Иван Гоголев Кындыл Олорор мутуккун кэрдимэ Сэһэн Маҥнайгы чааһа Эһэкээн үөһэ Буркун оҕонньор турбута быданнаабыт, эдэр эрдэҕиттэн ыла мохсоҕол курдук күн тахсыыта уһуктар идэлээх. Кини олоҕо уруккута колхуос биир уһук, кырыыба учаастага. Билигин манна атыыр оҕус сүүһүн курдук мэлигэр кырдал үөһэ Буркун оҕонньор тураҕас үүтээн эрэ тулаайахсыйан тураахтыыр. Учаастак сабыллыбыта быданнаата, бөһүөлэк ыаллара дьиэлэрин көтүрэн, киин уһаайбаҕа көһөрбүттэрэ. Урут манна балачча ыал олоро сылдьыбыт бэлиэтэ. Онно-манна эргэ сэргэлэр кубарыһаллар, сиҥнибит оһохтор кирпииччэлэрэ чөмөхтөһөн сыталлар. Өссө халдьаайы сирэйигэр хаптаһын сулустаах Өлбүт дьон уҥуохтара ааспыты, күндүнү, аны хаһан да төннүбэти ахта саныы турар курдуктар. Кинилэр бу халдьаайыттан, бу быраҕыллыбыт алаастан үйэлээх сааска ханна да халбарыйа суох чинчилээхтэр. Мэнигэр кырдал анныгар икки улахан күөл, харыстаан эттэххэ икки улуу эбэ аҕас балыстыылар курдук атахтаһан сыталлар. Кинилэри сүүрбэччэ саһааннаах синньигэс билии араартыыр, Бэтэрээҥҥи күөл Аҥдыҥда, эмис собо курдук төгүрүк, анарааҥҥы күөл Атамай, дьорохой курдук уһун синньигэс, Атамай аатырар эмис соболоох, ол собото бу сылларга тоҕо эрэ дьүдьэйэн эрэр. Бу эбэҕэ Тарыҥ үрэҕэ диэн синньигэс от үрэх сыккыстаан түһэр, онно күөнэҕэ элбэҕэ сөҕүөҥ, саас эрдэ Тарыҥ үрэх чурулаан-чарылаан Атамай күөл атаҕар суккуллар, оччоҕо бу эбэ бары күөллэр иннилэригэр ырбыыланар, үрэх төрдүгэр күүстээх сүүрүк мууһу тобулу охсон остоолбо үүтэ оҥорор. Онно Буркун оҕонньор саас аайы тууну туруору уган, собо булкаастаах күөнэх бөҕөнү хоторор. Туос тымтайын моойторуктуу соболоох күөнэҕи сибилигин аҕай сүгэн аҕалан хоспоххо хоспоҕор уурда, саҥардыыҥҥыттан бэттэх сиһэ ыалдьар буолбутун аахсыбатахха оҕонньор билигин даҕаны чиргэл. Аны аҕыйах хонугунан былыргылыытынан сааскы Ньукуолун сарсыарда аныгылыытынан ыам ыйын 22 күнүгэр 73 сааһын туолар. Сиһин ыарыытын аһараары балаҕаныгар киирэн сыта түһэн санаан баран тохтоото. Аата бокоорбут киһиэхэ дылы сарсыардаттан орон ото буоллахпыный, инньэ диэн ботугураат хоту диэки чарапчыланан көрдө. Ити тус хотуттан бу алааска киирэр туох туох да аартык, суол орҕочуйбат, арай лиҥкир тыа өтөрүнэн сыбамматах эргэ хотон эркинин курдук дьиппиэрэр. Оҕонньор кими кэтэһэр буоллаҕай, улаханнык ахтыбыт доҕорун күүтэр киһилии хараҕа сылаанньыйда. Мойбор барахсан биллэр кэмэ кэллэ, саас аайы баччаҕа дэлби аччыктаан, арҕаҕыттан быһа мин үүтээммэр кэлээччи. Бэйи, Санааттан санаа, Буркун бөөлүүн дьикти да түүлү түһээтэҕэ үһү. Арай Атамайын сиһигэр турар эбит, ол турдаҕына элбэх сыл самыырыттан, хаарыттан хараарбыт хатырыктаах кырдьаҕас тиит хоҥкуур куоҕай нуоҕайыгар бу Байанайы диэн чап-чаҥкынас саҥа иһилиннэ. Тугун дьиктитэй, ама даҕаны аарыма тиит киһилии саҥаллайыа дуо, суох ол тиит төргүү мутугар тутум саҕа харамай чөкөллөн олорон итинник саҥаллайар эбит. Буркун сибилигин даҕаны илэ көрөргө дылы тутум саҕа харамайы. Тииҥ өрөҕөтө чомпой бэргэһэтин сэгэччи аста, онуоха сааскы сөрүүн тыал куобах ыллыгы ыллыгар майгылыыр синньигэс дьураалардаах сүүһүгэр чачархай баттаҕын маҥан сүүмэхтэрин сабаста. Тутум саҕа оҕонньор салгын харааччы сиэбит төгүрүк сирэйдээх, олус көнньүөрбүт, манньырбыт чинчилээх. Саһыл тиҥилэҕэ истээх, тииҥ кулгааҕыттан аттаран тигиллибит тастаах саҕынньаҕын нэлэккэйдэннэ, куурбут мутук курдук бакыр тарбахтарынан түөһүн тылыгар диэри сэбирийэн түспүт убаҕас бытыгын имэриннэ, Бу баай хара тыа хаһаайына Байанай кырдьаҕас илэ бэйэтинэн. Кини манна хантан кэллэ? Оҕо сааспыт алыптаах остуоруйатыттан дуу, былыргы дьикти кэрэ номохтортон, үһүйээннэртэн дуу? Билбэтим. Биири эрэ билэбин. Бэрт кыраттан үөрүмтүө, хомойумтуо, дьэллэм Байанай биһиги Тапталлаах баай тыабыт өлбөт-сүппэт уобараһын быһыытынан саха дьонун өйүгэр сүрэҕэр өрүүтүн баар. Онон бу сэһэҥҥэ тыыннаах уобарас буола сырыттын. Олоҕу кытта номох мэлдьи алтыһа, аргыстаһа сылдьаллар эбээт. Бу Байанайы тииҥ тилэҕин саҕа ытыһын тэс гына охсунаат, Байанай эмиэ саҥа аллайда. Ити көҕүрүмтүйэ туналыйар хомурук анныттан хомурах анныттан быһый тугуттуу ойуоккалаан тахсыбыт оҕочоос үрүйэ чурулас тыаһын истэн олус үөрдэ. Хор, хайа муҥун бу түҥ тыаҕа чэбдик саас барахсан сайаҕас тыына билиннэҕэ, ол иһин даҕаны Байанай кырдьаҕас бөөлүүн үүтээнигэр бу аарыма тиит кумалааныгар аанньа утуйбатаҕа. Кур көтөҕө тэллэҕэр ыалдьыбыт курдук өрө мөхсөн тахсыбыта. Кини уутун туох эрэ аймаабыта, бэйи ол туох этэй? Ээ, арба, төгүрүк кумалаан айаҕынан сөп-сөрүүн, чэп-чэбдик тыал илгийбитэ итиэннэ саҥа тахсыбыт харалдьыктаах харалдьыктан уулаах отон угун сытынан Байанай кырдьаҕас сүрэҕэр сайа охсубута. Ол сыт кырыарбыт лаба, тоҥ туораах сыттарынааҕар төрүт атын, амарах этэ. Кырдьаҕас дьэ ити түгэнтэн хараҥа кумалааҥҥа куобах суорҕанынан бүрүнэн утуйан сыыгыныы сытыан баҕарбатаҕа, суон тиит кытарымтыйан көстөр туораахтарын сарсыардааҥҥы күн уота кыһыл көмүс ытарҕалыы кылбачытынан кылбачытаатын кытта кумалаантан таһырдьа оронон тахсыбыта. Көһүйбүт, этин-сиинин имитээри тыыллаҥнаан ылаат, тулатын одууласпыта, сэрэйбит сэрэх, мастар кыһыҥҥы ыар көмнөхтөрө суйданан, хайдах эрэ дьылыгырыы көммүт, үрдээбит, лабаалыын намчытыйбыт курдуктара. Тугу эрэ кэрэни, күндүнү күүппүттүү сэмээр сип-сап сибигинэһэллэрэ. Харалдьыкка уулаах отонуга тайах силиитинэн ньалҕаарыччы соппуттуу килбэчийэрэ. Байанай кырдьаҕас тиит Төргүү мутугар олорон итини барытын сэргии, сонургуу одууласпыта, күн тэмтэйэ ойон барбыта, кини көхсүн сып-сылаанан сырайбыта, билигин кини бөҕүөрбүт этин-сиинин уҥуоҕун силиитигэр тиийэ угуттаан барда. Эчи сылааһыын! Саҥа төрөөбүт тугут таҥалайыгар ийэтин үүтэ ити курдук сып-сылаанан тыккырыыра буолуо. Байанай утуктаан тоҥхоҥноото. Кини хараҕын симэ түстэ да түүл түһүүр идэлээх. Бу да сырыыга үдүк-бадык түүлү түһээбитинэн барда. Түүлүгэр түүҥҥү күөх ыйдаҥа дьиримдиир, көмнөхтөөх суодал тииттэр туналыһаллар, кылбачыйар кырыалаах талахтар быыстарыттан лөкөй тайах сүүнэ улахан төбөтө быкта. Киэҥ таныыта чөҥөрүйэн, модун муоһа даарыйан тугу эрэ иһиллээн турбахтаата уонна хойуу талахтар хаар эбэ курдук лөглөспүт көмнөхтөрүн бурайан, сиэлэн атаралаата. Солоҥдо кутуругунуу саһара субуруйар туорахтардаах хараҥа харыйа лабаата хара улар көп түүлээх атаҕын санатар. Онно хатан дьыбартан куттаммыт куттаммат хоодуот ымыы хатааһын чолбоонунуу тэтэрэр, халлааны араас өҥнөөх уот сабынан оһуордуур дьүкээбил уотун хоһуйардыы дьикти ыраас куолаһынан ыллыыр. Байанай итини истээт соһуйбуттуу хонос гынна. Хайдах-хайдаҕай эмиэ кыыдаан кыһын эргийэ оҕуста дуо? Иэхэйбин даа, ити ымыы барахсан ыллыырын курдук чуордук, кэрэтик сааскы сүүрээн чылыгырыыр эбит. Буркун түүлүттэн төһө да сонньуйдар иллэҥ кырдьаҕас киһи сиэринэн тиэтэйбэккэ аргыый наҕылыччы өйүгэр саалыы хат-хат бэрийэ тойоннуу сатыы олордо. Оттон бу кэмҥэ били кини түүлүгэр биллибит байанайа көрөн үөрбүт сааскы сүүрээнэ сир-дойду ньуурун сэргэхситэр түбүгүн хайыы-үйэ ыраатыннарбыт этэ. Хомурах аннынан хомураҕы кыйа маҥан кырынаастыы сырбаҥалыыр тэбэнэттээх үрүйэчээн кумалааннаах аарыма тиит төрдүгэр арҕах хастан утуйа сытар эһэни улаханнык соһутта. Тыбыс-тымныы уу өрөҕөтүн илиппитигэр эһэ сүрэҕэлдьээн сыппахтыы түһээт, Кини да буоллар тулуйбата, нэстик түөһүллэн ойоҕоһунан эргилиннэ, кыһайбыт курдук тымныы уу сыата чарааһаабыт өттүгүн мууһунан хаарыйда. Эһэ көхсүн иһигэр киҥинэйдэ. Төһө да кыйахаммытын иһин арҕаҕар ыйытыыта суох киирбит сааскы уу сүгүн сытыарыа суоҕун сэрэйэн таһырдьа тахсан биэрэригэр тиийдэ. Эһэ арҕаҕыттан сыылан тахсаат, олому харбаан туораабыт сылгылыы дьигиһийдэ, илийбит өрөҕөтүттэн бөдөҥ таммахтар тула ыһылыннылар, сугун угар ыйаммыт таммах буспут сугун курдук көҕөрүмтүйдэ. Эһэ ону хараҕын кырыытынан көрдө, былырыын күһүнү быһа сигидиччи үүммүт сугунунан эмсэхтэммитин санаат, сыҥааҕын уута сүүрдэ, муннугар бэл сугун минньигэс сыта саба охсорго дылы гынна. Мэйиитэ туймаарыйан ылла, сугун угун иҥсэлээхтик хабыалыан санаата да, сыҥааҕа ытыстан хаалбыт. Сэниэтэ суох туора хааман сүгүллэҥнээтэ, эмэҕирбит дүлүҥ туора охто сытарын муннунан кэйэн көрдө уонна сыҥааҕын хоҥнороору хаста да хадьырыйбахтаата. Эмэххэ кымырдаҕас дуу, мас үөнэ дуу уйаламмыта буолуо диэн эрэҥкэдийэ санаабыта туох да суох буолан хомотто. Абатыйан хантаччы туттан тула олоотоото, аттыгар соҕус сонос соҕус бэрдьигэс үүнэн турар. Сымала сытынан сытыытык саба биэрэр. Эһэ көхсө кирдьигинии түһээт хололонон бэһи эмти ытыран ылла. Бэрдьигэс хабархай сүмэтэ таҥалайыгар билиннэ, онтон иҥсэтэ өссө көбөн, хадьырыйан ылбыт бэрдьигэһин эмтэркэйин илдьиритэ ыстаамахтаат дьүккүк гынан кэбистэ. Онтон эһэ тугу эрэ толкуйдаабыттыы эмти ытырбыт бэрдьигэһин төрдүгэр олорбохтоото, иһэ көхсүгэр хам сыстыар диэри аччыктаабыт. Хабыылыахха айылаах туох эмэ сытын ылаары өрө хантайан сытырҕаата, Илин диэкиттэн буруу сыта илгийдэ, ол сыт кэлэр сирин диэки эһэ тиэтэйбиттии хааман нүксүлдьүйдэ. Оҕонньор тойоннууругар түүрэ кыаҕын таһынан уустук буолан биэрдэ, онон судургу муударайдык түмүктээн кэбистэ. Таах сытыахтааҕар киһи эҥин-эҥини түһээн диэн солуута суохтан кэлэйбиттии киҥинэйдэ. Өй таайыллыбат таабырынын таба таайбыт, быһаарыллыбатах кистэлэҥин быһаарбыт саҕа сананна. Биир санаа эргимтэтэ буолуох суолтан быыһанан чэпчээтэ. Инньэ гынан санаата эмиэ мойборугар охсуллан эрдэҕинэ куула саҕатыгар хара хааһаҕа үҥкүрүтэн эрэрдии туох эрэ сүгүллэҥнээтэ. Атаһым аҕыннара да барбат, ол иһээхтиир, бэйи бу сырыыга хайдах көрсөбүт, буркун үөрбүттүү ботугураат, балаҕанын аанын аттыгар чууркаҕа быар куустан атаҕын оллоонноон олорунан кэбистэ. Мойбор куула саҕатыгар тохтоон үүтээн диэки одууласта. Атаһа кэтэһэн олорорун көрөөт кулгааҕын ньылытта, кыбыстыбыттыы хаптаччы туттан, сэрэммиттии аа-дьуо атыллаталаан үүтээн диэки нүксүлдьүйдэ. Тэлгэһэ кытыытыгар тиийээт чугурус гынна, тиэргэн ортотугар киириэн дьулайда, сымара таас саҕа төбөтүн икки модун баппаҕайыгар ууран сытынан кэбистэ. Байанай баай тыа хас маһыгар баар Баай хара тыа хас биирдии хамсыыр харамайын кытта бииргэ сылдьыһар, онон ханнык баҕарар түгэҥҥэ көстөн ааһар. Байанай бу да сырыыга Мойбордуун бииргэ тэлгэһэҕэ кииристэ. Буркун оҕонньор анаҕастаах атаһын утары көрөн олорбохтоото, Мойбор эрэйдээх кыһын устата тугу да аһаабакка, кыараҕас арҕахха кыстаабыта таах ааһыа дуо, төрүт да улахан төбөтө өссө саллайбыкка дылы, биилинэн биллэрдик синньээбит, ол иһин уруккутунааҕар уһаабыкка дылы. Кини эмиэ икки атахтаах доҕорун сирэйин утары одуулуу сытар. Тыйыс кыһын устатыгар оҕонньор да биллэрдик хотторбут, мэдьэҥнээх сүүһүн дьураалара лаппа дириҥээбиттэр, маҥан баттаҕа балачча убаабыт, иэдэһин этэ уруккутунааҕар уостубут. Дьыл-күн обургу хаһыҥа кырдьаҕаһы кыамматы ордук хаарыйар буоллаҕа. Атаһым, мойбор, лаппа дьүдьэйбиккин ээ, урут арҕаххыттан соччо хотторбокко тахсаахтыыр буоларыҥ. Эн эмиэ кырдьаахтыы оҕустаҕыҥ дуу? Буолумуна, бэйэ-бэйэбитин билсиспиппит да ыраатта, бэйи-бэйи хас сыла буолла? Ээ, умнан да кэбиспиппин, арааһа уонча сыл буоллаҕа. Чэ, мойбортохтуу түс, мин билигин эйигин бүөмнээн үчүгэй аҕайдык күндүлүөм. Тойон эһэбэр кыра кэһиилээхпин, эйиэхэ анаан туу укпутум. Эбэбит бэрсэ түһээхтээбит, бээ-бээ, Буркун оҕонньор хоспоҕун диэки тоҥхолдьуйда. Хоспоҕуттан тымтайдаах балыгын таһааран тиэргэн ортотугар томточчу кутта уонна үүтээнигэр киирэн хаалла. Мойбор ким да көрбөтүгэр аһыырын таптыыр. Оҕонньор үүтээнин ааны сабаатын кытта Мойбор сүгүллэҥнээн туран кэллэ, кутуллубут балыкка нүһэрдик тус түс бастакаа дьуо атыллаталаан кэлэн аатыгар эрэ сытырҕалаан көрөөт хабыалаабытынан барда. Мунду уҥуоҕа кыра буолан сииргэ үчүгэй, онон харса суох уобалыыр. Аһаан бүтээт үүтээн диэки махталлаахтык көрүтэлээтэ уонна наҕыллык куула диэки ууннаҥнаата. Баай Байанай эһэлээх киһи доҕордоһууларын билбитэ ыраатта, ол да буоллар иккиэн дьиҥнээхтик доҕордуспуттарын хардары-таары кыалларынан көмөлөһөллөрүн ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр, хайгыыр. Мойбор куула кытарымтыйан көстөр лиҥкир тииттэрин быыһынан аргыый лэппэрдии турбутун буркун үүтээниттэн тахсан батыһа көрөн хаалла. Өл хабан бараахтаатаҕа ити, ыксаабыт кэмигэр аһаан баран өрүүтүн кэлэ турбат, өйдөөх барахсан. Дьэ суобас майгы кырдьаҕас. Арҕахтан тыына харааран тахсаатын ыалдьыттаан бараахтыыр уонна аны сайыҥҥа диэри көстүө суоҕа. Мааны кыыл. Сайын ортото кус оҕото улааттаҕына бу эбэлэргэ кэлэн кус оҕолуо. Барахсаным баара тыы. Тахсарга уонча куһу кэчигирэччи тэлгэтэн кэбиспит буолааччы, ол аата булдуттан өлүүллээтэҕэ. Дьэ уонна кыыллары тырыта-хайыта тыыталларын эрэ билэр адьырҕалар курдук санааҥ. Суох-суох, кыыл да өйдөөх, тыыппаты тыыппат, махтанары да билэр, доҕордоһору да сатыыр. Буркун оҕонньор ити санаатыттан бу сааскы сарсыарда өссө һырдаабыкка, сылыйбыкка дылы буолла. Бүгүҥҥү сарсыарданы кини чахчы үтүө сарсыарданан аахта. Ол курдук туутугар өлгөм балык киирдэ, онон мойборун кэһиилээх көрүстэ. Маны таһынан Атамай уонна Аадыҥда, Андыҥда эбэлэри араартыыр синньигэс билии хаара уулбут, онон бу кыһыны быһа санаабыт санаатын бигэргэтээри бүгүн ачарбаастанан, таймаланан, үлэлээн-хамсаан көрөрүгэр сөптөөх сарсыарда үүммүт. Иккис Буркун оҕонньор ачарбааһын нуучча тымтайа диэн ааттыыр. Эргэ саквояһыгар укта кылбаччы устуруустаммыт бэрэбиилэ маһын кыбынна. Чэбдик салгыҥҥа сайа оҕустараары үүтээнин аанын аһаҕас хаалларда. Маннык чиэски түбэҕэ соҕотоҕун олорор эрээри ыта суоҕун дьон муодаргыы муодаргыы этилэр. Оттон билээччилэр өйдүүллэринэн Буркун Түргэн диэн аттаах ыттааҕын быйыл кыһын торҕоннообут үөр бөрөлөр сиэн кэбиспиттэр. Үчүгэй киһи санаатын табар булчут ыт дөбөҥнүк көстүбэт. Куһаҕан ыт баарынааҕар суоҕа ордук. Онон ыт булуна илик. Баара буоллар билигин да доҕор гынан илдьэ бардар эбэтэр харабыл гынан дьиэтигэр хааллардар туох куһаҕаннаах буолуох этэй? Дьэ онон үүтээнигэр соҕотоҕун олорор. Бэтэрээҥҥэ эбэ ырбыылыы да илик, мууһа хобордообут эрэ. Оҕонньор ол иһин ортотунан сатыы туораата. Хобордообут муус тоҥ чохооҥҥо майгынныыр. Уҥуоргу кытылга андаатар туулара сыталлар. Баччаҕа андаатар түүтэ кылааннаран, тупсубукка дылы буолар, ол эрээри буркун тууларын бэҕэһээ эспитэ. Саас андаатар төрүүр-ууһуур кэмигэр кинилэри бултуур сатаммат. Омос көрдөххө икки күөл биир таһымҥа сытар курдуктар. Дьиҥэр оннук буолбатаҕын оҕонньор уорбалыыр. Ачарбаастаахха туга-ханныга биллиэ, ачарбаас сыыһыа суоҕа. Буркун бэрэбиилэтин кырдал ньууругар оннун булларан кырыытынан уурда итиэннэ чарбааһын сүүрэлэтэ сылдьан кыҥастаһа-кыҥастаһа бэрэбиилэтин иҥнэриттэн көннөрөн-көннөрөн дьэ көнө ньуурун булла быардыы сытан бэрэбиилэтин бэрэбиилэтинэн анарааҥҥы күөл бэтэрээ саҕатыгар саайбыт тоһоҕоһун кыҥаата ол иһин да тоһоҕотун быдан үрдүнэн буолла. Ол эрээри оҕонньор лаппыйан сымарына-сымарына балай да уһуннук хаста да кээмэйдээтэ, хараҕа сылайыар диэри оччойо-оччойо кыҥаата. Ол эрээри бэрэбиилэтэ биири этэ турда. Бэтэрээ эбэтээҕэр анараа эбэ мэктиэтигэр үс метр холобурдааҕынан аллараа сытар эбит. Буркун оҕонньор сэрэйбитэ таба буолан таҕыста. Онон соругун сиппит киһи быһыытынан табах тардыан баҕарда, урукку үөрүйэҕинэн уҥа илиитинэн ыстаанын сиэбин хаһыста. Сиэбэ кураанах, арба табахтыырын өтөрдөөҕүтэ мас-таас курдук бырахта этэ дуу. Кини уулаах табахсыт этэ. Киэһэ оронугар сытан утуйуон иннинэ хайаан да наҕылычча табахтыыра, оччоҕо эрэ уута кэлэрэ. Икки ыйдааҕыта тимир туутуттан ылбыт андаатардарын киэһэ куолутунан сүлэн, эрбии көөбүлүнэн дэлби сотон ньиккэрийэн, талах киэпкэ тиирэн баран эмиэ оронугар утуйаары сытан табах тардыбыта. Ол сытан утуйан хаалбыт этэ, сылайбыта бэрт буоллаҕа. Отучча андаатары сүлэн таҥастааһын бэтэрээнэн үлэ буолбатах, утуйа сытан буруо сытыттан чачайан уһуктубута. Бөппүрүөскэтин уоппутунан утуйан күлэ сэҥээйэтигэр диэри тардыммыт суорҕаныгар түспүт, куобах суорҕан киһи сутуругун саҕа дьөлө сиэммит, оҕонньор хаһан да итинник уолуйбатаҕа. Бу алдьархай диэн саҥа аллайаат, ойон турбута чаанньыктан уунан буруолуу сытар суорҕанын саба ыспыта. Ол киэһэттэн бэттэх табах тарда илик, тардыа да суоҕа. Урут табахтаатаҕына көхсө кэҥээбиккэ дууһата дьэҥ дьэгдьийбиккэ дылы буолара. Билигин аралдьыйара туох да суох. Аан дойду сонунун истэригэр чуор кулгаах буолар спидолата, батареята бараммыт ыраатта. Чэ ол эрээри туох буолуой, санаабыт санаа биир, буркун санаабытын толорор үгэстээх. Ону бар дьону бэркэ билэр бар дьоно. Буркун билигин төһө да ыһыытыыр үрэх баһыгар бүгэн олордор, бар дьон ортотугар үөскээбитэ, күүстээх үлэҕэ дьонун туһугар элбэхтик миккиллибитэ. Урут манна Кыһыл Хахыйах диэн кыра холкуос баара. Ол холкуоһу эдэр эрдэҕинэ Буркун тэрийбитэ. Уонтан тахса сыл холкуоһугар бэрэссэдээтэллээбитэ. Хаһан эмэ үөрүүлээх күҥҥэ холуочуйдаҕына «Холкуос, холкуос оҕолоро» диэн ыллаан дэгдэтэрэ. Ол иһин үөлээннээхтэрэ кинини арыт хаадьылаан «Холкуос, холкуос оҕото» диэн ааттыыр буолбуттара. Кэнники холкуостар бөдөҥсүйбүттэрэ. Кыһыл хахыйах эмиэ итинник ааттаах улахан холкуос уһун учаастагар кубулуйбута. Буркуну учаастак биригэдьииринэн анаабыттара. Учаастак түөрт кылаастаах оскуолатын саппыттара. Биригэдьиир мөккүһэн көрбүтүн оройуон салалтата саҥардыбатаҕа. Оҕолоргут аҕыйахтар оройуон киинигэр киирэн интернакка олорон киэҥ-куоҥ типовой оскуолаҕа үөрэнниннэр диэбиттэрэ. Оҕолорун кытта учаастак сорох ыаллара оройуон киинигэр көһүтэлээн барбыттара. Уонча сыллааҕыта аны холкуостан сопхуос оҥорбуттара. Онон уһук учаастагы көһөрөр туһунан боппуруоһу сопхуос саҥа салалтата көтөхпүтэ. Ол төрүөтүнэн сүөһүнү иитэргэ оттонор сири аҕыйаҕы аҕыйаҕа буолбута. Буркун учаастагы көһөрөрү булгуччу утарсыбыта. Учаастак үлэһиттэрин уопсай мунньахтарыгар бэркэ долгуйан тыл эппитэ. Киһи барыта төрүт буордаах буолуохтаах. Төрүт буоруттан тэйбит киһи силиһэ быстыбыт тиит кэриэтэ. Киһи дьоло төрүт буоруттан саҕаланар. Төрүт буору ытыктыыр, таптыыр, кинини харах харатын курдук харыстыыр өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин умнарбыт сатаммат. Бу учаастак Оннук куһаҕан түҥкэтэх түбэ буолбатах. Манна биһиги маҥнайгы холхуоһу тэрийбиппит, хас биир күрүө тоһоҕотун бэйэбит чэрдээх илиибитинэн анньыбыппыт. Барыбыт кэргэстиир, хаан-уруу дьоннорбут уҥуохтара сыталлар. Хайдах ону барытын быраҕан бары көһөн хаалабыт. Төрүт буорбутун итинник чэпчэкитик быраҕа уонна умна охсорбут ыччаттарбытыгар даҕаны куһаҕан холобур буолаарай. Кэҕэ төрөөбүт уйата суох, ол да иһин кэҕэ оҕолоро иитиллибит уйаларыгар хаһан да эргиллибэттэр кынаттанаат, бүтэһиктээхтик көтөн хаалаллар. Буркун инньэ диэт саала кэтэҕэр симсэн олорор уолаттар кыргыттар диэки көрөн ылбыта. Эдэрдэр кыбыстыбыттыы умса көрбүттэрэ, кини тылын дьон сэҥээрэн истэллэриттэн Буркун санаата көтөҕүллүбүтэ уонна салгыы этэн барбыта. Дьиҥэр бу учаастак сирин-уотун оҥордоххо төһө баҕарар оту бэлэмниэххэ, элбэх сүөһүнү иитиэххэ сөп. Дьэ онон төрүт буорбутуттан дьон буолбут сирбититтэн арахсымыаҕыҥ. Маннык үтүө оттоох-мастаах кэрэ-мааны айылҕалаах дойдуттан хайдах буркун ситэ эппэккэ хараҕыттан уу-хаар баспыта уонна олорунан кэбиспитэ. Мунньахтааччылар им-ньим олорбохтообуттара, кырдьаҕастар төбөлөрүн нөрүтэн тугу эрэ эргитэ саныыр быһыылаахтара. Сопхуос дириэктэрэ Тиит Тиитэбис кулууп сыанатыгар тардыллыбыт остуол кэтэҕэр олорон кубаҕай тарбахтарынан харандааһын эргим-ургум туппахтаабыта. Биригэдьиир тылларын кини сүрэҕэр эмиэ тиийдэхтэрэ тыллара. Эмискэ саала кэнниттэн намыһах уҥуохтаах кыламана суох, олдьу-солдьу харахтаах боҕурҕана турбута. Кини буркун тугу эппитин хайаан да утарар кэмэлдьилээх. Боҕурҕана силлибит курдук харахтарынан кулууп хараарбыт үрдүк үрдүн кыҥастаһа-кыҥастаһа лааһайа сытыйбыт бэйэтэ туохтуун эрэ көҥдөй диэбиккэ дылы суон куолаһынан саҥаран бордурҕаабыта. Дьэ буолар да эбит, биһиги биригэдьиирбит тылын-өһүн истэн абырандыгыт, итинник өбүгэлэрин өтөҕүттэн хардыы да сиргэ халбарыйан баҕарбат былыргылыы кыараҕас өйдөөх-санаалаах эрэйдээх. Дьэ, итинник олохтон хаалбыт түҥ хааһах киһи өрдөөҕүттэн биһигини салайа сылдьар. Ол иһин да өҥ өҥүйбэппит. Билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ Үөрэҕэ суох хараҥа эһэлэрбит эмэҕирбит сэргэлэригэр хам баайыллыахпыт дуо? Ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйэр диэбиккэ дылы, биригэдьиирбит буолуохсут сопхуос киинигэр киирэртэн аккаастанар, үйэлээх сааһын тухары өбүгэлэрин өтөҕүн өрө мыҥаан олоруон баҕарар. Итинник киһи биригэдьииринэн үлэлээн айгыстара төһө сөптөөҕүн кинитээҕэр ордук дуоһунастаахтар санаан көрөргүтүгэр көрдөһөбүн. Боҕурҕана икки илиитин илиитинэн күөйэ иһин түгэҕин кэриэстии туттаат, дириэктэр диэки тоҥхох гыммыта, үгэһинэн таарбаҕан бэргэһэтин үрдүгэр олорунан кэбиспитэ. Буркун хараҕа хараҥаран ыларга дылы буолбута. Өбүгэ өтөҕө хаһааҥҥыттан үөҕүллэр сир буолбутай. Өбүгэлэри кэриэстээһин олохтон хаалыы бэлиэтэ үһү. Буркун ити боҕурҕана курдук кинээс дуу да кулаак да өбүгэлэрэ суох эбээт. Кини чэрдээх илиилээх үлэһит өбүгэлэрин кэриэстиир, көмүс көлөһүнүн тохпут күндү буорун кэбэҕэстик быраҕыан ыарыргыыр. Кэрэ дьикти айылҕаттан тардыстара эмиэ туох баалаах буолуоҕай? Буркун ойон туран туох эрэ кыһыылааҕа этээри өҥдөҥнөөн эрдэҕинэ боҕурҕана кинини уруттаабыта сирэйэ хаанньастан сүр куһаҕаны мичээрдээт көөҕүнээбитэ. Кэрэ мааны айылҕаттан арахсымыахха диэтэ эбээт. Ол мааны айылҕанан астаныахтаахпыт үһү, киһи күлэр даҕаны. Үөс сир культурата тойо, ордук эдэр ыччаттарбытыгар ханнык да айылҕатынааҕар абыраллаах ини, Боорҕоно бу сырыыга ыччаттар диэки тоҥхох гыммыта. Тигээйи уйатын мэник оҕо тоҕу тардыбытыныы күүгээн бөҕө буола түспүтэ. Эдэрдэр боҕурҕананы өйөөбүттэрэ кырдьаҕастар төрүт буордарыттан тэйиэхтэрин төһө да баҕарбаталлар, олохтон хаалбыт аатырымаары тугу да саҥарбатахтара. Дьахталлар үөрэнэр оҕолоругар чугаһаары оройуон киинигэр киирэргэ эппиттэрэ. Учаастак ити курдук сабыллыбыта. Бар дьонугар тылын ылыннара үөрэммит Буркун улаханнык хомойбута, баҕар чахчы олохтон хаалбыта буолаарай? Бэйэ төрүт буорун ытыгылааһын баҕар кыараҕас татым санаа буолаарай? Кини төрөөбүт төрүт буорун атын сирдэргэ утары туруорбат эбээт. Түҥкэтэх түбэ, уһук сир. Биһи кэмбитигэр биир да түҥкэтэх түбэ суох буолуохтаах. Ханна баҕарар олох дэбилийэ оргуйуохтаах. Сопхуос салалтатыттан биригэдьиириттэн ууратан бу учаастакка буркуну булчутунан хаалларалларыгар көрдөспүтэ. Аатыгар эрэ маҥнай аккаастаан баран көрдөһүүтүн улгумнук ылыммыттара. Көрдөһүүтүн итинник кэбэҕэстик ылыммыттарыттан буркун иһигэр абара санаабыта. Дьиҥэр кыккыраччы аккаастыахтара дии санаабыта ханна баарый? Итинтэн көстөрүнэн урут да киниттэн босхолонуохтарын баҕара-баҕара бэркиһээн биригэдьииринэн сырытыннарбыт буоллахтара. Буркун маҥнай үүтээниттэн ыраатан арыт хоно сылдьан тииҥниирэ, кэнники сырыытын кыайбат буолан бу Аҥдыҥда уонна Атамай эбэлэргэ андаатардыыр эрэ. Былаанын толорботох сыла суох, аһара тэптэрэн куоһаран аатыра-сураҕыра да илик. Буркун үүтээнигэр төннөн тиийэрин саҕана бэлиэр күн ортото буолла дьэ, сандаара мааны күн үүммүт, кырдал үөһэ күөрэгэй ыллаан дьүрүлүтэр барахсаны, үкчү хомус гына кынаттанан баран көтөн тырымыныы сылдьарын курдук хор ырыата сүрэх ортотунан сип-синньигэс ып-ыраас үрүйэчээн буолан тыргылла сүүрэр буоллаҕа кырдал сирэйин күн амарахтык сырайаатын кытта быйыл эрдэ тыллыбыт ньургуһуннар күөрэгэй кэрэкэ ырыатыгар махтанан төбөлөрүн нарын-нарыннык нуоҕаталлар бу кырдал саалыттан Атахтаһа сытар күөллэр үчүгэйдик да мэндээрин көстөллөр. Оҕонньор кырдал үөһэ сынньанаары олордо. Уҥа илиитинэн ыстаанын сиэбин хаһынна. Тууй, сиэмиэ табахта тарбахтара бэйэлэрэ табах көрдөөн бардахтара. Улуу өһөскө син биир табахтыа суоҕа. Үүтээнигэр былыргы ат дьааһыгын түгэҕэр уонча хаа бөппүрүөскэтин хаһааммыта сыталлар. Сыттыннар. Ыалдьыт кэллэҕинэ күндүлүө. Бээ-бээ ол эрээри Биир бөппүрүөскэни тартаҕына даҕаны төһө айыы буолар үһүө? Суох, кэбис. Биири тартаҕына иккиһигэр илиитэ барбытын бэйэтэ да билиминэ хаалыа. Бу синньигэс бириини бэйэтэ эрэ суос-соҕотоҕун хорон кэбиһиэ, уһун сайын устата үлэлээтэҕинэ хайдах хоруо суоҕай? Хорууну хороруҥ эрэ кэрэх, бу бэтэрээ эбэ уута биир түүнүнэн аннараа эбэҕэ көҥү сүөкэнэрэ саарбаҕа суох. Көспүт күөл оннугар икки Хас сылынан бэртээхэй ходуһа сирэ нэлэһийиэ, өлгөм от үүнэн мөлбөйүө. Оччоҕо сүөһүнү тутар учаастак оҥорорго сопхуос салалтата сөбүлэһэригэр тиийиэҕэ. Манна эмиэ уруккутун курдук түптэ буруота унаарыа, оҕус лаҥкыначчы айаатыа, ынах маҕырыа, сылгы дьырылаччы кистиэ, дьон-сэргэ саҥата дэлэйиэ, оҕолор сүүрэн-көтөн туллуктаныахтара. Быраҕыллыбыт учаастак урукку олоҕор иккиһин эргиллиэ. Буркун кистээбэккэ эттэххэ, өсөһүгэр манна соҕотоҕун хаалбыта. Сэмээр бар дьонун олус суохтуура, ол эрээри бөһүөлэккэ киирээт аҕыйах хонно да бу төрөөбүт төрүт буорун, бу ууларын иһэн улааппыт эбэлэрин олус ахтара. Сопхуос киинин тулатынааҕы тыатын кэрдэн кэбиспиттэр, онон Буркун кута-сүрэ тохтообото, тыа барахсан сайаҕас суугунун истибэккэ хайдах олоруохха сөбүй? Тыа суугуна. Оттон күө, күөл барахсан дьэрэлийэ, аралыйа оонньуур ньуура Күөл барахсан, улуу байҕал кытылыгар, кытылыгар төрөөбөтөх киһи санаатыгар дууһатыгар сырдык уулаах алаас күөлэ ордук бүччүм, ордук чугас. Бэйэ эрэ бу бэйэлээх кэрэ көстүүлээх эбэ хотуну көһөрөн кэбиһэр сүрэ бэрт буолаарай? Күөлү түбэспиччэ көһөрөрү былыргыттан улаханнык айыыргыыр буолаллара. Чэ ол айыы диэн көннөрү дойҕох буоллаҕа. Күөл диэни айылҕа үгүс сылларга эрэйдэнэн айбыт кэрэ-мааны айымньыларыттан биирдэстэрэ. Улахан да, оччугуй да күөл бүтүн аан дойду эбээт. Ону суох гынар, симэлитэр бу айылҕа иннигэр ыар буруй буолаарай? Ол эрээри киһи айылҕа саамай маанылаах оҕото. Кинини үөрдээри, кинини дьоллоору, киниэхэ туһалаары улуу айылҕа силигилиир эбээт. Онон бэркэ сэрэнэн айылҕаны киһи бэйэтин туһатыгар уларытан биэрэрэ тоҕо сатаммат буолуой? Буркун бэйэтин бэйэтэ уоскутунна. Сир ирдэ даҕаны хорбутунан барарга быһаарынна. Кини өсөһүгэр кимтэн да көмө көрдөһүө суоҕа. Билигин даҕаны кини тэтиэнэх, Бу суолталаах быһаарыыны ылыммытын бэлиэтии таарыйа наҕылыйан чэйдиэх тустаах. Чэйдии олорон боҕурҕана эрэстиини эмиэ өйдөөн кэллэ. Кэнсиэрбэ үүтүнэн үүттэммит итии чэйдээх куруускатын тыастаахтык остуолга уурда. Боҕурҕаны хантан ылбыт быраабынан буркуну олохтон хаалбыт киһинэн ааҕарый? Сэбиэскэй былаас туһугар буркун элбэх күүһүн-күдэҕин биэрбитэ, хаанын да тохпута. Сүүрбэтин да туола илигинэ Саха сиригэр баайдар уонна үрүҥ офицердар гражданскай сэрии өрт уотун күөдьүппүттэрэ. Буркун кыһыл этэрээт байыаһа, оттон Боҕурҕаны үрүҥ бандьыыт этэ. Охсуһуу толоонугар уун-утары көрсүбэтэхтэрэ да дьэ кыһыылаах. Үрүҥнэр барар сирдэрэ баҕана үүтэ буолан, сааларын-сэптэрин ууран биэрбиттэрэ. Боҕурҕаны эмиэ ревком дьиэтигэр умса көрөн, кута-сүрэ тостон турара бу баар. Кини ыар буруйун сэбиэскэй былаас бырастыы гыммыта, аҕыйах сыл саҥата суох дьылыйан сылдьыбыта. Билигин кини куолуһут бэрдэ, буркун отутус сыллардаахха РИИК боломуочунайынан сылдьан абытай Арамаан диэн боҕурҕана кылын оҕонньору кулаак оҥорбута. Онтон ыла боҕурҕана буркуҥҥа кыра өстөөх. Аҕа дойду сэриитин маҥнайгы сылыгар Буркун армияҕа тылланан барбыта. Боҕурҕана сэриигэ барымаары куһаҕан ыарыыны сыһыарынан тыылга хаалбыта. Сэрии сылларыгар Боҕурҕана от тиэйээччинэн үлэлээбит. Үс оҕуһунан от тиэйэн иһэн бастакы сыарҕата таҥнаһыннаҕына кыбдьыгырыы түһээт атын сыарҕалары таҥнарыта анньыалаан баран дьиэтигэр сатыы кэлэрэ үһү. Ферма дьахталлара бэйэлэрэ баран таҥнастыбыт от тиэйиилээх сыарҕалары туруортаан титирээбит оҕустары аҕалаллара үһү. Туохтан эмэ кыыһырбытын кэргэнигэр таһаарар идэлээҕэ. Кулаак кыыһа диэн маҥнайгы кэргэнин араарбыта, иккис кэргэнин сымыыттааҕар бүтэй бэйэтиттэн сүрбэччэ аһылбалыс дьахтар баттаҕыттан соһо сылдьан түҥэлиир. Ол муҥнааҕа кырбыан иннинэ күл да күл буолар эбит. Буркун армияҕа балтараа сыл буолан баран уҥа илиитин икки тарбаҕын быһа ыттаран дойдутугар төннөн кэлбитэ уонна холхуоһугар председателлээбитэ. Туох кистэлэй сут дьыллар буолбуттара аччыктааһын саҕаламмыта. Холхуостаахтар сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри күүстээх үлэҕэ өрө мөҕүстэллэр да, дохуоттара олус кырыымчык этэ. Кыһыл хаһыйах холхуос кыһыл хаһыйах кыһыл Хахыйах холкуос түөрт уонча сибиинньэлээҕэ үлэһит илии тиийбэт эрээри сылгыны ынаҕы тэҥэ сибиинньэ иитэр көдьүүһэ суоҕа дьэҥкэ этэ. Уопсай мунньахха дьүүллэһэн баран холкуостаахтар сибиинньэлэрин эспиттэрэ. Этин аҥарын дохуоттарыгар үллэстэн улахан аччык дьылы этэҥҥэ туораабыттара, аҥарын государствоҕа туттарбыттара. Председатель колхоз баайын талбытынан дьаһайда, судаарыстыба интэриэһин аахсыбакка бэйэтин эрэ иннин көрүннэ диэн боҕурҕана улахан үҥсүүнү оройуон салалтатыгар түһэрбитэ. Байыаннай бириэмэ тыйыс кэмэ буолан дьыала бэрт хобдохтук түмүктэниэн сөптөөҕө. Райсовет председателэ бэрт холку, мындыр киһи этэ. Бэйэтинэн тахсан үҥсүүнү бэрэбиэркэлээбитэ. Боҕурҕанаттан ураты колхозтаахтар председателлэрин туһугар эркин курдук туруммуттара. Ону учуоттаан уонна буркун урукку үтүөлэрин аахсан дьыаланы так хаалларбыттара. Боҕурҕана үөрэҕэ суоҕа мэһэйдээн эбитэ дуу эбэтэр туох эрэ атын толкуйан толкуйтан дуу үрдүкү тэрилтэҕэ салгыы үҥсүбэтэҕэ. Ол оннугар биир тарбыйах олло, биир биэ кулуннаата, биир ынах сутаата даҕаны боҕурҕана председателин үҥсэр идэлэммитэ. Кини суруйбут дьыалата дэмэ-хомо суох биир ыскаап буоллаҕа. Эккирэтэн итинник дьүһүлэнэр диэххин оруо маһы ортотунан балыйбат син баар суол этэргэ дылы. Буркуҥҥа өстүйэн хара үөһүн хасыһарын билбэт киһи боҕурҕаналара уопсай дьыала туһугар сүрдээхтик кыһаллар дьиҥнээх сэбиэскэй киһи дии саныан сөптөөх. Кириитигэ доҕордуу буолуохтаах эн наһаалыыгын өскүн ситиһээри үҥсэҕин харсаҕын диэн биир эмэ киһи тыл бырахтаҕына кириитигэ уоттаах төлөннөөх буолуохтаах кини биһиги олохпут хамсатар күүһэ кириитикэни тууйаҥҥыт олох сайдыытын туорайдаһа сатыыр биридьиитэллэргэ бэйэ эһигини да көрөн-истэн иһиллиэ диэн бэлэһэ кытара түһээччи Кэбис хааллын. Буркун таһырдьа дьаарбайдаҕына санаата аралдьыйыыһы. Аргыый сис туттан халдьаайыга таҕыста, манна томтор дьулайыгар киһи уҥуохтара иһийэн тураллар. Бокуонньуктары тыыннаахтарыгар Буркун барыларын бэркэ билэрэ. Үгүстэр кини доҕотторо, атастара этилэр. Өйүгэр-сүрэҕэр бары тыыннаах кэриэтэлэр. Туох эмэ бэлиэ тылы эппиттэрэ, көрдөөхтүк көрбүттэрэ кулгааҕар билиҥҥэ диэри иһиллэргэ дылылар. Биир үксүн ол иһин даҕаны Буркун бу төрүт буоруттан арахсыан баҕарбат. Эн мантан бардаххына биһиги уҥуохтарбыт көрүүтэ-харайыыта суох санньыардык лүҥкүрэн туруохтара. Дьэ итинник, өлбүт доҕотторо муҥатыһар курдуктар. Тыыннаахтар өлбүттэрин кэриэстиир ытык иэспит. Бэйи ньургуһунна үргээн уҥуохтарыгар ууруохха дуу, чээн ньургуһуннар саҥардыы тыллыбыттар барахсаттар быһыта тардыан буркун илиитэ барбата. Олох чэлгийэ барҕара турарын санатан ньургуһуннар тырымныы үүнэн турбуттар ордук. Сир үрдүгэр биир да умнуллубут киһи уҥуоҕа, биир да быраҕыллыбыт өтөх суох буолуохтаах. Оҕонньор ити санаатын бигэргэппиттии үөһэ күөрэгэй өрөгөйдөөхтүк битийэ-битийэ дьон уҥуохтарын үрдүгэр ыллаан дьырылатта. Ону одуулаан турбахтаат буркун бэргэһэтин уһулла, кини маҥан баттаҕа быраан быарыгар тыллыбыт маҥан ньургуһуннуу туналыйан көһүннэ. Үһүс Һэ-һэ-һэ, атастарым хайа муҥун нуоҕайбыт моонньугутуттан иилиллэр инигит? Боҕурҕана туһаҕын иитэн бүтээт күлэн, эҕэрдэстии-эҕэрдэстии саҥа аллайда. Кини кыра өстөөҕө Буркун үүтээниттэн үс-хас биэрэстэлээх сиргэ тыа быыһыгар бүгэн сытар төгүрүк ырааһыйаны бэлиэтии көрбүтэ ыраатта. Манна саас аайы улар охсор, ол сиргэ саас туһах иитиэн баҕарара да буркунтан сэрэнэрэ. Хара улар Баай Байанай саамай маанылаах көтөрө, хор үс хара улары бултаабыт эр бэрдин дьиэтигэр Байанай бэйэтинэн батыһан киирсэр үһү эбээт. Улар биир сиргэ саас аайы таптаан охсор. Былыр манна боҕурҕана кылына оҕонньор Абытай Арамаан туһах иитэрэ, кими да чугаһаппата. Арыт отуччалыы улары туһаҕыттан ылан атыгар ыҥырдан кэлэрэ үһү. Кини кэргэнэ туохха да хараҕа туолбат дьахтар эбитэ үһү, баайдык-тоттук үөскээн оннук майгыланнаҕа буолуо, Абытай Арамаан өлгөмнүк бултаан кэллэҕинэ даҕаны үөрэрин оннугар кыыһырбыттыы хаҕыстык антах хайыһара үһү. Биирдэ саас Абытай туһаҕыттан 40 хара улары оҕус сыарҕатыгар тиэйэн аҕалбыт. Ону көрөөт ойоҕо хата «Элбэх баҕай» диэн саҥа аллайбыт. Оҕонньор ону өлүөр диэри кэпсэл оҥосторо. Билигин да улар манна охсор эбит, ханна бараллар үһү, буркун эрэ түбэһэ хааман айдааны тардыбатар ханнык. Кини да буоллар хайа муҥун соччо мэнээктээбэт буолбут сурахтааҕа. Андаатардарын кытта бодьууста-бодьуустаһа үүтээнигэр арҕахтаах эһэ курдук бүгэн олорор дииллэр. Боҕурҕана төгүрүк ырааһыйаны тула тоҥуу охсон Хас да туһаҕы иитиэр диэри күн мас кэтэҕэр санньыйда, былыргы кылынын быһыта эмэҕирэн хаалаахтаабыт, балааккаҕа төннөр уолдьаста. Боҕурҕана икки өттүнэн иэҕэлдьийэ-иэҕэлдьийэ элэмэс атын диэки хаамта, өйдөөх ат ырааһыйа кытыытыгар титириккэ баайыллан туран иҥэрсийдэ. Онтон тоҕо эрэ боҕурҕана санаата көтөҕүлүннэ, ытыһынан өртүгүн суураланна, ата онуоха киниттэн куттаммыттыы чугуруҥнаата. Нэһин иһин боҕурҕана кыйаханынан ат эрэйдээх дьабадьытын үүт үүн тимиринэн сиирэ тардан кэбиспиттээҕэ. Онтон бэттэх иччитэ чугаһаатаҕына чугуруҥнуур идэлэммитэ. Бу абааһы далаһата били буркун оҕонньор курдук өсөһө, ньоҕойо бөҕө хайдах буолан хантаарыҥнаата, боҕурҕана үөхсэ-үөхсэ элэмэһин мииннэ уонна бу ырааһыйаттан 5-6 биэрэстэлээх сиргэ былыргы кылынын өтөҕүн оннугар туруорбут балааккатыгар хаамтарда. Өтөх аннынааҕы налыыга бэртээхэй уу халыйбыт, маҥнайгы көҕөн саһан түһүөн олус табыгастаах. Бу түүн кус киирэр түүнэ үүнэн эрэр чинчилээх. Биир эмэ күөх баттахтааҕы дэҥниир ини, кус көҥүллэнэ илигэ туох буолуой, туттарбатах эрэ киһи тойон оҕото. Буркун үүтээнигэр утуйан оҥторо сытан ыраах саа бүтэҥи тыаһын истибитэ биллэр, боҕурҕана биэрэстэ кэриҥин хаамтараат кылгас сонун сиэбиттэн бөппүрүөскэ хаатын хостоон, биир бөппүрүөскэни айаҕар уган испиискэтин уматынаары атын хантаччы тарта, онуоха дьабадьытын сиирэ тартаран кэһэйбит ат тула холоруктаата. Боҕурҕана умаппыт испиискэтин тоһоҕотун кыыһыран илиитин таһынан киэр илиттэ уонна кыбдьыгырыы түһээт атын чыпчархайынан быһа курбуулаата. Ат сүүрэн хантаарыҥнаата, кур сэтиэнэх сирдьигинии умайан барда. Ойуур да олохтоохторун ортотугар акаарылар, аҥалалар бааллар. Кинилэр санааларынан Байанай аарыма тайаҕы, тайаҕы эбэтэр моонньугар мойбордоох сырҕан эһэни эрэ миинэр миҥэ оҥостуохтаах үһү. Байанай кырдьаҕаска таптыыр ойуурун олохтоохторо кыратыттан лөкөй тайаҕар тиийэ барыларын күндү, барылара күндүлэр. Кини кими да сэнээбэт, туораппат, кими да көйгөтүппэт, барыларын тэҥҥэ таптыыр. Баҕар бу кини сүрэҕин муҥутуур муудараһа буолуо. Ойуур олохтоохторун барыларын тэҥҥэ маанылыырын бэлиэтигэр Бу билигин куттас куобаҕы миинэн иһэр. Аҥалалар баҕар сүөргүлүү көрдүннэр. Хата кинини сүөргүлүү одуулуохха айылаах кыраҕы харах чугаһынан лабаа да быыһыгар сыгынах да анныгар чөҥөчөк да кэннигэр кумалаан да айаҕар дьиибэлээхтик чаҕылыйбат. Буркун маннык сааскы түүннэргэ уута кэлбэт идэлээх. Өтөр-өтөр үүтээнин үрдүнэн кус кынатын тыаһа куһугураан ааһар буоллаҕа. Сааскы куһу бултааһын көҥүллэнэ илик. Буркун хаһаас тайаҕын этэ бүппүтэ икки хонно, онно биир-икки чыркымайынан мииннэннэҕинэ даҕаны айыы буолар үһүө. Манна үрэх баһыгар эһээ, бөрө олордуутугар кинини ким да тута кэлбэтэ биллэр. Ол эрээри түөкүн харатыттан харбаппата да бэйэтин ыраас киһинэн ааҕынар, эбиитин атыттары сэмэлиир. Буркун көнөтүн көнөтүнэн кырдьыбыт бэйэтэ. Аны кэлэн туора-маары хаамыа дуо? Бээ-бээ, хайыыр, хайаан даҕаны үрэх төрдүгэр халыйбыт ууга бу түүн кус түһүөхтээх. Атыыр көҕүн барахсан түүлүн өҥ, түүлүүн өҥнүүн килбэчийэн астык булт буоллаҕа дии. Чэ, сахсиэтин биирдэ айыыга киириэххэ. Оҕонньор кичэйэн ыраастаан баран оронун үрдүнэн тайах муоһу муоһугар ыйаан турар Ижев саатын ылла. Саата бэйэтин курдук бэрт кырдьаҕас, бэрдиҥ баара билигин да тэбэргэ тэбэрэ мааны, бөлөхтүүрүн чааһынан ити аныгы аатырдар автомат сааларыгар да бэриммэтэ буолуо эбээт. Оҕонньор саатын сүгэн тарыҥ үрэх төрдүн диэки дьөгдьөрүйдэ. Тугун дьиктитэй, тус арҕаа ойуур түгэҕэр хап-хара өһөх буруо халлааҥҥа өрө уһуутаан эрэр. Буолдьархайы, хайалара өрт уотун ыыттаҕай? Буркун хара буруо өрүкүйэн эрэ сирин диэки харбыаласта. Буруо аһыы сыта муннугар саба биэрэр. Өрт уотугар чугаһаатаҕына аайы буруо хойдон истэ, сыта-сымара сүрдэннэ, оо, үлүгэр бөҕө буолан эрэр эбитэ эбит. Ол иннигэр уот кыһыл төлөннөр үргүбүт кулуннардыы үрэллэ сырсаллар. Бу өрт уотун иннин хайдах күөйүө баарай Хоруу хорон быһыттаабыт киһи тимир күрдьэҕэ суох, ол туһунан саныы да барыллыбат. Күрдьэх ыла төнүннэҕинэ, уот эккирэтэн ситииһи, оҕонньор үүтээнигэр субу тоҕу барчалаан тииһи. Ол үүтээн диэн халдьаайытааҕы дьон уҥуохтарын сиэ буоллаҕа, оччоҕо ытыктыыр, кэриэстиир дьонноруттан бу күн сиригэр туох да бэлиэ хаалыа суоҕа, сатаммат. Буркун саатын аттыгар турар хаппыт тииккэ өйөннөрдө, төлөнү тугунан сабыта охсуох бэйэккэтэй арай бу соно тойтойбут кылгас бараан сонун уһула биэрдэ уу көрдөөн тула көрдөөн хойго чалбах халыйбыта чарчалаһа тоҥмут өтөр-өтөр сонун чалбахха булкуйан ыла-ыла төлөнү сыбаабытынан барда тыҥата аһыйар түөһэ сибилигин хайа барыахха айылаах хараҕа ирим-дьирим буолан ылбахтыыр хараҕын уута иэдэһинэн саккырас оо биир эмэ киһи кэлбэт ээ Ким кэлээхтиэй, дохсун баламат өрт уота уонна соҕотох оҕонньор абыраа, быыһаа, баай хара тыа умайан барчаланан эрэр мастара ыксаабыт ыгылыйбыт куолаһынан хаһыытыырга дылылар. Оҕонньор ол көрдөһүүнү илэ истэр, барахсаттары мөлөн эрдэххит хайаабытым да иһин эһигини быыһыыр кыаҕым суоҕа, оо, хара сорум эбит, сатаатар эдэрчи да буолбаппын. Оҕонньор бөтүөхтүү-бөтүөхтүү ытамньыйбыт куолаһынан бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэр. Өрт уота соҕотох оҕонньорго кыайтарыа суоҕа дуо? Кыайтарыа баара дуо, кинини тумнан иннин хоту күүдэпчилэнэ турда. Хор киһи баара холлуо дуо, өрт уотун кыратык чугутарга дылы гынна, оҕонньор үүтээнин көрбүтүнэн иһэн икки салаа буолан араҕыста, илин уонна арҕаа диэки айаннаата. Илиҥҥи эҥэрэ баҕас ырааппата биллэр, Тарыҥ үрэххэ тиийэн кэтиллиэ. Били Мойбор арҕаҕа ол үрэх уҥуор баар. Арҕаа Кыната өтөрүнэн умуллубата буолуо, бу сис тыа ол диэки өттө барыта лааҥкы, сыбар, хас эмэ сыллааҕы кур сэтиэнэх былыргы өрт уотун онно. Буркун сүрэҕэ айаҕынан уһулу ойон тахсыахтыы тэбиэлээтэ, билигин да буруолуу сытар көтөҕөлөөх кырдалга олоро түһэн сынньанна, ычча ырбаахытын эрэ сытар ырбаахынан эрэ сытар эбит дии. Тиритэн баран бу ситэ ирэ илик буорга өр сытан аны киһи сыыстарыа сылдьыа. Тымныйан ыалдьан хааллаҕына кинини ким өрүһүйүөй, көрүөй-харайыай, пахай, били баар-суох бараан соно икки эҥэрин кытта уҥа сиэҕэ эрэ ордон хаалбыт, көхсүн сороҕун уонна хаҥас сиэҕин өрт уота сиэн кэбиспит. Абыраллаах таҥас этэ, аны маннык сону булара биллибэт, улахан ороскуокка тэбилиннэҕэ. Буркун сонун элээмэтик кыбыммытынан үүтээнин диэки бакаалаата. Айыы-айа тыҥата аһыйара сүһүөҕэ хамсыыра сүрдээх. Арба били саата, уоту кытта охсуһуннара Охсуһарын үлүскэнигэр төрүт тумнан кэбиспит, сүүрэр-хаамар былаастаан саатын өйөннөрбүт тиитин диэки өкчөрүйдэ, муҥар саатын өйөннөрбүт тиитин бэлиэтии көрбөтөх, тииттэр тииттэн атына суохтар, барылара хара хоруолар, ол биир сонос тиит хоппоҕор силиһэ билигин да умайа сытар. Умулуннардахха сатаныыһы, буркун ол тииккэ саллаҥнаан тиийдэ, сонун элээмэтинэн төлөнү саба охсоору даллах гынан иһэн чинэрис гынна, били хаарыан саатын тимир эрэ тиит хоппоҕор силиһин аттыгар сытаахтыыр, маһа хайы-сахха умайан хаалбыт. Биэбэккэбиин буркун саҥа аллайаат саатын тимирин харбаан ылла. Абытайбыын итии тимиргэ хаарыйтарбыт тарбахтарын биирдии-биирдии айаҕар батарыта биэртэлээтэ. Саатын тимирин саппыкытын тумсунан тэбиэлээн төлөн суоһуттан чалбах уутугар үҥкүрүттэ. Итии тимир ууну сирдьигинэттэ, буркун сүрэҕэ итии тимиргэ хаарыйтарбыттыы атый гынан ылла. Кытта кырдьыбыт доҕорун уокка сиэттэҕэ, кыһыл оҕо курдук саатын тимирин сонун сэмнэҕэр суулаата, сылайбыкка дылы буолла, тамаҕа кууран хаалбыт сылаас чэйи испит киһи баар ини, синэ биир, алдьархай буолла да баһыттан, оҕонньор аттаан туран чалбах уутун иҥсэлээхтик ыймахтаата. Буркун үүтээнигэр саллырдаан тиийэрин саҕана сааскы күн ойдо быһыылаах, хойуу буруо быыһынан кытарымтыйан көһүннэ. Төрдүс Боҕурҕана көлөһүн аллыбыт элэмэс атын хантаччы тардан тохтотто уонна кэннин хайыһан көрдө, өрт уота балачча кэннигэр хаалла, хара буруо эһэ тэллэҕи ыйаабыттыы ыраах тыа үрдүнэн харааран көстөр. Боҕурҕана сүүһүттэн бычыгыраан тахсыбыт кирдээх көлөһүнүн сонун сиэҕинэн туора хотунна уонна атын дьэ хаамтарда. Баччааҥҥа диэри туос сэлиинэн айаннаабыт ат иччитигэр махтаммыттыы тыбыырбахтаата. Ити өрт уота хайдах бардаҕай, бэйи-бэйи билигини ситэ умуруорбакка бырахпыт испиискэтин маһыттан буолуо дуо? Балааккабар тиийэ иликпинэ, кэннибэр хара буруо хоройон тахсыбыта, оннук эбит. Кини манна сылдьыбытын ким да билбэтэҕинэ табыллар. Үлүгэр быатыгар дьону көрсүмээри сиһи быһан дьиэлээн иһэр дэриэбинэҕэ ыаллар утуйбуттарын кэннэ түүн тиийиэҕэ. Тугу да билбэтэх-көрбөтөх буолан дьили дьылыйыа. Уот барыытыгар дьон буркуну уорбалыыллара чахчы. Боҕурҕана уоһун ханньатын куһаҕаннык сонньуйда уонна атын бүтэҥитик сатаа саттаата. Ата туохтан эрэ сиргэнэн хаһыҥырыы-хаһыҥырыы туора ойуулаата, боҕурҕана ыҥыырыттан эһиллэн хаалаһыста, нэһиилэ өрүһүнэн атын сууларын чиркэччи тарда сатаата да сиргэммит ат тохтуох быһыыта суох, иннин хоту бөтөрөҥнөөтө. Дьолго хойуу маһа суох толоон кытыыта буолан маска сыбаабата. Толоон уҥуор тахсан баран дьэ уоскуйда, ата дьабадьытыттан күүгэн таммалыы-таммалыы нэһиилэ сиэлэн көппөрүҥнөөтө, туох эрэ кутталлаах сиртэн тэскилии охсор чинчилээх, хара хордоох сүөтэ туохтан сиргэнэн көппөрүҥнөөтөҕөй, киһини өлөрө сыста, бэйиккэй, боҕурҕана үөхсэ-үөхсэ атын нэһиилэ тохтотто, ыҥыырыттан түһэн ньылбы тириппит атын суларыттан бэрдьигэскэ кытаанахтык баайда уонна суон мутугунан кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы ойоҕоско самыыга сырбаталаата. Элэмэс ас сэниэтэ эстэн мөхпөтө, дьигиргии-дьигиргии чугуруҥнаата эрэ, уолуйбут, куттаммыт хараҕыттан бөдөҥ таммах иэдэһинэн субуруйда. Боҕурҕана ону көрөн өссө кыйаханна, атын өссө эттээтэ. Мойбор өрт уотуттан тэскилээн киэҥ толоон кытыытыгар дулҕа быыһыгар кирийэн сыппыта. Сөрүүн тыал кини кэнниттэн илгийэрэ, ол эрээри иннигэр буруо аһыы сыта син биир аҥкыйара. Кини бэҕэһээ киэһэттэн ыла боҕурҕана балааккатын ыраахтан чуҥнаабыта. Балаакка диэкиттэн туох эрэ минньигэс сыт биллэрэ. Ол сыттан аччык мойбор сыҥааҕын уута сүүрэрэ. Кини арҕахтан тахсыаҕыттан ыырыттан олус ырааппакка кутуйахтаан, моҕотойдоон сиэн сэниэ киллэринэн барбыта ол сылдьан аттаах киһи соторутааҕыта ааспыт суолун түбэһэ көрбүтэ. Сытырҕалаах тарҕаһын түүтэ адаарыс гыммыта. Былыргыттан кыр өстөөҕүн боҕурҕана сытын тута билбитэ. Боҕурҕананы тоҕо абааһы көрөрүн бэйэтэ да билбэт. Боҕурҕана суолун сонордоон кини балааккатын тардыбыт өтөҕөр тиийбитэ. Өтөх кытыытыгар сыгынах кэннигэр сытан чуҥнаабыта, балаакка иччитэх быһыылааҕа, сырдыкка балаакканы сүргэйэн мойбор дьулайбыта, күн киирэрин кэтэспитэ. Ол сыттаҕына буруо аһыы сыта тус арҕааттан муннугар саба биэрбитэ, аһыы сыт күүһүрэн барбыта, мойбор тулуйбатаҕа дьаадьыйан биэрбитэ. Төрөөбүт ыырыттан төрүт кый бырах барыан баҕарбакка, амырыын өрт уотуттан тэйиччи сытар киэҥ толоону булан, дулҕа быыһыгар сыппыта. Сыппахтаат хараҕын быһа симпитэ, эмискэ иннигэр ат туйаҕын тыаһа иһиллибитэ. Мойбор кирийиэҕинэн кирийбитэ, абааһы көрөр киһитэ боҕурҕана иһэрин тута билбитэ, сэмээр тыҥырахтарын саратан бэлэм сыппыта. Ат кини сытын билэн туора ойбутугар эмискэ үрдүгэр түһээри быччыҥнарын күүрдүбүтэ уонна туохтан эрэ тохтообута. Бэһис. Айыы, айа, айакка, Буркун саҥа аллайда, сэбиргэҕэ үөһэ тыыннарбат сэбиргэхтэппитэ буолуо дуо, аны онто итэҕэс буоллаҕа, дьэ моһуок, муҥ саатар эминэн-томунан хаһан да хааччыммат идэлээх этэ, кистээбэккэ эттэххэ ол-бу килбэчигэс суулаах өйдөммөт муода ааттаах эмтэрэ соччо ахсарбата. Сааһын тухары киниэхэ бу таптыыр тыатын чэбдик салгына саамай күүстээх эмп этэ эбээт. Муҥутуу тупсубут Тыа амарах суугунун иһиттэҕинэ, кини оһуорун-дьарҕаатын көрдөҕүнэ, өлбөт мэҥэ уутун испит тэҥэ сананара, хаһан да улаханнык ыалдьыбытын өйдөөбөт, ыалдьа сытыаҕын солото да суох курдуга, иллэҥ дьоҥҥо ыалдьаллара дуу тугуй дии саныыра. Бу айылҕа барахсан далбарыгар олорон ыарыы, дьаҥ-дьаһах тустарынан саныыра да түктэри курдуга. Билигин чахчы ыалдьыбыт. Бэҕэһээ күн тахсыыта үүтээнигэр кэлээт, Сылайбыта бэрт буолан сыгынньахтаммакка оронугар токуччу түһэн утуйан хаалбыта. Этэ уотунан умайан уһуктубута, онуоха эбии этэ-сиинэ көһүйбүтэ сүр. Былыр хастыы да хонукка аллаах туут хайыһарынан тайаҕы эккирэттэҕинэ даҕаны маннык этэ-сиинэ көһүйбүтүн өйдөөбөт. Нэһиилэ орунуттан туран таһырдьа чэпчэтинэ таҕыста. Күн буруо быыһынан кытаран көстөр, бабат. Бэлиэр санньыйан эрэр, сааһын тухары күнүстэри утуйан тыылла сыппатах оҕонньор олус соһуйда. Төбөтүн быһа илгиһиннэ, Күн-дьыл хаара баттаабыта биллэн эрдэҕэ, баҕар итии чэй истэҕинэ арыычча чэпчээрэй, киэһэ аайы иһэр уутун баһынан кэбиһэр идэлээҕэ. Харыарбыт солуурчаҕын ылан аллараа уу баһар далаһатыгар киирдэ. Бэтэрээҥҥэ ойбоннонор эбэтэ саҥардыы ырбыыланан эрэр. Ырбыыттан уу баһаары төҥкөйдө. Айакка уҥа агдата төрүт төҥкөппөт, төҥкөйдөҕүнэ ойоҕоһо тостуох курдук. Хайыан да билбэккэ аҕылыы-аҕылыы турбахтаата, хайаан да уу баһыннаҕына, итиилээтэҕинэ абыраныа этэ. Айакка, нэһиилэ төҥкөйөн, солуурчаҕы быһаҕаһыгар диэри ууну сомуста, мэйиитэ туймаарыйда, ырбыы уутугар умса хоруйа сыста нэһиилэ өрүһүннэ. Аһын саҕатынан көлөһүн бычыгыраан таҕыста, тыҥатын муҥунан салгынын эҕэрийэн ылыан баҕарда, тыҥата адьас тыыннарбат. Аҕалыы-аҕалыы үүтээнин диэки үүнүөхтээтэ, эчи солуур быһаҕаһа уу ыараабыта сүрүүн, кырдалы да байарыгар хаста да сынньанна. Дьэ буолар да эбит, солуурчаҕын үүтээнигэр киллэрээт туох эрэ күүстээх үлэни бүтэрбит киһилии үөрдэ. Чэйин оргутуммакка сытан хаалыан санаталаата. Кэбис, сыттахпына туруом суоҕа, итии чэй абырыа, мэйитэ эргийэрэ бэрт, сыттаҕына сатаныыһы, бэйи кыратык тулуйа түс, бэйэтин сүргэтин бэйэтэ көтөҕүнээри уоһугар ботугураата. Тимир оһоҕун иннигэр кураанах мас кыстана сытар, хаппыт туос да баар, хор эрдэттэн ону-маны хааччынар үчүгэйэ буо. Оттук маһы хааччымматаҕа буоллар кыайан мастаныа суох эбит. Тимир оһоҕо умайан тигинээн барбытыгар дьэгдьийбит курдук буолла. Чаанньыга сотору оргуйуо, итии чэй абырыа, бээ-бээ хаһан эрэ үөһэ хаһаастаах этим эбээт, элбэх ыарыыттан эмп буолар дииллэрэ, итии чэйгэ суруйан истэххэ баҕар үтүөрдээрэй диэн буркун ботугуруу-ботугуруу сыҥаһа оронун таһыгар уурунан турар мас холбукатын хаһыста. Холбукаҕа Холбукаҕа араас мал элбэх, тэрэпиискэ, суулаах хаппыт иҥиир, доруобунньук, куулугар хааламмыт хатыыс кууттара барыылааҕа диэн ааттанар тайах хатарыллыбыт хабарҕата, ити лөкөй барыылааҕын сиэпкэ укта сырыттахха тайахха бэрт дьолуолаах булчут буолаҕын. Бээ-бээ, эһэ үөһэ хайа үөдэҥҥэ ууруллубут эбитэй? Буркун холбукатын түөрэ хаста эһэтин үөһэ мэлигир, ханна ууруон сөбүй? Сыаналаах эмиэ хайаан да кичэллээхтик кистээбит кистээбитэ биллэр. Баҕар били кумааҕылаах бартыбыалыгар буолаарай? Холхуос председателэ буола сырыттаҕына ханна эрэ улахан мунньахха бу бартыбыалы бэлэхтээбиттэрэ, онтон ыла бартыбыалын бэйэтиттэн араарбатаҕа, билигин оронун үрдүнэн тоһоҕоҕо ыйаан туруорар. Ити улахан бочуоттаах миэстэ. Төһө да олус эргэрдэр тириитэ онон-манан соролоннор бартыбыал бэйэтэ ону билэр быһыылаах дьоһуннаахтык туттан турар. Буркун кинини айаккалыы-айаккалыы нэһиилэ уунан ылла, бартыбыалы тутта да урукку үгэһинэн чиҥ-чаҥ сэбэрэлэнэ охсубутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Бэрт ытыктабыллаахтык араас докумуоннары райсовет бочуотунай грамотатын хостотолоон көрбөхтөөтө. Грамотаны тэнитээт сирэйэ сырдаан кэллэ. Мин да хаһан эрэ киһи этим эбээт диэн киһиргэнэ соҕус санаата. Эһэ үөһэ бартыбыалга угуллубатах, хата ол оннугар хара таҥаска сууламмыт хаартысканы булан ылла. Оҕонньор сирэйэ күлүгүрэ түстэ, онтон сыыйа сырдаата, сымнаата, хаартысканы туппут илиитэ тоҕо эрэ ибигирээтэ. Төгүрүк сирэйдээх сынтаҕар соҕус муруннаах наҕыллык унаарыччы көрбүт эдэр дьахтар мэтириэтэ. Оҕонньор хаартысканы өр одуулаан олордо. Чаанньыга хайыы-һахха оргуйан хаппаҕа лабыгырыыр тыаһыгар даҕаны кыһаммата, хараҕыттан уу-хаар баһан олорон ботугураата: «Маайыстааным, Кини өйүгэр бэрт түргэнник элэҥнээн ааста ааспыт олоҕо. Пуркун маҥнайгы кэргэнэ иһинэн соһуччу ыалдьан, кини армияҕа сырыттаҕына өлөөхтөөбүт этэ. Фронтан тыыннаах эргиллэн кэлэн баран икки уолаттан аймахтарыттан төттөрү ылбыта. Колхоз председателин түбүгэ куруук да элбэҕэ, сэрии сылларыгар өссө элбэх этэ. Көрүү, харайыы суоҕуттан да буолуо, тоҕустаах уонна 11-дээх уолаттар утуу-субуу ыалдьан өлбүттэрэ. Кинилэр уҥуохтара ити халдьаайыга ийэлэрин аттыгар сатаахтыыллар. Аны хаһан да кэргэн ылыам суоҕа, дьоло суох сордоох быһыылаахпын, иккис кэргэммэр да табыллыам суоҕа, аһыы диэн ынырык суол буолар эбит, иккиһин олохпор табыллыбатахпына тулуйуом суоҕа. Буркун истин доҕотторугар суламмыта уонна олоҕун устата сулумах сылдьарга быһаарыммыта. Аймахтара тастара иккиһин кэргэнинэн көр, баҕар олоххор табыллыаҥ, уол оҕо дьоллоох диэн сүбэлииллэр да, буркун буолуммата. 10 сыл устата доҕорун сүтэрбит субан туруйа курдук соҕотоҕун сылдьыбыта. Таҥаһын бэйэтэ суунара, абырахтанара, аһын эмиэ бэйэтэ астанара, биир эмэ дьахтар аһынан көмөлөһөөрү гыннаҕына кыыһырара. 20 сыллааҕыта кини холхуоһугар күһүн биир эдэр дьахтар хаһан эрэ бииргэ үөрэммит дьүөгэтигэр колхуос бэтэринээригэр Якутскайтан уоппускатыгар күүлэйдии кэлбитэ. Кэргэнэ суох, сытыы-хотуу дьахтары сааһырбыт буркун көрө түһээт, сөбүлээбитэ. 50-ун ааспыт, сааһырбыт киһи таптала балысхан буолар эбит этэ. Онон-манан сылтанан Маайыстаан дьүөгэтигэр бэтэринээргэ буркун киэһэ аайы киирэ түһэн тахсар идэлэммитэ. Маайыстаан бу сааһырбыт киһи сүрэҕин туппутун сэрэйбитэ, олох аһыытын ньулуунун билбит киһи тапталын хайа дьахтар ыйааһыннаабат итэҕэйбэт буолуой? Буркун киирдэҕинэ Маайыстаан сэргэхсийэрэ, көрдөөҕү, саҥара-саҥара күлэн лыҥкынатара. Оо, ол күлүүгэ Буркун кулгааҕар кэрэтик да иһиллэрэ, күлүүтэ. Буркун Маайыстааны күн ахсын хайаан да көрдөҕүнэ хатаныах курдуга. Урут хонтуоратыттан киэһэ иччитэх дьиэтигэр төннүөн баҕарбата. Маайыстаан бу бөһүөлэккэ баар буолуоҕуттан ылата, үлэтин чааһа бүтэ охсуон сэмээр баҕарар буолбута. Баҕар таһырдьаны Маайыстаан ааһан иһэр буолаарай диэн өтөр-өтөр табах тардыбыта буола таарыйа хонтуоратын түннүгүнэн түннүгүн аттыгар баран турара. Кыһыылааҕа баар Маайыстааны көрдө да 15-тээх уолчаан курдук тылыттан матара. Устуулга олорон сааһыр саалырсыйбыт чанчыктаах төбөтүн төҥкөтөрө уонна буруйдаах уолчаан курдук бэргэһэтин бэргэһэтинэн аралдьытынара. Бэтэринээрдэрэ Варвара Елисеевна аҕамсыйбыт киһи хойутаабыт тапталын долгуйа көрбүтэ. Биирдэ төрөөбүт күнүгэр председателин дьиэтигэр ыҥырбыта, тоҕо ыҥырбытын буркун сэрэйбитэ. Үчүгэй көстүүмэ суох этэ, онон армиятааҕы гимнастеркатын сууйан өтүүктээн кэппитэ, медалларын иилиммитэ, кичэйэн бириэйдэммитэ. Дьиэлээх хаһаайка кинини Маайыстаанныын сэргэстэһиннэрэ олордубута. Маайыстаан эмиэ киэргэммит этэ. Оччотооҕу олус күндүтүк көстөр сибэкки ойуулаах маҥан солко былаачыйалааҕа уонна хара лаахтаах түүппэлэлээҕэ. Дьиҥнээх куорат дьахтар этэ. Буркун симиттэн тылыттан маппыта, аҥалатын аҥалатык мичээрдии-мичээрдии бириэйдэммит сэҥийэтинэн имэрин да имэрин буолбута. Буркун Пудович уонна Мария Петровна ыраас тапталларын туһугар диэт дьиэлээх хаһаайка үрүүмкэни кураанахтаан кэбиспитэ. Буркун дөйбүт курдук олорбута, сирэйэ кытаран хаалбыта. Сибилигин куотан хаалыахтыы аан диэки көрүтэлээбитэ. Маайыстаан кини диэки дьиибэлээхтик көрөн ылбыта уонна үтүөмсүйбүттүк кыҥначчы туттаат намчы тарбахтарынан үрүүмкэни көтөхпүтэ. Мин ити туһугар үөрүүнү кытта иһэбин. Оттон эн, Буркун Пудович, хайыыгын? Буркун ойон тураат үрүүмкэни биир тыынынан кэтэрдэн кэбиспитэ. Маайыстаан күлэн лыҥкынаат үрүүмкэтин Үрүүмкэттэн бэрт кыратык сыпсырыйа түспүтэ, буркун бэрт дөбөҥнүк холуочуйан хаалбыта, хайыһар диэн ырыаны харса суох ыллаан дэгдэппитэ, бэл нууччалыы үҥкүүлээн даллаҥнаабыта. Дьиэлээх хаһаайка кинини ыкса киэһэ Маайыстаанныын дьиэтигэр илдьибиттэрэ. Аара киһилэрэ икки мааны дьахтарга өйөтөн иһэриттэн киэбирэ соҕус чоноччу туттубута. Сарсыарда төбөтө дэлби ыалдьан, бэҕэһээҥҥи солуута суох быһыытыттан кыбыстан, оронугар ардахтаабыт элиэлии саппаҕыран сыппыта. Өрөбүл күн буолан үлэтигэр тахсыбатаҕа. Оо, Маайыстаан кинини төһө эрэ сиилии-сэмэлии санаабыта буолла. Ол сыттаҕына аан оргууй аһыллыбыта, Маайыстаан мичээрдээбитинэн киирэн кэлбитэ. Дьиэлээх хотуннуур бааҕытын сиэҕин ньыппарына охсон муостаны харбаабыта, иһити сууйбута, сылабаары оргута туруорбута, оһоҕу оттубута. Итини барытын буркун дьиктиргээбиттии саҥата суох одуулуу сыппыта. Олус да ыраас тутуулаах бэрт да хаһаайка буолуо эбит диэн сэмээр санаабыта. Ол санаатын сэрэйбиттии Маайыстаан эйэҕэстик мичээрдээбитэ, аргыый хааман кэлэн аттыгар олорбута уонна саҥата суох Буркун күрэҥсийэн эрэр баттаҕын имэрийбитэ. Сотору Маайыстааны кытта Буркун холбоспуттара. Буркуну икки саамай чугас доҕотторо эҕэрдэлии кэлбиттэрэ, иккиэннэрин илиилэрин саҥата суох ыга туппуттар уонна тахсан барбыттара. Маайыстаан курус гыммыта, уоһун быһыта ытырбахтаабыта. 23 эдэр дьахтар уонна 53 аҕамсыйбыт киһи дьиҥэр тэҥэ суох пааралар этилэр. Холбоһор астарыгар Варвара Елисеевна соҕотох ыалдьыт буолбута. Кинилэр иккиэн Маайыстааны кытта Аҕала сатыы-сатыы күлбүтэ-оонньообута буолбуттара. Биир ый бииргэ олорбуттарын кэннэ Маайыстаан уоппуската бүтэн дойдулуур буолбута. Кини Якутскай чугаһынааҕы оройуоҥҥа холкуос агронома эбит этэ, үлэтиттэн букатыннаахтык уурайан манна ыал буола олох олоро кэлиэхтээҕэ. Арахсар түүннэригэр Буркун утуйбатаҕа, кимиэхэ да хаһан да эппэтэх истиҥ нарын тылларын эдэр кэргэнин кулгааҕар сипсийбитэ, букатыннаахтык арахсалларын сэрэйбит курдук имэҥнээхтик уураабыта-сыллаабыта. Сарсыарда холхуос эргэ массыынатынан кэргэнин оройуон киинигэр бырахтарбыта, бэйэтэ түбүккэ баттатан атаары киирсибэтэҕэ. Элбэх сырыыга сылдьыбыт эдэргэ дылы пенсияҕа да тахсара сөп буолбут газикка олороору туран Маайыстаан тугу эрэ толкуйдаан Үөһэ тыыммыта, ийэтин ыраах айаҥҥа таараары тэпсэҥнии турар оҕону санатар буркуҥҥа утары хааман кэлбитэ, моонньуттан ыга кууһан уһуннук, ыксарытык уураабыта уонна сибигинэйэн былаастаа «Чэ, бүттэ» диэн эрчимнээхтик эргиллибитэ, массыынатыгар сүүрэн тиийэн олорбута, кини туохтан эрэ куотар курдуга. Бургун Буркун андаатар бэргэһэтин уһулбута, Маайыстаан нарын илиитэ имэрийбит баттаҕар сэтинньи ыйдааҕы ньуолах хаар санаарҕаабыттыы намылыйа тохторо. Массыына кырыарбыт хахыйахтар кэннилэригэр өндөрөҥнөөн сүтүөр диэри одуулаан хаалбыта. Дьиэтигэр киирбитэ. Дьиэтин иһэ дьикти баҕайытык кэҥээн хаалбыт курдуга. Биир ый устатыгар бу дьиэ олус да сэргэхсийбитэ. Маайыстаан олус чэнчис этэ. Муостатын күн аайы кылбаччы сууйара, иһит ыскаабыгар аҕыйах иһити хайдах эрэ олус сатабыллаахтык кэккэлэтэ уурара, эргэ кэнсиэрбэ бааҥкаларыгар сибэккилэри олордубута, кинилэри түннүк холуодатыгар ыскаап үрдүгэр эмиэ көрүөхтэн тупсаҕайдык кэккэлэтэ уурталаабыта. Буркун эргэ эргэ бөҕүн-саҕын таһырдьа таһааран уоттаан кэбиспитэ. Арай Буркун өлбүт уолчааннарын эргэ ыстааннарын илдьирийбит ырбаахыларын уоттаппатаҕа, Маайыстаан олору өрбөххө кичэллээхтик суунаан баран дьааһык түгэҕэр укпута. Буркун аҕыйах таҥаһын абырахтаабыта, сууйбута-соппута, соҕотох сыттыгар эбии сыттык тэрийбитэ. Маайыстааным эргиллэн кэлиэр диэри бу дьиэ иһигэр биир да маны халбарытыам суоҕа, барыта кини уурбутун-туппутун курдук буоллун дии саныы-саныы Буркун дьиэтин иһин эргиччи көрбүтэ уонна сонун устубакка олоппоско аргынньахтаан олорон табах тардыбыта. Арба Маайыстааным сибэккилэргэ уута кутаар диэбитэ, умнубатарбын ханнык. Буркун Маайыстаанын элэккэй сирэйин одуулуур курдук сибэккилэри амарахтык имэрийэ көрүтэлээбитэ, Маайыстаана эргиллэн кэлэрин эмиийдээх оҕолуу тулуйбакка-тэһийбэккэ күүппүтэ. Маайыстаан сууйан-сотон уурбут иһитэ-хомуоһа, кини уурбутун курдук харыс да халбарытыллыбакка турбута. Кини олордуталаабыт сибэккилэригэр күн аайы уу кутуллара. Маайыстааным кэллэҕинэ сиэхпит дии-дии Буркун ампаарыгар убаһа этин, Сылгы этин хас да куобаҕа хаһааммыта, урут хаһаанар диэни билбэт киһи этэ, күннээҕинэн олороро, соҕотох оҥойор айаҕар эмиэ тоҕо хаһааныай, Маайыстаан тоҕо эрэ тутуллубута. Буркун икки төгүл оройуон киинигэр киирэ сылдьыбыта, аанньа утуйбат, иһигэр ас киирбэт буолбута, биллэ дьүдэйбитэ. Кэнникинэн таҥаһын-сабын да хараммат буолан барбыта, киэһэ хонтуоратыттан дьиэтигэр кэлэн баран баттаҕа арбайан нүксүччү туттан биир сири одуулаан олороро. Бииргэ үлэлиир доҕотторугар доҕотторо саататаллара, кыратык сэмэлииллэрэ даҕаны, аата бу киһи эмиийин бырахтарбыт кыра оҕоҕо дылы, эдэр дьахтар күүлэйдии түһэн баран эргиллиэ буоллаҕа дии, тоҕо эдэр дьахтар ылбыккыный, тулуйа түстэҕиҥ дии, Буркун буруйдаахтык киэр хайыһара. Биирдэ секретарь кыыс Кини остуолугар суругу уурбута уонна үөрбүттүү саҥа аллайбыта: «Маайыстаан, Маайыстаантан» Буркун суругу эһэ охсон ылан ада аадырыһын көрбүтэ, чахчы кини Маайыстаанын буочара. Тураах хаампытын курдук да буоллар, күн сиригэр саамай кэрэ буочар. Буркун ибигирэс буолбут тарбахтарынан кэмбиэри арыйыан баҕарбыта да туттуммута, көмүһүн кистиир көҥөс кэччэгэй киһи курдук суругун ким да көрбөтүгэр ааҕаары эргэ бинсээгин сиэбигэр сүрэҕин туһунан уктан кэбиспитэ. Секретарь кыыс турбахтыы түһэн баран саннын ыгдах гыннараат, табах сыттаах кыараҕас хостон тахсан барбыта. Хас да табаарыстара киирэн сирэйдээн хараҕын тугу эрэ күүппүттүү одууласпыттара Буркун Маайыстааныттан сурук туппут сонунун иһитиннэрэ охсубатаҕыттан дьиктиргии дьиктиргээн тахсан барыталаабыттара. Буркун суругун дьиэтигэр бүөмнээн ааҕа охсоору эбиэт буоларын олус да күүппүтэ. Кыһайбыт курдук ол-бу наадалаахтар хоһугар киир да киир буолбуттара, сорохтор солуута суох наадаҕа киирэн баран оллоонноон олорон табах тарда-тарда ону-маны ыаспайдаабыттара, тахса охсон биэрбэтэхтэрэ. Барылара Буркун Маайыстааныттан сурук туппутун билэр быһыылаахтара, ол сурук ис хоһоонун барытын да буолбатар сүрүн сонуннарын хайаан да истиэхтэрин баҕарар чинчилээхтэрэ. Чурумчу диэн хос ааттаах оҕонньор тулуйбатаҕа, хамсатыгар иккиһин табах уурунан наҕыллык тардан бусхата-бусхата олоппоһугар сыҕарыҥнаабыта уонна ыйыппыта: «Тукаам, Маайыстааҥҥыттан сурук туттуҥ дуо? Үөс сиргэ күүлэйдии барбыт дьахтар тугу суруйар, хаһан эйиэхэ эргиллэр?» Буркун тулуйбатаҕа, остуолу ытыһынан охсубута. «Мин Маайыстааммар туох кыттыгастаах буолан ыйытаҕын?» диэн төлө биэрбитэ. Оҕонньор соһуйан чинэрис гыммыта, ытыран олорор хамсатын төлө ыһыкта ыһыспыта уонна түргэнник хостон дьөгдьөрүс гынан хаалбыта. Буркун сүрэҕэр суруга биллэр этэ, сып-сылааһынан имэрийэргэ дылыта. Хоһугар соҕотоҕун хаалаат суругун сиэбиттэн хостообута, Маайыстаанын буочарын таптыы дууласпыта уонна биллибэт дьолун дуу, сорун дуу сиэбигэр кистии охсубута. Кэмниэ кэнэҕэс эбиэт буолбута. Буркун тиэтэйэ саарыйа рая дьиэтин диэки харбыаласпыта. Дьиэтигэр киирээт аанын хатаммыта уонна Бэргэһэтин да устар түгэнэ суох сиэбиттэн суругун ойутан таһаарбыта, ытыһынан имэрийбэхтээт, сэрэнин, кэмбиэрин арыйбыта. Тэтэрээт биир илииһигэр бөдөҥ адаархай буочарынан аҕыйах тыл суруллубут этэ. Буркин Буркун Пудович миигин бырастыы гын, эн үчүгэй киһигин, ол эрээри миигиттэн олус аҕаҕын, мин таптыыр киһилээхпин, миигин күүтүмэ, олус көрдөһөбүн, миигин ирдээмэ, мин туспунан букатын сураһыма, быраһаай, дьоллоох буол, Маайыстаан. Буркун сүүскэ бэрдэрбит киһилии олоппоско лах гына олоро түспүтэ. Олорбохтоот ойон турбута уонна итэҕэйбэккэ суругу хат-хатаахпыта туох эмэ атын кистэлэҥнээҕэ буолаарай диэбиттии суругун эргим-ургум туппахтаабыта. Сурук биир эрэ, олус хобдох суолу кэмчитик, наһаа кэмчитик кэпсиирэ. Суругу туппутунан Буркун олоппоско нукус гына олорбута, бу түгэҥҥэ төбөтүгэр туох да санаа суоҕа, арай кулгааҕар ким эрэ Маайыстаантан төрүт атын киһи ботугуруурга дылыта: «Быраһаай, быраһаай, быраһаай». Буркун ол күнтэн ылата дьон сирэйин таба көрбөт буолбута. Хонтуоратыгар сарсыардаттан ыкса киэһэ буолуор диэри табах буруотун ортотугар олорон тахсара хомуйуллубатах, сууйуллубатах муосталаах дьиэтигэр хонугар эрэ кэлэр буолбута. Олохтоохтор муодарҕас муҥутаан кэргэнин туһунан сурастахтарына куурусса үөрэнэр өтөрүнэн кэлбэт кууруска үөрэнэр өтөрүнэн кэлбэт диэн кыыһырбыттыы кылгастык хоруйдуура уонна иэдэс биэрэрэ. Ветеринар дьахтар Буркун иннигэр бэйэтэ буруйдааҕынан ааҕынар быһыылааҕа киниттэн куруук симиттэ туттара куота хаамара идэлэммитэ. Ийэтэ ыалдьарынан сылтаҕынан сааскыга тиийбэккэ үлэтиттэн уурайан дойдулаабыта. Эдэр кэргэнин туһунан Буркунтан ким да сураспат буолбута. Арай боҕурҕана Буркуну уулуссаҕа көрүстэҕинэ үөннээхтик ыйытара: «Хайа бэрэссэдээтэл тойон, эдэр кэргэнин күүлэйдиирэ тоҕо уһунай? Хаһан эргиллэн хотуммут биһигини мөҕөр этэр?» Хоруй ылбакка хоодьох гына-гына салгыы көөҕүнүүрэ: «Харчыгын батара сатаан элбэхтик үбүлээн күүлэйдэтэ ыыттаҕыҥ. Малаччыына маладьыас, эдэр батааһаҕа абыраабыккын. Хор кырдьаҕас огдообо оҕонньор эдэр дьахтарга итинник өҥөнү оҥоруох тустаах» инньэ диэт эбиитин чохчойо-чохчойо күлэн быарын тарбыыра. Буркун маҥнай утаа Маайыстаанын иһигэр күүтэ саныыра, Маайыстаан көрдөһүүтүн ытыгылаан ирдэһэ-сураһа сылдьыан баҕарбатаҕа. Кэнникинэн төрүт күүппэт буолбута. Дьоло суох дьиэ диэн дьиэтин атыылаабыта, бэйэтэ учаастак сабыллыар диэри ыалларга дьукаах олорбута. Учаастак сабыллыбытын кэннэ манна кыра үүтээн туттан дьэ бу олордоҕо. Буркун хаартысканы ытыһын түгэҕинэн имэрийбэхтээтэ, хара өрбөҕүнэн суулаата уонна бартыбыалыгар төттөрү укта. Бартыбыалын тоһоҕоҕо ыйыыр кыаҕа суох, онон сыттыгын анныгар угунна. Итии чэйи сынньана-сынньана астына истэ, чэпчээбиккэ дылы буолла, хор, ыарыым халымардык ылаары гыннаҕа дуу, оннук буоллар бэрт этэ. Итинник саныы-саныы оннун үчүгэйдик оҥостон куобах суорҕанынан бүрүнэн сытта. Түһүүр дуу, илэ дуу, Маайыстаан илэ бэйэтинэн тимир оһоххо кураанах маһы симэр, буркун диэки сэмэлээбиттии көрбөхтөөтө. Үүтээҥҥин төрүт харайбат эбиккин, таҥаскын-сапкын хараммат буолбуккун, буркун кырдьыгынан этиттэрэн мух-мах буолан симиктик хоруйдаата: «Хайыахпыный, огдообо сордоох буоллаҕым дии, миигин көрөр-харайар кимим да суох, аны кэлэн кимиэхэ сөбүлэтээри киэргэниэхпиний, эн барыаххытын ыла санаам түһэн бэйэбин да хараммат буоллум» Маайыстаан дьиктиргээбиттии буркун сирэйин одууласта уонна оргууй унаардан эттэ: «Сордоох, ол миигин билиҥҥэ диэри, дьиҥэр мин олоҕум саамай дьоллоох кэмэ эйигин кытта олорбут биир ыйым буолар. Маайыстаан уҥа хааһа өрө тэрбэс гынна, устан эрэрдии тыаһа суох наскыйан кэлэн Буркун аттыгар чууркаҕа олордо. Буркун тураары өҥдөҥнөөтө Маайыстаан сыт диэн ааттаабыттыы оҕонньор уҥуох тирии санныгар эттээх илиитин чэпчэкитик уурда, аһыммыт хараҕынан унаарыччы көрбөхтөөтө уонна хараастыбыт куолаһынан эттэ: «Дьүдьэйбиккин даҕаны, дьүдьэйиминэ, биир үксүн эйигин ахтан, олус да кырдьыбыккын. Эйигин санаатахпына кырдьыахпын баҕарбаппын ээ. Эн барыаххыттан ылата кырдьарга барбытым. Эн баарыҥ буоллар, мин баарым буоллар хайыаҥ этэй? Эдэрбэр түһүөм этэ, Маайыстаан тоҕо эрэ курустук төбөтүн, төбөтүн быһа илгиһиннэ уонна оргууй эттэ: «Мин сотору барабын». Буркун дьик гына сыппахтаат бүтэҥитик ыйытта: «Эмиэ бараҕын дуо?» «Эмиэ». Буркун харса суох Маайыстан Маайыстаан сиэҕиттэн харбаата уонна ыгылыйбыт куолаһынан көрдөстө: «Барыма даа!» Маайыстаан эмиэ курустук төбөтүн быһа илгиһиннэ уонна аан диэки уһунна. Буркун харан хаалла. Маайыстаан үүтээниттэн тахсан барбытын эрэ кэнниттэн айаҕыттан кэһиэхтээх дорҕоон төлө көтөн таҕыста. Маа, Маайыс, Маайыстааныым! Бэйэтин хаһыытыттан соһуйан буркун уһугунна. Үүтээн иһэ борук-сорук, хайыы-сахха түүн буола охсубут, тимир оһох умуллубут, Сэбиргэҕэ тыын быһаҕаһынан тыыннарар буолбут, нэһиилэ туран тимир оһоҕор хардаҕас быраҕан биэрдэ, итирик киһилии байааттаҥнас, биир эмэ киһи дьолбор манна кэлбэтэҕинэ буорайар урааҥхай буоллаҕым. Уоһугар ботугураат чаанньыгын тумсуттан сылаас чэйи ыймахтаата, оронугар тиийэн иттэннэри сытта, тыҥата уҥа өттүгүнэн сытыарбат, тимир оһох тилигириир тыаһын истэ-истэ нухарыйан барда. Тыый, тимир оһох иннигэр киниэхэ көхсүнэн сиидэ сырбааҕалаах дьахтар олорор. Сиидэ сырбааҕата элбэхтэ сууйуллубут быһыылаах, онон-манан абырахтаах. Бэйи, бэйи, ити дьахтары хаһан ханна көрдүм этэй? Сүнньүгэр хара мэҥнэ ээ, оо, дьэбдьиэй эрэйдээх эбит, маҥнайгы кэргэнэ. Кинини көхсүттэн Одуулуулларын сэрэйбиттии Дьэбдьиэй буркуҥҥа утары эргилиннэ. Хор Дьэбдьиэй сирэйинэн Маайыстааҕар ордукка дылы эбит ээ, арай олус сылаарҕаабыт дьүһүннээх. Дьэбдьиэй оҕонньорун утары көрөн олорбохтоото уонна эҕэлээхтик эттэ: «Миигин билбэтим быһыылаах. Хайыай, чахчы, үлэҕэ түбүккэ баттатан эйигин Дьэбдьиэйим умнан да бардым. Эн ону баалаама дуу. Сааһыҥ тухары эн түбүгүҥ бараммат. Тыый, түбүгэ суох хайдах тэһийэн олоруомуй? Оҕолоргун эмиэ умуннуҥ дуо? Оҕолорум эрэйдээхтэри санаатахпына сүрэҕим ыалдьара эбээт, үлэнэн аралдьыйа сатыыбын. Үлэҕэ түбүккэ баттаппатаҕыҥ буоллар, дьиэҕин-уоккун үчүгэйдик харайыаҥ этэ, оччоҕо икки чыычаахтарбыт тыыннаах буолуох этилэр. Дьэбдьиэй, онно мин тугум буруйай? Таҥаһым-сабым дьүдэҕэ бэрт буолан ыанньыксыттыы сылдьан мин тымныйан эрдэ өлбүтүм, онно ол эн эмиэ буруйуҥ суох дуо? Оччолорго таҥас-сап өттүнэн барыбыт да дьүдэх дьон этибит, Дьэбдьиэй бэйэҥ ону билээхтиигин. Чэ-чэ, сааһын тухары эн байбытын-тайбытын суох, билигин да килэйбитин-халайбытын холооҥ, дьиэҕин атыылаан бараҥҥын үүтээҥҥэ сыыгынаан олороҕун. Оннооҕор соҕотох саалааххын уокка иһиттиҥ буолбат дуо? Ол мин саам диэн, хаарыан тыа умайда, норуот баайа. Норуот баайа дии-диигин түбүгүрэн биэрээхтиигин, бэйэҥ тускар төрүт кыһаллыбаккын. Атын дьон дьоллоох буоллахтарына мин да дьоллоох курдук сананабын эбээт. Дьэбдьиэй тугу эрэ толкуйдаан кыҥначчы тутунна уонна туохтан эрэ сэрэммиттии ыйытта: «Ол аата эн дьоллоох буоллаҕыҥ?» Дьэбдьиэй эрэйдээх курдук дьахтары сүтэрэн баран «Буркун дьоллоохпун» диэтэҕинэ Дьэбдьиэй өһүргэн иһи мух-мах буолан Буркун симиктик эттэ: «Ким билэр?» Дьэбдьиэй ынаҕын ыамар хойутаабыттыы тиэтэйэ-саарыйа тахсан барда, көхсө холбойон хаалбыт. Айыы, айыккыы, буркун бэйэтин ынчыгыттан уһугунна, үүтээн түннүгүнэн күн кытара тыкпыт, буруо билигин даҕаны күнү бүөлүүр быһыылаах, таһырдьа сылгы чыычааҕа чырыптыыр, ханна эрэ күөрэгэй дьырылыыра иһиллэр. Айылҕа барахсан хор хаһан да санаатын түһэрбэт. Ыччоо, буркун аны титирээн эрэр. Хатамматыгар тиийбит, мас киллэрэн тимир оһоҕун отуннаҕына хатаныыһы. Буркун оронун атаҕар сытар умайбыт бараан сонун элээмэтин харбаан ылла, Уокка сиэппит көхсүн көрбөхтөөт, кыыһырбыттыы төттөрү бырахта. Дьиэ таһыгар кэтэр телогрекатын көрдөөн, эргим-ургум көрдө, муннукка ыйанан турар эбит. Урут атаҕастанар бэйэтэ билигин баар-суох таҥас кини буола таҕыста. Буркун аанын аһаат, сырдыктан хараҕа саатан, уҥа илиитинэн чарапчыланна, халлаан ыыс-быдаан, айакка уҥа сэбиргэҕэ дьөрө кэйдэ. Күһүн Дружба эрбиилээх киһиэхэ эрбэппит саһаана билигин да баар, ол киһи чаас аҥара Мас эрбээн биэрбит манньатыгар биир бэргэһэ буолар андаатар тириитин көрдөөбүтэ. Буркун улаханнык кыйахаммыта. «Бу мин тус бэйэм түүлээҕим буолбатах, судаарыстыба киэнэ» диэбитэ. Андаатар тириилэрин оннугар остуолга харчыны уурбута. Ол эриэхсит өлөрдүү өһүргэммитэ харчыны ылбакка баран хаалбыта. Арыт кыһалҕалаах киһиэхэ биир харчыта манньата суох өҥөлөһөр буолуллара. Билигин сорох Эриэхситтэр бытыылката суох тиис анньынар да маһы булан биэрэллэрэ саарбах, буркун эрбэммит чууркалары кыра да гына урут хайыталаан кэбиспитэ ол үчүгэйин билигин биллэ. Хайытыллыбыт маһы маһа суоҕа буоллар адьас иэдэйиэ эбит. Сэбиргэҕэ адьас ыараханы көтөхтөрбөт, чарапчыланан алларааҥҥы эбэтин диэки көрдө төгүрүк күөл мууһа сибилигин ууттан таһаараатын тэриэлкэҕэ ууруллубут салыҥнаах эмис собо курдук ньалҕарыйар. Бу улуу эбэни көһөрөөрү бардамнык санаммыт айыыбар баҕар, Буркун ити санаатыттан кыбыһынна, сиргэ силлиэн баҕарда, буолан баран тутунна, аҕыйах хардаҕаһы көтөҕөн үүтээнигэр киирдэ. Күүстээх үлэни үлэлээбиттии аҕылаата, хардаҕастарын тимир оһох иннигэр быраҕаат, сынньанаары оронугар олорбохтоото. Суох-суох сыттаҕына сатаныыһы, сыппахтаат эмиэ түлэс-балас буолан барда. Ийээ, ийэккээ, уум кэлбэт, таһырдьа тахсан лабааттан лабааҕа уйуоккалыы түһүүм эрэ, тииҥ оҕото үрдүк тииккэ уйатыгар атаахтаан сыыбырҕаата. Уйаҕыттан быгыалыы баҕалаа эрэ, кырдьаҕас кыыр тэйигин чыычылыа ээ, чыычый-чыычый, ийэ тииҥ оҕотун сэрэтэн чаҕаарда. Кырдьаҕас кыыр тобургу аатын ааттата да барбат, лүҥкүрбүт харыйа лабаатын быыһыгар этэ Ити чэҥэрийэн олорор, аннынан кылбаҥалаан иһэр куобаҕы көрөөт сапта түстэ. Куобах өссө биирдэ туора ойдо Байанай сиргэ эһиллэн хаалла. Буос тайах лаглаҕар талах синньигэс лабаатын ылҕаан сиэн, уоһа обугуруйар, төрүүрэ чугаһаан кини да буоллар бэркэ чычаарбас, чычаарбыт мөдөөрбүт, тыһы тайах туохтан эрэ аһыырын умнан бөлтөччү көрөн аччаччы тэбинэн турда. Хоп-хоп-хоп кураанах холбокону тоҥсуйан эрэр курдук саҥа иһилиннэ. Баай тыа саамай маанылаах көтөрө хара улар бэйэтинэн көтөн тирилээн кэлээт муҥураат мутугар түстэ. Харааччы буспут уулаах отону ханата харахтара күүстээх, имэҥ уотунан тырымныыллар. Тулуйбакка-тэһийбэккэ мутукка тэпсэҥэлээн ылла, улуутун кэрэтин кэрэтик хантаччы тутунна, онуоха күөх толбоннордоох хара моонньо иитиллибит айа чаачырыныы ханарыйда, сүрэҕэ өрүкүйдэҕэ, мэйиитэ туймаарыйдаҕа буолуо. Минньигэс имэҥ күүһүттэн хараҕын быһа симнэ, кутуругун дьүкээбил дьиримнии сырдатыныы сардаҥатыныы сараадытта, кынатын туос түрбэтинии тэниттэ уонна имэҥнээхтик, дьалыҥнаахтык куолаһа куллурҕатан таҥалайы таҥсынна. Бу алыптаах таптал түҥ былыргы ырыатын баараҕай тыа бүтүннүү иһиллээн иһийдэ. Сүдү ытыктабылын бэлиэтигэр бэл куурбут муҥураат кур көтөҕө бэргэһэтин уһуларга дылы гынна. Киирэн эрэр имҥэ тараҕай төбөтө килбэчийдэ. Чугас төгүрүк ырааһыйа кытыытыгар бүтэҥитик иһиирэр саҥа иһилиннэ, сугун абаҕата быыһыттан эрдэҕэс улар төбөтө быкта. Имэрийэн ылыахха сөптөөх намчы төбөтө хомус хохуоралаах тылын санатар. Сибилигин дьигиһис гынаат таптал нарын ырыатын дьүрүһүччү ыллаан барыахха дылы. Хара улар үөрбүт сүрэхтиин биир кэм эппэҥнэс буолла өрө көтөн күлүбүрээт ырааһыйа кытыытыгар үтүөмсүйэн нуоҕаччы туттан турар хахыйах лабаатыгар түстэ. Күн бүтэһик сардаҥалара кини хааһын, тыал үрэн күөдьүппүт кыһыл чоҕунуу тэттэрдилэр, тэйиччи соҕус атын хобурҕас саҥа иһилиннэ. Хаарыан, тапталбын былдьатан иэдээн буолуо диэн дьиксиммиттии хара улар эргичиҥнээтэ, хахыйах лабаатыттан төгүрүк ырааһыйа ортотугар тирилии түстэ. Кутуругун тэрэтэн кынатын даллатан эрдэҕэс диэки дабдарыйан сүүрдэ, күөх аалыктаах тумсуттан хомурах кыырпаҕыныы маҥан күүгэн туналыйа тоҕунна. Төгүрүк ырааһыйа саҕатыгар иитиллибит тимир туһахча туһахха моонньуттан иҥиннэ, уолуйан хараҕын турулус-ирилис көрө-көрө өрө мөхсөн буралынна, үрүҥ ньуолаах түүлээх куорсуна кытыан угар биэрэстэнэ ыйанна. Алдьархай хаһан да соҕотох сылдьыбат, ырааһыйа үрдүнэн өлөрдүү куттаммыт хара тураах эрэстиин тэлиэс-былаас дайбаан ааста, иһин түгэҕиттэн сарылаата: «Даах-даах, абырааҥ, быыһааҥ, уйа туттубут тииппин кытарар сиэн эрэр, даах-даах, дыраах абырааҥ, кытарар. Ойуур олохтоохторугар итинтэн ордук суостаах тыл суох, кытарар ити уот. Тураахтааҕар итэҕэһэ суох куттаммыт бүүчээн ыарҕаны үрдүнэн күөрэҥнээтэ, ырааһыйа уҥуорунан уунаҥнаата. Кини кыһыл өҥө кытарары санатан уолуйууну өссө улаатыннарда. Ойуур иһэ түптэ түрүлүөн, аймалҕан буолла, иэдээн, алдьархай, уот барда, уот турда, быыһанар кыахтаах быыһаныҥ, күрэнэр кыахтаах күрэниҥ Кукаакылар ытаһар саҥалара эймэннэ. Бу оҕонньор уоту ыытан баран хата холку баҕайытык утуйа сытар буолбат дуо? Тур, тур! Ким эрэ кыыһырбыт куолаһынан көбүөлээтэ уонна буркуну санныттан күүстээхтик тардыалаата. Оҕонньор иччитэ суоҕунан көрүтэлээтэ. Бу оҕонньорбут туох эрэ буолбут дии, ол иһин да, оҥоруох оҕонньор оҥорбут, уоту кини ыыппыта сирэйиттэн да көстөр. Сирэйэ хара хоруо буолбут буркун ити тыллары истэр да ис хоһооннорун өйдөөбөт, оронугар төттөрү сытта, кыыһырбыт куолас өссө дорҕоонноохтук ордоотоото. Көрбөккүт дуо, сонун уонна сонун уокка сиэппит вещественнай дакаастабыл быһыытынан итини прокурорга «Оҕонньор кубулунума, лесхоз начальнига» ити тыллар буркун үрдүгэр ханна эрэ ыраах иһиллэр курдуктар. Сорох тыллары өйдөөн истибэт. Лесхоз диэн тылы истээт, таптыыр тыатын өйдүү оҕуста, тыа барахсан умайан эрдэҕэ, хаарыаннаах тыа ким умуруоруой ити санаатыттан куттаммыттыы хараҕын аста. Кини иннигэр үрдүк уҥуохтаах хатыҥыр киһи турар милицейскэй бэргэһэтин кыҥнары кэппит бэргэһэтин сүүһүгэр уһуллубут кыһыл сулус онно ойо баттанан көстөр. Буркуну өһүөннээхтик кынчыатыыр бу били манна икки сыллааҕыта кэлбит оройуон ойуурун суутун саҥа тойоно буоллаҕа. Бэрт хабыр киһи дииллэрэ. Урут атын үлэҕэ сылдьан баран арыгылаан уһуллубут сурахтааҕа. Арыгытын быраҕан күннүү сылдьар үһү. Буркуну кырыктаахтык супту көрөн күргүйдээтэ. «Оҕонньоор, уоту тоҕо ыыттыҥ?» Буркун ыалдьан буорайбатаҕа буоллар улаханнык өһүргэниэ этэ, билигин өһүргэнэр да кыаҕа суох аат харата хардарда, мин уоту ыыппатаҕым тукаам. Оҕонньорун көрдөрөн туран мэлдьэхтээх, харытыттан харбатан бараҥҥын миигиттэн төлөө көппөтүҥ буолуо эбээт, чэ хомун, биһигини кытта оройуон киинигэр барсаҕын, ол тоҕо? Өссө тоҕо диир эбээт, атаһыҥ прокурор эйигин олус күүтэр, мин ол прокурору билбэт киһим ээ. Дьэ кыһыылаах оҕонньор борокуруору кытта билсиэн баҕарбат. Бачча алдьархайы оҥорон баран кыар бу кыар быар куустан олороору гынаҕын дуо? Хомун, бэрт оҕонньору эйигин вертолетун эрэ тиэйэр санаалаахпыт. Вертолет сураҕын истээт Буркун үөрэ санаата. Оройуон киинигэр бырахтахтарына онно эмтэниэ этэ. Хачыгырайан туран бартыбыалын ылла уонна хомунара туох кэлээхтиэй, уот барбытыгар кинини күтүрүүр тыллар өйүттэн көтөн хааллылар, үүтээниттэн тахсан эрэ эрэрин үчүгэйдик өйдүүр уонна аҕата түүл-бит курдук буолбута. Пахай, оҕонньорбут дьиктитийбит балык курдук, ким эрэ күлэн саһыгыраата. Балык, тоҕо балыгы баһааҕырдаллар дии санаан Буркун өйүгэр күлүм гынан ааспыта. Мойбор уоттан куттанан хас да хонукка тарыҥ үрэххэ чугаһаабатаҕа, төрөөбүт ыырыттан тэйэн баран бырах барыан эмиэ баҕарбатаҕа. Кини таптаан сылдьар сирин барытын уот сиэбитэ. Биир сарсыарда тоҕо эрэ икки атахтаах доҕорун көрүөн баҕарда, ол гынан баран сырдыкка оҕонньор үүтээнигэр киириэн дьулайда. Түүн буоларын күүтэн ычык ойуур ортотугар буору тарыйан баран сытта. Борук-сорук буолуута туран тыыллаҥнаата уонна буркун үүтээнин диэки аа-дьуо уунаҥнаата. Үүтээн тоҕо эрэ санаарҕаабыт курдук барыаран көһүннэ. Мойбор ойуур саҕатыгар тохтоон тыаһы-ууһу иһиллээтэ им-дьим. Тиэргэҥҥэ икки атахтаах доҕоро көстүбэт. Мойбор дьиктиргээбиттии ол-бу диэки олоотоото, күөл кытыытыгар даҕаны ким да көстүбэт. Эһэ саараҥныырдыы тэпсэҥнээн ылла. Икки атахтаах доҕорун көрүөн баҕарар. Холкутук үүтээн диэки нүксүлдьүйдэ. Тиэргэн ортотугар киирэн киириэн толунна, эмиэ тохтоон сытырҕалаата. Үүтээнтэн доҕорун сыта саба биэрбэт. Араас сыттар сабыта биэрэллэр, ол иһигэр атын икки атахтаахтар сылдьан ааспыт сыттара баарга дылы. Мойбор сэрэнэн тиэргэн ортотугар киирдэ уонна иһиллээтэ. Үүтээн иһигэр туох да иһиллибэт. Кыыл үүтээнин оргууй эргийэ хаамта, икки атаҕар туран кыараҕас түннүк нөҥүө үүтээн иһин одуулаата. Үүтээн иһэ кураанах, Мойбор тугу эрэ толкуйдуу сатаабыттыы тиэргэн ортотугар олорбохтоото уонна санньыардык умса туттан халдьаайы диэки мэппэрдээтэ. Ойуур саҕатыгар тиийээт, кэннин хайыһан көрдө, доҕоро суох, үүтээн дириҥ санааҕа баттаппыттыы барыаран тураахтыыр. Алтыс. Райком секретарэ Тит Титович лоп курдук аҕыс чааска кабинетын аанын аста. Бөлүүнү быһа курулаччы куппут ардах бороҥ былыта быдан быданан эрэр. Райком дьиэтин иннигэр уулуссаҕа балачча улахан чалбах халыйбыт, ол чалбах ортотунан таһаҕас тиэммит массыына көхсүн тыаһа кирдьигинээн ааста. Сүүнэ улахан көлүөһэлэринэн кирдээх таммахтары тротуарга бырдаҥалатан ыста. Быйыл бу уулуссаны хайаан да асфальлаатахха сатанар. Бу дьыала былырыын оҥоһуллуохтаах этэ. Поссовет председателэ тиэтэйбэт, санаттахха сатаныыһы. Тит Титович сүүһүн мырчыһыннарда. Ити Кини туохтан эмэ санаата табыллыбатаҕын бэлиэтэ, бөһүөлэктэрин көҕөрдүү үлэтэ кэм да сүһүөҕэр турбат, аҕыйах сыллааҕыта алмаасчыттар куораттарыгар Айхалга бара сылдьыбыта. Куорат бүтүннүүтэ ойуур иһигэр турара, онно хас биир титириги оҕолорун курдук бүөбэйдииллэр, харыстыыллар эбит этэ. Төрөөбүт тэлгэһэ титиригин харыстааһынтан саҕаланар эбит. Ийэ дойду барҕа баайын харыстааһын. Тит Титович бу оройуоҥҥа үлэлээбитэ уонча сыл буолла, оройуон дьонун үксүн сирэй билэр. Үгэһинэн үлэ күнэ саҕаланыан биир чаас иннинэ кабинетыгар баар буолар. Бэҕэһээ киэһэ бэлиэтэммит былааннарын соруктарын суруктарын бэрийэр. Бу күннэргэ сүрүн болҕомтотун оройуоҥҥа ыһыы хампаанньата хайдах баран эрэригэр уурар. Оройуон араас уһугуттан Кииритэлээбит сводкалары көрүтэлээтэ, билиҥҥи туругунан ыһыы куһаҕана суохтук баран иһэр. Тит Титович кыһыл сукуна бөрүөһүннээх остуолун улаҕатыгар олороотун кытта уопсай отдел сэбиэдиссэйэ Хатаанап киирэн кэллэ. Кини мэлдьэннээх кэтит сүүстээх куруук мичээрдээн мытырыйа сылдьар суон киһи, кубулуйбат кур Мичээрэ бу былыттаах да түүнү элэккэй оҥоруох айылаах. Кыбынан киирбит күөх паапкатыттан машинкаҕа бэчээттэммит кумааҕылары бэрт дьороҕойдук хостоон таһаарда. Бу обкомҥа уонна маҥнайгы сүһүөх партийнай тэрилтэлэргэ барыахтаах докумуоннар. Үгүһү ыаһахтаспакка илии баттата охсоот, сотору буолуохтаах райком бюротугар бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин кылгастык лоппааччы кэпсээтэ. Бүгүн туох ыксаллаах дьыалалар баалларын ыйыталаһаат, тахсан барда. Оперативнай үлэһит бириэмэни харыстыыр бэйдиэ дойҕохтообот Тит Титович итинник санаан ылаат, бэҕэһээ ону-маны бэлиэтэммит блокнотун арыйда. Бу оройуон прокурорун ыҥырбыт чааһа. Сөп, оройуоҥҥа үлэлии кэлбит саҥа агроному кытта эмиэ кэпсэтиэхтээх. Кабинет аанын бэрт сэрэхтээхтик тоҥсуйаат тэрийэр отдел сэбиэдиссэйэ Бутуйаасаба киирдэ. Бочугурас түүтүн курдук эбириэн тастаах сурунаалы синньигэс сөмүйэтинэн арыйа-арыйа ыһыы хампаанньатын сибээстээн райком үлэһиттэрэ ханна командировкаҕа сылдьыбыттарын кэпсээтэ. Саҥардыы кырааскалаппыт баттаҕа төһө да чох хара буоллар, хаас атаҕын курдук мырчыстыгас халтаһалара сылаарҕаабыт маҥан сирэйэ уонна хайыы-һахха сааһырбытын туоһулууллар. Кини хайыы-һахха сааһырбытын туоһулууллар. Сиэркилэҕэ көрүнэрдии чинэх гынаат баттаҕын көннөрүннэ уонна эр киһилии суон куолаһынан салгыы кэпсээтэ. Семен Семенович Кыһыл Хахыйах колхозка командировкаҕа барбыта. Бэҕэһээ ыкса киэһэ эргиллэн кэлбит сурахтааҕа. Бу ардах суолу-ииһи алдьатан бука айаныгар эрэйдэннэҕэ буолуо. Ол биһиги кыратык эрэйдэммиппит туох буолуой, бу ардах үүнүүбүтүгэр абыраллаах ардах. Оннук Тит Титович. Семен Семенович хайаан да бэйэтэ эйиэхэ киирэрэ буолуо. Бутуйасова инньэ диирин кытта аан кэтэҕэр күүтэн турбуттуу кабинет хара тирии бүгүөлээх аана аһылынна. Оройуоннаҕа норуот хонтуруолун кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ маҥнай курданарыгар диэри быган кабинеты одуулаата, онтон уҥа атаҕа бэрт сэмэйдик иһирдьэ үктэннэ. Дьэ ол кэннэ бүтүннүү бэйэтэ көһүннэ. Бутуйа бугу Бугуйаасаба манна өртөн олохтоммут бэрээдэги тутуһан тахсан барда, таах истэн олороро сатаммат үлэ, түбүк үгүс. Киирбит киһи боччумнаах кэпсэтии иннинэ хайаан да ачыкытын кэтээччи, ачыкытын тааһын үрбэхтии-үрбэхтии сиэбиттэн платогун таһааран соппохтоото, килбэччитэ килбэччитэ кэтэн кэбистэ. Так, дьэ Тит Титович кыһыл хахыйахха ыһыы Хампаанньата этэҥҥэ баран эрэр. Так, улахан уот баран мэһэйдии сыста. Хата бу ардах түһэн уот улахан алдьархайы оҥоро илигинэ умуруорда. Так, ким буруйунан уот барбыта буолуой? Лесхоз начальнига Петухов вертолетунан учаастагын кэрийэ көтө сылдьан өрт уота саҥа тэнийэн эрэрин көрбүт. Уоту ыыппыт буруйдаах бэйэтинэн сирэйэ-хараҕа хара хоруо буолан баран үүтээнигэр утуйа сытарын быччаччы тутан ылбыт. Дьэ ол кэнниттэн эр бэрдэ оччотуттан баран мүччү харбыа дуо, буруйдааҕы оройуон киинигэр киллэрбит. Сирэй буруйдаах көстүбүтэ үчүгэй ол хайаларай? Буркун диэн олохтоох оҕонньор. Буркун? Оннук буолуон сатаммат. Тит Титович мин мин эн эппиккин өйдөөбөтүм. Тит Титович мин Мин эн эппиккин өйдөөбөтүм. Буркун оҕонньор уоту ыытыан сатаммат, мин кинини үчүгэйдик билэбин. Киһи барыта ытыктыыр ытык кырдьаҕаһа. Кырдьаҕаһа. Айылҕа дьиҥнээх доҕоро. Суох, суох. Буркун оҕонньор уоту ыыппытын туһунан кэпсээн алҕас буолуо. Так, Тит Титович, хомойуох иһин мин ити алҕас буолбатах, ити факт. Так, тутар кэмнэригэр оҕонньор өйө суох итирик үһү. Тугу эрэ булкуйаҕын быһыылаах. Так, Тит Титович, мин оройуоҥҥа саҥардыы үлэлээн эрэбин, ол эрээри кини уоту ыыппыта мунааҕа суох курдук. Так, хонтуруол комитетыгар хайыы-хахха улахан үҥсүү киирдэ, тус бэйэм илиибэр сопхуос биир кырдьаҕас рабочайа туттарбыта. Ол хайаларай? Так, Тураахап. Боҕурҕана. Бэркэ билэр киһим. Все ясно. Кини үҥсүү-харсыы ветерана. Буркун оҕонньор эдэр сааһыттан эккирэтэр. Буркун оҕонньор билигин ханна баарый? Билбэтим. Прокурор билэрэ буолуо. Так. Буркун оҕонньор ханна баарын чопчу бил уонна миэхэ приемҥа кэлэ сылдьарыгар көрдөс. Бэрт сөп. Так, Тит Титович өссө биир боппуруос баар. Кыһыл Хахыйах сопхуостарын үрэхтээҕи учаастагын заповедник оҥорор туһунан боппуруоһу бюроҕа көрүөхтээх этибит. Билигин Тит Титович сүүһүн мыччыһыннарда бэйэтин кытта кэпсэтэрдии оргууй эттэ. Айылҕа тыһыынчанан сылларга атын сирдэрдээҕэр ордук кыһанан чочуйан нарылаан оҥорбут ураты кэрэ сирдэрэ баар буолааччылар. Тарыҥ үрэх төрдө, Атамай уонна Андыҥда күөллэр кытыылара итинник сирдэртэн биирдэстэрэ этэ. Кинини харыстаабатахпыт хомолтолоох. Атахтаһа сытар күөллэр кытыыларын отун-маһын уот улаханнык сиэбит, пожарнай охрана парашютистара кыайан өрүһүйбэтэхтэр, онон ол сир көтөрө, кыыла күрэннэҕэ. Хаарыан сир, кинини уот төһө алдьаппытын билиэххэ диэри заповедник оҥорор боппуруоһу тохтотон эриэххэ. Семен Семенович ачыкытын өрө анньа-анньа хас да сиргэ хонтуруол группаларын мунньахтара, сиэмэ хортуоппуйун хаачыстыбатын көрөр рейдэлэр буолбуттарын туһунан кэпсээтэ. Чахчы кини аара айаныгар эрэйдэммит чинчилээх улаханнык илистибит көрүҥнээх. Кини тахсан бараатын кытта Тит Титович кабинетын устун төттөрү-таары хаамыталаата. Райком секретарэ оройуон хас биир киһитин бэйэтин тарбаҕын курдук үчүгэйдик билэр кыаҕа суох. Ол эрээри оройуон хас биир төһүү үлэһитин үчүгэйдик билиэхтээх. Буркун оҕонньору Тит Титович бэркэ билэр, оҕонньор төрөөбүт тыатын, төрөөбүт айылҕатын муҥура суох таптыыра, кимнээҕэр да ордук харыстыыра, онон кини сэрэҕэ суоҕуттан уот барыан сатаммат. Ол эрээри алҕаһаабат киһи суох, оҕонньор баҕар алҕаска уоту ыытан кэбиспитэ буолаарай, оччоҕо кинини сууттуурга тиийиллэр. Советскай сокуон Иннигэр киһи барыта тэҥ, сууттаннаҕына олоҕун устата ыраас суобастаахтык чиэһинэйдик олорбут киһи аата-суола хобдохтук түмүктэнэригэр тиийэр. Судургутук эттэххэ, биир үчүгэй киһи олоҕо алдьанар, кини чиэстээх аата хараарар. Бу ыһыы кэмигэр быһаарыылаах күннэргэ райком секретара биир оҕонньор дьыалатынан дьарыктанар бырааптаах дуо? Ити дьыаланан дьарыктанар бырааптаах эрэ буолбатах, итинэн дьарыктанар итиннэ орооһор ытык эбээһинэстээх. Кабинет аанын тыастаахтык тоҥсуйдулар. Тит Титович эндэппэккэ сэрэйдэ, оройуон прокурора кэллэҕэ. Сэрэйбитин курдук, аан эрчимнээхтик тэлэллээтин дьиппиэр хааннаах хара бэкир киһи чиҥ-чиҥник үктэтэлээн киирдэ. Прокурор бу нэдиэлэ устатыгар оройуоҥҥа буолбут буруйу оҥоруулар тустарынан кылгастык кэпсээн баран көхсүн этиппэхтээтэ. Тит Титович Кыһыл Хахыйах сопхуос Тарыҥ үрэхтээх учаастагар барбыт уот туһунан кэпсээтэхтэрэ буолуо. Билэбин. Уоту ыыппыт сирэй буруйдаах Буркун диэн оҕонньор манна оройуон балыыһатыгар сытар. Хайдах ыалдьыбыт? Сэбиргэхтэппит, саамай дьиибэтэ баар, кими да кытта кэпсэтиэн баҕарбат, туохтан эрэ улаханнык хоргуппут, хомойбут курдук туттар, бэл эмиэ иһэртэн аккаастаммыт, тугу да аһаабат. Саботаж. Кини буруйдааҕар эн бигэтик эрэнэҕин да? Киниттэн ураты уот барбыт сиригэр ким да олорбот. Ити өссө тугу да эппэт. Вещественное доказательство баар, кини уокка умайбыт соно. Баҕар уоту умуруора сатаабыта буолуо, атын киһи ыыппыт уотун. Бэйэтэ ыытан баран умуруора сатаабыта биллэр. Буруйдаах диэн уорбалыыр киһиҥ биографиятын, быһыытын-майгытын эн үчүгэйдик билэҕин дуо? Хасыһын үөрэтэ иликпит, следователь дьарыктаныа. Билиҥҥитэ туох эмэ быһа түмүгү оҥороруҥ эрдэ. Оннугун оннук да бу дьыаланы таах хааллардахпытына бэйэбит сэмэлэниэхпит. Лесхоз начальнига туруорсара бэрт. 100 000 солкуобайдаах хоромньу таҕыста диир. Онуоха эбии үҥсүү баар. Үҥсэр киһи улахан хадаар киһи дииллэр. Миэрэ ылбатахпытына бэйэбитин бэйэбитин үрдүкүлэргэ үҥсэрэ эрэбил. Буруйдаах диэн уорбалыыр киһигит арай төрүт буруйа суох буоллун. Лесхоз начальнига бэйэтинэн протокол оҥорбут. Бу дьыаланан мин тус бэйэм дьарыктаныам. Прокурор хоҥор өҥнөөх киителин сиэбиттэн килэбэчигэс портсигары хостоон иһэн төттөрү укта, өйдөөбөтөх курдук Титович сирэйин одууласта уонна саннын ыгдах гыннараат хоноччу туттан тахсан барда. Сэттис. Палаатаҕа иллэҥ миэстэ суох буолан Буркун оҕонньор балыыһа уһун синньигэс көрүдүөрүн уһугар раскладушкаҕа сытар. Атахтарыгар тура сылдьар кыахтаах ыарыһахтар кини аттынан өтөр-өтөр ханнара ааһаллар, Буркун кинилэргэ кыһаммат, хараҕын быһа симэн сытар. Үксүгэр сымнаҕас уллуҥнаах түүппүлэлэр муостаҕа сырдыргыылларын абааһы көрө истэр. Ити оҕонньор туох эрэ улахан буруйу оҥорбут үһү, ким эрэ аттыгар ботугураата. Ити тыллар Буркун сүрэҕин укуол иннэтинии сытыытык тэһэ кэйдилэр улахан балыырга түбэспитин Буркун дьэ дьэҥкэтик өйдөөтө. Балыыһа хайдах киирбитин түүл-бит курдук өйдүүр улахан буруйдаах. Ол иһин да көрүдүөр уһугар сытыардахтара. Укуол биэрэр эдэркээн сестра кыыс кыыһырбыттыы туттар. Врач кинини иһиллииригэр эмиэ кыыһырбыт дьүһүннээҕэ. Улахан буруйдааҕы эмтииргэ күһэллибититтэн кыйаханан эрдэҕэ. Тукаам, Сэбиргэхтэппитим чахчы эбит дуо? диэн Буркун хатырбыт уоһун хамсатан ыйыппытыгар тугу да хоруйдаабатаҕа, хааһын эрэ түрдэһиннэрбитэ. Улахан буруйдааҕы кытта кэпсэтиэ баара дуо? Хайалара сибигинэйэрин көрөөрү Буркун хараҕын аста. Кубарыйбыт күөх пижамалаах хоруонан соппуттуу туора бытыктаах аҕамсыйбыт киһи көрүдүөргэ киирэр аан холуодатыгар көхсүнэн ойунан турар. Туран Буркуну өһүөннээхтик одуулаһар эбит. Киһи өһүөннээх хараҕыттан куһаҕан бу аан дойдуга туох да суох. Бу ыалдьан буорайбыт оҕонньору тоҕо итинник өһүөннээхтик одуулуур эбитэ буолла? Ээ, арба улахан буруйдааҕынан ааҕан эрдэҕэ. Өһүөннээх харахтартан симиттэн буркун улаҕа диэки хайыста. Сууттанарга тиийбэккэ өлөөрү гыммыт, били киһи кимиэхэ эрэ киҥинэйдэ. Ити тыллар оҕонньорго өссө ыарыылаахтык иһилиннилэр. Буркун ынчыктаамаары тулуһар. Хараҕын быһа симнэ, оо, ити туора бытык бара охсоро буоллар. Түүппүлэ тыаһа аттынан сурдурҕаан ааста, бэл түүппүлэтин тыаһынан кинини хомуруйар курдук. Бу туох сорой, бу кэриэтэ түргэнник өлөн хаалара буоллар. Ким кинини аһыйыай, хор аһыйыах кэргэнэ, оҕолоро суоҕа эмиэ биир үчүгэйдээх эбит. Ол эрээри кырдьыгын дакаастаан, ыраастанан баран өллөр. Туоһута суох, ким да кинини итэҕэйиэ суоҕа. Суут-сокуон көннөрү тыллары итэҕэйбэт, чочумча буолаат сестра кыыс тоһугураан кэллэ, Буркун суорҕанын ибигирэттэ. «Дедушка, эмкин ис» Буркун кини диэки эргиллибитэ хараҕын да аспата, эргиллибэтэ, хараҕын да аспата, аат харата кыыкынаата, тукаам, миэхэ эмп наадата суох. Сестра кыыс тоҕотун ыйыта барбата, хата ситини эрэ күүппүттүү өрө чаҥкынаата. Подумаешь, өссө ол-бу буолар. Ну, чэ, айаххын ат, рот открывай диибин. Өссө атаахтыыр, эмээхсиҥҥэр атаахта, манна больница, эн курдуктар элбэхтэр, барылара атаахтаатахтарына эмтээччилэр бэйэбит ыалдьыахпыт. Подумаешь. Ити олоҕу билэ илик эдэркээн кыыс Буркун оҕонньор хаһан да киниэхэ кимиэхэ да атаахтаабатаҕын өйдүө дуо, Буркун тугу да саҥарбата. Сестра кыыс туумбаҕа тугу эрэ талар гына бырахта, тыастаахтык тугу эрэ уурда уонна атаҕын тыаһа тоһугуруу турда. Сотору буолаат, били эдэр врач саҥата Буркун раскладушкатын үрдүгэр иһилиннэ. «Дедушка, тоҕо эмкин испэккин, тоҕо саҥармаккын? Ол-бу буолума. Нина, укуолу биэр». Буркун хараҕын аспакка эрэ төһө кыайарынан чиҥник эттэ. Эмтэниэхпин баҕарбаппын, аны кэлэн, син биир өлөр киһини дьөлүтэ кэйэн эрэйдээмэҥ, диэт Баайкабы суорҕанынан бүрүнэ тардынна. Эдэр быраас кырдьаҕас киһи суорҕанын арыйа тардыан бэркиһээтэ быһыылаах, кыыһырбытын кыатана сатыы-сатыы быһыта баттаан эрэрдии суоһурҕанна. Кырдьаҕас киһи эрээригин кыра оҕо курдук. Бу быһыыгын главврачка доложи гыныллыаҕа. Эмтэниэххин баҕарбат эрээригин, миэстэни былдьаан сытарыҥ сатаммат. Балыыһаҕа уочараты күүтээччилэр элбэхтэр. Нина, ну его, барыахха. Буркунтан улаханнык кэлэйбиттэрин атахтарын да тыаһыттан биллэр. Хотокулар кыыһырыахтарын кыыһырдахтара, арааһа солуута суох быһыыланным. Эмтэниэхпин баҕарбат эрээри ханнык эрэ улаханнык ыалдьар эрэйдээх миэстэтин былдьаан сытарым табыллыбат. Түүн балыыһаттан күрээтэхпинэ хатаныыһы. Бөһүөлэк иһигэр билэр ыаллардаахпын. Кинилэргэ аҕыйах хонукка сытан өрүттэ түһэн баран дойдубун булуом этэ. Үүтээммэр тиийдэхпинэ баҕас, чэбдик салгынынан тыыннахпына, төрөөбүт уубун истэхпинэ күн уота сырайбыт сахсырҕатын курдук тиллэн кэлиэм буоллаҕа. Буркун ити санаатыттан көхсө кэҥээтэ. Дьэ куһаҕан быһыылаах оҕонньор эбит, ол иһин да, били мааҕыттан билэр куолаһа эмиэ киҥинэйэн эрдэҕинэ истимээри суорҕан иһигэр кулгааҕын саба тутунна. Буркун төһө өр түлэс-балас түһэ сыппыта биллибэт, арай дойдутугар буолан хаалбыт, кыһалҕата суох сис туттан баран синньигэс ыллык устун хаамар, мутукча сытыы-сыта дыргыйар, кинини тула кыһыл эбириэн дьахтар лыахтар тэлээрэллэр, атаҕын анныгар сымнаҕас лабыкта дыгдаҥныыр, аарыма тииттэр дорооболоһордуу киниэхэ суон лабааларын ууналлар, доҕорбут Буркун кырдьаҕас аҕынныбыт даҕаны диэн саҥа аллайаллар. Хаарыан доҕоччуктарыам мин эмиэ эһигини ахтан өлө аһыстым. Эһигинэ суох хайдах да киһи буолуом суох, аны эһигиттэн хаһан да арахсыам суоҕа. Буркун уйадыйан саҥа аллайаат, хуон тииттэр иннилэригэр сөһүргэстиир, күн уотуттан сылыйбыт хойуу отон уктаах кырыска умса түһэр. Төрөөбүт тыата киниэхэ анаан төрөппүт ийэ курдук намыыннык биһик ырыатын ыллыыр. Болдьархайа, сэтиэнэх оту сирилэтэн кыһыл төлөн кугас тайах оҕотунуу быыраттан эрэр, кыһыл төлөн суон мастарга кыһыл солоҥдолуу эриллэҥниир сыгынахтар үрдүлэринэн мугучайдыы сырбаҥалыыр. Байанай кырдьаҕас ханна да барыах сирин булбата, төбөтө мэкчиргэ төбөтүнүү эргичиҥнэс буолла. Муҥурааттан түһэн сатыы куотан быыһанара биллибэт, кыһыл төлөн кырдьаҕас эрэйдээҕи син биир ситэ баттыа. Хайыыр, дьолугар бороҥ нэтээги тэлээрэн кэлэн муҥураакка хатанна, уолуйбут сүрэҕэ уолугар бүллүгүрүү мөҥүөлүүр. Байанай уһуну-киэҥи саныы барбакка нэтээгини моонньуттан ыксары кууста, кутталыттан салҕалас буолбут Байанайы сүкпүтүнэн бэйэтэ кинитээҕэр ордук уолуйбут нэтээги сордоох мастан маска тэлээрдэ. Хойуу буруо муҥунан көрбүт хараҕын бүөлээтэ, нэтээги тэлээрэн иһэр хайысхатын сүтэрэн кэбистэ. Онуоха эбии буруоттан чэчэйэн тыына-быара ыгылынна, Саҥардыы умайан күлүбүрэйэн эрэр харыйаҕа тыын ылаары хап гына хатанна. Байанай тиҥилэҕин итии төлүн иҥсэлээхтик салаамахтаата, онуоха кырдьаҕас өлөр саҥата таҕыста. «Абытайбын, нойоон, былчаччы көрөн бараҥҥын умайа турар харыйаҕа тоҕо хатанныҥ?» Нэтээги ол хаһыыттан өй ылан умайа илик чугастааҕы бэскэ ыстанна. Айыы айыкка, ити аны эмиэ Байанай буолан хаалбыт буркун оҕонньор хоруоттан хараарбыт сирэйин мырчыһыннарда. Моҕотой курдук түүрүллэн, уҥа атаҕын тилэҕин имэриннэ, саһыл тыһа тэрбэһин төлөн кэриэрдибит тиҥилэҕэ уотунан умайар. Билигин кини аарыма тиит чыпчаалыгар ыттан олорор, өссө биирдэ чарапчыланан төрөөбүт баай тыатын кэриччи көрдө, курустук үөһэ тыынна, төбөтүн төҥкөттө. Өрт уота кини былыргыттан кырыктаах өстөөҕө, киниэхэ элбэх ыар сүтүгү, Дириҥ аһыгыны, хомолтону соҥнооччу кини баар, кырыыстаах өрт уота. Бу да сырыыга Байанай сүрэҕин дириҥник бааһырдан барда. Байанай таптыы, дуоһуйа көрөр айгыр силик тиитэрин, тииттэрин, кылбаа маҥан субалаах мааны хатыҥнарын кулугур лабаалаатаҕа, тордохтоох ньуурдаатаҕа туун баҕа сынырыгай. Хаһан эрэ ол Бодуламмыт тииккэ күн тахсыыта кутуруктарын хороччу туттан тииҥнэр оонньууллара, түүлээх оноҕос курдук өрө-таҥнары сурулууллара, хаһан эрэ ол кэбилэммит хатыҥҥа күн киириитэ үөр куртуйахтар түһэн аһыыллара, иэҕиилээх кутуруктары этигэн хомуһу санатара, лабаа тарта да хомус тылыныы дьырылаан-дьурулаан барыах курдуктар. Оттон тэтэркэй хаастара саҕахха кылбайар сарыалы кыһыл сукуналыы ойута кырыйан ылан уус дьахтар чабырҕайдарыгар кыбыталаабыта дуу, хаһан эрэ ол хара хоруо буолбут харыйаҕа дьыбар сарсыарда ымыы барахсан дьэҥкэ ыраас куолаһынан ыллыыра, оччоҕо хатан дьыбар сымныырга дылы буолара, мээнэҕэ ымыы түөһэ булчут аламаҕай кутаатын кыһыл чоҕун санатыа дуо, билигин ол үрэх уҥуор хара хоруо, күкээркэй күл кэҥэрдии сыта. Төлөҥҥө түрүтэ сиэппит мастар итии сымаланан ытыы тураллар. Өтөрүнэн онно чээлэй күөх ойуур өрөгөйдөөхтүк суугунуура биллибэт. Байанай итини санаат төбөтүн өссө аллараа нөрүттэ, өссө биирдэ дириҥник олус курустук үөһээ тыынна, кэһиэҕирбит куолаһынан энэлийэн суланан ыллаан барда. Ол ырыата тыа төбөтүнэн санньыыр, сөҥ суугун буолан эҥсилиннэ, Байанай санньыардык ыллыыр, ыллыы-ыллыы хараҕын быһа симнэ, кини хараҕар бу көстөн кэллэ былыргы тыыннаах өйдөбүл. Былыыр-былыр түҥ былыр бу түбэҕэ икки атах букатын үктэнэ илик этэ. Оччолорго Байанай эдэркээн бэйэлээҕэ, сарсыарда аайы аарыма тайаҕы миинэн, төрөөбүт баай тыатын кэрийэ айанныыра, оччолорго бу тыа төрүт атына, сытыы сүгэ кэрдибит биир да чөҥөчөгө көстүбэт этэ, сытыы быһах быспыт биир да талаҕа чоройбото, ханна да саа тыаһа сатараабата, тула им-дьим этэ. Оннук холку чуумпуга саас хомурах анныгар сүүрээн кылыгырыыр тыаһа иһиллэрэ, сайын кэҕэ этэр саҥата тыа кэтэҕэр ой дуорааны буолан охсуллара, күһүҥҥү хараҥа түүннэргэ сүүлэ киирбит лөкөй күндүргүүрэ, хараҥа элгээннэргэ куоҕас кыланара, оттон кыһын дьыбарга хам-түм мутук тостор тыаһа тыһыргыыра, аччык суор хаһыытыыра. Оччолорго бу эргин кыыл дэлэй этэ. Үргэри билбэтэх аарыма тайахтара аа-дьуо талаахтаан, талахтаан сииллэрэ, күнүс күн уотугар сыламнаан сыталлара, сугуҥҥа уойбут эһэлэр наҕыллык мэптэрдииллэрэ кинилэри куттуох, салыннарыах айылаах бу күн сиригэр суох курдуга. Ким да биһигини суулларыа суоҕа диэбиттии, улуутук чинэспит тииттэр чыпчаалларыгар сымса саарбалар чөрөҥнөһөллөрө, кылааннаах уорҕалара күн уотугар толбоннура оонньуура. Итини көрө-көрө Байанай манньыйара. Кинини манньытара уулаах отон хойуу угунан хоноччу туттан хаамар хара улаар, дүлүҥ мас үрдүнэн кылбаҥалыы сүүрэр кырынаас, ол эрээри Байанай арыт тэһийбэт курдуга, ким эрэ кытта бэйэтин үөрүүтүн үллэстиэн баҕарара, ол ким эрэ кимин бэйэтэ да билбэт этэ. Биирдэ Байанай куолутунан баай тыатын кэрийэн баран кырдьаҕас лөкөйү миинэн ордуутугар төннөн испитэ. Эмискэ мастар быыстарынан туох эрэ кылахачыйбыта. Кини хатааһын чолбонун курдук тэтэркэй этэ, туохтан эрэ үөрбүт-көппүт курдук өрүтэ мөхсөрө. Кини аттыгар сөһүргэстээн икки атах олороро. Байанай урут итинник дьикти-дьиибэ харамайы биирдэ да көрө илигэ. Суон тииккэ хаххаланан лөкөйүн мииммитинэн үөмтэрэн кэлбитэ уонна өр одууласпыта. Икки атах Тэтэркэй чолбоҥҥо тугу эрэ бырахпыта, онуоха тыыннаах чолбон үөрбүттүү эккирээмэхтээн ылбыта, Байанай муннугар минньигэс сыт сабыта биэрбитэ. Икки атах иэҕэҥнии-иэҕэҥнии ыллаан барбыта. Кини ырыата чыычаах ырыатыттан, сүүрүк, долгун тыаһыттан, тыа суу суугунуттан уратыта тоҕо эрэ Байанай сүрэҕин ортотунан сылаас сиккиэрдии сайа илгийбитэ. Ол ырыа ис хоһоонун Байанай үйэлээх сааһыгар умнубаттыы өйдөөн хаалбыта. Ол ырыа тыллара кулгааҕар будуоруһуйаллар. Аарыма тайах миҥэлээх, аар тайҕа ордуулаах, күөх тииҥ уорҕата угунньалаах, киис кыыл кэтэҕин килбиэнэ кэтинчэлээх, саарба кыыл самыытын талыыта саҥыйахтаах, уоттаах саһыл кутуруктуур уорҕата түһүлүктээх, муостаах буур кэрэмэс тыһа бэргэһэлээх, бардам тутуу, барылы кэскил, баай байанай тойон эһэм. Күөх хара тыа күөнүн анныгар күлүктэнэн тураҥҥын, күллэрэстээн күлүм аллай эрэ, хара улар кынатынан дэйбиирдэнэн, атыыр тайах мүһэтинэн далбаатанан айхаллыы көрүс эрэ. Байанай өр сылларга сэмээр кими күүппүтүн манна билбитэ. Икки атах Байанайы арбаан ыллыыра, ол иһин Байанай кинини тута сөбүлээбитэ. Онтон бэттэх икки атах уонна Байанай доҕордуу буолбуттара. Икки атах ох саатынан Байанайга улахан хоромньуну оҥорбот этэ. Кини бултаатаҕына Байанай кытта үөрсэрэ, икки атах ойууру эмиэ мээнэ кэрдибэтэ, оту-маһы мээнэ бааһырдыбата. Биир сарсыарда Байанай улахан тыас дэлби барбытыттан соһуйан уһуктубута. Ол тыас этиҥ маска хааллар тыаһыттан төрүт атын этэ. Кини чугаһыгар икки атах турара илиитигэр ох саатын оннугар көҥдөй тимири туппут этэ. Ол тимир көҥдөйүттэн куһаҕан сыттаах буруо сыыйыллара. Икки атах ол дьикти тимиринэн кыҥыыр курдук туттубута эмиэ сүрдээх улахан тыас дэлби барбыта. Тимир көҥдөйүттэн уот субурус гыммыта. Ыраах сиэлэн иһэр тыһы тайах умса хоруйбута, икки атах күлэн алларастаабыта. Оттон Байанай кулгааҕын саба туттаат, киниттэн куоппута. Дьэ онтон бэттэх Байанай икки атахтаахтан дьиксинэр идэлэммитэ. Кини ойуур көтөрдөрүн, кыылларын майгыларын-сигилилэрин сиһилии билэр, оттон икки атахтаах быһыытын-майгытын баччааҥҥа диэри өйдүү илик. Арай биири Байанай үчүгэйдик билэр: икки атах бу аан дойдуга кимнээҕэр да күүстээх, кимнээҕэр да өйдөөх. Бу баай тыа муҥур баһылыга билигин кими Байанай дуу, икки атах дуу? Арааһа икки атах, баай тыа муҥур баһылыга. Байанай ону билиниэн баҕарбат, ону санаатаҕына сүрэҕэ бүтэҥитик нүөлүйэ ыалдьар. Ити иһин Байанай арыт икки атаҕы сэмэлии саныыр. Ол эрээри икки атаҕа суох аны кини тэһийэн олоруо суох. Оо, икки атах обургу. Буркун төһө өр утуйбутун билбэт, ким эрэ өттүккэ аспытыныы соһуччу уһугунна. Үүтээнигэр сытар дуу? Бу дьолу, төбөтүн сыттыгыттан үнтэн тула көрдө. Паххай, балыыһаҕа сытар. Хомойон хараҕын быһа симнэ, балыыһа көрүдүөрүн үрүҥ оппуоҕа сыбахтаах эркинин көрүөн баҕарбат, көрдөҕүнэ санаата түһэр. Муус курдук тымныы өҥ. Балыыһа им-дьим, балыыһа иһэ им-дьим. Балыыһа им-дьимэ киһи кутун-сүрүн баттыыр, дьиппиэр, били буркун үүтээнин им-дьиминээҕэр төрүт атын, түүн буола охсубут, ыарыһахтар бары утуйа сыталлар, ханна эрэ ким эрэ ынчыктыыр саҥата иһиллэр, хайалара эрэ эрэйдээх буолаахтаата. Буркуну кэтиир-маныыр ким да суохха дылы, балыыһаттан күрүүргэ саамай тоҕоостоох кэм. Оҕонньор сэрэнэн оронугар олордо, бай, арыый ама соҕус буолбут курдук. Хара кырыыстаах раскладушката кыычырҕаан дьону уһугуннарыыһы, хата ким да истибэтэ быһыылаах. Ис таҥаһынан эрэ күрүүрэ сүрэ бэрт, оҕонньор таҥаһын суйдаан ылбыттар, ханна эрэ ыраах уурдахтара. Буоллар буоллун. Балыыһаттан чугас Далбараайаптаах олороллор, ырааҕынан аймахтара, таҥас уларсаа инилэр. Буркун бэрт эрэйинэн турда, сүһүөҕэ хамсыыр, байааттаҥныы-байааттаҥныы аан хоско таҕыста. Маҥан халааттаах аҕамсыйбыт дьахтар кинигэ ааҕа олорор. Оҕонньору муодаргыы да соһуйа да одууласта, онтон оҕонньор бу ханна? Мин дуо, мин бэйэм чэпчэтиниэм этэ. Мин билигин горшогу, кэбиис, кэбис сүрэ бэрт. Тымныйыаҥ, туох эмэ хаттыкта аҕал. Таҥаскын балыыһаттан үтүөрэн тахсаргар биирдэ биэриэхтэрэ. Мэ бу мин телогрейкабын. Аҕамсыйбыт дьахтар таҥас ыйга турар телогрейканы буркуҥҥа ылан биэрдэ. Буркун маҥан баркынан эрэ турарын көрөөт, баһын быһа илгиһиннэ. Тохтуу түс, мин эйиэхэ. Дьахтар аны хантан эрэ матараас курдук дьураалардаах ыстааны аҕалан биэрдэ. Буркун олоппоско олорон аҕалыы-аҕалыы ыстааны кэтэн ырычаахтаста, ыстаанын буута тобугун ортотунан. Чэ, туох буолуой, бачча таҥастаах киһи дэриэбинэҕэ баҕас туох буолар үһүө. Буркун таһырдьа тахсаат, чэбдик салгыны утаппыттыы ыймахтыан Түөһүн толору эҕирийбэхтиэн баҕарда, ханна баарый, агдата күүскэ тыыннарбат. Буркун сүрэҕэ хайдах эрэ ыарыылаахтык нүөлүйбэхтээтэ, тоҕо эрэ саараҥнаата. Ити аҕамсыйбыт дьахтар кини диэки сымнаҕас баайытык көрүтэлээбитэ. Эрэнэн бэйэтин телогрейкатын уларсыбыта кытаанах, бобуутааҕар да күүстээх буолла. Үтүө санаалаах барахсан быһыылаах, кини телогрейкатын кэппитинэн күрээн хаалара табыллыа суох. Ити аһыныгас дьахтары аны мөҥө этэ сылдьыахтара, арай кини суоҕуна күрээтэҕинэ сатаныыһы. Буркун таһырдьаттан киирэн телогрейкатын били дьахтар көмөтүнэн уһулла, дьүдьэх дьүһүннээх тулаайах оҕонньор диэки сылаастык көрөн ылбытын иһин дьахтарга Буркун туох эрэ махтал тылы этиэн баҕарда, тугу да булан эппэтэ, хата кыбыстыбыттыы умса көрдө. Оҕонньоор, киирэн утуйан хаалаахтаа, кытаатан үтүөрэ аһатаахтаа, аҕамсыйбыт дьахтар ити тыллары олус истиҥник эттэ. Ол буркун сүрэҕэр тиийдэ, орунугар сыппытын да кэннэ ити тыллар сүрэҕин кулгааҕын угуттуурга дылылар. Кытаатан үтүөрэ сатаахтаа, кырдьык даҕаны, кытаатан үтүөрэ сатыахха наада. Бар дьон итэҕэлин сүтэрэр баар туохтааҕар даҕаны ыарахан. Бэйэ чиэһин, ыраас аатын-суолун чөлүгэр түһэрэр иһин охсуспакка, кырдьыгын таһаарына сатаабакка маннык кэбэҕэстик санаата түһэрэ хомолтолоох буолаарай? Сарсыарда тоҕус чааска ыалдьааччылар кыанар өттүлэрэ куукуна диэки кэлэ-бара сырыттылар, буркун буоллаҕына луохтууру күүтэр. Луохтуур кинини кыһанан эмтииригэр, атаҕар туруора охсоругар көрдөһөр санаалаах. Оҕонньор ыраас аата киртийэриттэн үтүөрэ охсон көмүскэнэрэ наадалааҕын эмчит киһи иһиттэҕинэ өйдүөҕэ. Тоҕус чаас ааһыта маҥан халааты санныга быраҕыммыт киһи эйэҕэстик мичээрдээбитинэн буркуҥҥа чуо хааман кэллэ. Тиит Титович, райком маҥнайгы секретари бэйэтинэн буркун тураары өҥдөҥнөөтө. Тиит Титович буркун уһуктаммыт санныгар илиитин сэрэммиттии уурда. Атаһым буркун кырдьаҕас, сыт-сыт, мин эйигин көрсө кэллим. Ол тоҕо? диэн буркун ыйытаары гынан баран тутунна, тоҕо кэлбитэ сэрэйиллэр уот туһунан ыйыталаһа кэллэҕэ. Сиэстэрэ кыыс тоһугураан кэлэн Тит Титовичка олоппос аҕалан биэрдэ. Тит Титович баһыыбалаат олордо, илиилэрин ньилбэктэригэр уурда уонна Буркун улаханнык дьүдэйбит сирэйин саҥата суох одууласпахтаата. Буркун Пудович дьыала хайдаҕый? Көрөрүҥ курдук, бөрүкүтэ суох. Да, оннук быһыылаах. Чэ, ол сэбиргэх ыарыытыттан үтүөрүөм буоллаҕа. Билигин эмп-томп элбэх эрэ, арай сүрэх-быар ыарыыта. Мин барытын истибитим. Буркун үөһэ тыынна уонна Тиит Титович өйдөөх харахтан утары көрдө, оргууй ыйытта. Миигин уоту ыыппыт дииллэринэн, Тиит Титович сүүһүн дьураалара дириҥээн ыллылар уонна кытаанахтык хоруйдаата. Итэҕэйбэппин. Буркун өспүт харахтар уоттанан чаҕылыһа түстүлэр уонна эмиэ күлүнэн бүрүллүбүт чохтуу мунчаара өлбөөдүйдүлэр. Мин уоту ыыппатахпын эн кэннэ ким итэҕэйиэй, туоһум суох. Биһиги барыбыт эйиэхэ туоһуларбыт. Эн кимҥин биһиги үчүгэйдик билэбит. Оттон лесхоз начальнига Буркун Пудович, эн уот туһунан букатын умнуохтааххын, уоту биир эмэ браконьер ыыппыт буолуон сөп, чахчытын билиэхпит, дьарыктана сылдьаллар. Буркун оҕонньор оҕонньор мутук курдук илиитин Тит Титовичка уунна уонна эпчимирбит куолаһынан эттэ: «Тит Титович, улахыын-улахан баһыыба, уорбаланаммын үтүөрүөхпүн да баҕарбат буолбутум. Кэбис, ол ону умнулуннун, үтүөрэр эрэ туһунан санаа, буруйа суоҕу буруйданыллыбат. Бу ыһыы саҕана хас оҕонньор дьыалатынан дьарыктанан хаска тиийиниэххиний, эчи чиэһим да бэрт. Биһиги сүрүн дьыалабыт киһи туһугар кыһамньы буоллаҕа дии, эйигин палаатаҕа көһөрөллөрүгэр кылаабынай врачтан көрдөспүтүм. Тит Титович сааһынан эдэрчи киһи эрээри, атын киһи дууһатын өтө көрөрүн, атын киһи кыһалҕатын мындырдык өйдүүрүн Буркун оҕонньор сөҕө санаата. Бэйэтэ этинэн-хаанынан, дууһатынан элбэх ыарахаттары, олох уустуктарын билбит киһи эрэ итинник буолуохтаах. Тит Титович төһө да тиэтэйдэр олорбохтоото, Буркун оҕонньор быйыл төһө бултуйбутун, андаатар төһө үөскээбитин туһунан иҥэн-тоҥон ыйыталаста, итинник чиэски учаастакка туох төккөлөнөн сылдьарыгар тиийэ туоһуласта. Чиэски. Итинник чиэски учаастакка туох көлөнөн сылдьарыгар тиийэ туоһуласта. Атамай уонна Аҥдыҥда күөллэр Тарыҥ үрэх төрдө, хаарыан сир, эрдэттэн заповедник оҥорон кэбиспэккэбит Тиитэбич куолаһыгар кэмсинии уонна хомолто иһилиннэ. Онно улахан алдьархай тахсыбытыгар кими да буруйдаабат, бастатан туран бэйэтин буруйдуур курдук өртөн ыла саныы сылдьар истиҥ санаатын саамай ытыктыыр киһитигэр быктарардыы салгыы эттэ. Айылҕа биһигини аһатар таҥыннарар эрэ буолбатах, кини бэйэтин тас кэрэтинэн элбэх дуоһуйууну, үөрүүнү, дьолу биэрэр. Ону сороҕор умнабыт, айылҕаны ыанар ынах эрэ курдук саныыбыт. Айылҕа уһулуччу кэрэ муннуктарын харах харатын курдук харыстыахха наада. Оннук сирдэргэ дьон биирдии-иккилии буолан үргүтүллэ илик бултаан, аймана илик чуумпуттан дуоһуйдуннар, айылҕа улуу кэрэтигэр сүгүрүйэ үөрэнниннэр. Оннук буолбат дуо? Чэ мин бардым. Кытаатан үтүөр, эйигин эмиэ үлэ-хамнас күүтэр эбээт. Тит Титович эрчимнээхтик ойон турда. Буркун оҕонньор илиитин кытаанахтык ыга тутаат чэпчэкитик үктэнэн тахсан барда. Ити эрчимнээх киһи бу балыыһа эм сыттаах көрүдүөрүгэр сааскы күн уотун киллэрбитин курдук. Буркун дууһата сырдаата, хор эттэҕэ баҕас үчүгэйин, эйигин эмиэ үлэ-хамнас күүтэр. Үлэ, түбүк күүтэр буолбутун кэннэ Буркун хайдах өр ыалдьаһытыай, сааһын тухары үлэни эрэ билбит киһиэхэ үлэттэн ордук күндү туох баарый? Уоту биир эмэ браконьер ыыппыта буолуо, чахчытын билиэхпит, дьарыктана сылдьаллар диэтэ эбээт. Тит Титович бэйэтинэн эппитэ сокуон хараҕын тэҥэ буоллаҕа, итинтэн ордук күндүнү эрэмньилээҕи ким этиэ? Киһи тыла эмтээх дииллэр ити ээ. Буркун тыынардыын чэпчииргэ дылы гынна. Райком секретара тахсан барбытын кэнниттэн сотору буолаат Буркуну лүҥкүрбүт көрүдүөртэн киэҥ сырдык палаатаҕа көһөрдүлэр. Сестра киниэхэ кынчарыйарын оннугар аны эйэҕэстик мичээрдиир, хор ити курдук куруук аламаҕай элэккэй буоллар, үчүгэй да кыыс буолуох эбит. Күнүскү оххуот кэмигэр палаатаҕа кылаабынай врач бэйэтинэн киирэ сырытта, оҕонньор туохха наадыйарын кытта туоһуласта. Оттон били ордуос эдэр врач бу сырыыга кыһамньыта диэн сүр. Аҕыйах тылынан да буоллар олус элэккэйдик кэпсэттэ, өссө ханнык эрэ сыаналаах эми эбии суруйда. Хор киһи уларыйара диэн түргэн. Оннооҕор палаата иһигэр сытар ыарыһахтар буркуну билбэт эрээрилэр ытыктыыр харахтарынан көрөллөр. Уол оҕо биир күн ат өрөҕөтүгэр, биир күн ат арҕаһыгар диэн итини этэр эбит буоллахтара. Ахсыс. Байанай кырдьаҕас кулуһун уотун буруотун сытын ылаат, тэһийбэтэ-тулуйбата хайаан да Буркун оҕонньору көрсө бардаҕына табыллыыһы. Мойбор обургу билигин хаана уохтаахтык оргуйар, ол туохтан тугу барытын дьоллуур, өрө күүрдэр тапталтан. Мойбор тапталы эмиэ билэр, кини кымырдаҕас оргулун курдук куп Кугас түүлээх эдэркээн тыһы эһэни эккирэппитэ хас да хонно. Ону баара күөгэйэр күнүгэр сылдьар атын эһэ былдьаһар буоллаҕа. Ол обургу Мойбор иннин быһа хаампыта хайыы-хахха үһүс сыла буолла. Быйыл иккиттэн биирдэрэ буолар ини. Аарыма тиит аннынан кылгас суон атахтардаах кырдьаҕас сиэгэн кыыл ханна эрэ ааһан иһэр эбит. Иччитэ суох үүтээҥҥэ сиэгэн иккитэ ыаллаабыта. Маҥнайгы сырыытыгар хоспох аанын алдьатан киирэн кууллаах бурдугу хайа тардыбыта, үрүҥ бурдукка быланан сирэйдиин, атахтардыын маҥаас буолбута, чалбах уутугар көрүнээт, түүрүллэ түһээт, иттэннэри түспүтэ уонна муннунан тыбыырбахтаабыта. Итиннэ хоспоҕу буруйдуо санаабыта. Хоспоҕу ыһан кэбиһээри үүтээн диэки дьөгдьөрүҥнээбитэ. Эмискэ кэннигэр суостаах ырдьыгынааһыны истибитэ. Сиэгэн бөҕөс кэннин хайыһан көрбүтэ өртөн билэр мойборо. Сиэгэҥҥэ суоһурҕанан ырдьыгыныы-ырдьыгыныы баппаҕайынан сири таптайбыта. Сиэгэн бу хоспоҕу чүүччэйэрин мойбор сөбүлээбэт быһыылааҕа. Ойуур саҕатыттан барытын көрө сыппыт буоллаҕа. Хара түөкүн киэр бар Мойбор өссө күүскэ сири охсубута, өссө уостаахтык ырдьыгынаабыта. Кырдьаҕас сиэгэн кырдьаҕас сиэгэн атахха биллэрбитэ. Аҕыйах хонукка үүтээҥҥэ чугаһаабакка сылдьыбыта. Ол эрээри түөкүнү түөкүннүү кэмэлдьитэ тулутуо баара дуо, биир былыттаах күн үүтээҥҥэ ыаллыырга санаммыта. Маҥнай ойуур саҕатыгар сытан өр чуҥнаабыта. Мойбор сыта биллибэт этэ. Бу сырыыга суостаах харабыл суоҕуттан эрдийэн сиэгэн сулбуччу үүтээн диэки тэбиммитэ. Аан маҥнай өстөөх хоспоҕун иһин биир гына тиҥсирийбитэ, тоһоҕоҕо ыйанан турар обургу мөһөөччүгү сиргэ бырахпыта, тииһинэн тырыта-хайыта тыыппыта, мөһөөччүккэ хааламмыт андаатар тириилэрин тиэргэни биир гына ыспыта. Били урут ыспыт бурдуга мэлийбит этэ. Уһун кутуруктаах моҕус күүдээхтэр тохтубут бурдугу хайы-хахха бүтэрбиттэр этэ. Сиэгэн муннугар урут хаһан эрэ билэр сыта биллибитэ. Ол сыт хоспох үрдүн диэкиттэн кэлэрэ. Сытырҕалаан хара таныытын хапсыҥната-хапсыҥната кырдьаҕас сиэгэн хантайан хоспох үрдүк үрдүн одууласпыта. Үөһэ хоспох эркинигэр тимир тоһоҕоҕо туох эрэ тэскэччи ыйанан турара. Сиэгэн өстөөҕүн сытын ылбыттыы хараҥатыҥы куҥас арҕаһын түүтэ адьарыйбыта, көхсүн куоска курдук бөгдьөтөөт кэнникинэн кэннинэн чугуруҥнаабыта, хоспоххо ыйанан турар эһэ үөһүн сытын сөбүлээбэккэ ойуурга тэскилээбитэ. Үһүс сырыытыгар үүтээн иһин өҥөйүө. Байанай уоруйах сиэгэни сөбүлээбэт. Уоруйах аата уоруйах. Уоруйаҕы хаһан баҕарар абааһы көрөллөр, сиргэнэллэр. Ол иһин Байанай иҥсэлээх сиэгэни миинэн кэһэтэн биэриэн санаан арҕаһыгар хатаастан айаннаата. Туора-маара хаамтарбаат, ханна санаабыт сиригэр илтэрэр идэлээх. Онон төһө да абааһы көрдөр сиэгэн сүгэһэрдьит буолан иһэригэр тиийдэ. Ол истэхтэринэ, куруҥ ортотугар уот көрдүгэнэ дьөлө сиэбит сиригэр дириҥ дьүөдэ үөскээбит. Күлүмэнтэн бырдахтан быыһанан лөкөй тайах дүөдэ сөрүүн уутугар киирэн сытар хараҥа ууттан даллаҕар кулгаахтаах төбөтө эрэ быгар хатыҥ урун санатар боллоҕор сымыһаҕыттан дьэҥкир таммах сыраан курдук сынньалыйа тохтор. Бөлтөҕөр харахтарынан сиэгэни сүөргүлээбиттии одуулаата, баһын быһа илгиһиннэ, дьэ буолар да эбит дии санаата быһыылаах. Хор бу куруҥҥа олох букатын эстэ илик эбит. Сиэгэн атаҕын анныттан кынатын даллатаат чөкчөҥө даллараҥныы ойон таҕыста, чуубургуу-чуубургуу иннигэр дабдарыҥнаата, онтон айаҕын суостаахтык атытаат, куһаҕан баҕайытык чардырҕаат сиэгэн муннун анныгар хоруйда, сибилигин ыйыстан кэбиһиэхтик дьүһүлэннэ. Маҥнай аллаах кыракый эрээри хантан ылбыт хорсуммутун санаатай, ээ, арба оҕолорун харыһыйан муҥнанан эрдэҕэ. Ийэ таптала киниэхэ итинник күүстээх санааны биэрдэҕэ. Тарыҥ Үрэх биир сиринэн олус синньээн ылар, онно суон тэҥкэ харыйа үрэҕи туора охто сытар, ол харыйанан далаһаланан, сиэгэн уҥуор туораан истэҕинэ чүөмпэҕэ аарыма бил хара кутуруга килбэс гынна, ууну биллэр гына таһыйаат умсан хаалла. Сиэгэн соһуйан уҥуоргу хара сыырга ыстанан кэбистэ, эбиитигэр куһаҕан баҕайы сыты таһаарда. Байанай сиэгэни буруйдаан ойоҕоско атаҕынан тиҥилэхтээбитигэр кыыһыран кырдьыгынаата ол да буоллар буруйун билинэн сотору аһара оҕуста. Буруйдаммыттыы кулгааҕын ньылатта. Байанай били оҕолорун хараһыйан сиэгэҥҥэ саба түһээри боотурҕаабыт кыракый чөкчөҥөнү өйдөөн кэллэ уонна айылҕа барыны кыайар модун күүһүн туһунан былыргы ырыаны киҥинэйэн ыллаан барда. Ол ырыата бэс ыйынааҕы ичигэс тыал буолан аар тайҕа төбөтүнэн суугунаата. Сотору буолаат мас быыһынан буркун оҕонньор кутаатын буруота сылгы сиэлин сыыйа тардыбыттыы унааран көһүннэ. Сиэгэн ити үтүө санаалаах оҕонньорго куһаҕаны оҥорбутун билэр, онон ойуур саҕатыгар тиийээт чугурус гынна. Хара түөкүн син кыбыстар эбиккин ээт. Буркун оҕонньор бүгүн сарсыарда үүтээнигэр эргилиннэ, сопхуос киниэхэ миинэригэр анаан оҥоочук диэн дэдэгэр истээх олус сымнаҕас аты анаабыта. Ол миҥэтэ хайыы-һахха адаҕаланан баран эбэ кытыытыгар аһыы сылдьар. Эбэ ортотугар субан мустар, субан кустар мустан бөлөх-бөлөх уста сылдьаллар. Чэбдик саас хаһан уһаабыта баарай, өрүстэри, үрэхтэри көмүөллэрин ньирилэччи иһэн, халаанырдан, көрүлээн-нарылаан баран аҕыйах хонукка сынньана түспүтэ. Күөрэгэй ырыатынан биэ дуоһуйбуттуу тыбыырар, кулун өрөгөйдөөхтүк кистиир саҥатынан саатаабыта уонна иэһин толорбутун билэн ханна эрэ күөх саҕах уҥуор баран хаалбыта. Билигин сандал саас оннугар самаан сайын хаһаайынныыр. Кини саас курдук омуннаах-төлөннөөх буолбатах, ордук наҕыл, холку, сайыҥҥы айылҕа ураты. Ыһыахха бараары тэриммит кыргыттардыы алаастар кытыыларыгар чэбэр, чэнчис хахыйахтар үтүөмсүктүк куоҕаччы туттан тураллар. Уолан титириктэр ыраахтан кинилэри ымсыыра одуулууллар. Ити хахыйахтар уонна титириктэр сибилигин хоннохторун анныттан ылсыһаат, эһиэкэйдээн наскылдьаан барыахтара. Ону көрө-көрө толуу бэстэр нүһэр тииттэр хайҕаан ботур-ботур сипсиһиэхтэрэ, тулуйбаккалар лабааларын төбөлөрүттэн сиэттиһэн эһиэкэйгэ киириэхтэрэ, дугуй-игий хамсаныахтара, илгэлээх сайыны айылҕа өлбөт өрөгөйүн хоһуйан дьиэрэтэ ыллыахтара. Буркун оҕонньор атаҕар тураат балыыһаҕа өр тулуйан-тэһийэн сытыа суох буолан кылаабынай врачтан көрдөспүтэ. Онуоха врач толкуйдуу түһээт, «Биһиги балыыһабытынааҕар эйигин чэбдик салгын дөбөҥнүк абырыа» диэбитэ. Буркун оҕонньор үүтээнигэр сарсыарда кэлбитэ. Самналлыбыт үүтээнэ ханнык да дьиэтээҕэр күндүтүк көстүбүтэ. Хоспоҕун сиэгэн үрэйбитин сэрэйбитэ. Андаатардарын тириилэрин тириилэрин мэлийбит этилэр. Хоспоҕун хомуйаат, хойуу чэйи иһээри уот оттубута, уотун аһатан буруо сыттаах итии чэйи сылгы тириитэ тэллэххэ чөкөллөн олорон астына иһэн баран, бу тиэргэнигэр оттубут уотун сөҕүрүйэн эрэр чоҕун одуулаан олорор. Онтон устунан нухарыйан барда. Умуллан эрэр кутаа аттыгар быыкайкаан оҕонньор хааман ноотоҥноон кэллэ, тииҥ кулгааҕа бэргэһэтин уһулан буркуҥҥа эйэҕэстик сүгүрүс гынна, онуоха оройун чүөччэрдии тараҕайа тэтэрэн көһүннэ. Саһыл тыҥыраҕа сонун нэлэккэйдэммит, куйаастан сирэйэ кытарбыт, уаҕас маҥан бытыгар мутукча күөх иннэтэ бөрөнөн хаалбыт. Ити дьикти кырдьаҕас бүтүннүү мутукча сытыы сытынан дыргыйар. Кыҥначчы туттубут буркуну өрө таҥнары одууласпахтаата ыйаастыгас харахтара тэбэнэттээхтик чаҕылыһаллар, күл быыһыгар кылайар кыһыл чоҕу санаталлар. Кыракый бэйэтигэр холооно суох чаҥкынас куолаһынан «Буркун оҕонньор кэпсиэ!» «Суох, бардам тутуу барылы кэскил баай Байанай оҕонньор эн кэпсиэ!» Байанай курустук хонньуйда. Үүнэр төрүүр икки, сүтэр төрүүр икки мөккүөрэ бэйэтэ кытаанах, онуоха эбии эһиги икки атахтаахтар арыт олус толоостук быһыыланаҥҥыт, баайым да бараныах курдук. Бэйэҕитин айылҕа муҥур баһылыгынан ааҕынаҕыт. Биллэн турар, эһиги күүстээххит, уотунан уһуурар араас саалааххыт, салгынынан көтөр дириҥ далайынан устар араас албастааххыт. Ол эрээри билигин да оҕотуккут. Оҕотук буолаҥҥыт ол албастаргытынан арыт олус холустук оонньуугут, толоостук быһыыланаҕыт. Байанай кырдьаҕас, көтөр-сүүрэр да араастаах, икки атахта араастаах, икки атахха эн баайгын араҥаччылааччы да баар, алдьатааччы да баар. Икки атах өйдөөҕүмсүйэрэ, үөрэтэрэ үгэһэ буоллаҕа, эн да онтон сир өтүөҥ дуо, миигин үөрэтэн эрдэҕиҥ. Мин үөрбүттэн сүүрүкпүттэн элбэххэ үөрэммиккит итиэннэ бараҥҥыт атаххыт аннынан сынааҥҥыт ситэ үөрэнэ иликкитин умнан эрдэххит. Аан дойду кистэлэҥин барытын билбит суох, ким төһө кыахтааҕынан көрөн билэн эрдэҕэ. Аан дойдуну сүрэххитинэн көрө үөрэниҥ, оччоҕо элбэх үйэлэниэххит, өрөгөйгүт үрдүөҕэ, сүрэх амарах, амарах буолан алҕаһаабат. Оттон эһиги аан дойдуну хараххытынан эрэ көрөҕүт. Харах үгүһү таба көрбөт. Көрөҕүн да ол үүтээниҥ кэннигэр үүнэн турар тиити кини хайдах дьүһүннээҕий? Сыныйан көрдөххүнэ, ити тиит барахсан туохтан эрэ хоргуппут, хомойбут дьүһүннээх диэҕиҥ. Ити тиити эн эдэр эрдэххинэ сүгэнэн охсубутуҥ. Ол бааһа боллоруттан чэрдийбит, тиит кэрэ сэбэрэтэ алдьаммыт көрбөккүн дуо? Атын тииттэртэн кыбыстан сирэйин чэрин лабаатынан саба тутта сатаахтыыр. Эн толоос быһыыгын кини билиҥҥэ диэри умнубат. Буркун оҕонньор хаһан эрэ эдэр акаары сылдьан, дьиибэринэн сүгэнэн баардыбыт маһын диэки көрөн ылла, кыырыктыйбыт төбөтүн төҥкөттө. Истэҕин дуо, ити туох ньирилиирин? Буркун олбу диэки олоотоото иһиллии сатаата даҕаны тыа биир күрүс суугунуттан уратыны тугу да арааран истибэтэ. Байанай хааһын түрдэс гыннарда. Хараххынан кыраҕыгын, сүрэххинэн амараххын, кулгааххынан эмиэ чуор буолуохтааххын. Ити быйыл саас өрт уотугар түрүтэ сиэттэрбит хара хоруо буолбут мастар сордоохтор суланаллар. Байанай кырдьаҕаас, мин онно буруйум суох, уоту мин ыыппатаҕым. Мин ону билэбин. Оо, иннинэн сирэйдээхтэр инчэҕэй эттээхтэр, аан дойду тыатын үстэн иккитин ньиллиргэччи кэрдэн бүтэрдигит, түөрт атахтаах көмүс куорсуннаах бииһин эһэргитигэр тиийдигит. Байанай, эн икки атахтааҕы сэмэлиириҥ сөп, билигин да бааллар айылҕаны харыстаабат дьон. Төһө да оннугун иһин бука бары, бары оннук буолбатахпыт, үөскэтэри, ууһатары, тилиннэрэри эмиэ сатыыбыт. Буркун сүрэҕин кистэлэҥин алҕас аһан кэбиһэн, сирэйин кистии тутунна, көхсүнэн эргилиннэ. Оҕонньор көхсүн этиппэхтээтэ. Мин төрөөбүт айылҕабын ахтан буорайдым. Түөрт атах буолан сылдьыаххытыттан баай хара тыаттан киһи буолбуккут. Билигин даҕаны саҥа төрөөбүт эһэ оҕото ийэтин эмиэн баҕарарын курдук эһиги сүрэххит күөх тыаҕа курдаттыы таттарар. Эһиги баай хара тыата суох киһи буолуоххут суоҕа. Байанай саҥата тыл саҥата тыллыбыт мутукча ойуур суугунугар майгылыырын буркун бэлиэтии иһиттэ. Байанай кырдьаҕас сис тутунна уонна халдьаайы саҕатын диэки хааман ноотоҥноото. Барбахтыы түһээт кэннин хайыста уонна хатаннык хаһыытаата: «Эһэ үөһүн өлбөт мэҥэҕэ тэҥниигит, дьиҥнээх эһэ үөһэ, төрөөбүт айылҕаҕыт буолар!» Кини хаһыыта ой дуораана буолан үс төгүл төхтүрүйэн иһилиннэ. Буркун оҕонньор дьик гынаат хараҕын аста: «Бай, утуйан хаалбыппын дуу, кырдьан дуу, соҕотохсуйан дуу, айылҕабын ахтан таптаан дуу, утуйдарбын эрэ түһээн истэмий, арба хата били хоспохпун ситэ хомуйуум Буркун оҕонньор ботугуруу-ботугуруу хоспоҕор киирдэ, хоспоҕун малын хомуйа сылдьан үөһэ ыйанан турар хаппыт эһэтин үөһүн көрө биэрдэ. Тууй-сиэ, били сүтүктээбит эһэм үөһэ бу турар эбит дии. Эһэ үөһүн ылан оҕонньор эргим-ургум тутта сыллаан көрдө. Эһэ үөһэ. Кини элбэх ыарыылартан абырыыр, кэм хойутаан көстө сылдьыахтаах. Бу эһэ үөһүн аҕыйах сыллааҕыта киниэхэ Ороойко диэн 118-таах оҕонньор бэлэхтээбитэ. Кини үйэтин устата тыаҕа олорбута, сүүс эһэни өлөрбүтэ. Үксүн эһэ этинэн аһылыктанара. Сытыы быһаҕын уһугунан эһэ сыатын батара анньан ылан уобалыы-уобалыы өрө көтөҕүллэн кэпсиирэ. Эһэ этин курдук уохтаах, минньигэс мааны ас чугаһынан баара буолуо дии санаабаппын. Төһө да охтуоххар диэри сылайан кэлэн баран, сыалаах эһэ этин сиэтэххинэ сылааҥ ааһан хаалар. Мин аҕам эмиэ эсэһит этэ. Оҕо эрдэхпинэ эһэни өлөрдөҕүнэ, уҥуоҕун буорга көмөн баран, биир сыл буолан баран хостоон ылан оргутан дырысааҥка оҥорор уонна миэхэ сиэтэрэ. Ону сиэн улаатаммын билигин доруобайбын. Сааһым тухары биирдэ да ыалдьыбыппын өйдөөбөппүн. Саамай ытыктыыр, таптыыр киһибин курумунан күндүлээччибин. Курум диэн бары астар тойонноро, ыраахтааҕылара эһэни өлөрөөт, быарын, бүөрүн, оһоҕоһун, тыҥатын, иһин сыатын, сиһин үөһүн кырбаан курум буһарыллара. Бустаҕына хоргуннанан ыргыйан тахсар. Төһө да аһастаах киһи 55 ньуоскаттан ордук куруму сиэбэт. Аҕыйах да ньуоска куруму иһиэтэххинэ күнү быһа бөҕөх сылдьаҕын. Оттон эһэ үөһэ кини айылҕа биир саамай күүстээх тиийимтиэ эмэ. Чэ ол эрээри киһиэхэ туохтааҕар даҕаны айылҕа бэйэтэ абыраллаах. Айылҕа ортотугар от-мас, хамсыы-харамай эйгэтигэр булкуһа улааппыт киһи уһун үйэлэнэр. Айылҕа алыбын этигэр-хааныгар иҥэриммит киһи олус ыраас санаалаах буолар. Дьиҥнээх айылҕа оҕолоро эттэрэ-хааннара эрэ чэгиэн-чэбдик буолбат, кинилэр өйдөрө-санаалара, дууһалара эмиэ чэгиэн-чэбдик буолар. Айылҕаттан тэйбит дьоннор ириэнэх хаана суохтар, халыҥ тириилээх, ыарыһах, албын ньуолбар буолаллар дии-дии оҕонньор мичээрдээн кэбиһэрэ Уол оҕо киэнин курдук тэҥ тиистэрэ кэчигирииллэрэ. Өлүөр диэри бултуу сылдьыбыта. Өлөрдүү ыалдьыбытын билэн баран улахан уолун ыҥыртаран ылбыта уонна түҥ ойуур ортотугар турар үүтээнигэр тиэйэн илдьэригэр көрдөспүтэ. Үүтээммэр сытан өлүөхпүн баҕарабын. Уола оҕонньору күһүн ыраах тыаҕа баар үүтээнигэр илдьибитэ. Оҕонньор уолугар кэргэнин эппитэ: «Миигин буорга көмөөйөҕүн, Үүтээним иһигэр эһэ тэлгэххэ сытыараар, сыттыгым оннугар кэтэхпэр былыр өлөрбүт эһэкээним төбөтүн уҥуоҕун уураар, тайах тириитинэн бүрүннэри сабаар, үүтээним аанын тоһоҕолоон кэбиһээр. Уола аарыма булчут аҕатын ити ытык кэриэһин толорбута, толорбута. Кырдьаҕас булчукка үүтээнэ саас үйэ тухары дурда-хахха буолбута. Хоспоҕун хомуйан бүтээт, буркун тиэргэнигэр лэкэчэккэ олордо уонна чарапчыланан аҥдыҥда уонна атамай күөллэри одуулаата. Оо, эбээ хотуттаран аҕынна даҕаны, аҕас балыстыылар мантан үчүгэйдик да көстөллөр, бүгүн кинилэр уруккуларын курдук күн уотугар сыламныы-сыламныы киҥинэйэн ыллыы сытар эдэр толуу дьахталлары санаппаттар, ыалдьыбыт, санаарҕаабыт курдук кэри курулар, туохтан буолуой? Баҕар чахчы ыалдьыбыттар буолаарай? Аҕас балыстыылартан биирдэстэрэ өлөн хааллаҕына тулаайах хаалбыт сордоох хайдах курдук аһыйыай? Буркун итинник санаат курус гынна. Бэйэ эрэ кини хоруу хордоҕуна Аҥдыҥда уута Атамайга тоҕо түһүө, хараара буолуо, ол аата өллөҕө ол дии. Кинини өлөрүөхсүтүнэн буркун буолуо. Айылҕа сыыспыта суох, оттон киһи сыыспыта элбэх. Арааһа буркун сыыһа быһыыланаары гыммыт. Аҥдыҥда эбэ оннугар тахсыбыт ходуһа баҕар аҕыйах сылынан талаҕынан бүөлүү үүнэн хаалыа. Маннык мааны эбэ хотуну айылҕа манна иккиһин хас сылынан айыай? Буркун кыра эрдэҕиттэн уутун иһэн улааппыт эбэтин, кырдалтан өҥөйөн туран «Эбэ хотунум, эйигин көһөрөөрү баламат санааны санана сылдьыбыппын бырастыы гын. Дьон ортотугар үөскээбит киһи дьоммун ахтарым бэрт буолан, эн бэйэҥ даҕаны бар дьоҥҥун суохтаан ахтан эрдэҕиҥ. Дьон суох сиригэр дьол суох эбээт. Эбэ хотунуом, үйэлэр тухары күн уотугар күлүмүрдүү, ый уотугар дьиримирдии сыт. Кэнэҕэһин кэнэҕэс даҕаны ыччаттарбыт ыччаттара манна кэлэн күүлэйдээтиннэр, айылҕа барахсан кэхтибэт кэрэтин көрөн астынан, дуоһуйан барар буоллуннар, диэн ботугураата. Эбэлэрин диэки хардарыта көрбөхтөөн кэбистэ. Кыырыктыйбыт баттаҕын ааһар тыал ибирдэттэ, ити эбэ хотуна бырастыы гыммыт бэлиэтигэр кини төбөтүн сымнаҕас илиитинэн элэккэйдик имэрийбэхтээтэ быһыылаах. Буркун санныттан ыар сүгэһэри түһэрбиттии чэпчээтэ. Өссө биирдэ чарапчыланан эбэлэрин одууласта. Тыый, тоҕо кинилэр көмүс дуйдаах ньуурдарыгар биир да балык оонньооботуй? Баччаҕа ыабыт балык дьуоҕаран баран көбөр кэмэ. Аатырар эмис соболоро көптөҕүнэ ити аҕыс балыстаа балыстыы күөллэр урсуннара биир кэм Талааннара сытааччы, бүллүргэс, чалымнас тыас биир кэм иһиллээччи. Билигин собо оонньуур быһыыта тоҕо биллибэтий? Мааны күөллэр сырдык сирэйдэрэ тоҕо эрэ ыараханнык, сибиниэстии дьиппиэрбиттэр. Буркун тиэтэйэ-саарыйа кырдал анныгар сытар эбэтин диэки хаамта. Манчаары оту чараас эрэһэ долгун сэниэтэ суох илигирэтэр, күөл кытыытыгар атан тахсыбыт өлбүт соболор көҕөрүмтүйэн көстөллөр. Элбэхтэриин! Кыһын муус анныгар тумнастыы тумнастан өлүөхтэрин сатаммат, күөл балачча дириҥ, онуоха эбии андаатар ойбонноро ууну салгылатар бэртээхэй чуолҕан буолаллар. Күөл кытыытыгар эһэлэр суоллара көстөллөр. Сытыйа иликтэринэ бу өлбүт соболору сиэтэхтэрэ. Суох бу атан өлбүт соболор буолбатахтар, бу туохтан эрэ атынтан өлбүт соболор. Аарба күл уутуттан, уот саҥа сиэбит куруҥуттан күөлгэ күл уута сүүрүгүнэн киирдэҕинэ, ол күөл балыга эстэр дииллэрэ. Ол чахчы эбит. Буркун сытыйан хаалбыт киилэ аҥардаах собону ылан одуулаата. Барахсан, мааны балык. Төбөтө кыра, бэйэтэ алаадьы курдук төгүрүк. Буһардахха миинэ хоргунунан аллааччы, иһин сыата хаар маҥан буолааччы. Эр бэртэрэ икки собону нэһиилэ иһиэччилэр. Олохтоох дьоннор бу күөл соботун баһыылкалаан ыраах аймахтарыгар, билсэр дьонноругар ыытааччылар. Ол хаамай күндү кэһии буолара. Иккис эбэ балыга хайаата буолла, буркун атахтаһа сытар Атамай диэки харбыаласта. Атамай күөл кытыытыгар өлбүт сордоҥ бөҕө мас сыыһын курдук симиллибит. Хайыы-сахха хатыйбыттар, сыт-сымар сүрдэммит, кытылга тураахтар элиэлэр мустубуттар. Наһаа тотон нэстик хамсыыллар. Манна эмиэ эһэлэр суоллара элбэх. Оо, эбэ хотуннарым эстибиккит, өлбүккүт, балыга суох күөл, өлбүт күөл, Буркун саҥа аллайда, иэдэһинэн хараҕын уута субуруйда. Андаатар эмиэ тоҕо эрэ устан мөлбөйбөт, балыга эстибит күөлтэн андаатар уларыйар, бу сиртэн Буркун эмиэ көһөрүгэр тиийэр. Эстибит сиргэ тугу манаан олоруой? Буркун санныгар хара тааһы сүкпүттүү нүксүччү туттан үүтээнигэр таҕыста. Тэлгэһэтин ортотугар лэкэчэгэр Аргынньахтаан олордо, бу учаастак дьэ букатыннаахтык эстэр дьылҕаламмыт, ону сэрэйбиттии, билбиттии, бэл манна быйыл чыычаахтар сэдэхтик ыллыыллар, бэл кэҕэлэр хам-түм ханна эрэ ыраах кэҕийэллэр. Буркун бөһүөлэккэ киирэн тугу үлэлиэй, ханнык ыал муннугар кыбыллыай, аны кэлэн дьиэ туттара биллибэт. Бэйи, табахтаатаҕына табыллыыһы, аны кэлэн туох харсай. Үүтээнигэр киирэн дьааҥын түгэҕиттэн биир хаа бөппүрүөскэтин ойутан таһааран таһырдьа тахсан били лэкэчигэр олорон хөтөллө-хөтөллө табах тарта. Санаата арыый чэпчээбиккэ дылы буолла. Үрдүгэр ньирилиэс Тыас иһилиннэ, хантайан көрдө, үүтээн үрдүгэр вертолет тооппоор аһыҥа курдук тэскэйэн көһүннэ. Дохсуннук ньирилии-ньирилии буркун иннигэр сүүрбэччэ эрэ хаамыылаах сиргэ түстэ. Ытыйбыт салгына тэлгэһэ бөҕүн сыыһын өрө ытыйан таһаарда. Вертолеттан Тит Титович кэнниттэн оройуоннааҕы норуот хонтуруолун бэрэссэдээтэлэ түстэ. Тит Титович Буркуҥҥа утары хааман кэллэ. Хайа Буркун кырдьаҕас туох сэһэннээххин? Буркун буруйдаах киһилии умса көрдө. Сэһэн хобдох, эбэлэрин балыктара өлбүттэр. Күл уута киирдэҕэ. Андаатар эмиэ көрөммүт быһыылаах. Онон Тит Титович сүүһүн дириҥ дьураата көтөөрү гыммыт кырбый кынатыныы таллах гынна. Чахчы хобдох сэһэн. Чэ кэл, вертолекка олор, үөһэттэн көрүөххэ. Сотору буолаат вертолет өрө ньирилээн таҕыста, үөһэттэн буркун үүтээнин дуома ытыска уурбут дуоба курдук көстөр. Ол киһи уҥуохтара соҥуораллар. Өрт уота буркун өтөҕүн, киһи уҥуохтарын арыылаан ааспыт, үөһэттэн көрдөххө уот арыылаан ааспыт сирэ биир сиэҕэ эрэ бүтүн хаалбыт уот сиэбит сонун санатар. Өрт уота киэҥ сири имири сотон ааспыт. Онно толуу кырдьаҕас бэстэрдээх бэртээхэй чагда ойуур лаглайара, билигин онно хара лааҥкы, тииҥ таптаан олохсуйар сирэ этэ. Онно лиҥкинэс тиит мастардаах ойуур нүһэрдик суугунуу турбута. Онно уулаах отон хойуутук үүнэрэ, хара улар хоноҥнуура, тайах муоһун ыаһыыра. Билигин онно эмиэ хара сылбах. Онно сугун сигидиччи үүнэр кураанах толооно көстөр. Кырыыстаах өрт уота манна эмиэ хара хоруонан көрдөрбүт. Күһүн ол толооҥҥо буркун сугуннуура, Кини аттыгар тэйиччи мойбор эмиэ сугуннаан сиир буолара, өтөр-өтөр икки атаҕар өндөйөн буркуну одуулуура уонна сугуну иҥсэлээхтик хабыалыыра. Аны ити толооҥҥо икки доҕордуулар көрсүөхтэрэ суоҕа. Буркун уот кумалаабыт сирин көрүмээри сирэйин саба тутунна. Тит Титович ону бэлиэтии көрөн пилот кулгааҕар тугу эрэ хаһыытаата. Вертолет төттөрү халаатаата, чочумча буолаат буркун үүтээнин иннигэр түстэ. Вертолеттан түһэн баран хайалара да өр саҥарбатылар. Тиит Титович саҥата суох табаахтаата, Буркун киниэхэ көҕүйэн эмиэ табахтарда. Буркун Пудович туох былааннааххын? Тиит Титович бүтэгэтик ыйытта. Туох былаан кэлиэй, бу уот мин былааннарбын эмиэ күл көмөр оҥорбут. Буркун ситэ хоруйдаабакка бөтө бэрдэрдэ киэр хайыста. Тиит Титович кини санныгар илиитин уурда. Буркун кырдьаҕас санаарҕаама, биһиги эйиэхэ көмөлөһүөхпүт, тугу эмэ толкуйдуохпут. Буркун тугу да саҥарбата, ыардык үөһэ тыынна. Тит Титович кини илиитин кытаанахтык ыга тутаат вертолекка киирдэ. Вертолет эмиэ тэлгэһэ буорун сыыһын бурҕаппахтаат өрө ньирилээн таҕыста. Аҥдыҥда уонна аламай күөллэр, атамай күөллэр үрдүлэринэн тэскэйэ көтө турда. Көстүбэт буолуор диэри Буркун батыһа көрөн турда. Аатырар балыктаах Андыҥда уонна Атамай күөллэр балыктара төрүт эстибиттэрин Буркун оҕонньор итэҕэйиэн баҕарбат. Хас киэһэ аайы күөл кытыытыгар киирэн уу ньуурун одуулаан турар. Биир да собо сэмсээн күөл килэгир ньуурун дьиримнэппэт, күөл ньуура өлбүт киһи сирэйин курдук. Буркун көрөн туран этэ тардар. Урут киэһэ аайы кытыыга Андаатар устан ньолбойоро, билигин төрүт сыбыытаабат. Буркун күөл кытыытыгар өөр-өөр турар. Кини кыырыктыйбыт төбөтүн үрдүгэр бырдах дыыгыныырыгар кыһаммат. Ити аата бу күөллэр өлбүттэр. Буркун бу манна маҥнайгы хаар түһүөр диэри бүтэһигин олорорго быһаарынна, сайын күөллэр кытыыларын оттообута буолуо. Күһүн баҕар андаатар күөллэригэр иккиһин үөскүө. Буркун бу сарсыарда куолутунан эрдэ турда, ыраас, маҥан ырбаахы кэттэ, сыл аайы айылҕа муҥутаан турдаҕына үрдүк кырдал диэн төрөөбүт өтөҕүн баран көрөн кэлэр идэлээх. Быйыл өтөҕөр арааһа бүтэһик төгүл баран кэлэрэ буолуо, сүрэҕэ оннук сэрэйэр. Ол иһин бу маҥан ырбаахы кэттэ, тимир күрдьэх уонна сүгэ ылла. Өтөҕөр кэриэһин сэргэ туруорар санаалаах. Өтөҕө мантан түөрт биэрэстэ кэриҥнээх сиргэ ойуур ортотугар үрдүк быллаарга баар. Ол иһин үрдүк кырдал диэн ааттаах. Бэйэтин туһугар эмиэ үтүө сир. Кырдал дьулайыгар аарыма хатыҥ лаглайа үүнэн турар. Буркун кыра оҕордаҕына ийэтин кытта ол хатыҥҥа сайын аайы салама ыйыыллара. Күн лаппа ойбутун кэннэ Буркун төрөөбүт өтөҕөр тиийдэ, өтөх онно оһон хаалбыт. Сэрэйбитин курдук былыргы сэргэни, үүт күрүө баҕаналарын өрт уота сиэн кэбиспит. Кырдьаҕас хатыҥ туоһун төлөн салаан тордоҕурдубут, сорох лабаалара туруттан түспүттэр, ол да буоллар наҥнайа тыллыбыт. тыллыбыт. Буркун кэлбитигэр үөрбүттүү симиктик суугунаата. Буркун кырдьаҕас хатыҥ иннигэр туран күн уотуттан кубарыйбыт хортууһун уһулла, маҥан төбөтүн нөрүттэ уонна ботугураата. Таптыыр аарыма хатыҥым, иккиэн кырдьыбыппыт. Аны эйиэхэ эргиллэрим биллибэт. Оҕо бэйэм оҕонньор буоллум. Оонньоон улааппыт уйабар олохпун түмүктүөм диэбитим. Сааһым тухары үлэ-хамнас үөһүгэр сырыттым, уордьаны мэтээли ылбатаххын диэн хоргутума-хомойума, олорбут олохпуттан кыбыстыбаппын. Олохпун ыраас суобастаахтык түмүктээн эрэрбиттэн киэн туттабын. Эн даҕаны сити ситэн силигилээн, симэнэн киэркэйэн турар кэмҥэр аттыгар аҕыйах оҕону оонньоттуҥ. Аар хатыҥ оҕотун алгыыр кырдьаҕас ийэлии үөһэ тыынна. Буркун былырыын манна сэргэ туруораары бэлэмнээбит баҕаната хатыҥ аттыгар сытар. Өрт уота кинини эмиэ хараардыбыт, ол эрээри сиэбэтэх. Буркун кэриэрбит баҕанаҕа олордо, мантан тарыҥ үрэх уонна Атамай, Андыҥда күөллэр үчүгэйдик көстөллөр. Өтөх аннынааҕы ойууру уот сиҥнэри сиэбит. Былыр ойбоннонор көлүйэлэрэ тулаайах оҕолуу оҥой-саҥай көрөөхтүүр. Буркун олорбохтуу түһээт турда уонна баҕананы, баҕананы тула хаамта. Үчүгэй сэргэ тахсыыһы. Төлөн кэриэрдибитэ туох буолуой хата буорах уотугар салаппыт сирэйдээх кырдьаҕас буойун буойуну санатыа. Киниэхэ оһуору-дьарҕааны түһэрэр эмиэ табыллыбат. Буркун олоҕум курдук олус сэмэй боростуой сэргэ буоллун. Оҕонньор сынньана-сынньана сэргэтин моонньун куоһаата, сэргэтин иннин эмиэ сынньана-сынньана хаһан бүтэрдэ уонна иинин уонна күөх кырыска иттэннэри сытта. Кини үрдүгэр кырдьаҕас хатыҥ наҕыллык, чуумпутук суугунуур. Оо, кини суугуна элбэҕи да өйдөтөр. Төһө да оҕонньор буоллар буркун төрөппүт ийэтин умнубат. Бу өтөххө кэллэ да аан маҥнай кинини өйдүүр. Ийэтэ сэттэ сыл устата бытаан диэн ыарыыга ыалдьан тэллэххэ либиир сыппыта. Ийэбит бытааннаан сытар, диэн аҕата дьоҥҥо кэпсиирин истэ-истэ ол бытаан бэрт түргэнник балаҕаннарыттан бара охсуоҕун олус да баҕарара. Бытаан диэн аны санаатахха ис ыарыыта эбит. Ийэтэ тугу да аһаабата, бэрт кыратык сылаас көбүөрү сиирэ уонна хара чэйи иһэрэ. Итинник ас кими абырыай, ийэтэ уҥуох-тирии буолбута, ийэтин кубарыйбыт сирэйин көмүскэтин уонна Онно уолан хаалбыт хараҕын кырыыламмыт саннын көрө-көрө кыракый буркун аһынан хаста ытаабыта буолуой, ийэтэ кулун тэллэххэ либии сытарыттан икки өттүгэ бааһыран хаалан ордук эрэйдэнэрэ, арыт син арыый ама буолара. Оннук күннэргэ ийэтэ буркуҥҥа өйөтөн бу аар хатыҥҥа кэлэрэ. Сэниэтэ эстэн хатыҥ анныгар сымнаҕас кырыска иттэннэри сытара, кэрэ хатыҥы төргүү мутугуттан нуоҕайыгар диэри өрө көрөн таһаарара уонна оргууй ботугуруура, аар хатыҥым барахсан суугунун иһиттэхпинэ чэпчээбиккэ дылы буолабын. Ийэтигэр саба түһэр сахсырҕалары кумаардары көтүтэн буркун икки илиитинэн быыстала суох сапсыйара, бэйэтин кумаардар сииллэриттэн кыһаммат этэ, ийэтин эрэ харыстыыра. Ийэтэ оҕотугар оҕолотон аргыый мичээрдиирэ. Үчүгэй оҕобуттан үчүгэй киһи тахсыа, эрэйдээҕи, кыһалҕалааҕы ити курдук аһына харыстыы көмүскүү сылдьаар диэхтиирэ. Хараҕын быһа симэн сыппахтыыра, кинини алгыырдыы аар хатын амарахтык суугунуура. Ийэтин кубарыйбыт сирэйэ тэтэрбиккэ дылы буолбута, ону көрөн бу аар хатыҥҥа кыракый буркун махтана саныыра. Дьэ ол иһин Бары кэрэ, ыраас үтүө Буркуҥҥа бу хатыҥы санатар. Буркуҥҥа аан дойду бу хатынтан саҕаланар. Ол иһин бу хатыҥы кытта сэргэстэһиннэри сэргэтин туруоруоҕа. Буркун ити кэрэ да, санньыар да өйдөбүлүттэн күүс киллэриммиттии балачча дьороҕойдук турда уонна нэһиилэ ырычаахтаһан сэргэтин туруорда. Буорун чиҥэтэн баран сэргэтигэр саннынан өйөннө. Олоҕун түмүгэр өссө биир дьоһуннаах дьыаланы оҥорбут курдук сананна. Үүтээнигэр атын ыллыгынан төнүннэ. Ол ыллык тарыҥ үрэх төрдүгэр тиэрдэрэ. Бай, ол тарыҥ үрэх төрдүгэр кырдалга балаакка туналыйар. Иккилэр Үстэр, кимнээх түһүлгэлэннэхтэрэй? Балаакка иннигэр хас да уолаттар кыргыттар мээчик оонньууллар, оскуола оҕолоро быһыылаахтар. Арба үөрэхтэрэ бүтэн айылҕаҕа сынньана сырыттахтара. Хата оҕолору кытта кэпсэтэ түһэн дьэгдьийии, дьэгдьийиэм буоллаҕа диэн Буркун үөрэ санаата. Оҕолор билбэт оҕонньордоро кэлбитигэр мээчик хабалларын тохтот Хоппотулар, тыллыбыт хахыйахтары кэрдэн балаакка тоһоҕото оҥостуммуттарын көрөн Бурку мичээрдээбитэ ханна да суох буолла курус гына түстэ. «Дорооболоруҥ, мас кэрдээччилэргит дуу?» Уолаттар кыргыттар тугу да өйдөөбөтүлэр, эбирдээх, кэҥэриилээх кыысчаан күлүмээри айаҕын саба тутунна, акыллыбыт уһун уол саннын ыгдах гыннарда көөҕүнэс куолаһынан эттэ: «Дедушка, биһиги лесорубтар буолбатахпыт, биһиги туристарбыт, понятно?» Буркун өйдөөбүттүү төбөтүн кэҕиҥнэттэ, айылҕа өстөөхтөрө буоллаххыт. Эбирдээх кэҥэриилээх кыыс эмиэ күлээри айаҕын саба туттан иһэн оҕонньор тылларын эҕэтин дьэ өйдөөн, айаҕын аппытынан даллайан турда. Акыллыбыт уол икки илиитин сиэбигэр угунна суос бэринэн көөҕүнээтэ. «Дедушка, биһигини тоҕо оскорби гынаҕын? Айылҕа доҕотторо буолларгыт маннык бэйэлээх хахыйаҕы аһыммакка кыргыа суох этигит. Буркун балаакка аттыгар сытар хахыйах лабааларын суптуйда. Уолаттар кыргыттар сирэй сирэйдэрин өрө көрүстүлэр. Акыллыбыт уол хоҥоруутугар хоннорбото. Подумаешь, ойуур маһа элбэх. Тукаам ойуур маһа элбэҕин элбэх, айылҕаҕа сынньаныахтарын баҕалаахтар эмиэ элбэхтэр эбээт. Кинилэр сырыы аайы балаакка туруорунаары хахыйаҕы кэрдин истэхтэринэ хайа хахыйах аҕыйаарай? Уһун уол иннин биэриэн баҕарбата. Подумаешь, хахыйах сыыһын хараһыйар, оннооҕор буолуоҕускайданар. Тукаам, бу хахыйах хас саастаах буолуой? Аны экзаменнаан барда. Хас саастааҕын мин билэбин дуо? Ну, скажем, сааһа уончата эрэ буолуо. Оттон эн хас кылаас үөрэхтээххин? Ону тоҕо доппуруостаатыҥ? Кырдьаҕас киһи мээнэ ыйыппат тукаам. Ну, тохсуһу бүтэрдим. Тукаам, бу хахыйах баҕар 9 сыл устата дьыбары, буурҕаны, уот куйааһы тулуйан күн диэки талаһа үүммүтэ буолуо. Эн 9 сыл устата оскуолаҕа үөрэммиккин, 9 сыллаах эрэйиҥ арай таах хаалан хааллын. Ол хомотолоох буолуо этэ буолбаат? Уһун уол саннын ыгдах гыннарда атыттар буруйдаммыттыы төбөлөрүн төҥкөттүлэр. Им Дьим буолла, ортоку балааккаттан сулардыы бытыктаах хараҥа таастаах ачыкылаах киһи таҕыста. Оҕонньор илиитин кытаанахтык ыга тутта, оҕолор диэки хайыһан дорҕоонноохтук эттэ: «Кырдьаҕас киһи эһигини саамай сөпкө сэмэлээтэ. Мин эһигини үөл маһы төрүт кэрдээйэҕит диэн сэрэппитим». Эбирдээх кэҥэриилээх кыыс акыллыбыт уолу кынчарыйда. Паана кэрдибитэ, буруйдаах ити турар. Бары паанаҕа эргилиннилэр. Паана туох да диэн булбата, балаакка тоһоҕото буолбут хахыйах чээрэтин атаҕын төбөтүнэн тэбиэлээтэ. Буркун ити уһун уолу аһына санаата. Тукаларыам киһи арыт айылҕаҕа амырыын куһаҕаны оҥорорун көрдөрүөхпүн баҕарабын. Миигин батыһыҥ. Сулардыы бытыктаах киһи сөбүлэһэн кэҕиҥнээтэ. Катя оҕолору барыларын хомуйтаа. Эбирдээх Кэҥэриилээх кыыс ханна эрэ элэс гынан хаалла. Сотору буолаат сулар, сулардыы бытыктаах киһи тула уонтан тахса оҕо үмүөрүстэ. Бу киһи учууталлара быһыылаах, оҕолору кытта кэпсэтэллэриттэн ол өтө биллэр. Оҕолоор, кырдьаҕаһы хааһахха уга сылдьан сүбэлэт диэн өс хоһоонун истибиккит дуо? Ким да саҥарбата. Учууталлара оҕолор кыбыстыбыттарын көрбөтөх курдук тутунна. Истибит буоллаххытына үчүгэй. Билигин бу олоҕу билбит кырдьаҕас киһини батыһыаҕыҥ. Кини мээнэҕэ биһигини ыҥырбатаҕа буолуо, эһиэхэ көрдөрүөн баҕарар. Ол музейга сылдьыбыт тэҥэ буолуо. Буркуну кытта учуутал бастаатылар. Кинилэр кэннилэриттэн үөрэнээччилэр кус оҕотунуу субурустулар. Аара оҕонньор учууталлыын дьэ билистилэр. Петр Петрович география учуутала, орто оскуолаҕа туристар куруһуоктарын салайар. Кини бэйэтэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыаҕыттан ыла туризмы улаханнык сөбүлээбит. Туризм эр санаалаахтар, быһый атахтаахтар, сылайбат сындааһыннаахтар эрэ спортара буолбатах. Кини өйү-санааны кэҥэтэр, хараҕы, уус, кыраҕы оҥорор дууһаны ырааһырдар. Петр Петрович сыл аайы үөрэтэр оҕолорун кытта айаҥҥа аттанар, ол сылдьан хамсыыр харамай уонна үүнээйи биологиятын үөрэтэллэр. Кинилэр Саха сирин араас муннуктарыгар сылдьан 400 кэриҥэ араас оту хомуйан ааттарын-суолларын быһааран, Наукалар академияларын Саха сиринээҕи филиалыгар туттарбыттар. Туристыыр кэмнэригэр оҕолор эт-хаан эрэ өттүнэн сайдыбаттар, кинилэр туох эрэ сонуну, дьиктини көрдүүллэр. Уонунан тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр олоро сылдьыбыт сүүнэ улахан харамайдар уҥуохтарын булаллар. Билигин кинилэр оскуолатааҕы музейдарыгар аарыма мааманнар, бизоннар, түүлээх носорогтар, дьиикэй сылгылар уҥуохтара көрдөрүүгэ тураллар. Оҕолор көрдөөх тылынан бырахса-бырахса тэбэнэттээхтик күлсэллэр. Ол истэхтэринэ эмискэ сыыйа тардан биир уол ыллаан барда. Эниэ күөх отун устунан эдэр Этэрээт истэ, айылҕа араас киэргэлэ аара арыллан истэ. Ырыаны кыргыттар чаҕаархай куоластара хабан ылла, кинилэргэ уолаттар эрчимнээх куоластара кыттыста. Эрэйи-муҥу билбэккэ эмньик сайаҕас санаа сайыҥҥы мүөтүн испэхтээн сайа ыллааҥ, айаннааҥ. Эмискэ Кэҥэрдии сыта билиннэ, иннилэригэр уот сиэбит ойуура хаҕылайбыт баас курдук харааран көһүннэ. Кыргыһыыга киирэн иһэн охтубут буойуннардыы мастар күөрэ-лаҥкы сууллубуттар, хотун хатыҥ силистиин түөрүллэн охтубута, кынатын былаастаан умса түһэн өлө сытар кубаҕа майгылыыр. Ол аттыгар уот салаабыт тэтиҥэ хараара соҥуорбут, күндү дьүөгэтин аһыйан соҥуйан турар дьахтартан атына суох. Толуу Бэс сууллан иһэн аарыма харыйаттан өйөммүт, харыйа бэйэтэ да төһө да төлөҥҥө төрүтэ сиэттэр уһуура умайбытынан өрүһүй диэн үөгүлээбитинэн охтон иһэр доҕорун бааһырбыт лабаатыгар түһэрэн ылбыт. Эрэллээх доҕорхор ити курдук алдьархайга да түбэстэр, урут доҕорун харысыһар эбээт. Кырдьаҕас үөт Уокка мултуччу сиэппит лабааларын өрүтэ анньа-анньа бу сиэтэхтэрииҥ диэн кыланар кэриэтэ. Икки титирик үрдүгэр чаллах тиит туора охтубут ийэ эрэйдээх оҕолоро сор суолламмыттарын сүрэҕэ тулуйумна охтон түспүт быһыылаах. Сордоох ийэ сэгэрдэрбиин эрэ диэн хаалбыт хаалбыта буолуоҕа. Сэгэрдэрбиин диэн кини часкыйара кулгаахха иһиллэргэ дылы «Абырааҥ, быыһааҥ» диэн уот сиэбит тыата бүтүннүү кэриэс-хомуруос тылынан ааттаһарга көрдөһөргө дылы тыа бүтэҥи ынчыгыттан киһи куйахата күүрэр. Учуутал сирэйэ күлүгүрдэ кэри-куру буолбут үөрэнээччилэрин эргиччи көрбөхтөөн санньыардык эттэ: «Өлбүт тыа, өлбүт мастар. Кинилэр айылҕа 400 мөлүйүөн сыл анараа өттүгэр айбыта кинилэри. Улуу художник бэйэтин чулуу айымньытын уонча сүүрбэччэ эрэ сыл устатыгар чочуйар нарылыыр. Бэс мас 400 сыл, харыйа 300 сыл, хатыҥ 600 сыл устатыгар күөх турар айылгылаахтар. Ол аата кинилэри айылҕа итиччэ сыл устатыгар эрэйдэнэн, кыһанан бүөбэйдиир, ону өрт уота аҕыйах мүнүүтэ устатыгар бодуулуур суох гынар. Бу барыта киһи айылҕаҕа сатаан сылдьыбатыттан тахсар. Бу ынырык алдьархай, баҕар бэрт дуона суохтан биир испиискэ сототун умуруорбатахтан тахсыбыта буолуо. Билигин Америка капиталистара водороднай нейтроннай буомбанан далбаатаналлар. Биир киһи биир испиискэ сототун сатаан туппатаҕа бачча алдьархайы таһаарбыт, оттон билигин ынырыктаах сэрии сэбин төлө тардары дьаһайар биир ииримтийбит баһылык төһөлөөх ынырыгы оҥоруон санаан көрүҥ эрэ, учуутал ах барда. Эбирдээх сирэйдээх кыыс сирэйэ кубарыйда, бары им-дьим турбахтаатылар, ханна эрэ суор кыланна, учуутал оҕонньорго хайыһан оҕолорго туһаайан эттэ: «Саха былыргы ырыаларыгар, номохторугар баай тыа хаһаайына Байанай диэн этэ. Байанай олус кэрэтик иһиллэр. Байанай норуот ырыатыгар олус үөрүнньэҥ, дьэллэм, кыраттан да хоргутумтуо, хомойумтуо. Айылҕа эмиэ итинник. Киһи кыра да үтүө быһыытыттан кини үөрэр, киһи кыра да халы-мааргы толоос быһыытыттан олус хомойор. Норуот генеральнай өйүнэн айыллыбыт гениальнай өйүнэн айыллыбыт Байанай обраһа өлүө суохтаах. Бу образ саха литературатыгар саҥалыы чочуйуллан киириэн сөп этэ. Мин Якутскайга биир керамист-художник Байанайы туойтан кутан оҥорбутун көрбүтүм. Ону иччи дии санаабатаҕым. Бу биһиги баай айылҕабыт усулуобунай обраһын курдук санаабытым. Оҕолоор былыргы үөрэҕэ суох дьоннор оту-маһы тыыннаах курдук саныыллара. Биһиги билигин айылҕа кистэлэҥнэрин балачча билбэхтэһэр эрээрибит, айылҕаны син биир тыыннаах курдук саныыбыт. Тыыннаах айылҕаны оннук саныырбыт куһаҕан дуо? Олус үчүгэй. Ити биһиги айылҕаны поэт хараҕынан көрөргө тиийэ үүмүппүтүттэн тахсар. Онон күөх тыа тыыннаах обраһа баай байанай кэбилэммит тэлгэһэтин иннигэр төбөбүтүн төҥкөтөн тураммыт айылҕа дьиҥнээх доҕотторо буолуохпут диэн бигэ тылбытын биэриэҕин. Үөрэнээччилэр бары төбөлөрүн төҥкөтөн уу чуумпутук турдулар. Эбирдээх сирэйдээх кыыс чэбдик куолаһа курус чуумпуну аймаата. Оҕолоор, быйыл күһүн оскуола учаастагар биирдии маста олордорго эбээһэтилистибэ ылыныаҕын. Мин ол охто сытар хатыҥ оннугар биир хахыйаҕы олордуом. Аныл Айыллыбыт уһун акыллыбыт уһун уол көөҕүнээтэ: «Мин кэрдибит хахыйахтарбын төлүөҕүм уонна ол тиит оннугар титириги олордуоҕум», ким эрэ эйэлээхтик эттэ. «Мин ол бэс оннугар бэрдьигэһи олордуом, кини бары мастардааҕар уһуннук үүнэн туруо». Өрүһүспүт курдук үрүт үөһэ аймана түстүлэр: «Мин харыйаны олордуом, мин тэтиҥи, мин үөтү». Бары сэргэхсийдилэр. Буркун оҕонньор кинилэри үүтээнигэр ыҥырда. Аара учууталлыын уруккуттан билсэр киһилии ону-маны сэһэргэстилэр. Петр Петрович ыаллыы оройуон биир орто оскуолатыгар үлэлиир эбит. Сайын аайы оҕолорун кытта элбэх хонуктаах туристическай походка ыраах аттаналлар. Кинилэр кэрийбит сирдэрэ элбээтэ. Саха сирин устун хайыы-хахха уон тыһыынчаттан тахса километрдаах айаҥҥа сылдьыбыттар. Эдэр айанньыттар Бүлүү гаастаах сиригэр, Сангаар шахтердарыгар, Булуҥ булчуттарыгар, Лена балыксыттарыгар ыалдьыттаабыттар. Дьааҥы хайаларын быыстарынан сылдьыбыттар, Киллэм туундараҕа киирбэт күн күнү көрбүттэр, Муустаах муора кытылыгар туран дьүкээбил уотун суһумун таптыы одууласпыттар, Орто Азия кумах куйаардарыгар майгылыыр иччитэх тукулааннары уҥуордаабыттар. Ол сылдьан бөдөҥ сир баайдаах сирдэри булуттаабыттар, Саха сирин муҥура биллибэт тайҕатын араас улаҕаларыгар хас да археологическай хаһыылары оҥортообуттар, ол түмүгэр таас уонна боруонса үйэлэрдээҕи дьоннор туттубут тэриллэрин, туой көһүйэлэрин, үлтүркэйдэрин кыһалар олохторун булуталаабыттар. Ол булумньуларын сороҕун кини киин научнай институт тарга, музейдарга туттартаабыттар. Буркун билигин бу оҕолору чахчы ытыктыы көрүтэлээтэ. Петр Петровичка туох эрэ үчүгэйи этиэн баҕарда, хор чугас даҕаны кутаа уот курдук сырдыыр, сыдьаайар, күөдьүйэр дьоннор баалларын билбэккэ сылдьыбыт эбит дии. Кинилэр бэйэлэрэ эрэ күөдьүйбэттэр, атыттары кытта күөдьүтэллэр. Маннык дьоннору кытта көрүстэххэ туох эрэ үрдүккэ ыттыбыт курдук сананаҕын. Санааҥ күүһүрэр, кынаттанар, дууһаҥ сырдыыр. Оҕолор Буркун оҕонньор үүтээнин сөбүлээтилэр. Син кини үүтээнэ даҕаны дьон кута-сүрэ тохтуур сирэ эбит ээ. Инньэ гынан оҕонньор үөрүүтэ өссө эбилиннэ бэҕэһээ киэһэ туутуттан ылбыт күөнэхтэн күөнэхтээх тымтайын хоспоҕун сөрүүн омуһаҕыттан сулбу ойутан таһаарда уонна үтэһэҕэ үөлэн лаһыгыратта. Лыһыгыратта. Оҕолор оҕонньорго көмөлөстүлэр, үтэһэлэри уот иннигэр эргитэ тутуталыы-тутуталыы буркун үөһэ тыынна. Урукку эбитэ буоллар, эһигини эмис соҕонон күндүлүөм этэ, быйыл бу эбэлэрим балыктара эһиннэ, уот тыаны эрэ сиэбэт эбит, ууну эмиэ сиир эбит. Тугун дьиибэтэй ол хайдах? Эбирдээх сирэйдээх кыыс буркун диэки хайыста. Күл уутуттан балыктар сүһүрэллэр. Урут бу атахтаһа сытар аҕыс балыстыы эбэлэр бүтүн оройуону балыгынан иитэр этилэр. Билигин буркунах барда. Эбэлэрин өлбүт күөллэр диэҕин тыла тахсыбата. Петр Петрович сулардыы бытыгын имэриммэхтээтэ. Тоҥуй ньуурдаах күөллэр диэки көрбөхтүү-көрбөхтүү иҥиэттэн кэбистэ. Айылҕаны харыстааһын боппуруоһа билигин киһи аймахтыын боппуруоһа. Хаһан эрэ сири сүүнэ улахан курдук саныырбыт билигин сир диэн ааттаах планета наһаа аччыгыйа билиннэ. Сир 71 бырыһыанын мировой акыйаан уу былдьаан сытар. Акыйааны эмиэ муҥура суох киэҥ, түгэҕэ биллибэт дириҥ дии саныырбыт онтубут баара-суоҕа обургу күөл эрэ эбит. Акыйаан орто дириҥэ сыччах 1500 метр кэриҥэ. Итиччэ сири олимпийскай чемпион үс аҥар эрэ мүнүүтэ сүүрэр. Күөллэр уулара сүһүрэрин курдук акыйаан уута эмиэ сүһүрэр. Хотугу Америка улуу күөллэрэ, Арҕаа Европа саамай улахан күөллэрэ сүһүрэллэр, балыктара биллэ аччыыр. Хомойуох иһин, акыйааннары империалистар бөҕү, араас куһаҕан кутар сүөкүүр дьаамаҕа кубулуталлар. Сыл аайы Мировой акыйааҥҥа араас өрүстэринэн сүүрүгүрэн сүүһүнэн миллиард кубическай метри сүһүрбүт кирдээх уу суккуллар. Акыйааҥҥа сыл аайы сүүһүнэн тыһыынча тонна нефть тохтор. От ити нефть балык аһылыктанар планктон диэн быыкайкаан харамайын сүһүрдэр. Ону сиэбит балык көтөрдөрү, кыыллары, дьону сүһүрдэр. Хотугу муора саамай чычаас муора. Кини дириҥэ баара-суоҕа 80 метр. Таас үйэҕэ кини улахан өттө кураанах сир этэ, онон биһиги төрүттэрбит кыыл табалары, таба тайахтары бултууллара. Биһиги күннэрбитигэр Арҕаа Европа государстволарын модун заводтара, фабрикалара Хотугу муораҕа күн-түүн аайы сүүһүнэн туонна дьааттаах тобохторун сүөкүүллэр. Балтика муоратын түгэҕэр 40 сыллааҕыта цемент контейнердарга хааламмыт 7000 туонна мышьяк диэн күүстээх дьаат тимирдибитэ. Ол дьаат цемент хаҕа алдьаныан, көөрөттүөн сөп. Туох алдьархайай, икки атах өйдөнө өйдөннө ини үөрэхтэннэ ини хайдах иннин сатаан көрүммэт, буркун саҥа аллайда, Петр Петрович сонньуйда. Итиннэ биллэн турар капиталистар буруйдаахтар, кинилэр байар-тайар туһугар тугу да кэрэйбэттэр. Акыйааммыт өллөҕүнэ хайдах буолабыт? оҕонньор чахчы саллан ыйытта. Өлбүт акыйаан диэн өлбүт планета буоллаҕа диэн сөпкө этэллэр. Дьэ ол иһин тулалыыр эйгэни харыстыырга аан дойду норуоттара бары бүттүүн туруналлара наадатын өйдөөн эрэллэр. Биһиги дойдубут итиннэ даҕаны инники иһэр. Онус. Тарыҥ үрэх орто сүүрүгүн биир тоҕойугар сайыннары ууллубат халыҥ муус үтэн киирэр. Куйаас күн ол муус ымсыырдардыы ыраахтан килэбэчийэр, сөрүүн салгыны улугурбут эти-хааны дьэгдьитэ сабыта охсор. Ол мууска бу бэс ыйын буһуругар сүүрэн-көтөн үллэ буспут икки эһэ быардыы түһэн сыталлар. Куйаастан сытааччыта уот кугас эһэ уһун синньигэс төбөтүн икки илин баппаҕайдарыгар уурбут хараҕын быһа симпит, үрэх салгына халыҥ муус уорааннаах тыына манна бырдаҕы чугаһаппат. Хара уорҕатыгар үрүҥ көмүс кырымахтаах атыыр эһэ кытыы диэки сытар. Кини тыһы эһэттэн быдан улахан, ыраахтан көрдөххө уһун ньолбоҕор сүү күрбэ тааска майгылыыр. Кугас дьүөгэтиттэн хааннаах сытыы харахтарынан араарбакка абылаппыттыы чолбоодуччу одуулаһар, уҥа кулгааҕа силлибит, икки сыллааҕыта бу тыһы эһэни былдьаһан Мойбору кытта охсуспута. Мойборго кыайтаран уҥа кулгааҕын сиири тартарбыта. Быйыл сайын кини быдан күүһүрбүт уруккутунааҕар аарымытыйбыт Мойбору баччааҥҥа диэри тыһы эһэҕэ чугаһата илик. Хара эһэ силлибит кулгаах арҕаһын түүтүн адьырытан үрэх туруору хааһын диэки олоотоото. Үрэх туруору хааһыттан таҥнары буор саккыраан түстэ. Хара сыыр үрдүгэр хойуу талах силэ силэлиннэ, Мойбор быһаҕаһыгар диэри быкта. Силлибит кулгаах хаан өстөөҕүн көрөөт иһин түгэҕиттэн ырдьыгынаата, араҕас аһыыларын килэтэн ойон турда, иккиэн хааннааҕынан утарыта көрсөн турбахтаатылар. Силлибит кулгаах ыарахан ыыра-дьаара Мойбор киҥин-наарын эбии кыынньыыр сибилигин эр бэрдинии бу улуу күтүрдүүн күөн көрүстэҕинэ эбэтэр эрэй эрдэтинэ тыынын тэскилээтэн төнүннэҕинэ эрэ сатанар. Мойбор чаҕыйбыттыы саараҥныырын силлибит кулгаах мүлчү аһарыах бэйэлээх буолуо дуо, эбиллэ-эбиллэ ырдьыгынаата уоҕар уҥа баппаҕайынан мууһу охсуолаата. Халыҥ муус былыргы кыргыс үйэтинээҕи табык курдук өрө лүҥкүнээтэ. Мойбор дьулайда, кэннинэн чугуйуох курдук гынна, онтон эр ылан Кырымахтаах обургу айаҕын кытар гыннараат иннин диэки икки төгүл ойдо, куйаханы күүрдэ часкыйда. Ити кини Мойбору киэр бар диэн бүтэһигин сэрэттэ, силлибит кулгаах буулаҕа күүстээҕин, наһаа баламатын Мойбор билэр, билигин эбэтэр хаһан да. Охсуспакка эрдэтинэ дьаадьыйан биэриэ биэриэм дуу Мөлтөх күүстээххэ иннин биэрэргэ айылҕа сокуона буоллаҕа. Мойбор биир хаамыыны кэннинэн чугуруйда, сайыспыттыы тыһы эһэ диэки көрөн ылла. Онуоха кутаһырбаҥ баара Мойбору олох да билбэтэхтии хара муннун мунньаҥнатта саҥа көрбүт кырдьаҕас эһэтиттэн кэлэйбиттии киэр хайыста. Мойбор итини эрэ күүппэтэҕэ. Килэгир муус үрдэ хаанынан саба ыспыттыы кытарбахтаан ылла, тапталлааҕа, уот кугас мөлбөрдүүр, Мойбор хаан өстөөҕүн силлибит кулгаах дьаардаах хоонньугар килэҥ мууска таалалаан сытар, ордугу булан сирбитин хаадьылыырдыы ымаҥныыр, силлибит кулгаах баҕайы өрөгөйө чугаһаата, үтүөмсүйбүттүү кутаһарбатын диэки көрөн ылла эбээт. Көрбөккүн дуо, мин маннык күүстээхпин, маннык суостаахпын диэтэ быһыылаах. Суох, суох, суох. Хоргустук чугуйан кинилэр үөрүүлэрин үрдэтиэхтээҕэр саманнаа дьырҕа аһылыга буолбута ордук. Мойбор ойуур иһэ сатарыйыар диэри кыланан сатарытта, хаптас гынаат анаҕастарын сараппытынан хара сыыртан аллара астанан кэбистэ. Аар тайҕа икки дуолан бухатыырдара тарыҥ үрэх килэгир мууһун үрдүгэр хапсыһа түстүлэр. Аҕыйахтык хадьыктаһаат силлибит кулгаах Мойбору түҥнэри сөрөөтө, сонно хабарҕатын хам тутан кэбиһээри уоҕар килэҥ муустан халты тэбинэн умса хоруйда. Ити чыпчылыйах түгэни Мойборго туһалаата. Мойбор өстөөҕүн мэрбэйбит сирэйиттэн хаптаан, рааҥыта хатан үлүгэрдик часкыйаат кэннинэн ыстанна. Ону Мойбор саба баттаспытынан үрдүгэр түстэ, эргилиннэрэр бокуой биэрбэккэ икки баппаҕайынан кууһа сылдьан арҕаһын көмүллээтэ. Муус үрдэ балай хаан буолла, үрэх тоҕойо дьулаан часкыйыттан өрүтэ титирэстээтэ, силлибит кулгаах нэһиилэ мүлчү харбатан мээнэ иннин хоту ыстанабын диэн муустан хараҥа ууга бар гынан хаалла, төбөтүн чолоччу туттан тыастаахтык тыбыыра-тыбыыра сүүрүк хоту харбаан элэҥнэттэ. Муус эрэ доҕоро эрэ барыта хаалла. Мойбор кинини эккирэппэккэ кыр өстөөҕө уҥуоргу кытылга тахсан куруҥҥа сүтэн хаалыар диэри одуулаан турда, онтон доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу кугас эһэ аттыгар кэлэн улуутук унньуччу һытынан кэбистэ. Бу кэмҥэ Буркун оҕонньор тарыҥ үрэх дьулуруйар сүүрүгүн устун хаптаһын тыынан дылбаарыччы эрдинэн истэ. Хаһан да ууллубат муус бу үрэх тоҕойугар үллэн сытар сиригэр сайыҥҥы куйааска бил балык бөҕө мустар сылаас ууга хайыыларыгар үөн үөскүүр, онон манна муус тымныы ыраас уутугар сөрүүкүүллэр. Оҕонньор сайын аайы ол мустубут биллэргэ илим үтэр. Ууллубут хорҕолдьунуу килэбэчийэр муус үрдүгэр икки эһэ үллэн сыталларын ыраахтан көрөөт онно барыан дьулайда, Баччатааҕы сүүлүн саҕанааҕы эһэ кутталлаах, төннүөххэ дуу, тыытын эрдэрин тохтотто, күүстээх сүүрүк тыыны муос тордуйалыы элээрдэн булуус мууска чугаһата оҕуста. Улахан хара эһэ эһэкээн моонньугар мойбордоох эһэ мойбор барахсан эбит, буркун Анаҕастаах доҕорун билэн эрэх-турах санаата. Иннин диэки эрдиннэ, халыҥ мууска ыкса кэллэ, кугас эһэ арҕаһын түүтүн адьарыс гыннарда, сибилигин тыыга саба түһүөхтүү тутунна, Мойбор буркуну одуулаан хамсаабакка сытта. Кини холкутуттан кугас эһэ эмиэ холкутуйда, буркун сэрэххэ эһэлэри лаппа үөстэринэн устан ааста, эһэлэр хамсаабатылар. Буркун эһэлэртэн сүүсчэкэ саһааннаах сиргэ тиийэн илимин түһэрдэ. Киниэхэ биир илим сөп, эһэлэрин мэһэйдээмээри үрэҕи таҥнары салгыы уһунна. Мантан тэйиччи Соһо хайа диэн суурба хайа баар. Кини остуол ньуурунуу дэхси сирэйигэр түҥ былыргы дьоннор собо Соһо кыраасканан суруйбут ойуулара-бичиктэрэ бычыгыраан көстөр, хайа хааһыгар өртөн ыла таас мохсоҕоло уйа туттар, соһо хайа тэллэҕэр буркун уот оттоон наҕылыччы чэйдиирин таптыыр, ол олорон арааһы эргитэ саныыр, ол иһин сайын аайы манна кэлэр идэлээх. Иннигэр соһо хайа үллэн көһүннэ, таас мохсоҕоло уордаахтык чаачыгырыыра иһилиннэ. Кини улуу дьаалы туохтан маннык айманнаҕай аар дьаалы, үрэх үөһүнэн буркуну уун утары хара дьаҕыл көтөн сабырыйан иһэр. Кини да буоллар туохтан эрэ куттаммыт чинчилээх, кэтит кынатын тиэтэйбиттии даллаҥнатар. Чоппууска саҕа туох эрэ үрүҥү кытаахтаабыт, бай, мохсоҕол оҕотун кытаахтаабыт. Оҕотун былдьатан таас Мохсоҕоло итинник абалаахтык, саталаахтык чаачыгырыыр эбит. Талыбырдьыт икки уоруйах икки мэлдьи хоргустар бу сырыыга хоодуот хотой уорбутун туттаран хоргустук илбик-салбык дайбаҥныыр. Мохсоҕол олус хатаннык ис-иһиттэн иҥсэлээхтик чаачыгырыы-чаачыгырыы кыырай халлаан оройугар дабыллыйа дапсынан таҕыста да хотоҕойун тыаһа суостаахтык куугунаан былыргы быыра охтуу таҥнары суйулаата, аһартарар бокуой биэрбэккэ хара дьаҕыл көхсүгэр таастыы саалынна, туох эрэ көтөрү ыстанарыныы бүтэҥи тыас иһилиннэ, кынаттаах бииһин икки чулуулара куорсуннара түүлэрэ бураллыбытынан таҥнары хойуостаннылар. Буркун чыпчылыйбакка да тыыммакка да олордоҕуна тыытын иннигэр Сүүрүккэ уу күдээрис гынарын кытта тэҥҥэ эмиэ бүтэҥи тыас иһилиннэ. Буркун соһуйан эрдиитин төлө тута сыста тоҕо эрэ кубарыйбыт хортууһун уһулла. Кини күн анныгар балачча олордо даҕаны манныгы харахтыы илигэ. Оттон ити оҕотун туһугар иэстэспит ийэ мохсоҕол холобура суох хорсун быһыыта айылҕаҕа хас сүүстэ хаталаммыта буолуоҕай. Өлбүт мохсоҕол уонна хотой кыыл кынаттарын саратан сүүрүк устун кэккэлэһэ уһуннулар. Маннык кэрэтик өлбүт мохсоҕол барахсан өлүгүн харалтата суох хаалларыан Буркун оҕонньор санаата буолбата, эрдинэн тиийэн мохсоҕолу кынатын уһугуттан ылан тыытыгар уурда, хотой кыыл өлүгүн хайыыр, улуу көтөр эрээри ити нэҥэй быһыытынан көр эрэ быһыытын көр эрэ, мохсоҕолун мохсоҕол Кинини сөпкө дьүүллээтэ, хотой өрүү хотой буолуохтаах, күүһүнэн тойонунан өртөйөн күөмчүлээбитин кэннэ кырабын диэн көмүскэммэт буолуо дуо, күндүттэн күндүтүн уордаран-талатан былдьатан баран тугу харабыллыай, тойон көтөр да буол, көмүс уҥуоххун көтөхпөппүн, алтан уҥуоххун араҥастаабаппын, кынаккын быластаан Сааппыттыы күҥҥэ көхсүгүнэн буолан ууга умса түспүтүнэн сүүрүк хоту уста тур. Буркун оҕонньор соһо хайа тэллэҕэр тигистэ, тыытын чэй тыа таастаах кытылга состо, сүүнэ улахан сүгэнэн хайа охсуллубукка дылы килэгир дэхси сирэйдээх тобус тубус туруору соһо хайа анныгар атыыр оҕус саҕа хара таас сытар. Ити сымара таас анныгар оҕонньор кыра иин хаста көһүйбүт ийэм охсоҕолун аҕалан сэрэнэн ол ииҥҥэ көмнө. Өлүү өлүүттэн атын, сааттаах өлүү баар, кэрэ өлүү баар. Өлөрүү өлөрүүттэн атын, уоран-талаан, атаҕастаан, күөмчүлээн өлөрүү баар. Иэримэ дьиэни ийэ сири харыстаан үрдүк улуу сыалы чиэһи көмүскэһэн өлөрүү көмүскэһэн өлөрүү баар. Көтөргө-сүүрэргэ да тоҕо оннук буолбат буолуой, син тэбэр сүрэхтээх, тардар тымырдаах барахсаттар буоллахтара эбээт. Ону хайда баччааҥҥа диэри ситэ өйдөөбөтөх эбитэй, чэ, улуу иэскин толорон үрдүк мэҥэ халлаантан таҥнары сатыылаан хорсуннар өлүүлэринэн өлбүт ийэ мохсоҕол таптыыр тааскыттан арахсыма. Буркун ытык хайа да тэлэллэҕэр кутаа отунна манна былыргы таас үйэ дьонноро чокуур таастан кыымы саҕан маннык уоттаналлара буолуоҕа. Кинилэр кутааларын чоҕо дьапталҕа буор анныгар сөҥөн сыттаҕа, бэйэлэрэ уҥуохтарын да кырамтата хаалбатах, арай суруктара-бичиктэрэ бу хайа килэгир сирэйигэр оһуордаан турдахтара. Кутаа тэтэрэ көҕөрүмтүйэр буруота синньигэстик сыыйыллан суорба таас, суорба хайа сүүһүгэр дириҥ дьураа буолан тардылынна уонна кый үрдүккэ чөҥөрө тумарыкка симэлийэн сүтэн хаалла. Сүүһүнэн үйэлэр ити буруо курдук соһо хайа уорастыйбыт сирэйинэн мунчаара сыыйылыннахтара уонна күөх урсуҥҥа уул уулуннахтара. Соһо кыраасканан ойууламмыт дьикти суруктар күн уотуттан ардахтаан, өксүөнтэн суураллыбакка билигин да туох эрэ улуу таабырыны кэпсииллэр, үөрэхтээхтэр ону таайаллар дииллэр. Өбүгэлэрбит төһө тайаҕы сиэбиттэрин, кинини кыргыспыттарын кэпсииллэр үһү ити суруктар. Буркун Ити таабырыннарын атыннык таайа сатыыр. Тахсан эрэр күнү санатар төгүрүк, ол анныгар атаралаан иһэр аарыма тайахха уонна үҥкүүлээн битийэр дьоҥҥо майгылыыр ойуулар. Хор өбүгэлэрбит барахсаттар биһиги курдук күнү таптыыллар эбит, кыыллар да дьоннор да барыбыт күн оҕолоробут диэн итинник ойуулаатахтара. Итинник күүстээх түмүк санааны эрэ өлбөт-сүппэт үйэтитээҕи тааска кыһан суруйуохха сөп. Сир үрдүгэр киһи баарын тухары күннээх санаа өлүө суоҕа, туохха да кыайтарыа суоҕа. Суураллыбат суорба таас суруктара ону туоһулууллар. Итини эргитэ санаатаҕына, буркун дууһата сырдыыр, кини олоҕун устата төһө кыайарынан сатыырынан үтүөнү, күн уоттааҕы оҥоро сатаабыта. Кини ол Кини сыл аайы бу соһо хайа тэллэҕэр мээнэҕэ кутаа оттуммат, бу кутаа буркун олоҕун бүтүннүүтүн өйдөтөр. 22 сыл сайына Саха сиригэр өрө турбут бандьыыттар тобоҕолонон эрэр кэмнэрэ этэ. Ордон хаалбыт баандалар онно-манна саһан сылдьаллара. Биирдиилээн большевиктары, ревкомнары өлөртүүллэрэ, маҕаһыыннары талыыллара. Оччотооҕуга сүүрбэччэлээх Буркун нэһилиэгэр ревком бэрэссэдээтэлэ этэ. Кылгас кавалерийскай винтовкатын оронун үөһэ ыйаан баран кытаанахтык утуйа сыттаҕына, Кинини кимнээх эрэ атаҕыттан муостаҕа соһон түһэрбиттэрэ, өйдөнөр-төйдөнөр түгэн биэрбэккэ үөхсэ-үөхсэ тэбиэлээбиттэрэ, саа луоһунан кырбаабыттара. Буркун хараҕыттан уот сырдыырга сырдыргыыра, кулгааҕа чуҥкунас буолбута, ол быыһыгар ийэтэ эрэйдээх сарылыырын истэн аһарбыта. Бандьыыттар кинини ис таҥаһынан таһырдьа үүрэн таһаарбыттара. Тэлгэһэ сииктээх ото кини Сыгынньах атаҕын сөп-сөрүүнүнэн хаарыйбытыгар буркун дьэгдьийэргэ дылы буолбута, сайыҥҥы күн саҥа тахсан эрэрэ тоҕо эрэ кыната хааннаах хойо булкуһу санатара. Бандьыыттар буркуну эриэн ситии быанын моонньуттан быалаабыттара уонна тураҕас соноҕос кутуруга сэтиилэммиттэрэ, тус арҕаа диэки сиэллэрбиттэрэ. Оҕобун сиэтэхтэриин, Буркун кэннигэр ийэтэ эрэйдээх кыланар саҥата иһиллибитэ. Буркун кэннин хайыһан саҥа таһааран ийэтин ааттыан кыаҕа суоҕа, тыынын мананан, аты кытта тэҥҥэ сиэлэн испитэ. Бытаардаҕына эбэтэр бүдүрүйдэҕинэ өллөҕө ол дии. Икки илиитэ кэдирги кэлгиллибит буолан оннооҕор даллах гынан быраһаайдаһар да кыаҕа суоҕа. Сыгынньах атаҕын хаппыт буорга хайыта үктүүрэ. Кумаар супту уулаан өйүкү-төйүкү буолбута, тураҕас аты миинэн иһэр эриэхсит кэннин хайыһан көрбүтэ, ол боҕурҕан этэ. Кыйахаммыт атыыр оҕус курдук кыараҕас хараҕын кып-кыһылынан көрбүтэ уонна бардьыгынаан тоҕо барбыта. Кыһылы тоҕо түргэнник сиэнэн испэккин, өсөһөҥҥүн соһуллаҕын дуо? Боҕурҕана инньэ диэт нагаайканан буркун сирин туора курбуулаабыта. Буркун ону санаатаҕына билигин да сирэйэ уот аһыйар. Үрүҥнэр штабтарыгар аҕалан көбүөхтүү аҕалаан, байаат таҥнас буолбут буркуну хараҕа ампаарга таҥнары анньыбыттара. Ампаарга Миикээ диэн оҕонньор хаайыллан сытар эбит этэ. Кыараҕас ампаар имик-самык сырдыгар оҕонньор маҕан баттахтаах төбөтө муннуктан өндөйбүтэ. «Тукаам, эйигин көрөөт биллим, кэл, манна мин аттыбар окко сыта түһээхтээ» диэн амарахтык эппитэ. Ол от курдук сымнаҕас тэллэххэ буркун хаһан да ыһыта илик. Миикээ оҕонньор соҕотох үөрэхтээх уола Дьокуускайга кыһылларга кыттыспыт сураҕа иһиллэрэ, Миикээ бэйэтэ кистии саба кыһылларга кулгаах харах буолбутун билэннэр бандьыыттар тутан аҕалбыттар эбит. Чочумча буолаат ампаар күлүүһүн халыгыраппыттара. Боҕурҕана ааны өҥөйөн туран көбүөлээн көөҕүнээбитэ. Кыһылларга кыттыспыт Миикээ ороспуонньук тахса оҕус! Миикээ оҕонньор төбөтүгэр сыттана сытар халтаҥ сукуна оһонун ньилбэгэр ууруна олорон ытамньыйан ылбыта. Оҕом бэлэҕэ этэ, Байбал бүрүө, тукаам аны миэхэ мал буолбат, баҕар тыыннаах хааллаххына кэриэс гынан көрө сылдьаар. Оҕонньор туох эрэ тос курдугу буркун ытыһыгар туттаран кэбиспитэ уонна нүксүччү туттан ампаартан тахсан барбыта. Ити чаһы билигин буркуҥҥа туох наадалаах буолуой да, оҕонньорго улаханнык махтаммыта. Сотору буолаат киһи кулгааҕар күүрэр кыланыыта, үөхсүүтэ иһиллибитэ, буркун ампаар чуолҕаныгар хараҕын даҕайан одууласпыта. Тиэргэн ортотугар сыгынньах Миикээ оҕонньор балай хаан буолан баран турара. Кини иһин бандьыыттар быһаҕынан тэлэ тардыбыт этилэр. Буорга субуллан түспүт оһоҕоһун алларастаһа-алларастаһа быа курдук тардыалыыллара. Оҕонньор кылана-кылана оһоҕоһун былдьаһара. Ити кыыллыы быһыыны көрөн буркун сүрэҕэ тохтуурга дылы буолбута, төбөтө чуҥ гынан хаалбыта. Төһө өр сыппыта биллибэт. Биирдэ өйдөммүтэ сүрэҕэ айаҕынан тахсыах курдук төбөтө хамсаппат, хараҕар ынырык бодуулааһын, кулгааҕар өлөн эрэр оҕонньор кыланыыта. Буркун эмиэ итинник кэбилээн сордоон-муҥнаан өлөрүөхтэрэ буоллаҕа. Оо, сор эбит, туох кэлэн өрүһүйүө баарай, хаһан ханнык албаһынан тыыннаах хаалан хара ыттартан иэстэһиэ баарай даа. Ампаар күлүөһэ ынырыктык хатылгыраабыта, боҕурҕан былтас Боҕурҕана былтас гынан атаҕын анныгар сытар киһини үрдүнэн көрөн туран эҕэлээхтик көөҕүнээбитэ: «Атаһым тахсан абыраа, олус аҕынныбыт» Кутталыттан икки сүһүөҕэ уйбат буолбут буркуну умса төннө кэйиэлээн боҕурҕана тиэргэн ортотугар аҕалбыта. Манна боҕурҕананы кытта икки билбэт бандьыыта тураллара. Тоҕотун билигин да быһаарбат, өлбөтө тардан өйдөөбүтэ дуу уонна өлөөрү туран хаһан да көрбөтөх чаһытын эмиэ тоҕо санаатаҕай. Миикээ оҕонньор бэлэхтээбит чаһытын санаан аһарбыта. Бандьыыттар кинини ойуур саҕатын диэки үүрбүттэрэ, ыта илдьэ иһэллэрин буркун сэрэйбитэ. Сүрэҕэ биир кэм уолугунан тахсаары хаайар, төбөтө дыҥ курдук. Тугу да гыммакка, олох олорбокко, бэлиэр күн сириттэн сүтүөх бэйэм ньии. Оо, ийэм, Саатар биир күн олорбут тыыннаах буолбут киһи баар ини. Ол икки ардыгар ээл-дээл буолуталыыр, хата кыыллыы эрэйдээбэккэ, муҥнаабакка өлөрөн эрэллэриттэн үөрэ саныах курдук буолбута. Эмискэ төбөтүн үрдүгэр күөрэгэй дьырыла сырыата иһиллибитэ. Буркун дьик гынаат хантайан көрбүтэ. Кини үрдүгэр күөрэгэй чыычаах быыкайкаан кынатын тылбырата-тылбырата үҥкүүлээн битийэ турара. Буркун сүрэҕэ нүөлүйэ ыалдьан ылбыта. Бу күн сириттэн эрэйдэнэн да, эрэйдэммэккэ да арахсыаҕын баҕарбатаҕа, тыыннаах буолуон, күөрэгэй ырыатын дуоһуйа истиэн олус баҕарбыта. Кэннин хайыспыта, бандьыыттар сааларын бэлэм тутан кэккэлэһэн иһэллэрэ. Боҕурҕана эмиэ биир кыһылы анныгар баттыырыттан үөрбүттүү ымаҥныы иһэрэ. Оо, ол өрөгөйдөөбүт сүлүһүннээх ымаҥнааһын ымаҥнааһыны Буркун хаһан умнуой? Буркун бандьыыттарга эргиллэ түһээт кыбынан иһэр халтаҥ сонун күөрэччи ууммута уонна хаһыытаабыта сиэх ситтэр. Бу чаһыны көрөҕүт дуо? Бу Бу кыһыл көмүс чаһы, сабыс-саҥа, маҥнай маны сиэҥ, инньэ диэт кыһыл көмүс чаһыны төбөлөрүн үрдүнэн кэннин диэки бырахпыта. Кырбас эти көрбүт аччык ыттар курдук биитэр остуоруйаҕа дылы бандьыыттар өс киирбэх үһүөн чаһыны көрдүү ыстаммыттара. Буркун туох баар күүһүнэн иннин диэки тэбиммитэ. Аҕыйахта ыстанаат мастар хаххаларыгар киирэ охсубута. Тииттэр быыстарынан харбыалаһан истэҕинэ кэннигэр саалар дэлбэритэ барбыттара. Үрдүнэн булдьалар ыйылаһан ааспыттара. Күн тахсан эрэр, саҕах маҥнай саҥардыы буспут дьэдьэннии тэтэрбитэ. Билигин арыынан сотуллубут туос ыаҕас сүлүүдэ оһуорунуу чап-чаҕылыҥнас буолла. Тумара маарга төрөөбүт туруйалар тэйиччи соҕус лоҥкунастылар, чугас таллан куоҕаска хаарда, сотору буолаат үрэх үөһүнэн бэрт алларанан суксуйа көтөн ааста. Тумса уонна өрөҕөтүн түүтэ лааҕынан соппуттуу килбэчиҥнээтэ. Кытылга талах чыычааҕа чуопчаарар. Бу айылҕа абылаҥын махтана көрбөккө, дуоһуйа истибэккэ хайдах кытаанахтык утуйа сытыахха сөбүй? Уон биирис. Буркун сайын устата эбэлэрин кытыыларын оттоото. Сопхуоһугар аҕыйах да туонна оту туттардаҕына ол туһа. Биирдэ киэһэ мойбор тыаһа суох нүксүлдьүгүйэн кэлэн тиэргэн аттыгар атырдьаҕа алдьаммытын оҥосто олорор буркуну көрдөспүттүү одууласта. Мойбор сайын баччатыгар хаһан да тиэргэҥҥэ кэлээччитэ суоҕа. Сылдьар ыырын тыатын, уот сиэн бука аччык буоллаҕа. Буркун хоспоҕуттан тымтайын таһааран тобох мундутун тиэргэн ортотугар кутта уонна үүтээнигэр киирэн хаалла. Тахсыбыта. Мойбор мундутун сиэн баран хаалбыт. Буркун итинтэн ыла киэһэ аайы тыы тахсарыгар туутуттан ылбыт мундутуттан окко кутан Мойборго өлүүлүүр идэлэннэ. Мойбор түүн кэлэн балыгын сиэбит буолар. Бүгүн Буркун киэһэ охсубут отун барытын бугуллаан бүтэрдэ, үүтээнигэр хойутаан таҕыста. Тиэргэҥҥэ элэмэс ат баайыллан турарын көрөн дьиктиргээтэ. Үүтээн иһигэр саҥаһа сыҥаһа ороҥҥо билбэт эдэрчи киһитэ утуйа сытар. Утуйа сытааччы сэргэх киһи буолан биэрдэ, чэпчэки атах тыаһын истээт уһукта оҕуста. Күүппүт киһитэ кэлбитигэр үөрбүттүү мичээрдээбитинэн ойон турда. Бөҕө-таҕа илиитин уунна. «Дорообо, охотовед Чылбыынап диэммин, ороҥҥор утуйан абыранным. Соболуугун дуу, сибиэһэй собону амсайбатах ыраатта хата собо сиир киһи буоллум быһыылаах». Ити тылтан Буркун сонньуйда. Уруккута эбитэ буоллар солуур муҥунан эмис собону буһарыам этэ. Бу күөллэр аатырар соболоро быйыл сайын өллүлэр. Күл уута киһилиэ дуо? Оҕонньор хоспоҕуттан тымтайыгар күөнэх булкаастаах мундуну таһааран солуурчаҕар сүөкээтэ, тиэргэнин ортотугар уот оттон солуурчаҕын оллоонугар ыйаата. Балыктара буһуор диэри ону-маны кэпсэттилэр. Саҥа охотовед сопхуоска быйыл саас кэлбит, хопхуос саҥардыы тэриллибит буолан үлэһиттэрэ үксэ саҥалар. Охотовед Чылбыынап элбэх саҥалаах киһи буолан биэрдэ. Сопхуос сирин-уотун кытта билсэбин, арҕаа үрэххэ быйыл тииҥ балачча үөскээбит тиитин туораҕа хойуу, онон эрдэ хаһыҥ түспэтэҕинэ тииҥ быйыл күһүн тииккэ олохсуйууһу. Буркун күөһүн таһааран хоторо-хоторо бэйэтин хобдох сонуннарын кэпсээтэ. Бу күөллэр андаатардара эмиэ суох буолла, уот бара илигинэ тарыҥ үрэҕи бата тииҥ бэркэ үөскүүр этэ. Былырыыҥҥыттан ыла киис биллэн барбыта. Уот сиэбит ойууругар олоруохтара баара дуо, тииҥниин киистиин мэлийдилэр. Чылбыына аһаан сиэн бүтэ оҕуста, дьоһуннанан олорон соругун эттэ. Мин эйиэхэ улахан сорукка кэлэн олоробун. Үс хонугунан Дьокуускайга айылҕаны харыстааччылар слеттара буолар. Оройуону кытта кэпсэтэн баран сопхуос салалтата эйигин онно делегатынан ыытарга быһаарда. Дьэ онон тэринэ оҕус, сибилигин айаннаатахпытына сатанар. Тугун түргэнэй, уот ыстанарыгар дылы ол Булан-булан миигин тоҕо онно эдэр, үөрэхтээх да дьону ыытыахтар эбит, мин саҕалар бааллар ини. Мээнэҕэ делегат оҥорботтор, быһаарыллыбыт дьыала буоллаҕа, хата, эйигин эһэ доҕордоох дииллэрэ кырдьык дуо? Чылбыына ити быһаччы ыйытыытыгар Буркун тута хоруйдаабата, отуу уотун чоҕун одууласпахтаат наҕыллык эттэ: «Тукаам, киһи буолан баран биир доҕордонноҕум дии, ол кыыл дуу, көтөр дуу буолта туох буолуой?» Чылбыынап сирэйэ сырдыы түстэ: «Кырдьык, киһи кыылы да, көтөрү да доҕор оҥостуон сөп. Сорох оннооҕор эриэн үөнү дьиэтигэр, Африкаҕа эриэн кыыл ыраахтааҕытын удав, муомахтааччы диэни үйэттэн үйэҕэ оҕоһут, дьиэһит оҥостоллор. Мин туруйа доҕордоох этим». Буркун бэркэ сэҥээрбит киһилии сэгэс гына түстэ, сэһэн истэрдии бэлэмнэнэн быар кууһунна, Чылбыынап тоҕо эрэ халлаан диэки көрөн ылла уонна оргууй эттэ: «Биһиги доҕотторбут сиргэ эрэ буолбатах, халлааҥҥа эмиэ бааллар. Мин охотовед идэбинэн сайын саҕаланыыта сири-уоту кэрийэ сылдьааччыбын. Биир киэҥ маары кытыытынан хаамтаран иһэн дулҕа быыһыгар туруйа оҕото кирийэ сытарын көрөммүн аппыттан түһэн кинини одууласпытым, саҥардыы тэспит быһыылааҕа, араҕастыҥы түүлээҕэ, ийэтин күүтэн көрбүтүм да биллибэтэҕэ. Ийэтэ тоҕо суоҕун ким билиэ баарай, тулаайах хаалбыт туруйа оҕотун аһыммытым. Аччыктаан, сэниэтэ эстибит быһыылааҕа миигиттэн куота сорумматаҕа, ону ылан хонноҕум анныгар уктубутум, туруйам оҕото өтөр-өтөр ас көрдөөн чуубургуура. Кинини дьиэбэр аҕалбытым. Оҕото суох эдэр ыал биһиги ол күнтэн оҕоломмут курдук буолбуппут. Мин саҥа эбиллибит кэргэҥҥэ анаан туулуур идэлэммитим, туруйабыт оҕотун Туруурукчаан диэн ааттаабыппыт. Туруурукчаан мундуну олус таптаан сиирэ. Арыт айаҕыттан мунду кутуруга быга сылдьар буолуор диэри астына сиирэ. Миигин ыт оҕотун курдук батыһа сылдьара. Аппын сиэллэрдэхпинэ охто-охто кэннибиттэн сүүрэн дьоролдьуйара. Хонууга дьаарбайарын таптыыра, хонууга тахсыбыт алчахтары бултаһара, аһыҥалаан сиирэ. «Туруурукчаан!» диэн ыраахтан дорҕоонноохтук ыҥырдахпына хонос гына түһээт, түһэр идэлэммитэ. Туруурукчаан күһүн дьиҥнээх туруйаҕа кубулуйбута, миэхэ кими да чугаһаппат этэ, сорох дьон олус абааһы көрөрө, сорохторго иллээхтик сыһыаннаһара, оттон оҕолор барыларын таптыыра, ол эрээри бэйэтин имэриттэрбэтэ. Кини туохтааҕар да ыты абааһы көрөрө. Мин олорор бөһүөлэгим ыттара барылара туруурукчаантан өлөрдүү куттанар буолбуттара, кинини көрдүлэр да ыйылыы түһээт бууттара быстарынан куоталлара. Үгүстэрин сүүстэригэр туруурукчаан сытыы тумсунан охсубут чэрэ баара буолуо. Күһүҥҥү үөр туруйалар бөһүөлэк үрдүнэн курустук курулаһан курулаһан ааһар буолбуттара. Туруйабыт төбөтүн кыҥначчы туттан ааһар туруйалары одуулуура уонна киһи аһыныан курдук курустук кыланара. Ону истэ-истэ мин сүрэҕим ыалдьара. Ити курус кыланыы туруорукчаан көҥүлүн былдьатан төрөөбүт айылҕатыгар курдаттыы тартарар кыланыыта этэ. Санааргыыр Санааргыыр курдук моонньун токурутан, халлааны одуулаан хамсаабакка олорор идэлэммитэ. Ыраах туруйалар хаһыытыылларын иһиттэ да, бүтүннүү дьигиһис гына түһэрэ. Моонньун уһатаат, ыҥырардыы чускуутуура, тиэргэн устун төттөрү-таары хаамыталыыра. Биирдэ кини оннук хаһыытаан Хаһыытын туруйалар истибиттэрэ, бөһүөлэк уһугунан сэлэлээн иһэн биһиги диэки халыйбыттара өрөгөйдөөхтүк турулуктаһа-турулуктаһа биһиги тиэргэммит үрдүнэн эргийбиттэрэ. Туруйачаан хаһааҥҥытааҕар да олус хатаннык хаһыытаан ылбыта. Ол чахчы үөрбүт сурахха, сүрэх хаһыыта этэ. Кынатын даллаҥнатаат, тиэргэн устун сүүрбүтэ уонна салгыҥҥа уйдаран өрө көтөн тахсыбыта. Кини хаан уруулуу хаһыыта үөр туруйалар хаһыыларын кытта силбэспитэ. Кэргэним биһикки тэлгэһэҕэ сэргэстэһэн туран илиибитинэн сапсыйа-сапсыйа кини кэнниттэн одуулаан хаалбыппыт. Туруорукчаан саҕахха сүтэн хаалбыта. Кэргэним биһикки иэдэспитинэн субуруйар харахпыт уутун бэйэ-бэйэбитигэр көрдөрүмээри көҕүс көхсүбүтүнэн эргиллибиппит уонна харахпыт уутун кистээн туора оттубуппут. Киэһэ аайы үксүгэр биһиги Туруорукчаан туһунан ахтарбыт. Туруорукчаан билигин ханна буолуой, эһиил саас эргиллэн кэлиэ дуо? Ол кыһын мин сааһы олус да күүппүтүм. Кыһын обургу хаһааҥҥытааҕар да уһаабыт курдуга. Төһө да аҕыс ыйы быһа адаҕайдар, кыһын син кыйдаммыта. Онно-манна харалдьыктар тахсыбыттара, маҥнайгы чалбахтар дьириминэспиттэрэ, сыыр быарыгар маҥнайгы ньургуһуннар быкпыттара. Биир сарсыарда олус эрдэ тиэргэммитигэр туруйа хатан хаһыыта чугдаарбыта. Биһиги кэргэмминиин Итини күүтэ сыппыт курдук ойон турбуппут. Икки ыйдаах кыыс оҕобутун мин суорҕаҥҥа суулаат, көтөхпүтүм уонна иккиэн таһырдьа ыстаммыппыт. Тиэргэн уҥуор аарыма туруйа дьон толлон олороро. «Туруурукчаан!» Кэргэним биһикки тэбис-тэҥҥэ саҥа аллайбыппыт. Туруурукчаан биһигини билбитэ дорооболоһон эрэрдии тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу, эҕэрдэлиирдии куолайын куллурҕаппыта. Мин кини диэки оҕобун ууммутум уонна эппитим: «Туруурукчаан, эн оннугар биһиэхэ туллукчаана баар. Туруорукчаан уолбут кэнниттэн кэлбит кыыс оҕобутун итинник ааттаабыппыт. Туруорукчаан Туллукчааны муодаргыы одууласпыта. Биһиги биһигини эҕэрдэлиирдии хатаннык хаһыытаан ылбыта. Кини хаһыытыттан туллукчаан Туллукчаана уһуктан ытаан марылаабыта. Туруорукчаан даллах гынаат өрө көппүтэ. Биһиги үрдүбүтүнэн үс төгүл элиэтээбитэ, ол кэннэ туох диэбитэ буолла, хаһыытыы-хаһыытыы көтө турбута. Биһиги олус дьоллоох курдук сананан дьиэбитигэр киирбиппит. Сайыны быһа туруорукчааны күүппүппүт да биллибэтэҕэ. Күһүн өрөбүл күн кэргэмминиин отоннуу бараары мин тиэргэҥҥэ мотоциклбын көлүнэн турбутум. Бөһүөлэк уҥуорунан үөр туруйалар көтөн иһэллэрэ. Кинилэртэн биир туруйа үөрүүттэн быстан мин диэки дьурулаабыта. Дорҕоонноохтук чугдаара-чугдаара мин үрдүбүнэн элиэтээбитэ. Күүлэҕэ оҕотун көтөхпүтүнэн кэргэним сүүрэн тахсыбыта. Биһиги туруорукчааҥҥа сапсыйбыппыт, онуоха хаста да элиэтээт доҕотторун эккирэтэн көтө турбута. Чылбыынап мичээрдээтэ, бука туруорукчааҥҥа мичээрдээтэҕэ буолуо, олорбохтуу түһээт мунчаарбыттыы эттэ. Манна Үлэҕэ ананан кэлэрбэр дьоннор дьиэбин атыылаа диэн хаайбыттара, мин атыылаабатаҕым, хаһан да атыылыам суоҕа. Мин дьиэбэр саас уонна күһүн аайы мин туруорукчааным эргиллэн кэлиэ буоллаҕа. Саас аайы, күһүн аайы дьиэбэр баар буолуохпун баҕарабын. Буркун Чылбыынабы ытыктаабыттыы одууласта. Барахсаны кэлэ тураахтыыр эбиттии, суохтуур киһи буолуо. Чылбыынап санаатын бигэргэтэр эрэн үөрэ түстэ, онтон тугу эрэ өйдүү биэрбиттии эмискэ хонос гына түстэ. Оҕонньоор, били, наадабын умнан олорор эбиппин. Эйиэхэ эһэ үөһэ баар буолаарай? Онуоха тоҕо наадыйдыҥ? Чылбыынах муҥ-мах буолла. Боҕурҕананы эн билэриҥ буолуо. Билэн бөҕө, үөлээннэҕим буоллаҕа. Оҕонньор эҕэлээх тылларын өйдөөбөккө Чылбыынап үөрэ түстэ. Үөлээннэҕим буоллаҕына үчүгэй, үчүгэй буолуо дуо, үөлээннэҕин ыалдьан өлөн эрэр. Сахалыы эттэххэ, быара хатан ыалдьар врачтар цирроз печени дииллэр. Дьыалата хаахтыйбыт эбит, Буркун оҕонньор кыр өстөөҕө өлөн эрэриттэн үөрүөн кыбыһынна, сымыйанан хомойбута, аһыйбыта буолуон эмиэ сөйүлүргээтэ, Чылбыынап кини диэки дьиибэргээбиттии көрүтэлээтэ. Баҕар, эһэ үөһэ көмөлөһүө этэ, элбэх ыарыыттан эмп буолуо дииллэр. Кини курдуктарга эһэ үөһэ эмп буолбат, буркун тулуйбакка ити ыарахан тыллары төлө ыһыгынна. Боорҕонаттан сааһын тухары кэлэйбитин, абарбытын тоҕо тэбээн кэбиһээри гынан баран кыатанна. Өлөн эрэр киһини үөҕэр сүрэ бэрт. Буркун кыыһырбыттыы туттан хоспоҕор киирдэ. Чочумча буолаат хаппыт эһэ үөһэн таһаарда. Чылбыынапка ыраахтан уунан туран кытаанахтык эттэ: «Эн эдэр киһи өйдөөн кэбис, Куһаҕан санаалаах киһини ханнык да эмп үтүөрдүбэт, киһиэхэ бэйэтигэр эһэ үөһэ баар, ол киһи үтүө санаата. Оҕонньор ити тыллары киниэхэ анамматаҕын билэн, Чылбыынап холкутук эттэ: «Мин боҕурҕананы урут төрүт билбэт киһим, дьиэтэ суох буолан киниэхэ дьукаах олоробун, кэргэним оҕобунуун күһүн көһөн кэллэхтэринэ квартира биэриэх буолаллар. Настаа эмээхсини билэр инигин?» Настаа үтүө эмээхсин, эмиэ ыарахан олохтоох эрэйдээх. Сэриигэ үс уола өлбүтэ, оҕонньоро ыарыһах, муҥ саатар быйыл дьиэлэрэ умайан хаалбыт сурахтааҕа. Кинилэр эмиэ боҕурҕанаҕа дьукаах олороллор. Өлүөхпэр диэри миигин көрүҥ-харайыҥ, сотору өлөрүм биллэр дьиэбин эһиэхэ анаан кэриэс сурук хаалларыам диэбит этэ. Кыһалҕаҕа ылларбыт оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрин кытта сөбүлэспиттэрэ. Буркун оҕонньор сымныырга дылы гынна, ону ааһан кыбыһынна да быһыылаах, хор боҕурҕана да буоллар, уларыйбыт эбит буоллаҕа, өлүү обургу иннин ыллаҕа ээ, хайа муҥун уларыйыан да сөп. Ол эрээри чэ, хайатын да иһин, бэл дьиэтин туора дьоҥҥо аныырга быһаарыммыт буоллаҕына киһи киһини буолбут буоллаҕа, киһи диэн уустук, аны оччоҕо буркун өйүгэр урукку боҕурҕана уонна бүгүҥҥү уларыйбыт боҕурҕана баар буолалларыгар тиийэр. Буркун сыһыана хайыыр, өһүллүбэт өстөөҕүнүүн аатыгар даҕаны иллэспитэ быдан ордук. Былыргы сиэринэн өлөөччү баҕатын толоруохтаах, сөп, эһэ үөһүн биэрдэ, аны буркуну кытта тупсуон баҕаран сытара буолаарай, өлөөччү баҕата туоллаҕына бары иэһин боруостаан өһүн-сааһын өһүлэн бардаҕына, ол дойдуга чэпчэкитик аттанар дииллэрэ. Ол дьиҥэр өлөөччүнү үтүө гыныы буоллаҕа, ол туох куһаҕана кэлиэй, сырдык санаалаах эрэ киһи өлөн эрээччи буруйун айыытын бырастыы гынан хара санаатын үтүө гынар буоллаҕа. Бээ-бээ, мин ол үөлээннээхпин көрүстэхпинэ сатаныыһы, эһэ үөһүн киниэхэ бэйэм биэриэм, баҕар көмөлөһүө. Чылбыынап оҕонньорго эһэ үөһүн төттөрү уунна, Буркун ону өрбөххө кыһамньылаахтык суулаата. Буркун уонна Чылбыынап икки атынан айаннатан иһэллэр, үксүгэр аттарын ходьоччу хаамтараллар. Чылбыынап атын айанын Буркун оҥооччута оҥооччуга сиппэт. Ол оннугар оҥоочук Хаамыытын Чылбыынап элэмэһэ сиппэт. Буркун санаата улаханнык көтөҕүллэн иһэр. Хор, сопхуос алтата да, райком да кинини сыаналыыллар эбит ээ. Итиччэ сыаналыыр буолбуттарын кэннэ ол сүлүөккэ барартан тоҕо аккаастаныай? Дьон ортотугар сылдьарын сир, сылдьары сирбит суох. Бөһүөлэккэ тиийээт Буркун Чыпы Чылбыынаптыын боҕурҕана дьиэтигэр барыста. Атын сэргэҕэ баайа туран тоҕо эрэ өр тэпсэҥнээтэ. Былыр кыыһы ыйыттара кэлбит эдэр уол дьиэҕэ киириэн маннык толлоохтуур эбитэ буолуо. Чылбыынап икки кырдьаҕастар кэпсэтиилэрин мэһэйдээмээри быһа хонтуораҕа ааста, Буркун тэпсэҥнээмэхтээн баран тэҥнэһиэ дуо дьиэҕэ киирэригэр тиийдэ. Куйаас күн да буоллар Дьиэ аана сабыылаах, түннүктэрэ эмиэ кыһыҥҥылыы тураллар. Ааны аһаатын ыар салгын муннугар саба биэрдэ. Аан хоско ким да суох, түннүккэ арай сахсырҕалар сааҕыныыллар. Буркун иһирдьэ хоско үргүлдьү ааһыан саараата. Аан хостон ураты дьиэ икки улахан хостоох эбит, утуйар хос уонна саала. Дьукаахтар саалатыгар олороллор быһыылаах, ханна эрэ барбыттар. Чочумча буолаат утуйар хос түгэҕэр кыыкынас саҥа иһилиннэ. «Хайалара киирдиҥ? Киһи киирбит буоллаххына манна аас, абааһы киирбит буоллаххына дууһабын ылыаххын өссө эрдэ, түөкүн киирбит буоллаххына тугум да һуох, кыыкынас куолас күлэр саҥата иһилиннэ. Буркун төннөн тахсыан санаталаан утуйар хоско киирдэ. Санаталаат. Тимир ороҥҥо кирдээх баата суорҕаны түөһүн тылыгар диэри тардынан боҕурҕана сытар. Киһи кылгас кэм да устатыгар уларыйар буолар эбиит. Төгүрүк сирэйэ уһаабыкка дылы буолбут, тоҕо эрэ солоҥдо сүлүллүбүт төбөтүгэр төбөтүн санатар. Буркуну көрөөт, абааһыны көрбүттээҕэр ордук соһуйда. Саһаран хаалбыт сирэйэ хараара дьэбидийдэ, уоһах курдук өһүргэстээх өлбөөдүйбүт харахтара үһүөннээхтик килэбэчистилэр, мэктиэтигэр хаххан хараҕыныы төгүрүйдүлэр. Ойон туруох курдук дьүккүҥнээтэ, мутук курдук куура хаппыттах тарбахтарын сутуруктуу суулаата. Өлөн эрэрбин истэн сэтэрии кэллиҥ дуо, оо, баккам. Буркун түөскэ кэптэрбиттии чинэрис гынан тахсан барыан санаталаата, кэбис бачча оҥостон кэлэн баран төбөтүгэр сааһыламмыт амарах тыллары көтөн хааллылар, ол иһин хайа кыалларынан судургутук эттэ. Эһэ үөһэ көрдөөбүккүн аҕаллым. Эргэ өрбөх суулаах эһэ үөһүн бинсээгин сиэбиттэн хостоон боҕурҕанаҕа уунна. Боҕурҕана итэҕэйбэтэхтии буркун сирэйин-хараҕын көрбөхтөөтө. Эмискэ хараҕа иҥсэлээхтик килэбэчиҥнээтэ. Элиэ чоппуусканы кытаахтыырын эмискэ үөһэ өрүһүспүттүү харбаан ылла. Үөһү Суутун өһүлэ охсон чахчы эһэ үөһэ буоларын бэрэбиэркэлиирдии эргим-ургум туппахтаата, муннугар даҕайан сыллаамахтаата уонна былдьаан ылыа диэбиттии түргэн үлүгэрдик сыттыгын анныгар куду аста. Махтанарын оннугар буркуну өһүөннээхтик батары одуулаата уонна уоһун хаанньатан куһаҕан баҕайытык мичээрдээтэ, сыппах быһаҕа буруустаан эрэрдии сыыбырҕаата. Билигин баҕаас эн иннигэр өлбөтүм буолуо, маҥнай эн өлөргүн көрөн баран өлүөхпүн баҕарабын, эһэ үөһэ көмөлөһөр ини Буркун итини эрэ күүппэтэҕэ. Боҕурҕана кинини холдьоҕон таһаарыан сөптөөҕө, эһэ үөһүн төттөрү быраҕан биэриэн эмиэ сөптөөҕө. Арай итинник тыллары хайдах да этиэ суохтаах курдуга. Оо, буолар да эбит. Буркун хараҕа хараҥаран ылбахтаата, дьиэ ыар салгыныттан тыына хаайтарыах курдук буолла, таһырдьаны былдьаста. Боҕурҕана кыыкыначчы күлэ хаалла. Буркун уулуссанан хааман иһэн мэктиэтигэр тириттэ бөҕү-сыыһы кутар дьаамаҕа түһэн ылбыт курдук сананна. Саатта, бачча сааскар диэри оҕо курдук кэнэҥҥэр итинниккэ түбэстиҥ. Киһи, бэйэтин бэйэтэ сэмэлэнэн ботугураата. Боҕурҕананы кытта иллэһэ сатаабытын туһунан кимиэхэ да кэпсээбэккэ кытаанахтык быһаарынна. Кини Дьокуускайга көтөр билиэтин хайы-хахха ылбыттар, бухгалтерияттан харчы авансалатан наадалаах кумааҕыларын ылан соругун барытын ситтэ. Билэр ыалыгар чэйдээн, чэйдии түһээт сопхуос массыынатынан оройуон киинигэр ыстаннарда. Киэһэтигэр Дьокуускайдыыр рейси баттаһа аэропорка үргүлдьү тиийдилэр. Күнтэн-дьылтан тутуллубакка туох да эрэйэ суох түүн Дьокуускайы буллулар. Вокзалга киирбитэ «Слёкка кэлбиттэр справочнайга кэлиҥ, Эһигини горком представителэ күүтэр диэн радионан биллэрэн ньиргитэ тураллар эбит. Оҕонньору хас да мэндиэмэннээх таас гостиницаҕа массыынанан аҕалан түһэрдилэр. Мунан эрэйи көрүөм диэбитэ хайа баарый хата ханнык эрэ улахан миниистир курдук массыынанан тоһуйар буоллахтара. Иккис мэндиэмэҥҥэ икки оронноох хоско олохтоотулар, дьолугар кинини кытта туундара аатырбыт кырсаһытын түһэрбиттэр, саастарынан эгил-тэгил быһыылаахтар ол да буоллар. Туундара кырсаһыта быдан чэгиэн көрүҥнээх, биир уутун утуйбут быһыылаах оронун үрдүгэр атаҕын эрийэ ууран олорон хамсанан табаахтаан унаарытар, буркуну саҥа аллайа көрүстэ. Хата бу бэйэлээх бэйэм курдук түүн харахтаах кыыл кэллэ, бу куораттара диэн кыыл тыаһа-ууһа диэн кыыл куораттара диэн кыыл тыаһа-ууһа бэрт, мэйиим дэлби барыах курдук уум отой кэлбэт. Пахай биир уутун утуйбут диэн ордурҕаабыта олох да хараҕын симэн көрө илик эбит. Буркун эмиэ тыаһырҕаан ол түүн төрүт утуйбата, табаарыһа аҥар кулгааҕынан дөйүҥү эбит, онон үөгүлэһэн кэпсэтэн гостиница дьуһуурунай дьахтарыттан мөҕүлүннүлэр, салгыы айдаардахтарына милицияны ыҥырыах гостиницаттан үрдэриэх буолла. Оҕонньоттор куоскаттан куттаммыт кутуйахтар курдук кылы чыппардылар. Үтүктүспүт курдук өтөр-өтөр сөтөллөллөр эрэ. Сыппахтыы түһэн баран туундара кырсаһыта муннун тыаһа сүрдэннэ, омуннаатахха дэриэбинэ устун трактор айаннаан иһэрин курдук ньип-ньирилэс. Ол быыһыгар омурдун үлүннэрээт пуус гына тыынар. Эмискэ дьикти баҕайытык хабарҕатынан ыллаан дьиэрэтэн барда. Били муоралыы ырыа диэннэрэ буоллаҕа. Буркун ырыаны сэргээн иһиллии сыттаҕына ааны тоҥсуйан табыгыраттылар. Буркун туруон икки ардыгар дьуһуурунай дьахтар бураллан киирдэ. Ыга кыыһырбыт безобразие дьону утуппаккыт итириккит туу тугуй? Дьахтар элбэҕи кутта симнэ Буркун оҕонньор ыксаата. Арыгы испэтэхтэрин табаарыһа түһээн ыллыырын быһа быһааран сордонно. Дьахтар саннын ыгдаҥнатта, чыпчырына-чыпчырына төбөтүн быһа илгиһиннэ. Ненормальные какие-то ааны тыастаахтык сабан тахсан барда. Ол тыастан һук диэбитинэн туундара кырсаһыта оронугар олоро түстэ, дьиктиргээбиттии хос иһин эргим-ургум көрдө. Хата мин табаларым куоттулар дии санаатым. Таба эҥээнэ тас гынарын курдук тыас иһиллибитэ. Ити кырса курдук маҥан таҥастаах хайалара барахсан киирэн таҕыста. Ити били дьуһуурунай мөҕөн таҕыста, утуйа сытан ыллаамаҥ диир. Һыксээ, ол ыллаабыкка туох буруй баарый? Ырыа диэн бобуута суох буолуохтаах этэ. Мин ыллаабакка эрэ сатаан утуйааччым суох. Сарсыарда били буркуну манна сирдээбит уол киирдэ. Мунньах иннигэр рестораҥҥа аһатаары кэлбит. Туундара кырсаһата кыккыраччы аккаастанна. Мин ол эстэрээҥҥи таһын ончу астымматым биллэр. Уол илиитин нэлэҥнэттэ, аһаан бүттэхтэринэ аллараа түһэллэригэр эттэ, онно делегаттар мунньустан автобуһунан слет аһыллыытыгар барыахтаахтар эбит. Уол соругун ситэрбит киһилии тиэтэллик тахсан барда. Туундара кырсаһыта оронун анныттан таба тириитэ матаҕаны хостоон таһааран эттэ. Мин бэйэм төрөөбүт аспын сөбүлүүбүн хата амсай, инньэ диэт матаҕатыттан хаппыт таба этин ытыһа ылан остуолга өрөһөлүү кутта. Мантыҥ астык ас хата эн чэйдэ булан аҕал. Буркун остуолтан графины ылан чэй көрдүү таҕыста, көрүдүөргэ тахсан ханна да барыан булбакка олоотуу турда ким эрэ санныгар илиитин уурда. Көрө түспүтэ кини иннигэр сулардыы бытыктаах киһи мичээрдии мичээрдээн маҥан тиистэрэ туналыһаллар. Бай, билэр киһим Петр Петрович. Петр Петрович буркун илиитин омуннаахтык илибирэттэ төрөппүт аҕатын көрсүбүт курдук үөрдэ-көттө. Мин хоспор киирэ түс, мин эйигин кытта ыаллыы баар эбиппин. Буркуну оҕо курдук илиититтэн сиэтэн кэккэлэһэ турар хоско киллэрдэ. Муостаҕа хаптаһын дьааһыктар үрүт үрдүлэригэр кыстаммыттар. Бай, бу туох элбэх дьааһыктарай муркун буркун муодарҕаан саҥаллайда. Петр Петрович кэтит ытыһынан дьааһыгы лап гына оҕуста. Бу мин кэһиилэрим, бу улахан дьааһыкка 400-чэ араас от хатарыллан, сааһыланан, системаланан сыталлар. Итини үөрэхтээхтэр гербарий дииллэр. Маны хомуйаары хас да сыл устата оҕолорбун кытта Бүлүү, Лена хочолорун сыйбыппыт. Киччэҥ хайатыгар, Дьааҥы Альпийскай хонууларыгар тиийтэлээбиппит. Ойуур быыстаах туундараҕа дьиҥнээх туундара туундараҕа элбэхтик бырдахха сиэппиппит наукалар академияларын Саха сиринээҕи филиалыгар туттарыам. Ити иккис дьааһыккар туох кэһиилээххин? Манна атын кэһии, таас уонна боруоҥса үйэлэрдээҕи дьоннор туттубут тэриллэрэ. Таас быһахтар, сүгэлэр, кыһыаччылар, ол ох төбөлөрө, уҥуох иннэлэр. Маннааҕы университет фондутугар туттарыам. Атын дьааһыктаргар Атын дьааһыктарбар итинтэн итэҕэһэ суох көмүс кылааттар, түүлээх носорог, былыргы бизон оҕус уҥуохтарын кырамталара барытын аахтахпына эн бүгүн слёкка барыаҥ суоҕа. Буркун баһын быһа илгиһиннэ уонна ыйытта: «Тоҕо маны барытын хомуйаҕыт?» Ыйытыыта быһаччытыттан бэйэтэ да кыбыһынна. Петр Петрович холкутук хоруйдаата: «Буркун кырдьаҕас, төрөөбүт дойдуну таптааһын, төрөөбүт айылҕаны чинчийииттэн саҕаланар дии саныыбын». 12. Слет диэн син биир мунньаҕы ааттыыллар эбит. Мунньахтара син атын мунньахтар сиэрдэринэн барда, өйдөөх дакылаат оҥоһулунна, өйдөөх тыллар этилиннилэр. Саамай кылгас тылы туундара кырсаһата Табысхаан оҕонньор эттэ. Ким эрэ тиэтэтэн эрэринии трибунаҕа сүүрэн дьөгдьөрүйэн таҕыста, кырса уорҕатын имэрийэрдии трибуна килэркэ сирэйин имэрийбэхтээтэ уонна эмиэ ыллаан эрэрдии унаарытта. Мин элбэх түбүктээх оҕонньорбун манна кэлиэм суох этэ да кыһалҕаттан кэллим. Мин манна туундараны албакааттыы кэллим. Саала иһигэр суугунаһаат им-дьим буоллулар. Табысхаан оҕонньор саҥата суох турбахтаат эмискэ дорҕоонноохтук эттэ: «Доҕоттоор, туундара барахсан туох буруйугар кинини кэбилээн эрэллэрэ буолуой?» Ити ыйытыы соһуччута бэрдиттэн истэн олорооччулар сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр. Суугунаһан ылаат эмиэ чуумпурдулар. Табысхаан итини күүппүттүү салгыы унаарытта. Тимир тиҥилэхтээх көлөлөр үөскээннэр, туундара эбэ хотун буорун кырсын илдьи тэпсэн эрэллэр. Дьон күлсэн тоҕо бардылар. Табысхаан оҕонньор маҥан хааһын сабырытта уонна кэлэйбиттии оргууй эттэ: «Эһиги күлсээхтиигит. Оттон туундара муҥнаах күлбэт. Кини ытыыр». Истэн олорооччулар ах бардылар. Табысхаан тоҕо эрэ төбөтүн быһа илгиһиннэ уонна уйадыйбыт куолаһынан салгыы саҥаран барда. Биир тыраахтар ибилитэ тирэнэн барбыт суолунан эһиилигэр үрүйэ сүүрүгүрэр. Ол үрүйэ туундараҕа дириҥ аппаны хаспаҕа хаһар. Туундараҕа биир эрэ тыраахтар уһаты туора тиэстибэт. Туундара ньуура билигин кымньыынан таһыллыбыт киһи көхсүн санатар. Аҕыйах сылынан кини хайдах буолар? Мин массыына барахсан абааһы көрбөппүн. Массыына баар буолан иллэрээ күн туундараҕа баар киһи бүгүн манна чоргуйа турдаҕым. Ол эрээри өйдөөх массыыналары оҥоруохха наада. Холобура, туундараҕа киһи курдук атахтаах, сэрэнэ-сэрэнэ үктэнэр массыыналары үөрэхтээхтэр тоҕо оҥорботторуй? Саала иһэ күлсүүттэн ньиргийдэ. Ким эрэ ытыһын таһынна. Оҕонньор онтон эр ылан кимэн истэ. Туундараҕа кумаар диэн кыыл баар. Ити наадалаах кыыл. Кинини букатын эһэр табыллыбат. Кумаар эһиннэҕинэ балык эстиэ. Араас чыычаахтара эстиэхтэрэ. Онтон сиэттэрэн туундара төрүт иччитэх буолуо. Дьэ ол да буоллар кумаар диэн кыыл алдьархайдаах кыыл. Былырыын сайын соҕотох мин үлэлии сопхуоспар 2 тыһыынчаттан тахса табаны кумаар тыыннаахтыы сиэбитэ. Саала түгээр ким эрэ «Ама оннук үһүө» диэтэ. Оҕонньор чарапчыланан саала түгэҕин одуулас туһун эттэ. «Тукаам, эн арааһа куоракка үөскээбит оҕо быһыылааххын. Туран сирэйгин хараххын көрдөр эрэ». Саҥа аллайбыт киһи дьон иннигэр саһыаҕынан саста, табысхаан сонньуйда. Трибуна килэгир сирэйигэр күлүгүн көрүнэ сатыырдыы кыҥначчы тутунна уонна судургутук эттэ: «Үөрэхтээхтэр кумаар диэн кыыл туһунан толкуйдаан көрдөххүтүнэ табыллара буолуо». Инньэ диэт, трибунаттан чэпчэки баҕайытык хааман түстэ. Саалаҕа олорооччулар ытыстарын таһынан сэҥээрбиттэрин биллэрдилэр. Буркун бэйэтин чааһа бэркэ сөбүлүү, астына иһиттэ. Бэйэтэ да элбэҕи этиэн сөп этэ, холобур, билиҥҥи күүстээх техниканы туһанан бултуур дьоннору утары кини кыһыйбыта барбыта бэрт өр буолла. Вертолекка тиэллэ сылдьаннар аар тайҕа аарыма кыылын тайаҕы ытыалыыллар. Тракторынан, вездеходунан иһирик ойуурдары илдьи тэбистэрэ сылдьан сүүһүнэн дьон куобаҕы күрэтэллэр. Түргэн моторканан илээрдэ сылдьан уора-көстө балыгы барыыллар. Уоппускаларын кэмигэр биригээдэнэн хоту түһэллэр, хас да буочука балыгы тууһанан соҕуруу илдьэ барааччылар бааллар. Оттон бэлэм кииһи андаатары сонордооччулар, ону хата итинник судургутук этэрэ биллибэт, онон туттунан тохтоото. Слет кыттыылаахтарын сорохторугар сыаналаах бэлэхтэри туттартаатылар, Буркун туохха да тигиспэтэ. Кини билэр дьонноро Петр Петрович айылҕаны харыстааччыларга бэриллэр медальга тиксибиттэриттэн олус үөрдэ. Ол медальга киһи икки ытыһын түгэҕэр айаҕын аппыт чыычаах оҕотун күн диэки күөрэччи ууммута ойууламмыт. Айылҕаны уодьугуннааччылары диэн халы-мааргы тыл урут баар буола сылдьыбыта. Билигин айылҕа доҕотторо диэн кини кулгааҕар кэрэтик, амарахтык иһиллэр тыл баар буолла. Слет кэнниттэн делегаттары теплоходунан аатырар Лена туруук таастарыгар күүлэйдэтэ, сынньата илдьэр буоллулар. Петр Петрович солото суох буолан барсыбатаҕыттан Буркун хомойдо. Буркун Пудович мин Дьокуускайга кэллэхпинэ хас мүнүүтэбин туһана сатыыбын. Биһиги оскуолабыт юннаттара куруолук уонна куурусса саҥа боруодатын иитэллэр. Онон консультация ыла көтөр иитэр фабрикаҕа уонна юннаттар дьиэлэригэр тахса сылдьыахтаахпын. Петр Петрович сурунар киниискэтигэр тугу эрэ суруйа-суруйа Буркуҥҥа итинник эттэ. Буркун учуутал киһини кыра оҕо курдук хайгыыр солуута суох да буоллар кыайан туттуммата. Атаһым дьэ сүрдээх сүрэх бэлэс киһигин диэн баран санныттан ыга кууһан ылла. Петр Петрович өһүргэниэн кэриэтэ хата махтаммыттыы сылаас баҕайытык көрөн кэбистэ. уонна куолутунан дуоспуруннук оҕону үөрэтэр буолан баран сүрэҕэлдьиир диэн баара дуо? Син ийэ врач курдук түүннэри-күннэри түбүгүрдэххинэ эрэйиҥ тиллэр. Эрэйдэнэн-эрэйдэнэн сүүс үчүгэй оҕону ииппитиҥ сүүс сылы олорбутуҥ тэҥэ. Табысхаан оҕонньору кытта Буркун биир каютаҕа түбэстилэр. Кыараҕас каютаҕа олорумаары Буркун палубаҕа таҕыста. Куба маҥан теплоход Лена өрүс эрэһэлээх сүүрүгүн эрчимнээхтик тыырар. Уу ньууругар онон-манан арыыны тохпуттуу күөхтүҥү хоҥор өҥнөөх бээтинэлэр көстөллөр. Ити нефть, мазут тохтубута уста сылдьара буолуохтаах. Тиһигин быспакка мотуордаах оҥочолор дыыгынаһаллар. Бу бэйэлээх эбэҕэ мазут, нефть чалахайа ууну киртитэн бөдөҥ бөһүөлэктэр анныларынан киһи өтүөлүөх сирэ ордубатах да быһыылаах бэлиэргиттэн. Бу маны этэллэрэ дуо саамай ыраас уулаах өрүс диэн. Техника дэлэйэн киһи-сүөһү элбээн истэрин ахсын Кэнэҕэһин кэнэҕэс хайа быһыы буолуой? Киһи саныан да куттанар. Мантан ситимнээн Буркун били киниэхэ Петр Петрович Ленанан устуу туһунан уустаан-ураннаан кэпсээбитин биир-биир аттаран саныы истэ. Лена өҥ үүнүүлээх арыыларыгар отчуттар үлэлии-хамсыы сылдьалларын үөрэ көрөҕүн, сайыҥҥы күндэлэс күнүс носилка кырылыыр, бэтэрээтэх ким эрэ массыынанан от мустара сылдьар, хопто курдук маҥан атынан эмпэрэ сыыры үрдүнэн хаамтаран дибдитэр. Ол кыыс, хоһуун кыыс маҥан былаата, тыыраахы кынатын курдук тэлибириир, палубаҕа мустан турар дьоннорго элэккэйдик сапсыйда. Кыыс оҕо барахсан, айылҕа саамай кэрэ нарын-намчы айымньыта, күүһэ кыайар, сөбүлүүр үлэтигэр үлэлээн сырыттаҕына кини ордук киэркэйэр. Ол эрээри кыыс оҕо мас-мастаан мадьыктаһа от охсон тиритэ-хорута турара кыыс кэрэ аналыгар дьүөрэлэспэт. Итигирдик утум-ситим араас сирдэри харах таптыы көрүөҕэ, оттон Покровскай бөһүөлэгин аннынан устан ааһыаххыт. Серго Орджоникидзе тунал маҥан бюһа эһигини үрдүк кытылтан одуулаан туруоҕа. Төлөннөөх Ленинец Петровскайга, Покровскайга сыылкаҕа олорбута, онно маҥнайгы тапталын көрсүбүтэ, кэлэр кэм туһунан ыраланан ыралана саныыра. Кини хорсун баҕа санаалара үгүстэрэ туоллахтара. Олортон биирдэстэринэн тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун отонноох саада буолар. Ол дьикти саадка Саха сирин ирбэт тоҥ буоругар бэл яблоня араас көрүҥнэрэ үүнэллэр. Бэс ыйын иккис аҥарыгар яблонялар сибэккилэрэ тыллар. Ону көрдөххүнэ «Нету лучше того цвету, когда яблоня в цвету» диэн ырыа тыллара кырдьыктааҕын итэҕэйэҕин. Ити дьикти сибэккилэри көрөөрү Саха сирин араас муннуктарыттан туристар кэлэллэр. Кинилэр сир үрдүгэр саамай хотугу яблоневый сад тунал маҥан күдэригин сытыы арамаатын өйүгэр өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр илдьэ бараллар. Кинилэр өссө илдьэ бараллар ол саат хаһаайкатын сырдык уобараһын. Саат хаһаайката саас ортолоох дьахтар, хайдах эрэ ойуур быыстаах туундараҕа үүнэр болбукта маһы санатар. Болбукта олус тулуурдаах уонна ураты кэрэ дьүһүннээх мас. Дьикти саат дьикти хаайкатын киэҥ, арылхай хараҕа, төрөөбүт Халыма өрүһүн киэһээҥҥи халлыбыт ньуурун курдук түгэҕэ дириҥ уонна санньыар. Кини 18-ааҕар диэри яблонятааҕар буолуох хортуоппуй хайдах үүнэрин да көрбөтөҕө. Билигин бэйэтэ үүннэрбит төрөл яблокаларын киэн тутта туристарга көрдөрөр, кини үлэтэ кэскиллээх үлэ буоларынан дьиҥнээх хорсун быһыыга тэҥнээх. Итинтэн сиэттэрэммин айылҕаны таптыырынан уонна кинини харыстыырынан эрэ муҥурдаммакка, айылҕаны бэйэтин илиитинэн айсар киһини айылҕа дьиҥнээх доҕорун доҕорунан ааҕаммын ордугургуубун. Ол сөп буолбат дуо? Покровскайы балачча ааспыккыт кэннэ цемент заводун турбаларын халлааҥҥа устубут хара буруота өрө хоройон көстүөҕэ. Тугу эрэ үлтү тэптэрэр тыас өтөр-өтөр ньирилиэҕэ, онно таһаҕас таһар массыыналар быыстала суох шоссе устун субуллаллар. Кинилэр үлэлээн букунайа сылдьар кымырдаҕастары санаталлар. Итини да көрдөххүнэ, Саха сиригэр промышленность сайдыбытын, техника дэлэйбитин итэҕэйэҕин. Промышленность, техника икки тимир бухатыырдар. Кинилэр киһи модун өйүгэр-санаатыгар бас бэринэллэр. Киһи кинилэри сатаан салайбатаҕына айылҕаны оҥоруохтааҕар алдьатыахтара, өйдөөх, истигэн миҥэ буолалларын умнаннар, тимир тиистэнэн тыҥырахтанан үлтү туунайдыахтара. Сүүрүгү өрө уһуннах аайы улуу Ленаҥ кэҥээн иһэр. Ахсаана биллибэт арыылар, онно күөрэгэйдэр ыллыыллар, кэҕэлэр чоргуйаллар, ким эрэ кутаата чаҕылыҥныыр. Бу улуу өрүс кытылыгар үөскээбит киһи бэйэтин дьоллооҕунан ааҕыныан сөп. Лена эбэ хотун куруук кэрэ. Ол эрээри күн тахсыыта уонна киэһээҥҥи чуумпуга кини ордук киэркэйэн көстөр. Киэһээҥҥи Лена үгүс түбүктээх түбүктэн сынньанан уоскуйан сытар дьоһун-мааны ийэлии налыйа чуумпурар. Оо, кэрэ киэһээҥҥи Лена! Үрдүк мыраантан мутукча тыа бу алыптаах кэрэни чарапчыланан одуулуур, астынан сөҕөн-махтайан оргууй үөһэ тыыммахтыыр. Бу кэрэттэн матымаары халлаан сулустара Лена хараара көҕөрүмтүгэр кустуктана алаарар үөһүгэр үөрдүһэн түһэллэр, онно улун кус оҕолорун курдук умсаахтыы оонньууллар. Эмпэрэ кытыл үрдүнэн хараҥаччылар сындыыстаналлар. Бу өлбөт-сүппэт кэрэттэн үөрэннэр салгын килэгир мууһугар хаҥкылаан тэйэр балеттыыр курдуктар. Хоптолор. Ханна баҕарар мэлдьи баар хоптолор. Лена хоптолоро уратылар. Кинилэр солуута суох бэйдиэ сарыкынаспаттар. Түс бастык улуутук дайаҥныы көтөллөр. Маннык улуу өрүс оҕолоро буолалларын үчүгэйдик өйдүүллэр, онон холкутук, киэн тутталлар. Лена сайыҥҥы чэбдик түүнэ бэрт түргэнник көтөн ааһар. Ити курдук таҥара табата туруук таас кылаан чыпчаалыгар кынталлан турбахтыы түһээт сүтэн хаалар. Эн бука диэн Көрөөр, Лена кылбаарар саҕахтыын силбэһэр сиригэр маҥнай күн чаҕылхай оройо быгыа, онтон амарах санаалаах айыы дьонун ааттаах өрүстэрин аан дойду айыллыаҕыттан аналлааҕын, тапталын, көрдө көрбүтүнэн сырдык сирэйэ быһаҕаһыгар диэри былтайыа. Ленаны көрдө көрөөт көрдөөхтүк күлүм аллайар, ахтылҕанын таһааран, уоҕун харатан томтоҕор түөһүттэн уураан сыллаан ылар. Чуордук күлэ-күлэ Лена күүппүт урсунунан киэҥник далайбахтаан харбаамахтыыр. Чэбдигирэн, дьэгдьийэн, Лена чай таас кытылын устунан кылбалдьыйа хаамар. Кини чэбдик дьүһүнүттэн тулаҥ барыта чэбдигирэр. Киһи кэрэ, киһи үрдүк. Петр Петрович барахсан биир оннук киһи. Бу санаата ырааһын, бу дууһата нарыныын намчытын, бу тыла-өһө ууһун ыпсаҕайын эчи көрөн турарга дылы үүт-үкчү кэпсээтэҕин баҕаһыан. Ийэ өрүһүн ити көҕөрөр тыаны, хонууну, ол үллэн көстөр хайаны бэҕэһээ хоҥнубут куораппытын аара ааһыталаабыт дэриэбинэлэрбитин бу бүрүйэн турар түгэҕэ суох дириҥ далай халлааммытын, төрөөбүт төрүт буорун, кэтит киэҥ сэбиэскэй ийэ сирин бу охсуһуулаах, утарсыылаах олохпутун төһөлөөх таптыырыттан итинник өй, сүрэх, таптал, дьол ырыатын айта буолуой? Аан дойду ньуура ото-маһа үрдүктээх, намыһахтаах, үөллээх, куурбуттаах эрэ буолбатах. Ханан хайдах майгыннаахтык, хас араастаахтык үүммүтүнэн өҥүнэн, талатынан эмиэ уратыланар. Араас да сирдэр ааһыталаатылар. Аатырар-сураҕырар Лена туруук таастара дьэ көһүннүлэр, хайа да бэйэлээх уус-уран тыллаах киһи кинилэри ситэри дьүһүйэр кыаҕа суох. Кинилэри тылынан хоһуйар кыаллыбат. Кинилэри илэ көрөр наада. Айылҕа маннык дьиктини кэрэни өйдөөҥ, кэрэҕэ сүгүрүйүҥ, кэрэни харыстааҥ диэбиккэ дылы тыһыынчанан сылларга чочуйан айдаҕын баҕаһын. Теплоход сигналлаан баран кытылга тохтоото. Сорохтор бу дьикти хартыынаны соччо ахсарбат көрүҥнээхтик кыратык амсайан төбөлөрө ыалдьаһарыттаҕа. Кэлбит ыалдьыттар тыраабынан кытылга субустулар. Икки атастыылар, Буркун уонна Табысхаан оҕонньоттор кинилэри батыстылар, дьоннор суорба хайалар тэллэхтэринэн онон онно-манна тарҕастылар. Дьорҕоот өттүлэрэ сырыынньа соҕус сиринэн туруук таастарга ытта сатаатылар, ханна эрэ үөһэ кырбый көтөр чаачыгырыыр. Суорба хайа тэллэҕэр турааччылар олус намтаан, кыччаан көстөн эрдэхтэрэ. Хайа тэллэҕэр кытылга эргэ хаһыаттар, кумааҕылар сэмнэхтэрэ, кураанах бытыылкалар үлтүркэйдэрэ, аһыллыбыт кэнсиэрбэлэр дьэбиннээх ылтаһын бааҥкалара ыһыллан тохтон сыталлар. Туруук хайа тэллэҕэр айдааннаах, арыгылаах малааһын кэнниттэн ас төбөҕө, ас тобоҕо хаалларыллыбыт чанчарык остуолу санатар. Тугун сүрэй, бу маннык мааны, Хайа тэллэҕэ аҕыйах сылынан бөҕү тоҕор сиргэ кубулуйууһу буолбаат. Хайалаах эмэ сиртэн бөх кыттыгастаныам этэ диэн аалланан айгыстан кэлэн испиттэрин баҕаһын Буркун саҥаллайда. Табысхаан оҕонньор сирэйэ тоҕо эрэ кубарыйбыкка дылы буолбут. Кэбис аалбытыгар төннүөх, маны көрөн киһи дуоһуйуо суох, туундара кырсаһыт бу да сырыыга муударайдык эттэ. Манныгы көрөн үөрбэккин. Оҕонньоттор кэрик куру буолан теплоходтарыгар төнүннүлэр, каюталарыгар киирэн аҕыйахтык кэпсэтэ түһээт утуйан хааллылар. Күн иккис аҥаарыгар Дьокуускайга төнүннүлэр. Буркун киэһэ Ленин проспегын устун соҕотоҕун дьаарбайда. Холкутук сис туттан таатаҥнаан иһэр оҕонньору үгүстэр муодаргыы одуулууллар. Муодарҕаамына уулусса уулуссаҕа дьон бары ханна эрэ ыксаан иһэр курдуктар. Автобустарга лыык курдук ыгыта симсэллэр. Маннык үчүгэй киэһэ сатыы хаама түспэккэлэр ити тоҕо тимир дьааһыкка симиллэр бэйэккэлэрэй? Буркун сэмэлии санаата. Дьокуускай бу сылларга тупсубута, улааппыта сүрдээх. Хастыы мэлий мэндиэмэннээх таас дьиэлэр туналыһаллар. Ити таас дьааһыктарыттан таһырдьа быкпакка бэл чэпчэтинэллэрин даҕаны туспа хоско чэпчэтинэр эбиттэр ээ. Көстүүнэйдэригэр эмиэ оннук ба. Кыбыстан өлө сыстым. Кэбиис-кэбис. Мас быыһыгар төрөөбүт киһи мас дьиэбин ордоробун. Мас дьиэҕэ тыа чэбдик тыына иҥэ сылдьарга дылы. Эчи киирэргэ-тахсарга да дьээлтиирэ бэрт. Буркун саҥа тутуллан эрэр таас дьиэни өрө хантайан одуулаһа-одуулаһа итинник санаата. Куорат тигинээн-таҕынаан киин куорат чинчилэммит арай уулуссаларыгар биир да күөх мас суох. Талахтар эрэ олордуллубуттар. Талах аата талах буоллаҕа. Хатыҥҥа, тииккэ, бэс маска хантан тиийээхтиэй. Талахтар ону бэйэлэрэ да бэркэ билэр быһыылаахтар, кыбыстыбыттыы умса туттан тураахтыыллар. Тиэргэннэргэ чороччу улааппыт уолаттар мотороллерынан тэриллэтэ тарылата сүүрдэллэр. Техника элбээбитин билбит оҕолор. Сайыны быһа күөх ойуур, хонуу ходуһа диэни билбэккэ ити кыараҕас тэлгэһэ иһигэр оонньоон тахсаллара буолуо дуо? Тайҕа ортотугар үүтээҥҥэ сайылыыллара буоллар төһө эрэ абыранар, килэриһэр молоруһар, кииллийэр этилэр. Буркун били атаһа табысхаан оҕонньор эппитинии эстэрээннэрэ диэннэрин аһын астыммата. Бэйэ күүһэ минньигэс буоллаҕа. Көр ити маҕаһыыҥҥа эт атыыланар эбит ээ. Биир-икки киилэни тутан илдьэн буһууламмыт киһи абыраныах эбит ээ. Элбэҕи ханна уура сылдьаары, Туймаада диэн суруктаах маҕаһыынтан дьон эт тутуурдаах үөрэн-көтөн дьиэлииллэр. Буркун маҕаһыыҥҥа киирдэ, маҕаһыын айаҕыттан уочараат. Килэриччи тириппит дьон үтүрүһэллэр, мөккүһэллэр, биир киирэ эт туһугар маннык үлүгэрдээх уочаракка тулуйан туруо суох. Тууттан сибилигин ылбыт соботун мундутун буһаран сии олороро үчүгэй дэбит. Бэйэтигэр бэйэтэ ымсыыра санаата. Күн аайы автобуска маҕаһыыҥҥа үтүрүспэтигэр, буркун-буркуҥҥа эмиэ ымсыыра санаата. Ол буолан маҕаһыынтан тахсан истэҕинэ ким эрэ тоҕоноҕуттан тардыалаата. Сүүһүн хабар тутугар уоннаах харчы саҕа болтоҕор үөннээх киһи кинини өртөн билэр киһилии ыммаҥныы турар. Итинник мултуччу эрбэммиккэ дылы муруннаах киһини ханна эрэ көрбүтэ даҕаны билигин умнан кэбиспит. Хайа доҕоор, Буркун оҕонньор миигин билимээри гынныҥ дуу? 20 сыллааҕыта эн холкуоска мин убайым тимир ууһунан үлэлии сылдьыбыта. Мин убайбар көмөлөспүтэ буоларым, убайым өлбүтүн кэннэ Дьокуускайы булбутум. Ээ, дьэ өйдөөтүм, били Чохороон уус быраата буоллаҕыҥ, ааккын умнан кэбиспиппин. Билигин миигин андаатар диэн аатынан билэллэр. Бай, ол аатыҥ тоҕо уларыйда? Мин бэйэм уларыйдаҕым дии, хата көрсүспүччэ мин дьиэбэр барыах, мантан чугас Сайсарыга туспа дьиэлээхпин. Бу улахан куоракка билэр киһитин көрсүбүтүттэн Буркун үөрдэ. Аара биир иһит үрүҥ арыгыны атыылаһан Сайсарыга сарайдаах сэнэх дьиэҕэ тиийдилэр. Дьиэ тэрилэ хоп курдук. Аныгылыы миэбэл, телевизор, холодильник. Андаатар бэрт түргэнник остуол тарда оҕуста, тыа киһитигэр билигин да күндүтүк көстөр халбаһыны кырбаата, хас да кыһыл помидору тэриэлкэҕэ уурда, помидор бэлиэр буһа охсубут. Дьиҥэр куоракка бары-барыта баар, харчылаах буоллахха куурусса да үүтүн булуохха сөп, андаатар холуочуйан тыла-өһө элбээн барда. Кэпсии-кэпсии далаана суох күлэр. Дьалаана. Тыа киһитин үгэһинэн дьиэлээх хаһаайын ханна үлэлиирин туох кэргэннээҕин буркун сиһилии ыйыталаста, андаатар барытын тоҕо-хоро кэпсиирин сөбүлүүр киһи буолла. Кэргэним ыарытыган буолан үлэлээбэт Аммаҕа аймахтарыгар күүлэйдии тахсыбыта таарыйа дьэдьэнниэ икки-үс биэдэрэ дьэдьэни киллэрэр ини, дьэдьэни ыстакаанынан атыылаатаха балачча барыс киирээччи, оҕобут суох, дьиэбитигэр кыһыл Кыһын студент оҕолору дьукаах киллэрэбит. Ыйга оҕо баһыттан отуттуу солкуобай лас, сайын гостиницаҕа миэстэ куруук суох буолар. Онон кэлэр-барар дьону түһэрэбит. Хонукка хоноһо аайыттан биирдии солкуобай лас. Эн бэйэҥ тугу тугу үлэлиигин? Мин дуо? Мин эргинэбин. Эргиэҥҥэ үлэлиир буоллаҕыҥ. Баһаарга атыыһыттыыбын. Буркун тугу да өйдөөбөтөхтүү туттубутун көрөн дьиэлээх хаһаайын дьалаарыччы күллэ. Эн мааҕын мин андаатар диэн ааппын муодарҕаабытыҥ. Мин андаатар тириитин онтон-мантан булан бэргэһэ тиктэрэбин. Кэргэним бэрт үчүгэй иистэнньэҥ бэргэһэбин баһаарга өрөбүл күн атыылыыбын. Андаатар тириитэ бэргэһэ иккилии мөһөөх былдьаһык, сатаатахха үстүү да мөһөөххө быктарыахха, батарыахха сөп. Буркун оҕонньор итини сүөргүлүү санаабата, баһаарга көҥүллээх эргинэр туох сэмэлээх-сиилээх буолуой, оҕонньор холуочуйа быһыытыйда, сопхуоһугар андаатардыырын кэпсээтэ, андаатар ону бэркэ сэргии иһиттэ, онон оҕонньору куомуннаһаары гынна диэтэ быһыылаах, ордук киириилээҕин-тахсыылааҕын көрдөрөөрү тыл көтөҕөөччү буолла. Буркун оҕонньор, эн бэйэ киһитэ буоллаҕыҥ, бэйэ ыккардыгар аһаҕастык кэпсэтиэх, кыттыһан андаатардыах. Андаатарбыт тириитин сороҕун бэргэһэ гынан баһаарга, харчытын төбө тыыран, «Бээ-бээ, эн миин адьас өйдөөтүҥ ээ быһыыта. Мин сааһым тухары суобас быһыытынан олорорбун ордорор оҕонньорбун, ордорбут оҕонньорбун». Буркуну ситэ этиппэккэ андаатар саба саҥарда: «Оҕонньоор, холуочуйбуккун, оонньообуппун оҕус оҥорума». Итиннигинэн оонньооботтор. Чэ-чэ, милицияҕа дылы тылга баайса олордоххуна хата мин эйигин соһутардаахпын. 20 сыллааҕыта эн Маайыстаан диэн эдэр дьахтары кэргэнинэ сылдьыбытыҥ буолбаат? Маайыстаан аатын истээт буркун холуочуйбута ааһа оҕуста. Сүрэҕэ минньигэстик нүөлүйбэхтээтэ. Маайыстаан, Маайыстааны тоҕо? Маайыстааныҥ бу дьиэм утары уулусса нөҥүө олорор. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар үлэлиир, сотору таас дьиэҕэ квартира ылыахтаах. Эн кэннигиттэн биир киһиэхэ эргэ тахса сылдьыбыта, киниттэн 18-таах уоллаах. Эр бэрдэ, мин атаһым. Хайа бу тоҕо кубарыйан хааллыҥ, һэ-һэ, хор, буорахтаах оҕонньор эбиккин ээ. Билиҥҥэ диэри Маайыстааны умнубат быһыылааххын. Маайыстааным билигин үлэтиттэн кэлбитэ буолуохтаах. Көрсүөххүн баҕарар буоллаххына мин сирдиим, манньаҕа, андаатар тириитигэр. Ол гынан баран киһи муммат сирэ, ол күөх ыстаабыналаах дьиэ. Буркун хаар маҥан төбөтүн төҥкөттө. Маайыстаан, Маайыстаанын хаһан да көрүө суох курдук саныыра, олох атыннык эргитэн таһаарда. Маайыстаана мантан аҕыйах хаамыылаах сиргэ. Чугас, бэрт чугас Маайыстаан тыынар, күлэр, кимниин эрэ кэпсэтэр, ким эрэ күүтэр. Арай Буркуну күүппэтэ биллэр. Буркун хайыыр? Көрсүөн олус баҕарар эмиэ да олус толлор. Бу маҥан баттахтаах оҕонньор хаһан эрэ кини кэргэнэ буола сылдьыбытыттан баҕар, эдэр дьахтар кыбыстыа, баҕар кэпсэтэ да барыа суоҕа. Буркун кинини көрсүбэккэ барара ордуга дуу. Уруккуну син биир төннөрбөккүн, суох-суох хайаан да Маайыстааны көрүстэҕинэ сатаныыһы. Муҥ саатар уонча мүнүүтэ устата көрүө, онон бүтэр. Маайыстаанын бэрт кылгас да түгэҥҥэ көрдөҕүнэ бэйэтин үрдүк дьоллооҕунан ааҕыныа. Буркун дьиэлээх хаһаайынын тоҥуйдук быраһаайдаһан тахсан барда. Уулусса уҥуор күөх ыстаабыналаах дьиэ турар. Бары дьиэлэртэн ордук кэрэ дылы. Түннүк тааһын нөҥүө куруһуба түүл туналыйар. Оо, ити түннүк сабыыта дьоллоох даҕаны. Кинини күн аайы маайыстаан намчы тарбахтара таарыйан эрдэхтэрэ. Ол кэлииккэ аана эмиэ дьоллоох. Кинини күн аайы маайыстаан аһар. Күүлэ кирилиэһэ эмиэ дьоллоох. Киниэхэ күн ахсын маайыстаан чэпчэкитик үктэнэр. Ити салгына да ураты буолуо. Кини салгынынан буркун саатар биир күн Маайыстааны кытта бииргэ тыынсара буоллар. Буркун сүрэҕэ күүскэ тиҥийбэхтиир уулуссаны туораат саараан турбахтаата, эрдэтинэ төннөн хаалыахха дуу. Маайыстаан 20 сыллааҕы түбэлтэни баҕар төрүт умнубута буолуо. Ону санатан Буркун тугу туһаныай, мааны дьахтары таах кыбыһыннарыа. Дьэ муҥ эбит, эмиэ да Маайыстааны көрбөккө бардаҕына сатаан сылдьыа суох. Буркун кэлииккэ аанын аста, ыт баара көстүбэт, күүлэ кирилиэһигэр эргэ сөрүө сытар. Аргыый тиийэн оҕонньор ол сөрүөҕэ сэрэнэ-сэрэнэ үктэннэ. Күүлэтэ ып-ыраас, ол иһин да Маайыстаан хайдах мантан атыннык олоруо эбитэй, дьиэ аана аһаҕас. Буркун тоҕо эрэ кэннин хайыһан көрөөт, аан модьоҕотун атыллаата. Мас буочукаҕа олордуллубут улахан фикус үүнээйигэ эриэн солко халааттаах толору эттээх-сииннээх дьахтар уу кута турар. Буркун диэки унаарыччы көрдө. Кини Маайыстаан уруккутунааҕар быдан тупсубут, төлөһүйбүт, хап-хара суһуоҕар биир да үрүҥ сүүмэх көстүбэт. Маннык толуу кырасаабыссаҕа Буркун оҕонньор эрэйдээх хантан ханыы буолаах тыаҕаай, ити бэйэлээх мааны, толомон дьахтардыын Буркун кэпсэтиэн да дьулайда. Тугу да этиэн булбакка баар-суох мааны таҥаһын соломо сэлээппэтин уһулла, хаар маҥан баттахтаах төбөтүн буруйдаах уолчаанныы төҥкөттө. Толуу дьахтар таһыттан киирбит оҕонньор муодаргыы одууласта, түөһүн иһиттэн тахсар кэрэ куолаһынан ыйытта: «Бу хантан сылдьар оҕонньоргунуй?» Оҕонньор. Оҕонньор диэн тылга буркун үөрэнэн хаалбыта, ити тылга хаһан да өһүргэммэт этэ. Оҕонньор диэн тыл бу сырыыга кини кулгааҕар олус хобдохтук иһилиннэ. Оо, 20 сылы сааһыттан ханна гыныай? Мин алҕас мунан киирбиппин. Буркун кэһиэҕинэн хаалбыт күөмэйинэн арыычча саҥа таһааран хоруйдаат, атын сир диэки көрөн кэбистэ. Кыраһыабай дьахтар уҥа хааһа өрө тэрбэс гынна. «Оҕонньоор, ханнык ыалы көрдүүгүн?» Хомойон, хоргутан киирбитин кэмсинэн, даҥ буолуор диэри хараастыбыт оҕонньор эрэйдээх тугу булан хоруйдуой, уоһун иһигэр тугу эрэ сэниэтэ суох үлүгүнэйээт таһырдьа харбыаласта. Уулусса үрүҥ туманынан бүрүллүбүт курдук күөгэлдьийдэ, буркун иннин хоту бэйдиэ баран иһэн өйдөннө. Аттынан ааһан иһэр таксига илиитин ууммутугар киһи дьиибэргиэх тохтоото, Гостиницатын онон туох да эрэйэ суох булла, атаһа табысхаан оҕонньор атах сыгынньаҕын оронун үөһэ чөкөллөн олорор. Остуолга хаппыт таба этэ кутуллубут үрүүмкэҕэ арыгылаах, табысхаан оҕонньор быһыччы көрбүт харахтара табах хойуу буруотун быыһынан дьиибэлээхтик лахачыстылар. «Бу уол тоҕо бачча хойутаатыҥ? Былыргы билсиигэр ыалдьыттаатыҥ дуу тугуй?» Буркун саҥарбата. Анараа оҕонньор куолутунан ыйыппыт буолан хатылаабатта, ол оннугар эттэ: «Күнү быһа аһаабакка мэник ыт оҕотун курдук мээнэ сүүрэ сырыттаҕыҥ. Хата, төрөөбүт аскын амсай!» Талабысхаан тииһэ суох миилэтин көрдөрөн мичээрдии-мичээрдии арыгыны уунна, буркун ылан иһэн кэбистэ. Атаһын аттыгар олордо. «Атаһым, эн эдэр эрдэххинэ биир эмэ дьахтары таптаабытыҥ доо?» Элбэх быһылааҥҥа сылдьыбыт туундара дьэбир булчута ити ыйытыыттан олус соһуйда. Бэл, уобан олорор хамсатын төлө ытыра сыста. Хамсатын суон табах тарбахтарынан бобо тутан айаҕыттан ылла уонна төттөрү уопта, хаста да борбохтоот туумбаҕа уурда. «Бу уол хайдах эрэ буолбуккун, ыйытарыҥ дьиибэтэ бэрт, тапталлара диэн кыылы умнан-тэмнэн да бардым. Билигин арай сыл айан кэлэн баран, тоҥ сиирбин олус таптыыбын». Табысхаан оҕонньор эмиэ тииһэ суох миирэтин көрдөрөн мичээрдээтэ. Буркун түннүгүнэн тугу эрэ одуулаһан олорбохтоото уонна бүтэҥитик эттэ: Мин билигин да, Табысхаан оҕонньор тугу да быһааран өйдөөбөккө, хамсатын ылан аа-дьуо табах симиннэ. 13. Күһүҥҥү хараҥалар түстүлэр, саһара кытаран эрэр лиҥкир тыа ортотугар саһан сытар элгээннэргэ айан кустара хоноллор. Элгээн аттыгар арыт оҕус мөҥүрүүрүн курдук сөҥ саҥа иһиллэр. Ити лөкөй тайах күөн көрсүөн баҕалаах адаар муостаах атамааннарын ыҥыртыыр. Модьугу тыаһа суох нэлбиҥнии көтөр, арҕах хаста турар эһэкээнин үрдүнэн көтөн ааста. Арҕах хаста да хаста турар арҕах хаста турар эһэкээни үрдүнэн көтөн ааста. Уот кугас тыһы эһэ киниэхэ эрэ кыһаммата, тыбыыра-тыбыыра модьу баппаҕайдарынан буору ыраах унаарыччы ыспахтыыр. Кини кыһын олунньу ый эргэтигэр икки быыкаан эһэчээннэри арҕаҕар төрөтүө, кинилэр улааттахтарына аҕалара мойбор курдук мойбордоох буолуохтара. Модьугу тарыҥ үрэх кытылын кэрийэ нэлбиҥнээтэ, кытылга төгүрүк ырааһыйа көһүннэ тулатыгар суон харыйалар барыһаллар. Эмискэ харыйалар быыстарыгар мөҥүрүүр саҥа өҕүргээтэ, чугас онно хоруйдаан атын лөкөй лүҥкүнээтэ, модьугу тыаһа суох харыйа төргүү лабаатыгар хатана түстэ, бу мантан ырааһыйа үчүгэйдик көстөр, саҕахтан туолбут ый күлтэйэн таҕыста, ойуур иһин туналыта сырдатта, төгүрүк ырааһыйаҕа аһыы сылдьар куобах туохтан эрэ куттанан ыарҕа быыһыгар элэс гынна, ырааһыйа киэлитэ үүт тураан сып-сырдык. Кини туналҕан ньууругар үрдүк мастар күөхтүҥү хара күлүктэрэ уһаты түһэллэр. Хараҥа харыйа хойуу лабаата тыа тыаһа суох силэлиннэ уонна ырааһыйаҕа нүксүгэр арҕастаах аарыма лөкөй күлүк курдук барыйан үөмэн киирдэ. 13 салаалаах модун муоһун тоһуйардара ый тоҥуй уотугар кырыктаахтык килбэчиһэллэр, бүлтэҕэр хараҥа Хараҕа ойуур түгэҕин хааннааҕынан кынчыаттыыр туохтан эрэ кыйаханан, боллостугас алын уоһун мунньаҥнатар. Кини киппэ, ньыгыл көрүҥэр муҥура суох күүс-уох, холобура суох санаа биллэр. Аарыма тайах былыргы араҥас атахтарыгар майгылыыр уһун дьырҕар атахтарын аччаччы тэбиннэ, сымара таас төбөбүн төбөтүн хантаччы тутунна уонна иһин түгэҕиттэн сөҥнүк саҥа таһааран мөҥүрээтэ. Бэрт чугас эмиэ мөҥүрүүр саҥа лүҥкүнээтэ. Чочумча буолаат ырааһыйа кытыытыгар атын лөкөй күдэйэн киирдэ. Анарааҥҥы лөкөй бэтэрээ лөкөйдөөҕөр арыый кыраҕы дылы, муоһа тоҕус салаалаах эмиэ аарыма кыыл. Баай тайҕа икки сүдү буойуннара күүс эттэрин күүрдэн күрдьүөтэстилэр, кылыыларын кыҥаһан кынчыаттаһа-кынчыаттаһа бытааннык чугасаһан бардылар. Ырааһыйа кытыытыгар тыһы тайах кинилэри ааттаспыттыы одуулаһар даллаар кулгааҕын сэгэҥнэтэр. Тыһы тайах минньигэс сыта лөкөйдөр мэйиилэрин туймаарытта, бэйэ-бэйэлэрин сөһүөннээхтик абааһы көрсөллөрө онтон ордук сүлүһүрдэ. Ити сыыйылла тардыллыбыт атахтардаах, ласпаҕар самыылаах кырасаабысса туһугар кэйгэллэһэргэ бэлэм буоллулар. Иккиэн ырааһыйа ортотугар киирдилэр уонна үллэх гынаат чаҕылҕанныы түһүстүлэр. Муос тыаһа хатаннык лачыгыраата. Ыардык, көбүөхтүү тыына-тыына сүр сымсатык түһүөлэстилэр, тыын сирдэрин тэлэ анньыспакка муҥнаннылар, муос муостарыгар тоһуйсан биэрэллэр, дохсуннук холоруктууллар. Ырааһыйа кытыытыгар үүммүт хас да сонос титириги булгурута көттүлэр. Арыы кыра лөкөй сөгүргэстээн ылла, ол онтон эр ылан кырдьаҕаһа түллэ-түллэ түһүөлээтэ, эдэрэ саллан кэннинэн чугуруҥнаата. Хараҕын кырыытынан тыһы тайаҕы көрөн ылла уонна туох баар күүһүнэн кэтиэлээбитигэр кырдьаҕас тайах туохтан эрэ бүдүрүйэн сөһүргэстээн ылла. Иккиэн көбүөхтүү аҕалаатылар, дьабадьыларыттан үрүҥ күүгэн оргуйбута, үргүбүт туллук курдук туналыйан тула ыһылынна. Ырааһыйа кырыһын ибилитэ тирэнэн кэбистилэр, чыпчылыйах түгэнигэр тохтуу түһэн тыын ыллылар. Эмиэ туох баар күүстэринэн суптурута анньыстылар. Ол сылдьан иккиэн муостарыттан хатыйсан хааллылар. Моонньуларын ньыгыл быччыҥа өрө күүрэн таҕыста бэйэ-бэйэлэрин түҥнэритэ олуйса сатаатылар. Айаҕалыы сатаан муостарын төлөрүтээри сулбурута тардыһан көрдүлэр. Модун муостары кытаҕастыы ылсыспыттар, хам сыстыбыт курдуктар. Эдэр лөкөй киппэ сиһэ токуруйаат өстөөҕүн түҥнэри сөрөөтө, кырдьаҕас лөкөй охтон иһэн ыар этин ыйааһынынан эдэр лөкөйү эмиэ булгу сөрөөтө. Иккиэн муос муостарыттан хатыйсыбытынан төгүрүк ырааһый ортотугар сууллан түстүлэр. Ынчыктыы-ынчыктыы тура сатаатылар да кыайан турар кыахтара суох. Илбистээхтик буугуначчы тыыналлар, дуолан агдалара улуу уус күөрдүҥү күөрдүнүү хап хапсыҥныыр. Тыһы тайах куттаммыт хараҕа ый уотугар көҕөрөн көстөр. Кини аттыгар чугас мутук тоһунна, чэпчэки туйах тыаһаата, эдэркээн лөкөй сиэлэн кэллэ. Моонньун күөгэччи умса туттан тыһы тайаҕы күөйбүтүнэн барда. Тыһы тайах үтүөмсүктүк Моонньун булкуйбахтаата, эдэркээн тайах онтон ордук имиҥирдэ, халдьаайы титиригин курдук көнө атахтардаах кырасаабыссаны охто сытар икки аарыма бухатыыр аттыларынан ханна эрэ илдьэ барда. Охто сытааччылар кыһыйбыт-абарбыт харахтарыттан бөдөҥ таммахтар мөлбөрүйэн түстүлэр, нүһэр тайҕа им-дьим буолла. Арай сэниэлэрэ эстибит икки күөн көрсөөччү ыараханнык аҕалыыллара иһиллэр, төгүрүк ый үүт туманынан саба тарта. Модьугу муударайдык ымыр да гыммат, киэҥ эрилкэй харахтарын түгэҕэр туох санаа баара биллибэт, итии да тымныы да диэн кыһаллыбат эристиин буолуо ээ, баҕар хара тыа улуукан кыылларын сотору соллоҥ суор тоҥсуйуо, сиэгэн дуу, бөрө дуу булан сиэ. Кинилэртэн адаардаах муостара бөдөҥ уҥуохтарын кырамталара эрэ хаалыа. Ол модьугунуу долгуппат, айылҕа толомон киэргэллэрэ хомолтолоохтук өлөн эрдэхтэрэ. Хомолтолоохтук дуо? Ол эрээри күн анныгар тапталтан ордук кэрэ туох да суох. Таптал туһугар хорсуннук охсуһан өлөр үрдүк чиэс кимиэхэ баҕарар тиксибэт. Былыт быыһыгар ньирилэс тыас иһилиннэ. Модьугу төрүт кыһаллыбат, былыргы мас эмэгэт курдук хамсаабат. Күнүн аайы бу баай тайҕа үрдүнэн тоноҕосчук курдук уһун кутуруктаах саллаҕар төбөлөөх тимир көтөр ньирилии кэриимниир, ол сиэмэх көтөр тайахтары бурууһаан туран эккирэтэр, түөрт атахтаах эрэйдээхтэри ханна да куоттарбат, аҕыйахта ойутаат ситэн ылар. Тайахтар сордоохтор куттанан кулгаахтарын ньылатан, аччаччы тэбинэн туран биэрээхтииллэр. Тимир көлө кинилэр үрдүлэригэр иҥсэлээхтик ырдьыгыныы-ырдьыгыныы турар. Сараадыйбыт кыната холоруктуу ыгытыллар, дэдэллибит тимир килиэ иһин түгэҕиттэн уоттар субурус гыналлар, хатан тыастан дэлбэритэ бараллар, тайахтар сүнньүлэриттэн хаан ыһылла түһээт умса хоруйаллар. Тимир көтөр оччоҕо өлбүт тайахтара аттыларыгар сүүнэ улахан суор курдук суксуйан түһэр. Ойоҕоһунан Айахтаах ураты көтөр буоллаҕа, идэмирдээх киэҥ айаҕа аппас гынар. Кини айаҕыттан икки атах иҥсэлээхтэри, эргитиилээхтэри эпчиргэлэнэн түһэллэр, тайахтары сүлэн, эттээн мадьыктыыллар. Уот оттун охсон аһаан-сиэн ньимиритэллэр, арыгы иһэн күөллүүллэр, кыайбыт-хоппут курдук сатарыччы күлсэллэр, ол оннук ампаалыктаһанаат тайахтарын этин бүтүннүү тимир көтөр идэмэрдээх иһигэр хаалыыллар, бэйэлэрэ эмиэ онно симиллэллэр. Тимир көтөр илбис ырыатын ньириһиччи ыллаамахтаат ханна эрэ ыадаста көтөр. Булчуттар сонордьут ыттарын ыттарынан тайаҕы өр эккирэтэн тиһэҕэр хаайан охтордохторуна үөрүөхтэрин үөрэллэр, эрэйдэнэн бултаабыт булт минньигэс. Ити соллоҥ тимир көтөр туох да эрэйэ суох тайаҕы да атын кыыллары да эккирэтиһэн ситэр. Бөрөтөөҕөр да адьырҕа кини баар. Босхоҕо, кэбэҕэскэ үөрэммитин ас амтанын туохха да туора дьон эрэйин билбэттэрин, сыаналаабаттарын курдук итинник булчуттарын булт быраабылата эмиэ билбэттэр, тугу түбэһиэх өлөрөллөр, өһөрөллөр. Аарыма тиит төрдүгэр баар арҕаҕар Мойбор быйыл эмиэ кыстыыра кыстыырга сананар, сайыны быһа буркун балыгыттан асаһанан кини хата бу сутуур сайынын этэҥҥэ туораан кыһалҕата суох кыстыыр түбүгэр сырыттаҕа. Дьэ онон билигин арҕаҕын тулатыгар сылдьан тыаһы, ууһу чуҥнуур. Тарыҥ үрэх эмпэрэ сыырын үрдүгэр кутаа уот кытыастар. Ол аттыгар Буркун оҕонньор уонна Чылбыынап чэйдии олороллор, куруускаттан итии чэйи минньигэстик сыпсырыйаллар. Охотовед биир тайахха лицензиялаах, Буркун оҕонньордуун тайахтаары атынан бэҕэһээ сарсыардаттан Тарыҥ үрэҕин өрө сыыйбыттара. Чылбыына биир саастаах эриэн ыта тайахха үөрүйэҕэ суох, тайах суола элбэх да биир да тайаҕы суоллаабата. Ол эрээри ыт аата ыт, баҕар, кэнникинэн үөрэниэ. Чылбыына чэйи бурулаччы үрэ-үрэ түргэн-түргэнник түтүгүрүүр. Боҕурҕаны өлөрүгэр кимин-тугун биллэрдэ. Тулаайах оҕонньордоох эмээхсин кинини бииргэ төрөөбүт убайдарын курдук ыарыылаабыттара. Боҕурҕаны өлүөн аҕыйах чаас иннинэ кинилэри хоһугар ыҥыртаан сыттыгын анныттан сургуустаммыт суругу ууммута. Бу сурук мин кэриэс суругум. Эппитим курдук бу суругунан дьиэбин эһиэхэ аныыбын. Дьокуускайга олорор уолбар суһаллык телеграммата ыытыҥ, кэлэ оҕустун. Мин сурукпун кини арыйыахтаах. Оҕонньор өлбүтэ. Харсыныгар уола Дьокуускайтан көтөн кэлбитэ, аҕатын кэриэс суругун арыйбыта. Боҕурҕана кэриэс суругар дьиэтин бары малын сберкасса баар ууруу харчытын уолугар анаабыт этэ. Кини ыарыылаабыт дьон оҕонньордоох эмээхсин тэҥнэһиэхтэрэ дуо тылларыттан маппыттара. Уола аҕатын дьиэтин биир учууталга атыылаан баран көтөн хаалбыта. Мин билигин хопхуос хонтуоратыгар кыбыллан олоробун, оҕонньордоох эмээхсин атын ыалга көстүлэр. Куһаҕан киһи өлөрүгэр даҕаны куһаҕаннык өлөр эбит. Чылбыынап чыпчырынна. Буркун оҕонньор өлбүт киһи туһунан куһаҕаннык этимээри тугу да саҥарбата. Эмпэрэ сыыр анныгар дьэргэлдьийэ уста сытар үрэх уутугар кутаа сырдыга түһэр, үрэх уута барбыт чэй курдук өҥнөөх. Халлааҥҥа сулустар саҥа ботуруон бөстүөннүү килбэчийэллэр, ыраах модьугу куобахтары күрэтэн уһуутуур. Тыа кэтэҕиттэн толору ый устан таҕыста, хараҥаҕа уулуу киирэр бүүчээн курдук үөмэр. Тула барыта туналыйа сырдаата. Буркун кутааҕа кураанах мутуктары быраҕан биэрдэ, туохтан эрэ кырдьаҕас булчут курдук кутаа күлэн чачыгыраата. Оҕонньор ону одуулуу-одуулуу аргыһыттан ыйытта: «Тайах барахсаны биһиги тоҕо бултуурбут буолуой?» Чылбыынап куруускалаах чэйин туппутунан буркун диэки бүтүннүү эргилиннэ. Тайах диэн булт буоллаҕа дии, уол оҕо тайаҕы бултаатаҕына бэйэтин дьиҥнээх булчутунан ааҕынар дииллэр этэ дии. Баҕар буолуо, мин былыр эдэрбэр күһүн кубахтыы сылдьан улахан буруйу-сэмэни оҥостунан турардаахпын. Туохтан эрэ куттаммыт атыыр тайах иннибинэн уонча хаамыылаах сиринэн атаралыы сиэрэн ааһан эрдэҕинэ тулуйбакка сынтараалка саабынан дүппүлүөттээн саайбытым. Сүнньүөҕүм суох этэ, куобах иитиитэ кыратын бэйэҥ билэҕин, тайах этин тартаран дьигис гынан ылбыта уонна сиэлбитин курдук сиэлэ турбута. Төһө да кыра доробуонньук буоллар арааһа барахсаны бааһыртаҕа буолуо. Аар тайҕа аарыма кыыла төһө эрэ эрэйдэннэ. Итини санаатахпына бэйэбиттэн бэйэм кэлэйэбин. Киһи диэн бөрөтөөҕөр адьырҕа, Чылбыынап чэйин иһэн тохтотто. Билигин тайах иитэр фермалар бааллар. Тайах киһиэхэ наһаа убанар эбит. Буркун уотугар өссө мас эбии быраҕаттаата. Мин элбэх тайаҕы өлөрбүттэринэн киһиргэнэр дьоннору ытыктаабаппын. Чылбыынап тугу да хардарбатаҕа, иккиэн балааккаларыгар сэргэстэһэ сыталлар, Буркун сылайбыта бэрт буолан түргэнник утуйан хаалла. Түһээтэҕинэ биир лөкөй тайах утары хааман кэллэ. Бүөрэ дьөлө ытыллыбыт, бааһыттан кып-кыһыл хаан сыыйылла тохтор. Тайах санаарҕаабыт харахтара Буркуну сэмэлии буруйдуу одуулууллар. Үкчү киһи хараҕын курдук хаһан эрэ Буркун ыарыһах ийэтэ итинник санаарҕабыллаахтык санньыччы көрөр буолара. Хаһан эрэ Буркун Маайыстаана итинник чуумпутук унаарыччы көрөрө. Онтон соһуйда, Буркун уһуктан кэллэ. Чылгыына, Чылбыынап киһитигэр эргилиннэ, Буркун үөрэ түстэ. Күүтэн сыппахтаан баран тэллэҕэр олордо. Тукаам уһуктаҕаскын дуо? Туох баар? Тайах хараҕа киһи хараҕын курдук буолар эбит. Баҕар буолуо, Чылбыынап уутун быыһынан үлүгүнэйдэ буркун утуйа сатаата да уута кэлбэтэ. Балааккатыттан таһырдьа аттаан таҕыста, халлаан борук-сорук сырдаан эрэр. Бөөлүүн тоҥоруу буолбут, сир кырса туртайбыт. Буркун өссө да кыламныы сытар чоххо кураанах синньигэс лабаалары тоһута туталаан чөмөхтөөтө уонна Тобуктаан олорон үрэн бурулатта, төлөн кыһыл тыла быгыалаата оҕонньор куурбут туоһу онно эбии уурда, сотору буолаат кутаа уот күлэн салан барда. Солуурчахха бэҕэһээ киэһэ баспыт уулара эрдэ чарчылаһа тоҥмут, кураанах чаанньыкка толору уу кутан оҕонньор оллооҥҥо ыйаата. Киһи хараан курдук харахтаах тайах кини өйүттэн төрүт арахсыбат. Чаанньык оргуйан эрдэҕинэ балааккаттан Чылбыынап таҕыста, эдэр киһи эрээри кырдьаҕас оҕонньор бэлэмигэр турбутуттан кыбыһынна быһыылаах, тиэтэллик суунна сып-сап аһаан хомунан эмиэ үрэхтэрин сыыйдылар. Ыттара кинилэр аттыларыттан арахпат, хам-түм көтөн тирилээн тахсар бочугурастара сырсарын иһин Чылбыынап кинини моонньуттан быалаан баран ыҥыырыгар сэтиилэннэ. Өсөһөн ыйылыы-ыйылыы соһулламмахтаан көрдө, онтон туһа тахсыа суоҕун билэн улгумнук батыһарыгар тиийдэ. Сыгынах төрдүгэр охтубут мас анныгар мөлбөйө сытар кыыда маҥан куобахтары тайахсыттар ыппаттар, ымсыыра көрөн ааһаллар. Ыттара быатын чиркэччи тарта. Баҕайы тугу сиэри тиргилиннэҕэй, дьоҕойон кинини батыһыахха, Чылбыынап итинник кигинэйээт ытын босхо ыытта, ыта көхсүн түүтэ адьырытаат, харыйа былаастаах тииттэр быыстарыгар сэндэҥэрэр ырааһыйа диэки ыстанна. Тайахсыттар аттарын ол диэки салайдылар, чочумча хаамтаран төгүрүк ырааһыйаҕа киирдилэр. Ыттара ырааһыйа ортотугар охто сытар икки дуолан тайаҕы тула сүүрэ сылдьар. Иччилэрин көрөөт дьэ үрэн баргыйда. Оҕонньоор, дьэ бэлэм аска түбэспиппит, муостарыттан хатыйсыбыт тайахтар, байанайдаах дьон эбиппит, Чылбыынап атыттан түһэ охсон титириккэ баайан хачыгыратта, буркун киниттэн хаалсыбата, иккиэн сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтэ сүр, охто сытар тайахтарга чугаһаатылар. Бай, тайахтарбыт тыыннаахтар, Чылбыынап саҥа аллайда, оҕонньор кинилэри тула хаамта. Тыыннаахтар, кини куолаһыгар үөрүү иһилиннэ. Салҕаталаан кэбиһиэххэ, Чылбыынап санныттан аа-дьуо карабинын уһулла. Барахсаттары көрөттүбүт сүөһүттэн атына суохтар. Буркун аһаммыт куолаһынан эттэ уонна таптыы көрөн турда. Чылбыынап карабинын кэттэ, тайахтара одууласпахтаата. Кырдьык оннук эбит, хайыыбыт? Көҥүллээх киһи бэйэҥ бил. Иристэн охтон сытар сордоохтор эттэрэ күүгэн булла. Буркун атаһын ити тылларын сөбүлээбиттии төбөтүн кэҕиҥнэттэ, сүгэн турар карабинын устан маска өйөннөрдө. Тукаам били быһах эрбиигин, муостарын эрбэтэлиэххэ. Чылбыына саараҥнаата, чыыр гына иһиллээтэ. Босхолоннохторуна тэпсэн кэбиһээйэллэр. Тэпсэр кыахтарыттан тахсан сытаахтыыллар быһыылаах, турдахтарына баһыыба. Чылбыынап атыгар төргүүлэммит рюкзагыттан быһах эрбиитин килэбэчитэн аҕалла, тайахтара сэрэнэ-сэрэнэ тайахтарга сэрэнэ-сэрэнэ чугаһаата. Иккиэн аарыма лөкөйдөр, дьиҥэр сыа буолуохтара, биирдэрин муоһа 13 салаалаах, өйдүү сылдьар гына маҥнай 13 салаалаах муоһу эрбиэххэ, диэт кырдьаҕас тайах былыргы алтан сылабаар саҕа төбөтүн саллыбыттыы көрө-көрө Чылбыынап модун муоһу эрбээбитинэн барда. Саҥа тайахсыт Чылбыынап алҕаһынан кэлсибит быһах эрбиилэрэ туһалаатаҕа ити. Эрбии кыыкырдыырыгар кыһаммакка, кырдьаҕас тайах хараҕын быһа симэн сытта, аҥар муоһа тосту эрбэнэн сууллубутугар да кыһаммата. Күнүүлэспиттэрин туһугар иккиэннэрин биирдии муостарын Чылбыынап күлэ-оонньуу аны эдэр тайах муоһун эрбээн сырдырҕатта. Эдэр тайах хараҕын быһа симпэтэ, симириҥнэтэр эрэ, ол эрээри хамсаабата. Чылбыынап көлөһүн алынна, тоҕус салаалаах модун муос эмиэ суулунна. Атастыылар тайахтартан тэйэ хааман биэрдилэр. Кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы тайахтарын кыҥас, кыҥастаһа турбут ыт өрө баргыйа түһээт кырдьаҕаһы Кырдьаҕас тайаҕы такымыгар түстэ. Кырдьаҕас тайа дьигис гынаат, өрүтэ үҥүөхтээтэ уонна нэһиилэ туран кэллэ. Эриэн ыт кутуругун купчутаат, иччилэрин атахтарыгар сөрүөһүннэ. Кырдьаҕас тайах итирбит киһилии байааттаҥнаан ырааһыйа саҕатыгар тиийдэ, биир өлүүгэ өлбүтүн диэки хайыһан көрдө, аҥар муостаах төбөтүн доҕор былдьаһан бүттэхпит диэбиттии санньыччы илгиһиннэ уонна ойуур түгэҕин диэки аат аҕай харата хаама турда. Баччааҥҥа диэри хамсаабакка сыппыт иккис тайах төбөтүн сэрэнэн көтөхтө босхоломмутун итэҕэйбэтэхтии ол-бу диэки олоотоото, иһин түгэҕиттэн ынчыктаат ойон турда. Сүһүөҕэр уйуттубакка умса хоруйан иһэн өрүһүннэ, ыар ыарыыттан саҥа турбут киһилии ырааһыйаны сэниэтэ суох туораата. Хата бэртээхэй муостанныбыт, аҥардыыта туох буолуой, кэлин кэпсэл оҥостуохпут, Чылбыынап саҥа таһаарда. Буркун оҕонньор төбөтүн кыҥначчы туттан тугу эрэ үчүгэйи толкуйдуур быһыылаах. Тайахтарын муостарын аттарыгар ыҥыырдан үүтээннэригэр төнүннүлэр, карабиннарын ыҥыырдарыгар сыһыары кэлгийдилэр, доробунньук сааларын сүктүлэр. Чылбыынап ытын эмиэ сэтиилэннэ. Бүгүн куобах олус күүтэр күнэ буолбут. Күнү быһа уонтан тахса куобаҕы өлөрдүлэр. Онон атахтарын эрэйин син боруостаатылар. Куобахха үлүһүйэн омурҕанныылларын да умуннулар. Киэһэрэн эрдэҕинэ үрэх тоҕойугар чэйдээтилэр. Куобах быйыл эмис эбит. Бүөрдэрэ бүтэй куобахтар бааллар. Үөлүллүбүт куобах быара минньигэһин киһи үксү минньигэһин киһи үксэ билэрэ буолуо, оттон булчут кутаатын аттыгар туох барыта минньигэс. Аһаан бүтэн, хомунан эрдэхтэринэ трактор тыаһа лачыгыраата. Өрөтөр буолбата. Былыргы айан суолунан прицептаах трактор бу барчалаан кэллэ. Прицебыгар саалаах дьоннор симсэ олорбуттар, кэннилэриттэн Бириһиэн сабыылаах кузовтаах вездеход батыспыт. Кузовка эмиэ тобус-толору саалаах дьон олороллор. Булчут булчутун кытта кэпсэппэккэ ааспат трактор буркун аттыгар тохтоото, кабинаттан ньыламаан маҥан сирэйдээх уол ыстанан түстэ, уоһугар саҥа үүнэн эрэр бытыгын имэриммитэ буолла, өс саҕа буолбуттуу ыйытта: «Оҕонньор, бу эргэ суол тарыҥ үрэх төрдүгэр тиэрдэр дуо?» Онно тоҕо бардыгыт? Барыахтаах буолан баран истэхпит, онно саҥа куруҥҥа куобах бэркэ үөскээбит сурахтааҕа. Онно бараргытын мин бобобун, Буркун холкутук эрээри олус кытаанахтык ити тыллары эттэ. Ньымалан маҥан ньымалан маҥан сирэй ньолос гына түстэ. Оҕонньор холкута кинини чаҕытта быһыылаах. Бай, эн туоххунуй? Мин сокуону олус таптыыр оҕонньорбун, куобаҕы үүрэн бултуур бобуулааҕын эн билбэккин дуо, тукаам? Уолан киһи сирэйэ кытаран хаалла, Буркун диэки, Чылбыынап диэки хардарыта таары көрүтэлээтэ, тугу эрэ этээри гынан баран кыатанна. Тракторын кабинатыгар киирдэ, онно олорор трактористыын тугу эрэ сүбэлэстилэр. Кузовка олорор дьоннортон ким эрэ хаһыытаан дэлби барда. Ити абааһы оҕонньорун тылын истэҕит дуо? Баран иһин! Трактор мотуора иҥэриллии түстэ, Буркун биир-биэс кэпсэтиитэ суох трактор иннигэр турунан кэбистэ. Трактор кини иннигэр хорус гынна уордайбыттыы бардьыгыныырдыы тарылаата, субу үрдүнэн ааһыахтыы дьүһүлэннэ. Кабина аанын сэгэтэн ньыламан маҥан сирэйэ быкта, ыга кыыһырбыт куолаһынан ордоотоото. «Туох акаары оҕонньор биһигини буллуҥ? Трактор анныгар тоҕо симилинниҥ? Киэр буол!» Буркун өссө холкутуйбуттуу хардара эттэ: «Эһиги киэр буолуҥ» Ньыламан маҥан сирэй онон-манан алаадьы алалыы кубарыйда. Онон-манан алалыы кубарыйда. Итинник буоллаххына дэлби тэбистэрэн ааһыахпыт. Кабина аанын лип гына сапта. Маны барытын истэн көрө турбут Чылбыынап харса суох Ыстанан кэлэн буркун аттыгар сэргэстэһэ турунан кэбистэ. Икки эмитин дэлби тэбистэрэргитин көрүөхпүт. Трактор сыҕарыйан иһэн тохтоото, кузовка мааҕын хаһытаабыт куолас эмиэ көбдьүөрдэ. «Гоша, Митя, иккиэн эрэн суолтан киэр илгитэлээҥ!» Трактор кабинатыттан тракторист уонна ньыламан маҥан сирэйдээх уол ойон түстүлэр. Чылбыынап Ыта эмискэ өрө баргыйа түстэ, арҕаһын түүтүн күүрдээт кинэр диэки ыстанна. Уолаттар кабиналарын иһигэр куоттулар, трактор титирии титириктэри тоҕо солоон төттөрү эргийдэ. Кини кэнниттэн вездеход эмиэ батыста. Ким эрэ кузовтан сутуругун көрдөрдө. Бэйиккэй оттон хаһан эрэ көрсүһүөхпүт. Трактор уонна вездеход көстүбэт буолбуттарын кэннэ Чылбыына тэбэнэттээхтик, мичээрдии-мичээрдии буркуттан ыйытта: «Кинилэри ити тоҕо?» Буркун курустук сонньуйда: «Куобахтан Көҥөммөтүм, били эн ыйытар доҕоруҥ баччаҕа арҕаҕар киирэр кэмэ, элбэх саат тыаһыттан күрэнэн торҕоннуо турдаҕа. Чылбыынап сөбүлэстэ быһыылаах тугу да саҥарбата, ыта сүүрэн кэлбитин имэрийдэ. 14. Туох барыта кыыдааннаах кыһыны көстөргө бэлэмнэнэр түбүккэ түстэ. Ыаллар түннүктэрин тыыхайданнылар, булчуттар үүтээннэрин оһуоннулар, ойуур эмиэ оҥоһунна, хойуу көтөҕөтүн түһэриннэ, халыҥ көмнөххө самнары баттатымаары, күүстээх тыалтан сууллумаары итинник тэринэр буоллаҕа. Буркун быйыл күһүн үүтээнин оҥостубата, саҥа атаһын Чылбыынабы көмөлөһүннэрэн Тарыҥ үрэх арҕаа салаатын быстар уһугар үүтээн тутунна. Саҥа үүтээнин андаатардаах обургу күөл атаҕар туруорда, эргэ үүтээнин хаалларарын санаатаҕына сүрэҕэ ытырбахтыыр, ити үүтээн көннөрү үүтээн буолбатах, ити буркун соҕотоҕун олорон элбэҕи санаабыт чуумпу киэһэлэрэ, булт үөрүүтүн билбит сырдык күннэрэ, күүстээх үлэтин кэнниттэн кытаанахтык утуйан турбут чэбдик түүннэрэ. Буркун саҥа үүтээнин аттыгар куобах элбэх. Чылбыынабы кытта күн аайы куобах буһарынан сииллэр. Бүгүн эргэ үүтээниттэн малын-салын тобоҕун баран аҕалынаары Буркун эрдэ турда, үүтээнин аһаат саҥа аллайда. «Доҕоор, хаар бөҕө түспүт!» Маҥнайгы хаар. Кини оҕо аймаҕы уонна эдэр дьону мэлдьи үөрдэр, чэбдиги, ырааһы, кэрэни санатар. Кырдьаҕас дьон амньыраабыт санныларыгар маҥнайгы хаар дьыл күн саҥа таһаҕаһын сүктэрэр. Онон кырдьаҕас дьон маҥнайгы хаартан соччо үөрбэттэр. Буркун ыпыраас хаар туналҕаныттан хараҕа саатта, үүтээнигэр киирэн тимир оһоҕун отунна, тимир оһох умайар тыаһын истэ-истэ оронугар аргынньахтаан олордо. Саҥа сиргэ-уокка, саҥа үүтээҥҥэ быйылгы тыйыс кыһыны хайдах кыстыан ким билиэ баарай. Чылбыынап таһырдьа тахсан курданарыгар диэри хаарынан суунна, бэйэтэ маҥнайгы хаар курдук чэбдигирэн күллэ-салла. Күүстээх-уохтаах эдэр саас тымныы кыһын кэлэн иһэриттэн кыһаллыбат. Хайыай кини иннигэр дьыбардаах кыһыннар, күөрэгэйдээх сааскылар, куйаас сайыннар, өксүөннээх күһүннэр олус элбэхтэр. Чылбыынап аһаан бүтээт муус аннын аннынан бэҕэһээ күөлгэ үппүт илимнэрин көрө киирдэ, кини тахсыар диэри буркун кыбыыга хаалан тура турар аттарын ыҥырдаата. Сылбырҕа туттуулаах Чылбыынап өр буолбата, хас да эмис чыыры куулга сүгэн таҕыста. Күөл чыырын курдук минньигэс, эттээх балык аҕыйах. Кинини сиикэйдии тууһаан, тоҥнуу кыһан, буһаран да иһиэххэ сөп. Буркун оҕонньор эргэ үүтээниттэн Чылбыынап дьиэтигэр төннүөхтээх, онон чыырдарын кэһии гынан рюкзагар угунна, ыттара аргыс бу күннэргэ тыаҕа үөрэннэ, тииҥи үрэр идэлэннэ. Үчүгэй тииҥньит ыт буолууһу. Маннааҕы ойууру уот сиэбэтэх, онон тииҥ балачча элбэх, түүтэ ситэн эрэр. Сотору тииҥ соноро саҕаланыа. Буркун Чылбыынаптыын быйыл тииҥнии түһэргэ былааннанна, сымнаҕас ньуолах хаар ып-ыраас ньууругар туох барыта бэйэтин бэлиэтии хаалларбыт, маҥан таба таһыгар дьарҕааламмыт хоруоҥка оһуор курдук бочугурастар, курупааскылар суоллара дьэрэкээннэнэр, куобах суола ыраахтан үрүҥ көмүс кур оһуоругар майгылыыр. Намылыйбыт хойуу ытарҕалаах хатыҥнарга чуоҕуспут чооруостар өрөбүл күн баһаарга мунньустубут дьон курдук айманаллар. Дьэ, чыып-чаап бөҕө. Хам-түм үрдүк тиит чыпчаалыгар куртуйах хоноллон олороро көстөр. Хара лаахтаах түөһэ арыынан соппуттуу килибэчийэр, синньигэс моонньун токурутан, хохуоралаах кутуругун тэрэтэн түһэн олус да кыраһыабай көтөр, чараас туостан кырыллыбыт намчы оҕо оонньуурун курдук. Хаар курдук араас, эгэлгэ өҥүнэн кутааланар күндү таас сиргэ баар дуо? Күн тахсыыта күнүс күн киириитэ, ыйдаҥа түүн хаар өҥө араастаан кубулуйар. Кустук даҕаны кини курдук баай өҥүнэн оонньообот. Маннааҕы сири-уоту билэр буолан буркун бастатан иһэр, кини ата оҥоочук биир кэм хаамыынан либийэр. Чылбыынап ата хаала-хаала сиэлэн ситэр. Ыттара аргыс кинилэртэн ырааппат, тугу эрэ эккирэтэн сүтэн хаалан баран тылын былас таһааран аҕылаан-мэҥилээн кэлэр, ыраас хаарга үҥкүрүйбэхтиир. Илиилэригэр иннилэригэр аарыма тайах синньигэс толоону ортотунан атаралаан туораан эрэр, Чырбыынап карабинын сулбу тардан ылаат атыттан ыстанан түстэ, аргыс арҕаһын түүтүн күүрдээт иннин диэки буулдьалыы ыстанна. «Бээ-бээ, тайахпыт аҥар муостаах!» буркун үөрбүттүү саҥа аллайда. Чылбыына ытаары карабинын сыҥааҕар тиэрдэн иһэн санньытта. «Биһиги атаспыт! Иккиэн чарапчыланан тайаҕы одуулаан турдулар. Харахтарыгар сымнаҕас мичээр көстөр. Тайах ону билбэккэ, киэҥ-киэҥник күөмчүлээн, толоон уҥуор тиийэ оҕуста, көмнөҕү бүрүммүт сыгынахтар кэннилэригэр күлүгүлдьүйээт сүттэ. Дьаабал ханна ыраатар үһүө, сотору төннүө, Чылбыынап атын мииннэ. Хор Кинилэр босхолообут тайахтар тыыннаах эбит. Кинилэр айылҕа баар толомон айымньытыгар олоҕу бэлэхтээбиттэр. Бүтүн олоҕу. Атастыылар санаалара улаханнык көтөҕүлүннэ. Чылбыынап муннун анныгар киҥинэйэн ыллаата, сэрэйбитин курдук ыта өр буолбата, аҕылыы-аҕылыы сүүрэн кэллэ, хаары хабыалаата. Кинилэри кытта үөрсүбүттүү халлаан кылбайа халынна. Тула сып-сырдык, күп-күндэлэс, Тарыҥ үрэх салааларын икки синньигэс от үрэҕи туораатылар, эргэ суолу саҥа хаар саба түспүт, Буркун бэйэтэ эрэ билэр бэлиэлэринэн сирдэтэн муммакка уруккутун курдук бастатан иһэр. Оҥоочук эмискэ хорус гына тохтуу түстэ, кулгааҕын чөрөҥнөтө-чөрөҥнөтө хаһыҥыраата, иннилэригэр сиэлин Сиэлэн иһэр ыттара кутуругун купчутаат чугурус гынна: «Доҕоор, тохтуох эрэ, иннибитигэр кыыл баар дуу?» Буркун ыҥыырыттан түһэн дьигиргии-дьигиргии чугуруҥнуур атын титириккэ баайда, Чылбыынап ата мөҥөөрү туорута ойуолаата, ону иччитэ нэһиилэ тохтотто уонна эмиэ ыҥыырыттан түһэн титириккэ баайда. Карабиннарын бэлэм тутан сэргэстэһэн иннилэрин диэки хаамтылар. Иччилэрэ куттаммытыттан эр ылан аргыс иннин диэки ыстанна, сүүрбэччэ хаамыылаах сиргэ тиийэн тугу эрэ ытыра-ытыра тардыалаата. Кыраһа анныттан ат төбөтүн ороон таһаарда. Атастыылар туох эрэ куһаҕан буолбутун сэрэйдилэр, бэрт сэрэхтээхтик ыттарыгар кэллилэр. Ыттара ат төбөтүн хаалларан тула сүүрэ сылдьан сытырҕалыыр. Ычык ойуур кытыытыгар ыраас сиргэ эһэ хаары дэлби тэпсибит суола баар. Онно-манна сылгы түөрт атахтара ойоҕоһун анна ойоҕоһун уонна арҕаһын уҥуохтара көмүллэн көмүллэнэн баран ыһыллан сыталлар. Биир сиргэ мас чөмөхтөммүт. Ыттара онно тиийэн сытырҕалаата, илин атахтарынан хаары хаһыйбахтаата, эргэ телогрейка сэмнэҕин ытыра-ытыра тардыалаата. Бу алдьархайы мас анныгар киһи сытар. Чылбыынап Чылбыынап уоһун иһигэр ботугураата, чөмөхтөммүт мастары этэ тарда-тарда киэр быраҕаттаата, кырдьан өлбүт киһи сытар. Кырдьык, өлбүт киһи сытар. Тыатааҕы тарпыт. Куйаҕатын саралыы тардан ылан сирэйигэр саба бырахпыт, түөһүгэр икки уостаах доруобунньук саатын туора уурбут уонна үрдүгэр маһы чөмөхтөөбүт. Суолуттан, ииһиттэн сирэйдэххэ эһэ манна хас да хоммут. Тардыбыт киһитин атын бүтүннүү сиэбит, ыҥыыра ычык быыһыгар дүлүҥ үөһэ олордон кэбиспит. Киһи айаннаан истэҕинэ кэтии сытан өмүтүннэрэн саба түспүтэ дуу, эбэтэр сынньана олордоҕуна сиэбитэ дуу, ону ким билиэ баарай, ынырык кыыл бүгүн бүтүн сарсыарда мантан барбыт, бүгүн сарсыарда мантан барбыт. Суолуттан сылыктаатахха аарыма кырдьаҕас эһэ эбит. Моһуокка түбэспит дьон киһи аттыгар туран ботугураһан сүбэлэстилэр, өлбүт киһини эргэ үүтээҥҥэ тиийэн илдьэн хоспоххо ууран эрэргэ быһаарыннылар, бэйэлэрэ оҥостон кэлэн бу торҕоннообут ынырык кыылы суоллаатахтарына сатаныыһы, торҕоннообут эһэ тыыннаах сырыттаҕына элбэх алдьархайы оҥоруом. Өлбүт киһини сымнаҕас акка оҥоочукка нэһиилэ туора ыҥырдан баран кытаанахтык кэлгийдилэр, соноҕосторун мэҥэһиннилэр, оҥоочугу сэтиилэннилэр. Тарыҥ үрэх төрдүгэр күн киириитэ тиийдилэр, Буркун эргэ үүтээнин хоротуттан буруо тыргыллар. Үүтээҥҥэ кимнээх эрэ бааллар быһыылаах. Сэргэҕэ аттарын баайа турдахтарына үүтээнтэн андаатар бэргэһэлээх киһи тахсан кэллэ. Буркуну өртөн билэр киһилии сулбу хааман кэлэн судургу илии тутуста андаатар. Андаатар ыҥыырга туора кэлгиллибит өлбүт киһини көрөөт, дьүһүнэ кубулуйа түстэ, айаҕын атан турбахтаат уонна оргууй эттэ: «Оо, ол иһин да, биэс хонуктааҕыта эһиэхэ барбыта. Биһиги буоллаҕына тоҕо кэлбэтий диибит. Иэдээн да буолар эбит, тугу да гыныан билбэккэ андаатар бэргэһэтин уһулан убахтаата. Буркун Чылбыынабыныын саҥата суох киһилэрин сүөрдүлэр уонна иккиэн көмөлөөн хоспоххо киллэрдилэр. Хоспохтон тахсан баран Буркун андаатартан бүтэҥитик ыйытта: «Ити хайалара сордоох этэй? Тыый, эн бэркэ билэр киһим буолуохтаах». Сирэйэ көстүбэт, эһэ куйаҕатын саралыы тардан: «Эһиги сопхуоскут урукку сылгыһыта Мыыһык, Мыыһык эрэйдээх. Быйыл пенсияҕа тахсыбыта. Кини манна биһигини сирдээн аҕалбыта, оттон мин эйиэхэ Маайыстаан уолун сирдээн аҕаллым. Маайыстаан уола даа, Буркун өйдөөбөтөхтүү андаатары өрө-таҥнары көрүтэлээтэ. Көрдөххүнэ, эндэтиэҥ суоҕа, Өлөксөөн үкчү ийэтин курдук. Андаатар инньэ диэт үүтээҥҥэ киирдэ. Биһиги дьоммут аттарын сыбыдахтаатылар иккиэн арбы-сарбылар өлбүт эрэйдээҕи иккиэн бэркэ билэр, ытыктыыр оҕонньордоро мыыһык буолбутуттан ордук харааһыннылар. Буркун үүтээнигэр тугу көрөбүн диэбиттии бүтүннүү харах кулгаах буолан киирдэ, ороҥҥо үкчү Маайыстаан курдук харахтаах эдэркээн уол олорор. Куһаҕан сураҕы истэ охсубут быһыылаах тугу да саҥарбакка Буркун илиитин ыга тутта, Буркун амарахтык ыйытта: «Тукаам, эн Маайыстаан уола буоллаҕыҥ?» Уол килбиктик мичээрдээтэ уонна эргэ сонун сиэбиттэн бүк тутуллубут кэмбиэри хостоон Буркуҥҥа уунна. Оҕонньор суругу харбаан ылла уонна ханна эрэ сорукка баран эрэр киһилии хоонньугар угунна уонна кырдьык мас киллэрэр сылтаҕынан таһырдьа таҕыста. Үүтээнин муннугар туран кэмбиэри арыйда, Маайыстаан буочара, оҕонньор иҥсэлээхтик аахта: «Урукку доҕорум Буркун мин эйигин сайын көрө түһээт билбэтэҕим. Ыалым андаатар эн тускунан кэпсээбитэ. Бу күннэргэ эн тускунан куруук саныыбын, эн үчүгэй киһигин. Эн кэннигиттэн иккиһин кэргэн тахса сылдьыбытым, киниттэн биир уоллаахпын, аҕабыт биһигиттэн барбыта. Тулаайах иитиллэн Өлөксөөн мэник-тэник. Аҕыс кылааһы бүтэрэн баран ол-бу үлэлэргэ үлэлии-үлэлии уурайар. Эн үтүө санаалааххын мин билэбин, оҕобор аҕатын оннугар аҕа буол. Булчут гынаҕын дуу, сылгыһыт оҥороҕун дуу, бэйэҥ бил, онуоха эн көҥүлүн. Маайыстаан. Буркун суругу ытыһынан имэрийбэхтээтэ, иэдэһигэр сыһыары тутта. Маайыстаан сылааһа минньигэс сыта биллэргэ дылы. Уолбар аҕатын оннугар аҕа буол. Ити кэрэ тыллары Маайыстаан кэрэ дууһата дэлэ эрэнэн итэҕэйэн түөһүт, түөһүттэн төлө көтүтэн таһаарбыта буолуой, дууһа кыланыыта айманыйан ааттаһыыта бу түгэҥҥэ буркуҥҥа соҕотохсуйуутун таһаарар үйэттэн үөрүүнэн уһатар алыптаах алгыс лыҥкынас дорҕоонноро буолан кутулуннулар. Буркун хараҕыттан уу бычалыйда. Күндү суругун Маайыстаанын оннугар сымнаҕастык сыллаан ылла. Кыс мастыыртан кураанах хардаҕастары тала турдаҕына, үүтээнтэн Өлөксөөн элэстэнэн таҕыста. Маһы мин көтөҕөн киллэриэм. Ити тыллар буркун тулаайахсыйбыт сүрэҕэ сып-сылааһынан илгийэргэ дылы гыннылар. Баһыыба тукаам, үкчү ийэҥ курдуккун. Уон уол килбиктик умса көрдө. Мин эйигин кытта кыстыы кэллим. Кыстыы эрэ дуо? Буркун куолаһыгар хомолто иһилиннэ. Уол эрэһиинэ саппыкытын тумсунан хаары тэбиэлээтэ. Сөбүлүүр буоллаххына эйигин кытта куруук да Тукаам, Өлөксөөн, мин сөбүлээбэтим кэлиэ дуо, бэйэҥ билиэҥ буоллаҕа дии. Оҕонньор куолаһа титирээн ылла. Уол кини илиитин харбаан ылла, кытаанахтык ыга тутта, Буркун бүгүҥҥэттэн ыла биир эрэллээх доҕордоммутун сүрэҕинэн бүтэйдии эрэйдэ. Кинилэр көрсүһүүлэрин, чугасыһыыларын баҕар соһуччу тахсыбыт алдьархай судургуппута буолуо. Буркун илиитин Өлөксөөн санныгар уурда. Тукаам, сарсын сарсыарда эрдэ турабыт, торҕон эһэ тыыннаах сылдьар табыллыбат. Өлөксөөн соһуйбата, холкутук эттэ. Мин хас да сүнньүөхтээхпин. Аһыы олорон сарсын торҕон эһэни хайдах сонордуулларын сүбэлэстилэр, эһэ алдьархайы таһаарбыт сиригэр диэри төрдүөн икки аҥы мэҥэстэн тиийэргэ икки аты мэҥэстэн тиийэргэ быһаарыннылар. Андаатар онно балаакка тардынан икки атын уонна ытын кытта хаалыахтаах, булчуттар үс буолан эһэни сонордуохтаахтар. Андаатар биир тыла суох сөбүлэстэ, сааларын ыраастанан, тэриллэрин тэринэн киэһэ хойут сыттылар, буркун уута кэлбэтэ. Торҕоннообут эһэ ама мойбор буолуо дуо? Оннук буолуон сатаммат, кини быйыл арҕаҕар киирбит чинчилээҕэ этэ. Сайын атын атыыр эһэ суолун буркун арыт түбэһэ көрөр этэ, ол күтүр буоллаҕа. Халлаан саҥа сырдаан эрдэҕинэ төрдүөн турдулар, аттарын мэҥэстэннэр суһаллык хаамтардылар, эһэ киһини өлөрбүт сиригэр күн ортото буола илигинэ тиийдилэр, бэрт тиэтэллик чэйдээтилэр, андаатар балааккатын тардына хаалла, үс булчут торҕон эһэ суолун хайдылар. Эһэлэрэ суолун бутуйа сатаабыт көнөтүк иннин диэки эрэ барарын билэр кыыл буолан биэрдэ Эһэлэрэ суолун бутуйа сатаабат, көнөтүк иннин диэки эрэ барарын билэр кыыл буолан биэрдэ. Хаар халыҥа суох, онон хаамарга үчүгэй, киэһээриитэ кыыллара бөөлүүн хоммут сирин буллулар. Киэҥ элгээни ортотунан уҥуор быһа тахсыбыт, эмэх мастары үлтү кулаан биир сиргэ чөмөхтөөбүт, сытарыгар дэпсэ оҥостуммут. Сытыан иннинэ төттөрү-таары сүүрэкэлээн күөл хаарын отучча хаамыы устатыгар чигди оҥорбут, дьэ уонна күөл кытыытыгар чөмөхтөөбүт эмэҕин үрдүгэр хоммут. Улахан уодаһыннаах кыыл эбит. Ити тоҕо хаары чигди оҥороруй Өлөксөөн муодарҕаан ыйытта. Тукаам, саҥа хаары оймоон сүүрүөхтээҕэр кытаанах, чигди устун сүүрэр быдан чэпчэки буолбат дуо? Биллэн турар, эһэкээн ону эмиэ билэр. Биһиги эккирэтэн иһэрбитин эмиэ билэр, онон биһиэхэ эмискэ саба түһээри оҥостунар. Буркун Өлөксөөнү тургута одууласта, уол куттаммыт быһыыта биллибэтэ. Маладьыас, хоргус киһи чинчитэ буолбатах ити, оҕонньор иһигэр хайгыы санаата. Борук-сорукка торҕон кыылы эккирэтэр кутталлаах, тула кутаа оттунан эһэлэрэ бэлэмнээбит эмэх маһын үрдүгэр сыттылар. Чылбыыда Уонна оҕонньор бэрт түргэнник утуйан хааллылар. Муннуларын тыаһа ыраатта, эмэх мас сылаас баҕайы, тыл тыа амырыын кыыла мээнэҕэ эмэҕи тоһуталаан тэллэх гымматах, Өлөксөөн утуйбакка доҕотторун ыккардыгар тиэрэ түһэн сытта, халлааҥҥа сулустар дьэҥкир муус тоорохойунуу дьиримнииллэр, кинилэр чэбдик тыыннара биллэргэ дылы. Ый тунаархай уота иһийэн турар хара тыаны чуумпутук сырдатар. Мастар лабааларынан көмнөх хаар көҕөҕө көҕөрө толбоннурар, Өлөксөөн баччааҥҥа диэри айылҕа тыйыс кэрэтин өйдүү илик этэ. Кутаа аттыгар буруо сыттаах итии чэй, дьиримнэһэр сулустар анныларыгар аата суох элгээн кытыытыгар торҕон эһэ чөмөхтөөбүт эмэҕин тэлгэ тэлгэнэ утуйуу. Дьол диэн бу буолаарай, айылҕа аптаах кэрэтин сүрэххинэн өйдөөбүт түгэҥҥэр сир үрдүгэр Дьол баарын сэрэйэҕин, дьол диэн кэрэни өйдөөһүн буолаарай? Өлөксөөн дьиҥнээх олоҕун баҕар бу түүн аан маҥнай саҕалаабыта буолуо. Тугун да иһин бу аар тайҕа устун ыраас хаары оймоон хаампыт чаастарын туохха да атастаһыа суоҕа. Арай бу утуйа сытарын бу киһини өлөрбүт аты сиэбит торҕон эһэни эккирэтэн иһэрин ийэтэ Маайыстаан көрдүн, бииргэ үөрэммит үөскээбит оҕолор биллиннэр. Сылайбыт дуоһуйбут Өлөксөөн минньигэстик утуйан хаалла. Халлаан саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ чэйдээтилэр, кыылларын күнү быһа суоллаатылар, эһэлэрэ араас сиринэн айанныыр, күнүс хойуу сыбар быыһыгар хаар ууллуор диэри сытан сынньаммыт. Киэһэлик эмиэ биир улахан элгээн кытыытыгар маҥнай хоммутун курдук оҥостунан хоммут, булчуттар эмиэ эһэлэрин бэлэмигэр хоннулар. Кыылбыт хонук сиригэр хайаан да мэндээркэй күөлү туораан баран Биһигини кэтээн хонор идэлээх эбит. Бу сырыыга туораабыт күөлүн кыйа барыахха, сарсыарда чэйдии олорон Буркун бэйэтин санаатын эттэ. Киэһэрэн эрдэҕинэ кыылларын суола улахан күөлгэ супту аҕалла. Этэрбэстээх оҕонньор чаампытын санатар суола элгээнин көнөтүк быһа туораабыт. Уҥуоргу кытылга хайаан да сытар буолуохтаах. Чэйиҥ мин эппитим курдук. Буркун доҕотторун тохтотон сибигинэйдэ, үһүөн сэрэнэн күөлү кыйдылар, Күөл кытыыта сэппэрээктээх, дулҕалаах, үөһэ өттүнэн ыраас бэс ойуур ардайдаах. Хаамарга чэпчэкилии, ол ардайынан үөмтүлэр. Тыал кинилэри утары илгийэр, балачча хаампахтаабыттарын кэннэ Буркун иннин диэки ыйда. Элгээн кытыытыгар ыраас сиргэ чөмөхтөөбүт маһын үрдүгэр сүүнэ улахан хара эһэ унньуллан сытар. Баппаайыгар төбөтүн ууран кэлбит сирин диэки хайыһан уҥуоргун одуулуур. Кинилэртэн баара-суоҕа 50 эрэ хаамыылаах сир. Өлөксөөн сирэйэ кубарыйан хаалбыт. Адьырҕа кыылы кини маҥнай көрүүтэ. Үһүөн кыҥаатылар. Хара түөкүн дьүүллүү кэллибит. Чылбыынап үөгүлээтэ эһэ ол саҥа хоту эргиллэн эрдэҕинэ үс саа тыаһа киэһээҥҥи дьыбарга өрө хабылла түстэ. Амырыын кыыл үллэх гынаат намылыйбытынан барда. Үчүгэйдэттэ быһыылаах Чылбыынап саҥа аллайда уонна эһэ диэки сүүрдэ. Кини кэнниттэн Өлөксөөн бырдааттаата Буркун кинилэр кэннилэриттэн аа-дьуо хаамта. Оо, дьэ, аарыма адьырҕа эбит, Чылбыынап эһэни харыһынан кээмэйдээн көрдө. 12 уллуҥах буолууһу. Булгурута сынньыллыбыт эмэх мас чөмөҕүн тэлгэнэн сириттэҕэс кулгаахтаах хап-хара атыыр эһэ тыыллан сытар, кулгааҕын кэнниттэн кып-кыһыл хаан синньигэстик сыыйыллан маҥан хаарга тохтор. Иккис чааһа күн сонордьута. Бастакы. Сириттэҕэс кулгаахтаах ыас хара атыыр эһэ өлөн да баран суостаахтык тыыллан сытар. Кулгааҕын кэнниттэн кып-кыһыл хаан синньигэстик маҥан хаарга сыыйыллар, уулаах отон сүмэһини тохпут сүмэһинин тохпуттуу, ол онтон хаар хараара кытарда, ханнык эрэ дьикти сибэкки титэрэ тыллан эрэрин санатта. Үчүгэйдэппит, эһэкээн төбөтүн диэки ыйаат Чылбыынап саҥа аллайда. Хор атаһым үчүгэйдик ытар эбиккин, Буркун Чылбыынабы санныга тэп гына оҕуста. Ким билэр, хайабыт булдьата үчүгэйдэппитэ буолла, үһүөн тэҥҥэ хабылыннаран эрэрбит дии, баҕар бу эдэр атаспыт, Чылбыынап Өлөксөөн диэки көрүтэлээтэ. Баҕар буолуо даҕаны, Буркун эҕэ-дьаҕа буолла, Өлөксөөн симиттэн туох да диэбэтэ. Хор оҕом байанайдаах булчут буолсу, кэллэ кэлээтин аар тайҕа аарыма кыылын сүгүрүтүстэҕэ. Буркун оҕонньор кинини оҕом диэбититтэн Өлөксөөн чэбдик салгынтан тэтэрбит иэдэстэрэ өссө тэтэрэргэ дылы буоллулар. Саатын тимирин тоҕо эрэ сыгынньах тарбаҕынан имэрийбэхтээтэ. Чэйиҥ, Байанай бачча маанылаабытын кэннэ көрөн туруохпут дуо, кырдьаҕаспыт саҥыйаҕын уста охсуоҕуҥ. Аҕа саастаах киһи быһыытынан буркун дьаһалымсыйда. Ханнык кырдьаҕас саҥыйаҕын уһуллара сатыыра сатыыра бэйэккэтэй Өлөксөөн өйдөөбөккө тулатын отууласпахтаата, ону бэлиэтии көрөн Чылбыынап эрчимнээхтик күлэн сатарытта. Өлөксөөн ити кырдьаҕас диэн бу сытар эһэкээни этэбит, кинини билигин сүлүөхпүт, ол аата саҥыйаҕын устуохпут. Куорат уола дьэ өйдөөтүҥ дуо? Өлөксөөн баһын быһа илгиһиннэ бэйэтэ бэйэтиттэн күллэ. Эһиги тайҕа дьоно тылгыт ураты курдук сорох-сороҕор кырдьык туох дииргитин тута өйдөөбөппүн. Ол биһиги тылбыт диэн өҥүн-түүтүн сүтэрбит тыл буоллаҕа, былыргы баай тылбытын умнан эрэбит. Тайҕа дьиҥнээх кырдьаҕас булчуттарын кытта сылдьарыҥ буоллар саха тыла күндү таас курдук араас өҥүнэн дьэрэлийэ оонньуурун сөҕүөҥ, бэркиһиэҥ этэ. Чылбыынап кыыныттан быһаҕын хостоон сөмүйэтинэн сэрэнэн биитин бигээмэхтии-бигээмэхтии ис түгэхтээхтик эттэ. Аарыма эһэкээн тириитин сүлүү бэйэтин туһугар эмиэ сыралаах үлэ итиниэхэ үөрүйэх уонна сатабыл наада. Охотовед Чылбыынап урут хаста да тыа аарыма кыылын бултаспыт эбит, онон тириини сүлүүтэ сүлүүгэ бас-көс буолла. Сытыы быһаҕын уһугунан эһэ баараҕай баппаҕайдарын этэрбэс уллугун көтүрэрдии маҥнай эргиччи тэлэ суруйда. Өлөксөөн эмиэ көмөлөстө. Дьоннор кыылларын букатын букатын кэриэтэ сыгынньахтыахтарыгар диэри аҥар эрэ буутун тириитин кытта астаста, ол эрээри хаһан эрэ куораттааҕы доҕотторугар бэл эһэни сүрбүтүм диэн киһиргэнэр кыахтаммытыттан үөрэ санаата. Аарыма кыыл этин уонна хаанын ыарахан сытыттан мэйиитэ кыратык туймаарыйан ылла. Кырдьаҕаспыт уойбатах, ол иһин торҕоннообут эбит. Киһини тардыбыт күтүр этин да амсайыаҕы санаа буолбат. Буркун ити тылын кытта сөпсөһөн Чылбыынап төбөтүн кэҕиҥнэттэ: «Сөп-сөп, ньэҥэтин ньалбаҥныыр сатаммат. Ити туох-туох диэтиҥ, бу сырыыга эйигин мин өйдөөбөтүм», Чылбыынап сирэйин буркун муодаргыы одууласта. «Ити дьэ, тайҕа дьиҥнээх булчуттара кэпсэтэр тылларынан саҥардым. Булчуттар тыаҕа сылдьан булт истэн күрэммэтин, хорҕойботун диэн бэйэлэрэ эрэ билэр тылларынан кэпсэтэллэр. Холобура, ити ньэҥэ диэн эт, ньалбаҥныах диэх диэн сиэх-аһыах диэн буолар, ньэгэтин ньалбаҥныахпыт суоҕа диэн этин сиэхпит суоҕа диир тылым. Оннук эбит буоллаҕа, сатаан саҥардахха саха тылын барахсаны туой туой курдук араастаан эллиэххэ сөп. Бэйи муҥ саатар кырдьаҕаспыт үөһүн хараныахха, Чылбыына пэһэкээн сылаас быарыттан үөһүн арааран ылла, күүстээх киһи икки тарбаҕын холбуу туппут саҕа суон, көҕөрүмтүйэн көстөр үөһү бэрт сэрэҕинэн Хаһыакка суулаата уонна рюкзагын тас сиэбигэр укта. Хатаран баран үһүөн үллэстиэхпит, бэйи, баай тыа маанылаах уолун сыгынньахтаан баран маннык хаалларарбыт сүрэ бэрт, бэс лабаатынан суорҕанныаҕыҥ. Чылбыынап инньэ диэт тэйиччи үүнэн турар бэс мастар диэки хаамта, Өлөксөөн кинини батыста буркун сылайбытын дьэ билэн хаарга Тэнитэ быраҕыллыбыт тирии аттыгар сыгынахха олорон табахтыы хаалла. Табахтыырын быраҕа сылдьан баран саҥардыыҥыттан бэттэх туохтан эмэ долгуйдаҕына эмиэ табах тардар идэлэннэ. Биир тоһоҕос бөппүрүөскэттэн туох буолар үһүбүөн диэн бэйэтин бэйэтэ саататынаары ботугураата. Бэрт дии, тирии чоху көхсүн курдук хап-хара, арай сиһин ороҕунан онон-манан кырамахтардаах, киһини тардыбыт күтүр тириитин туһанар хайдах эбитэ буолла, хаарыан тирии таах хаалыа буоллаҕа, чэ, арай итини булчут киһи чылбыына бэйэтэ быһаарыа, арҕахха сыттаҕына киһилии бултаабыппыт буоллар улахан малааһын оҥоруо этибит, ону баара хомолтолоохтук бултаатыбыт, буркун дириҥник үөһэ тыынна. Чылбыынаптаах Өлөксөөн бэс Бэс хойуу лабааларын көтөҕөн аҕалан сүлүллүбүт кыылга сабыта бырахтылар, хайы-хахха киэһэрдэ, хара тыа мастара ордук хараардылар, дьыбартан укуйбут куртуйахтар курдук. Ньыкыччы туттарга дылы гыннылар, халлааҥҥа сулустар дьиримнэстилэр, дьалаҕай киһи тиэтэллик собо ыраастаары хатырыгын муостаҕа таммалаппытын санаталлар. Булчут кутаатын курдук элэккэй туох баар буолуой, иччитэх тыа быыһыгар дьыбар киэһэ кытыастар кутаа, ордук элэккэй уонна аламаҕай. Биһиги булчуттарбыт кутаа суостаах төлөнүгэр хайа сахха солуурчахтан оргута уурдулар. Сымнаҕас бэс лабаата дэпсэҕэ олорон үһүөн үтүктүспүт курдук саҥата суох төлөн дьиэрэҥкэй тэбэрин таптыы одуулаһаллар. Чылбыынап уонна Буркун маннык кутаа аттыгар саастарын тухары олорбохтообут ахан дьон буоллахтара. Онон кинилэр харахтарыгар ити төлөн имигэс үҥкүүтэ соччо сонуннук көстүбэтэ чахчы. Оттон Өлөксөөн маны барытын олус сонургуу одуулаһар. Күн анныгар 18 сыл олордо эрээри дьиҥнээх булчут тууспан Кутаатын аттыгар аан маҥнай олорор дьоллонноҕо. Бүгүн аан маҥнай баай тайҕа аарыма кыылын бултаста, өлөн тыыллаһытар сүдү адьырҕа илэ бодотун көрдө, бэйэтин илиитинэн тутан-хабан кинини сүлүстэ, онон бу күн киниэхэ умнуллубат бэлиэ күн. Бу киэһээни үчүгэйдик өйдөөн хаал диирдии кутаа уот чачыгырыы күлэр. Бу киэһээни хаһан да умнума дии-дии үөһэ сулустар киниэхэ тэбэнэттээхтик имнэнэллэр. Чылбыынап уонна Өлөксөөн дэпсэҕэ сэргэстэһэ сыттылар, сотору буолаат бэрт кытаанахтык утуйан хааллылар. Кинилэр эр бэртэрэ итинник дөбөҥнүк утуйа охсубуттарын көрөн Буркун ымсыыра санаата. Эдэр буоллар үчүгэй даҕаны эбит, эдэр буолар. Барахсаттар минньигэс баҕайытык утуйа оҕустахтара. Оттон мин өтөрүнэн харахпын симпэтим буолуо, уум төрүт кэлиэ суох. Бэйи уокка уккунньук эбии быраҕан биэриэххэ. Буркун сиһэ көһүйэн хаалан нэһиилэ турда уонна балачча улахан төҥүргэһи кутааҕа үҥкүрүттэ, кулуһун уота өр күүдэпчилэннэ, кутаа уот барахсан булчут чулуу доҕоро. Ол иһин булчуттар киниэхэ дириҥ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Мааҕыын аһыахтарын иннинэ Буркун сааһын тухары үөрэммит үгэһинэн алгыс тылын ботугураат уотугар эһэкээн сыатын бырахпыта, ыһык испиирдэриттэн куппута. Ол онно кутаа уот үөрбүт курдук эмиэ маннык өрө күүдэпчилэммитэ. Буркун сымнаҕас дэпсэҕэ олордо уонна күөх, кыһыл төлөннөр үҥкүүлэрин балачча одууласта, утуктаан төбөтө тоҥхоҥноон барда. Бай, кини иннигэр таба саҥыйахтаах эбээн оҕонньор турар. Тыый, хантан кэлэ оҕустаҕай? Хайа бу ханнааҕы кырдьаҕаскыный? Атаскаан ыам буркуун, миигин билээхтээбэтиҥ дуу? Хаһан эрэ харахтаабыт курдукпун бээ-бээ. Миигин эн бэркэ билэҕин эбээт, мин байанай кырдьаҕаспын. Бай, дьүһүн кубулуйа охсубуккун дии, ол иһин билбэтэх эбиппин. Урут тииҥ эрэ саҕа оҕонньор буолан көстөр этиҥ. Арыт кыччыыр, арыт улаатар эбиккин дуу? Эн эмиэ арыт кыччыыгын, арыт улаатаҕын. Ама оннук үһү. Оннук атаскааным, оннук. Буркун оҕонньоор эн бу хара тыа быыһыгар арыт соҕотохсуйан чуҥкуйан ылаҕын оччоҕо киэҥ көхсүн кыарыыр, бэйэҥ сүүтүк эрэ саҕа буола кыччаан хаалаахтыыгын. Арыт айылҕа алыптаах кэрэтиттэн сүргэн көтөҕүллэр, оччоҕо санааҕынан аан дойдуну сабардыы кууһаҕын, ол кэмҥэ олоҥхо бухатыырын курдук үрдүккүн, улахаҥҥын. Мин эйигин сөҕө-махтайа көрөбүн. Байанай кырдьаҕас, эттэҕим баҕас дьиктитин, дьоннор чахчы арыт кыччаан, арыт улаатан ылар эбиппит ээ. Һэ-һэ, икки атахтар итинниккитин мин таба көрбүт күммүттэн ыла тоҕо эрэ эһигини уруургуубун. Мин эмиэ итинникпин. Икки атахтар мин барҕа баайбын муҥура суох курдук санаан, аҥар кырыытыттан кэбээхтээн эһэн бардахтарына мин санаам сүүтүктээҕэр кыарыыр, оччоҕо туораах саҕа буола кыччыыбын. Арыт икки атах муударай өйүнэн мин үрүҥ-хара түүлээхпин барыырын оннугар үөскэтэн, үксэтэн бардаҕына, мин сүрүм-кутум халааннаабыт үрэх үрдүгэр дэбилийэр, бэйэм ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн саҕа үрдүк улаатан хаалабын. Билигин бу эйиэхэ эбээн оҕонньоро буолан көһүннүм. Ити мээнэҕэ буолбатах. Былыр бу күбэ тыаҕа эбээн эрэ булчуттара быһый уучаҕы миинэн, чэпчэкитик хаамтаран дэгэтэн ааһаллара. Кинилэр дьиҥнээх тыа оҕолоро этилэр. Тыа маһын бэйдиэ кэрдибэттэрэ, тыа кыылын бэйдиэ кыргыбаттара, маһы уокка оттуналларыгар эрэ сөп буолары кэрдэллэрэ. Кыылы аһыылларыгар таҥналларыгар эрэ сөп буолары бултууллара. Кинилэри мин дьэ ити иһин таптыыр этим. Байанай ааспыты санаан быһаччы быһыччы көрбүт харахтара мэндээрийдилэр. Бэйэтин үчүгэй өйдөбүлүттэн манньыйан мичик гынна. Айылҕа оҕолоро эбээннэр ордук тыа аарыма кыылыгар эһэкээҥҥэ сүгүрүйэллэрэ. Эһэкээни бултаатахтарына улахан малааһын оҥороллоро, чаллах тиит төрдүгэр тууспан кутааны куугуначчы оттоллоро. Маҥнайгы күннэригэр ол кутааҕа эһэкээн моонньуун этин түүн үөһэ буолуор диэри ыргыччы буһараллара, күөстэрэ буһуор диэри кутаа тула эһэкээни үтүктэн үҥкүүлүүллэрэ, мин кинилэри кытта бииргэ үҥкүүлэһэрим. Лоп курдук түүн үөһэ буолуута аҕа баһылыктара суордуу хаһытыыра ити күөс буспутун бэлиэтэ буолара. Кутаа тула маҥнай кырдьаҕастар ол кэнниттэн эдэрдэр олороллоро, сүргэлэрэ көтөҕүллэн сирэйдиин-харахтыын сырдаан саҥата суох аһыыллара уонна саҥата суох тарҕаһаллара. Иккис күнүгэр сээбэн буһараллара эмиэ сарсыардаттан түүн үөһэ буолуор диэри тугу да аһаабакка кутаа тула үҥкүүлүүллэрэ, ыллыыллара. Мин онтон олус да манньыйарыым. Лоп курдук түүн үөһэ буолуута сыа хоргун аллыбыт сэбэн сээбэннэрин саҥата суох үө сииллэрэ, эр бэрдэ эрэ үс хамыйаҕы сиирэ, атыттар биир да хамыйахтан сөп буолаллара, моҥкурдууллара. Үһүс күннэригэр эһэкээн төбөтүн буһарар ууну эрдэттэн оргуталлара, киэһэ буолуута эһэкээн сымара таас саҕа төбөтүн соҕуруу диэки хайыһыннаран сул туоска уураллара, икки кулгааҕар харыйа лабаата ытарҕаны анньаллара, туос тарааҕынан түүтүн тарыыллара, араас өҥнөөх торҕо, солко кырадаһыннарынан симииллэрэ. Дьэ ол кэннэ төбөтүн тириитин сүлэллэрэ, оргуйа турар олгуйга угаллара. Лоп курдук түүн үөһэ буолута аҕа баһылыктара эмиэ суордуу кыланара, эр дьон сул туоска хоторуллубут төбө тула олороллоро, дьахталлар кэлин буут этэ хоторуллубут кытыйа тула чуоҕуһаллара. Дьэ ити курдук үс хонук устата үөрэ-көтө малааһынныыллара, хор айылҕа дьиҥнээх оҕолоро барахсаттар үөрэри сатыыллара, үөрэри. Оттон эһиги? Буркун диэки Байанай сэмэлээбиттии көрдө. Буркун кыбыстан киэр хайыста. Эһиги икки атахтар истиҥник үөрэтэри үөрэри сатаабат буолан эрэҕит диэри гынан баран тутунна дуу, ити Байанай кырдьаҕас, баҕар ити оруннаах буолаарай, билигин байылыат олох буолан туох барыта дэлэйдэ, төрөппүттэр уончалаах уоллара оонньууругар мопед атыылаһан биэрэллэр, уолчаан онтон улахан үөрбэт, былыр биһиги аҕаларбыт мас аты оҥорон биэрдэхтэринэ олус да үөрэрбит, үөрүнньэҥ быһыы Киһи биир саамай үтүө быһыыта буолаарай, үөрүнньэҥ киһи хайаан да амарах, аһыныгас буолар. Кини хаһан да кырыктаах, халыҥ тириилээх буолбат. Амарах айылҕа тыыннаах мөссүөнэ Байанай эмиэ олус үөрүнньэҥ дииллэр. Кини бэрт кыраттан үөрэн үҥкүүлээн доҕуйбахтыыр, кыраттан да хомойон курус гынар. Кинини хомотумаары булчуттар кыраны да бултаатахтарына олус үөрбүтэ буолаллар. Арай киһи хаһан эрэ туохтан да төрүт үөрбэт буолан хааллын? Оччоҕо кини кэбиис оннук эрэ буолбатын, сатаан үөрбэт буолуу бу ыарыылартан эрэ саамай дьоло суохтара. Буркун ити санаатын таба таай охсон Байанай төбөтүн кэҕиҥнэттэ, көхсүн этиппэхтээтэ уонна кэпсээнин салҕаата. Дьэ оннук. Эбээннэр эһэкээни бултаабыт үөрүүлэрин үс хонукка малааһыннаан бараннар мас киэнэ көнөтүн, толуутун көрдөөн булаллара, ол маска эһэкээн төбөтүн уҥуоҕун тахсар күн диэки хайыһыннаран ыйаан кэбиһэллэрэ. Хор тыа оҕолоро тыа булдугар итинник дириҥ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаллара. Оттон эһиги Байанай Буркун эмиэ сэмэлээбиттии одууласта, Буркун кыбыстан эмиэ иэдэс биэрдэ. Быйыл күһүн тракторга тиэйиллэн куобах үүрэ сылдьар үөр булчуттар хараҕар бу илэ көстөн кэллилэр. Кинилэр харахтара баай тыына амарахтык уруургу одуулуулларын оннугар оботтоохтук, соллоҥноохтук, тымныытык дьиэгэнэһиллэрэ. Чахчы, дьоннор айылҕа баайыгар сорох түбэлтэлэргэ наһаа иҥсэлээхтик сыһыаннаһабыт, ол баайы икки илиибитинэн харбаан ыла харана эрэ сатыыбыт. Айылҕа төһө да баай буоллар, уолбат ойбон, түгэҕэ суох сундуук буолбатах эбээт. Айылҕа дьадьайдаҕына биһиги да килэйэ байбаппыт биллэр. Буркун ити ыар санаата аллара баттаабытыныы төбөтүн өссө умса тутунна. Байанай мунчаардаҕына буоларын курдук муннун анныгар киҥинэйэн ыллаан барда, ол ырыата кырыалаах түүҥҥү тыа сөҥ, нүһэр суугуна буолан курустук куугунаата. Иккис. Кырдьаҕас сиэгэн быйылгы күһүҥҥү күһүнү хаһааҥҥытааҕар даҕаны кыһалҕалаахтык атаарда. Эдэриттэн таптаан тиэстэр ыырын өрт уота сиэн кэбиһэн сир аһа мэлийбитэ, онон мас көтөрдөрү бүүчээннэр, кыыл табалар аһылыктаах сирдэргэ тэскилээбиттэрэ. Кырдьаҕас сиэгэн хаар түһүөр диэри күөл кытыытыгар атан өлбүт быччыкыны, собону, сордону хомуйан син кыһалҕата суох сылдьымахтаабыта, сотору ол бэлэм ас бараммыта, оттон хара тыа иччитэх тубар этэ. Тугу эрэ булан өл хабынаары сиэгэн күнү-күннүктээн илэчийэн хааман тахсаахтыыра. Куруук аччык сылдьара, иһэ сиһин үөһүгэр хам сыстыбыта ыраатта. Сэбирийбит харатыҥы кугас түүтэ хаххалаан, Ырбыта, дьүдьэйбитэ таһыттан көрдөххө соччо көстүбэт. Сиэгэн урут да куһаҕан киҥнээх бэйэтэ билигин торҕонноон төрүт киҥэ-наара холунна, көхсө биир кэм кирдьигинэс. Кинини хаадьылыырдыы хам-түм кугас солоҥдо эбэтэр маҥан кырынаас көҥдөй дүлүҥ иһигэр сылыпыс гыннахтарына кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы дүлүҥү кирбэхтиир, икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола абаккаран тыбыырбахтыыр, модьу баппаҕайынан дүлүҥү сырбаталыыр, сытыы тыҥыраҕынан хатырыгы тырыта-хайыта тыыппахтыыр. Мас маһын аанньа онтон хата кыһаллыбат, эбии чиҥээбиккэ кытааппыкка дылы буолар, кыһалҕа үөһэ кыһалҕа диэтэҕиҥ. Сиэгэн кырдьыбытын мөлтөөбүтүн быйыл ордук биллэ. Атахтарын сүһүөхтэрэ тыыталлар, Онон доҕолоҥноон хаамар, сүһүөхтэрин дьарҕата киэһэ уонна түүн ордук бэргииллэр, оччоҕо сыгынах оонньугар сытан салана сатыыр. Ыарыыта мүлүрүйбэккэ мүлүрүйбүккэ дылы буоллаҕына нухарыйан барар. Түһээн эмис бүүчээн, халыҥ хаарга батары түһэн кирийэн сытарын көрөр, үрдүгэр түһээри үөмэн сыбдыйар ыстаал куруһуна курдук түүрүллээт өр ойоор уонна уһуктан кэлэр. Кураанахха муҥнаммытыттан хомойон да, абаккаран да көхсө кирдьигиниир, аралдьыйаары сыт ылан олбу диэки олоотуур, чугаһынан сылаас хааннаах харамай сыта баара биллибэт. Аччыга тулуппакка оргууй туран кэлэр, куоска курдук көхсүн бөгдьөтөөт тыыллаҥныыр, көһүйбүт атахтарын сүһүөхтэрэ сытыытык тэһэ кэйэн ыалдьаллар. Ол эрээри таах сытыа дуо, тоҥуу хаары оймоон, иһийбит дьиппиэр тыа устун иннин диэки бөгдьөрөҥнүүр. Кырдьаҕас сиэгэн билигин эмиэ дьоҕойон соргу көрдөһөн бу хааман иһээхтиир. Сылайан тохтоото, тулатын одууласта, тулатыгар суодуспут тииттэр хараара барыйан тураллар. Тоҥ былыт быыһынан төгүрүк ый быкта. Тииттэр кырыалара эмискэ дьэрэлийэ кылабачыйа оонньоотулар, хомурах көҕөрө тунаарда. Сиэгэн сымнаҕас хаарга күөлэһийбэхтээтэ, көп түүтүгэр умньаммыт кыраһаны дьигиһийэн кэбистэ. Хор сылайбыта ааспыкка дылы буолла. Чэгиэн ыраас хаар барахсаҥҥа күөлэһийдэҕинэ куруук дьэгдьийэр, хараҕа сырдаан көхсө кэҥээн ылар. Соҥуоран турбут тыа туолбут ый сандаархай сырдыгыттан сэргэхсийдэ. Сиэгэн хантас гынаат харат таныытын сэгэҥнэттэ, тугун дьиктитэй, таныытыгар ыарахан сыт сабыта оҕуста. Ол сыт мас быыһынан сэгдэҥирэр улахан күөл уҥуоруттан кэлэр. Бэйи-бэйи, маннык ыарахан сыттаах хайалар этэй? Сиэгэн ону билиэхчэ билбэтэ, кырдьар кырыыс, эдэригэр тугу барытын сытынан эндэппэккэ билэрэ эбээт. Билигин арай биири чопчу биллэ, ити тыыннаах харамай сылаас сыта буолбатах, тоҥ өлүк сыта. Сиэгэн тоҥ эти санаат сыҥааҕын уута сүүрдэ, дьабадьытыттан синньигэс сыраан сыыйыллан эрдэҕинэ атахтарын дьарҕатын төрүт умнан, иннин хоту сиэлин сэбирийдэ. Хойуу сугун абаҕатынан саба үүммүт киэҥ Күөл кытыытыгар киирээт өссө төгүл сытырҕаата, сыт чахчы күөл уҥуоруттан сабыта охсор. Ким сытын дьэ биллэ. Ити кини кыра өстөөҕө силлибэт кулгаахтаах ыас хара атыыр эһэ ыарахан сыта. Кини бэйэлээх туохха түбэһэн умса хоруйдаҕай? Бай, ыарахан сыты кытта икки атахта сылдьан ааспыт сыттара биллэр. Ити аата силлибит кулгааҕа кинилэр обургулар дьууктаатахтара. Икки атахтар хайа аахха мантан дьаадьайбыттар быһыылаах, сыттара саҥардыыҥҥы буолбатах. Сиэгэн эр ылан күөл ортотунан уҥуоргу диэки түһүнэн кэбистэ. Уҥуор чугаһаатаҕын аайы ыарахан сыт күүһүрдэ, сиэгэн дьулайан тохтоото, көхсүн бөгдьөттө, тыҥыраҕынан хаары хаһыйбахтаата уонна санаатын күүһүрдүнээри суостаахтык кирдьигинээтэ. Итиниэхэ хоруйдаан уҥуор суос бэринэр ырдьыгынааһын хор иһиллибэтэ. Иһиллээбит курдук им-дьим, арай ыарахан сыт уруккутун курдук сабыта охсор, туох да мунаарыта суох ити силлибит кулгаах өлүгүн сыта, өлүк эрэ сыта итинник, итини баҕас кырдьаҕас сиэгэн билэр ахан. Букатыннаахтык эр ылан иннин диэки хаамта. Ол эрээри сэрэхтээхтик үөмтэ, кырдьаҕас сэрэҕи таптыыр. Хаарынан икки атахтар барбыттара ырааппыт, ол кинилэр оттуммут уоттарын чоҕо хараара сытар. Ити бугул саҕа туох үллэн көстөрүй, силлибит кулгаах тоҥ өлүгэ. Бэс лабааларынан саба бырахпыттар. Икки атахтар эрэ итинник оҥоруохтарын сөп. Кырдьаҕас кырдьаҕаһа өтөн өлүккэ супту хааман тиийбэтэ, тэйиччи соҕуһунан эргийэ хаамта. Туох да тыас-уус иһиллибэт, чугаһынан икки да түөрт атахтаах да баар сибикитэ биллибэтэ. Силлибит кулгааҕа дьарай хайа муҥун тоҥ өлүк буолбуккун эбээт, кырдьаҕас сиэгэн сэтэрээн кыараҕас харахтара чоҕулустулар. Сэрэх муҥнаан билигин да хаптаччы туттан ньылбыйа үөмэн тоҥ эккэ чугаһаата, туох эрэ сибикини биллэ да туора ойор санаалаах. Кыра өстөөҕө тириитэ сүрүллэн, таастыйа тоҥон сытарын дьэбигэтик биллэ, үөрэн арҕаһын түүтэ өрүкүйбэхтээтэх чолбоодуйбут хараҕа ордук уоттанна. Илин баппаҕайдарынан бэс лабааларын киэр элитэлээтэ. Кыбдьырынаат, кыбдьыгыраат өлө сытар өстөөҕөр суоһурҕанан сытыы аһыыларын килэттэ уонна тоҥ эти иҥсэлээхтик кирбитинэн барда. Тииһин тыа кирдиргиирэ түүҥҥү дьыбарга тэйиччи сиртэн иһилиннэ. Күөл кытыытыгар талах быыһыгар аһаан өкчөрөҥнүү сылдьар маҥан куобах кулгааҕын чөрөтөөт, кэлин атаҕар олорон иһиллээтэ, өгдөй-өгдөй тулатын одууласта. Сытыы тиис тугу эрэ көмүллүүр тыаһыттан куттанан тэскилээн биэрдэ. Кырдьаҕас сиэгэн эһэгээн эһэкээн өрөҕөтүн этин балачча тиниктээтэ, аны тоҥ быарын кытта астаста. Дьабадьыта хаан билик буолла, ону минньигэстик салбанна, хараҕа хараҥарыар диэри аччыктаабыта хайа муҥун дьэ ааста. Иҥсэлээхтик хадьыктыырын оннугар аны сүрэҕэлдьээбиттии аа-дьуо көмүллээтэ. Сиһигэр хам сыстыбыт иһэ тэскэйэн таҕыста. Сылайбытын дьэ биллэ, сынньаныан баҕарда. Сиэҥиттэн кыратык да тэйэ хаамыан дьиксиннэ. Хардыы дьалты хаамтаҕына ханнык эрэ иҥсэ мэҥэнэгэй обот соллоҥ ойуоккалаан кэлэн өрүсүһэн хабыалаан барыах курдук. Бэс лабаалара хаарга чөмөхтөһө сыталларыгар сытаары сытырхаата, лабааларга икки атах бэҕэһээҥҥи сыта биллэр, ону абааһы көрөн тыбыырда туора хаамаат хаарга ыт курдук түүрүллэн сытта. Күөх, уоттаах сытыы хараҕын араарбакка сиэҥин кыҥастаһар. Силлибит кулгааҕы кытта туохтан өстөспүтүн өйдөөн кэллэ. Уонча сыллааҕыта сиэгэн саас сылдьар ыырын биир эһэ быһа охсон ааспыт этэ. Суолун сытырҕалаабыта, кини эрэ аарыма эһэ буолбатаҕын өссө да ньулдьаҕай оҕочоос буоларын сэрэйбитэ уонна суолун сонордообута. Үрдүк бэс чагдаҕа тиийбитэ, онно-манна кымырдаҕас оргула кытара үллэн көстөрө. Ээккэ эбээт, биир улахан оргулу былырыыҥҥы эһэ оҕото бэдик хаспахтыы турара. Ол үнүгэс уопуттаах булчут буолбатаҕа харахха быраҕыллара, оргулу икки баппаҕайынан туора-маары силийбэхтээт туора ойоро. Саллаҕар төбөтүн кыҥнатан кымырдаҕастар уолуйан үрүө-тараа сырсалларын муодарҕыы да, сэтэрии да одуулуура, үлүһүйэн сынтаар хара муннунан оргулу үрэйбэхтээбитэ. Кымырдаҕастар кинини муннуга ытырдахтара буолуо, хатаннык часкыйаат олоро түспүтэ, икки баппаҕайынан муннун иэдэһин суураламмыта. Ойон тиийээт оргулу икки баппаҕайынан сырбаталаабыта, онуоха оргул буора сыыһа кини сиригэр үлтүрүйбүт эмэхтии саба ыһыллыбыта. Бу ону кытта кымырдаҕастар саба ыһылыннахтара буолуо, үнүгэс часкыйа-часкыйа кумахха үҥкүрүйбүтэ. Сиэгэн оччолорго эмиэ эдэр уонна тэбэнэттээх этэ. Акаарычааны куттаары аһыыларын килэтээт ойон Тиийбитэ, эһэкээн эрэйдээх кылгас атахтардаах, сэбирийбит түүлээх билбэт кыыла аттыгар эмискэ баар буолбутуттан олус уолуйбута, төгүрүк харахтарынан муҥунан көрбүтэ. Ньымсатык ойон тураат, аттыгар турар бэскэ хатаастаат хачыгыраан тахсыбыта. Сиэгэн ол маска бэйэтин сытын иҥэрээри ойоҕоһунан сигэммитэ бэс кыһыл хатырыгар кугастыҥы хара түүтүн хас да утаҕа сыстан хаалбыта, хантайан үөһэни одууласпыта. Эһэ оҕото бэс чыпчаалыгар сонос лабааттан тутуһан олорор этэ. Кылгас моонньун уһата сатыы-сатыы алларааны одуулаһара. Төгүрүк хараҕар куттал көстөрө. Сиэгэн кинини өссө куттаары арҕаһын түүтүн адьырыппыта, кылгас суон атахтарын аччаччы үктээбитэ уонна сытыы тыҥырахтарынан сири тарбаабыта, кумахтаах буору ыраах унаарыччы ыһыахтаабыта. Эбиитин эһэ оҕотун диэки хантайаат куһаҕан сыты таһааран кэбиспитэ. Ити кэннэ сэнээһини, атаҕастааһынын муҥур чыпчаала этэ. Ити кини. Ол сыттан сиргэнэн эһэ оҕото уҥа баппаҕайынан муннун саба туттубута, сиэгэн бэс маһы хаста да эргийэ хаампыта уонна кыайбыт-хоппут курдук туттунан бэс чагда сырыынньа өттүнэн аллараа аппаҕа түспүтэ. Итинтэн ыла кинилэр үс сыл устата суолларын быһыта хаамсыбатахтара. Биирдэ эмэ саас сиэгэн таптаан сылдьар ыырынан лиҥкинэс тиит ойуур устун күлүк курдук тыаһа суох хааман испитэ. Хойуу отон угун быыһыгар былырыыҥҥы кур уулаах отоннор элбэх этилэр. Ону итигэстээн сиэри бочугурастар баар буолуохтаахтара. Чахчы кини иннигэр тэйиччи отон угун быыһыттан эбириэн бочугурас дьөрбөлүү үүммүт киистэлээх төбөтө быкпыта. Сиэгэн сиргэ хаптайыаҕынан хаптайбыта, дьолго тыал кинини утары үрэр. Ол охто сытар тиитинэн хаххалатан үөмтэххэ табыллыыһы, эмискэ чугас хатан часкыйы сатарыйбыта, бочугурас соһуйан өрө көтөн тирилээбитэ, сиэгэн эмиэ соһуйан тас уораҕатынан бара сыспыта, өрүһүнэн сиһин куоска курдук токуруппута, аһыытын килэппитэ. Хатан часкыйы тыа төбөтүн өссө суостаахтык дьигиһитэн ыларга дылы гыммыта, Уордайбыт аарыма кыыл эрэ итинник часкыйан сөптөөҕө. Сиэгэн дьулайан аттыгар турар суон тииккэ тиэтэллик ыттыбыта. Тиит нуоҕай чыпчаалыгар тиийиэхчэ буолан баран дьэ уоскуйбута, суостаах кыланыы сатарыы сирин диэки кыҥастаспыта. Ойуур ортотунааҕы кыараҕас ырааһыйаҕа чөҥөчөххө кэннин анньан аарыма эһэ олороро. Киниэхэ икки сур бөрө суптурута түһэллэрэ, ол аайы дьулаан кыыл ынырыктык кыланара, киэҥник аппыт айаҕыттан кыһыл тыла былтаҥныыра, ардай аһыылара илбистээхтик кылбаҥныыллара. Икки дьабадьытыттан сыраана сынньалыйара, ооҕуй оҕус ситимин курдук күн уотугар килэбэчийэ сыыйыллара. Чох хара түүтэ сыанан арыммыттыы ньалҕаарыйан көстөрө. Онон чинчилээтэххэ кыһын арҕаҕар этэҥҥэ кыстаабыт быһыылааҕа. Чыычый анаҕастарын саратан, кэтит баппаҕайдарынан бөрөлөрү туора-маары сырбаталыыра, холун баараҕай былчыҥнара илибирии сүүрэкэлээн ылаллара, нүксүгүр арҕаһа буор булгунньахтыы өрүтэ үллэҥниирэ, бөрөлөр обургулар таба оҕустарыахтара баара дуо, аһаран биэрэллэрэ, ордук илбиһирэн суптурута түһүөлүүллэрэ. Аарыма адьырҕа ыксаабыта, бэлэһэ биир кэм кытарыҥнас, баппаҕайдара биир кэм сараҥнас буолбуттара. Кини тыына-быара ыгыллыбыт кыланыытыттан ойуур биир кэм сатарыыра, мэктиэтигэр өрүтэ эккирээмэхтиир курдуга. Биир бөрө эһэни хаҥас холуттан хаппыта, ону мас сыыһыныы эритэн кэбиспитэ. Соҕотох эрэ бөрө хаалбытыттан эр ылан аттынааҕы титириги силистэри туура тардан ылбыта уонна үөһэттэн аллара кулаа да кулаа буолбута. Бөрө наар аһаран биэрэрэ тиһэҕэр куттаммыттыы куттаммыт ыттыы кутуругун купчутаат ойуур түгэҕэр ойбута. Сырҕан кыыл өстөөхтөрүн үүртэлээт титиригин ыраах эпчиргэлээбитэ, өрөгөйдөөхтүк сири таптайан ньиргиппитэ. Кини бэйэлээх сиэгэн сытын билэ охсон тула холоруктаан ылбыта уонна суон тииккэ өрө сүүрэн кэлбитэ. Часкыйа-часкыйа тиити сырбаталаабыта, сырбаттаҕын аайы тиит өрүтэ дьигиһийбэхтээн титирэстээн, лиҥкинээн ылара, сиэгэн ыксаабыта. Ити буулаҕа бухатыыр тиити сибилигин силистэрэ туура тардан ылыах курдуга. Ол иһин маннык күчүмэҕэй кэмҥэ туттар муҥур албаһын туттарыгар тиийбитэ. Тыастаах баҕайытык ынырык куһаҕан сыты аҥылытан кэбиспитэ, сырҕан эһэ сиргэннэҕэ буолуо төбөтүн быһа илгистибитэ, үөхсэрдии кигинэйэ-кигинэйэ тэйэ хаампыта. Күтүр дьаалы көстүбэт буолбутун эрэ кэннэ сиэгэн тииттэн сылбырҕатык түспүтэ уонна атахха биллэрбитэ. Ити аарыма эһэ силлибит кулгаах этэ. Оччолорго кини кулгааҕа силлэ илигэ. Үс сыл иһигэр итинник баараҕадыйа охсубутуттан сиэгэн сөхпүтэ. Аны кини суолун хаһан да быһа хаампакка быһаарыммыта. Ол эрээри суоллара хам-түм син быһыта охсуһара. Сиэгэн биирдэ бүүчээн ыллыгын үрдүнэн өҥкөйө үүммүт тииккэ сөрүөстэ сыппыта, сөрүүн киэһэ от үрэххэ аһыы киирэн иһэр байтаһын бүүчээҥҥэ сохсолуу соһуччу саба түспүтэ, хабарҕатын хадьырыйан өлөрбүтэ. Чараас быттыгын быттыгынан иһин тоҕо тардан бүтэй сыалаах бүөрдэрин уонна быарын хостоон ылбыта, сып-сылааһы саҥардыы уобан эрдэҕинэ аттыгар ньиргиэрдээх ырдьыгынааһын уйулҕатын көтүппүтэ, хантан эрэ хап-хара эһэ багдас гына түспүтэ. Сиэгэн чыпчылыйыах түгэнэ туора ойон биэрэн, хата сиһин булгу оҕустарбатаҕа. Ол да буоллар өстөөҕүн сытыы тыҥыраҕа саннын лаппааҕытын тыыра тардыбыта. Тыынын эрэ тэскилэтэн муҥ кыраайынан куоппута, хата хара эһэ охто сытар эмис бүүчээҥҥэ аралдьыйан эккирэппэтэҕэ. Улуу күтүр аҥар кулгааҕа туохтан эрэ сириттибит, ол түгэҥҥэ сиэгэн бэлиэтии көрөн хаалбыта. Онтон бэттэх бу хара тыаҕа силлибит. кулгаахтан ордук хааннаах өстөөҕө сиэгэҥҥэ суох буолбута. Күүһэ кыайара буоллар, хайдах курдук кинини тырыта-хайыта тыытыах этэй, төһө да иэстэһиэн баҕардар күүһэ кыайбатын хайыа баарай, бэрт ыраахтан да өстөөҕүн сытын ыллаҕына арҕаһын түүтэ адьырыйан хаалара, көхсө кирдьигинии-кирдьигинии эрдэттэн тыас хомунара. Аҕыйах сыллааҕыттан бэттэх кини сиһин этэ ситэн, холун этэ хойдон күөгэйэр күнэ буолбута, кинини кытта күөн көрсүөн сөптөөх бу эргин суох быһыылааҕа. Хараҥа ойуур ортотугар томтор дьулайыгар биир дьылыгыр тиит үүнэн турара. Ити тиит силлибит кулгаах холонор маһынан буолбута. Саас арҕаҕыттан тахсаат, ол маска кэлэн сигэнэрэ, икки кэлин атаҕар тураат, чиркэйиэҕинэн чиркэйээт уҥа баппаҕайын дэгиэ тыҥыраҕынан холонор маһын хатырыгын туора быһа охсоро. Бу тайалҕаннаах тайҕаҕа онно уунан тиийэр аарыма эһэ төрүү илигэ. Силлибит кулгаах ол онон киэн туттара, кэнникинэн наһаа киэбирэр буолбута. Сиэгэн ол маска арыт бэрт сэрэхтээхтик үөмэн кэлэрэ уонна төрдүгэр соруйан холлон кэбиһэрэ. Ити силлибит кулгааҕа дириҥник абааһы көрөрүн бэлиэтэ этэ. Кини ити иһин сиэгэни сойуолуура, ол эрээри кылгас атахтаах адьарайын эһэкээннээҕэр быдан уҕалдьылаах өйдөөҕө, куруук куотунан ааһынан биэрэрэ. Арай соһуйумтаҕай уонна хоргус соҕус буолбута, наар кэтэнэ, матана сылдьарыттан салҕан да барбыта, итиннэ барытыгар буруйдаах силлибит кулгааҕы абааһы көрөрө ордук сытайан иһэрэ. Хор дьэ билигин хайа муҥун өлөр өстөөҕүттэн букатыннаахтык быыһаннаҕа. Кырдьаҕас сиэгэн үөрэн төттөрү-таары сүүрүкэлиэн санаата, оргууй туран кэллэ, сүһүөхтэрэ көһүйбүттэр, тото аһаан ыараабыт курдук онон сүүрүкэлиэх санаата ханнан хаалла, ол оннугар хаарга хойуостанна. Пахай, хаарга икки атахтар сыттара билигин да биллэр, сиэгэн сөбүлээбэккэ хара муннун сынтаҥнатта уонна сиэҥэр аа-дьуо хааман кэллэ. Иһэ сараччы үллүөр диэри тоҥ эти тиниктээтэ, утуйуон олус баҕарда, сиэҥиттэн көҥөнөргө утуйар уутааҕар да күүстээх көҥөнөрө. Манна биир да хара күлүктээх чугаһаабатын, чугаһыахтааҕар сиргэнэн ырааҕынан тумнан аастыннар. Итинник санаат сиэгэн сиэҥин үрдүгэр хаста да холлон кэбистэ. Муруннаах тулуйбат куһаҕан сыта аҥылыс гынна. Ньуолбар кыыл дьэ уоскуйан, тэйигэйэн хаалбыт иһинэн хаары хорутан тэйэ хаамта. Барбахтаат кэннин хайыста, силлибит кулгаахтаах амырыын өстөөҕө тоҥ өлүк буолан сытар. Сиэгэн санаата көнөн кирдьигинээтэ. Үһүс. Өлөксөөн үүтээнин аанын эрчимнээхтик тэлэччи аһаат, таһырдьа таҕыста. Чэбдик тымныы салгын кини сирэйин моонньун хаарыйбахтаата. Илиҥҥи тыа кэтэҕиттэн күн саҥардыы кылбайа ойбут саҕах кырдьыыта эдэркээн кыыс сибилигин аҕай тэтэрдиммит уоһун санатар. Үрдүк тиит туораахтара Саҥа дьыллааҕы харыйа көмүс туораахтарыныы кэрэтик чаҕылыһаллар. Бэл үүтээн түннүгүн тыа тааһыгар бөөлүүн сыстыбыт чараас кыраһа сүүс араас өҥүнэн дьэрэлийэр. Өлөксөөн санныгар бүрүммүт телогрейкатын үүтээн эркинигэр саайыллыбыт тоһоҕоҕо ыйаары көрө түспүтэ хор дьэбиннээх тоһоҕо тахсан эрэр күн уотугар дьикти баҕайытык килэбэчийэ турар эбит. Уол онтон тоҕо эрэ дьоллоохтук күлэн сатарытта. Ой дуораана тыа түгэҕэр кинини кытта тэҥҥэ күлүстэ. Үтүө да сарсыарда. Бу чэбдик салгыны айаҕынан эрэ буолбатах, этинэн-хаанынан бүтүннүүтүнэн эҕирийиэх курдук санаан, биилигэр диэри ньылбы сыгынньахтанна, түөһүн өтөтөөт ыраас салгыны минньигэстик эҕирийдэ, Харааччы утатан баран өҥүрүк куйааска сөрүүн кымыһы ыймахтаабыттыы манньыйан, дуоһуйан хараҕын быһа симтэ, мичээрдээтэ уонна өрүтэ эккирээмэхтээтэ. Бэл, самнайбыт үүтээн бу күннээх чаҕылхай сарсыардаттан үөрэн, кинини кытта бииргэ эккирээмэхтээн ылла. Өлөксөөн гимнастика оҥорон барда. Куоракка олорор эрдэҕинэ хаһан да маннык эрдэ турбат этэ. Оттон гимнастика оҥорор туһунан саныы да барбата. Кэрдиллэ, бодулана илик ыраах тыа быыһыгар күн тахсыытын аан маҥнай көрдөҕө. Эрдэ турар үчүгэй дэбиит, ол иһин да көтөрдөр кыыллар, бэл быыкаа чооруостар эрдэ турар буоллахтара. Аны кини куруук эрдэ турар буолуо. Бэйэ эрэ ити чөллөркөй куоластаах хайаларай? Ээ, ол хараҥа харыйа чыпчаалыгар ымыы олорор. Сирэлийэ кытыастар кыһыл чоҕу санатар тыал үрдэ да сандаара күөдьүйэ түһүө, бөөлүүн үүтээннэрин аттынан куобах ааспыт, суола ити дыргыллаһытар. Бай тэйиччи суор обургу араастаан куолайын куллурҕатта, таҥалайын таҥсынна. Суор маннык араастаан саҥарарын куоракка үөскээбит уол урут истибэт этэ. Манна барыта киниэхэ сонун уонна дьикти. Оттон куорат Куораты үгүстэр олус сөбүлүүллэр. Өлөксөөн эмиэ куораттан атын сиргэ олоруон баҕарбат этэ. Тыа быыһыгар кыараҕас үүтээҥҥэ олор диэн эппиттэрэ буоллар кыккыраччы аккаастыа этэ. Ону баара биир түбэлтэ кинини куораттан этэргэ дылы тыас хомуна охсоругар күһэйбитэ. Өлөксөөн куоракка Жора диэн атастааҕа. Кыһын катокка хатааскалыы сылдьан кинилиин билсибиттэрэ, табаарыстаһыылара улам доҕордоһууга кубулуйбута. Жора Өлөксөөннөөҕөр биир сыл эрэ аҕа эрээри билиитинэн-көрүүтүнэн быдан баһыйара. Онуоха эбии уҥуоҕунан да өндөс этэ, дьүһүнүнэн да ордук номоҕоно. Ийэлээх аҕата үрдүк үөрэхтээх буолан, үп тэрилтэтигэр улахан дуонастаах дьон этилэр. Куорат киинигэр Биэс мэндиэмэннээх таас дьиэҕэ түөрт хостоох квартираҕа олороллоро. Жора кинилэр соҕотох уоллара атаахтык иитиллибитэ, киниэхэ киһи ымсыырар туох барыта баара: саҥа мааркалаах магнитофон, японскай транзистор, американскай джинсы. Аҕатын «Жигули» массыынатынан саас эрдэттэн ыкса күһүҥҥэ диэри күүлэйдиирэ, онон муҥурдаммакка сабыс-саҥа мотуордаах оҥочотунан Лена өрүс устун дыыгынатара, Өлөксөөн онно барытыгар олус ымсыырара, итинник доҕордооҕунан киэн туттара. Жора киниэхэ туохха барытыгар холобур буолара. Киниттэн оннооҕор бокс уонна карате ньымаларыгар үөрэммитэ, сигарет тардарга уһуллубута, Жораттан эстрада биллиилээх артыыстарын ааҕа билэр буолбута, иккиэн арыт молодежнай кафеҕа сылдьаллара, джаз-музыка кулгааҕы дөйүтэ ньиргиэригэр ходьороҥноон үҥкүүлүүллэрэ. Өлөксөөн куруук харчыта суоҕа, Жора куруук харчылааҕа, доҕорун куруук босхо күндүлүүрэ. Итинник дьэллэм дууһалааҕын иһин Өлөксөөн доҕорун ытыктыыра, ол ытыктааһына киниэхэ сэмээр ордугургуурун баһыйара. Ахсыс кылааһы Өлөксөөн нэһиилэ бүтэрбитэ уонна салгыы үөрэниэн баҕарбатаҕа. Куорат иһигэр араас быстах үлэлэргэ үлэлии-үлэлии уурайан иһэрэ. Жора онус кылааһы үчүгэйдик бүтэрбитэ. Ленинградка эргиэн институтугар үөрэнэ барыахтааҕа. Онус кылааһы бүтэрэн, бүтэрбитин Бырааһынньыктыы таарыйа доҕорун өрүс арыытыгар күүлэйдии барарга ыҥырбыта. Өлөксөөн толкуйдуу түһээт эппитэ: «Эйигин кытта бу сырыыга мин бэйэм мотуоркабынан барсыам». «Бэрт сөп, эн мотуорка атыыласпытыҥ дуо?» Жора Өлөксөөнү итэҕэйбэтэхтии одууласпыта. Ол онтон Өлөксөөн кыһыйа санаабыта: «Эйиэхэ эрэ барыта баар буолуо дуо? Истиэххин баҕардаххына аҕыйах сылынан «Жигули» атыылаһыам». «Оһо, мин үөрэхпин бүтэрэн Ленинградтан эргиллэрбэр миигин бэйэм массыынаҕынан тоһуйа киирээр. Тоһуйа киириэ суоҕа диигин дуо, миэхэ эмиэ барыта баар буолуо, магнитофон, транзистор, массыына. Оннук элбэх хамнастаах үлэҕэ киирдиҥ дуо? Өлөксөөн тугу да саҥарбатаҕа, арай уоһун хам ытырбыта. Өрөбүлгэ уон чааска сарсыарда өрүс вокзалыгар көрсүөх буолан арахсыбыттара. Дьиҥэр, Өлөксөөҥҥө мотуордаах оҥочо хантан кэлиэй, ийэтин хамнаһа ортотук олороллоругар эрэ тиийэрэ, бэйэтэ үлэлээн булбут харчытын онно-манна ыһа-тоҕо барыыра, туох да иһэ кэйэн бэйэм мотуордаах оҥочолоохпун диэн киһиргээбитэ буолла. Бука Жораттан куруук итэҕэс курдук сананарыттан салҕан итинник тылластаҕа. Итиччэ чаччабыланан баран хайдах өрөбүл күн уруккутун курдук туга да суох вокзалга тиийэй, ыксаан чугас ыалыттан, андаатартан мотуордаах оҥочотун биир күн уларсарыгар көрдөспүтэ. Андаатар олус кэччэгэйин, тугу да босхо төһө төлө ыһыктыбатын билэрэ, андаатар ол кэмҥэ куорат кытыытыгар даача туттар түбүгэр түһэ сылдьаллара. Кини даачатын тутуутугар хас да күн босхо көмөлөһүөх буолбутугар уларсыбыта. Ол эрээри мотуор бензинин толуонун Өлөксөөн бэйэтэ булунарыгар тиийбитэ. Билигин бензин сыаната үс бүк ыарахан турар, онон биир да лиитир лиитири эйиэхэ биэрбэппин диэн кытаанахтык эппитэ. Өлөксөөн хата билэр шоферуттан биир бытыылка испииргэ 20 лиитир бензин толуонун булбута. Үлэһиспит күннэригэр уон чаас саҕана вокзалга тиийбитэ. Жора икки ханнык эрэ кыргыттары кытта күүтэ сылдьаллар этэ. Үһүөн үтүктүспүт курдук чырбайбыт джинсылаахтара. Кыргыттар халтаһаларын көҕөрдүммүт буоланнар улаханнык ыалдьан турбут киһиэхэ майгылыыллара. Жора санныгар иилинэ сылдьар спортивнай суумкатын тобус-толору тугу эрэ хаалаабыт этэ. Икки оҥочоҕо олорон өрүс арыытын диэки элээрдибиттэрэ, оҥочолоругар биирдии кыыһы олордубуттара. Өлөксөөн оҥочотугар олорсубут кыыс Алиса диэн ааттааҕа, куудараламмыт баттахтаах төбөтө биир кэм мэкчиргэ төбөтүнүү лэкээриҥнэс этэ. Жоралаах инникилээн дыыгынатан иһэллэрин сөбүлээбэтэҕэ. Өлөксөөнү төрүт өртөн билэрдии мотуор тыын баһыйаары хаһыытаабыта «Сашук, кинилэри ситэн ааһыах, биһиги уруттуох, полный вперед!» Өлөксөөн гааһын эбэн биэрбитэ. Вихрь мотуор кыыһырбыттыы кыыгыныы түспүтэ, бэрт сотору Жоралааҕы ситэн ойоҕолоон ааспыттара. Алиса үөрүүтүттэн икки илиитинэн сапсына-сапсына часкыйбахтаабыта. «Молодец, Сашук! Биһиги куоттубут, так держать!» Жора кинилэри ситээри гааһын эмиэ муҥ кураайынан эппитэ да туох да тахсыбатаҕа. Кини абаран кубарыйбыт сирэйин көрөөт, Алиса икки илиитинэн быарын туттаат умсаахтыы-умсаахтыы иэрийэ күлбүтэ. Итинник омуннаах күлүүнү Өлөксөөн аан маҥнай көрбүтэ, көҕүйбүт курдук күлэн тоҕо барбыта. Вихрь мотордара кинилэри кытта тэҥҥэ алларастаһар курдуга. Тиийиэхтээх арыыларыгар уруттаан тиийэн кытылга тиксибиттэрэ. Жоратааҕар биирдэ дьэ ордон тахсыбытыттан Өлөксөөн бэйэтин дьоллоох курдук санаммыта. Жора аҕыйах мүнүүтэнэн хойутаан тиксибитэ. Кини абарбыта-кыһыйбыта сирэйигэр ырылыччы көстө сылдьара. Алиса кинини хаадьылыы көрсүбүтэ. «Жоржик, биһиэхэ кыайтардыҥ ура! 1-0 в нашу пользу!» Жора тугу да саҥарбатаҕа, спортивнай суумкатын ылан саҥата суох кумахха илиппитэ. Дипломаткатын арыйан закидушкалары хостообута. Ким маҥнай балык хаптарарын көрүөхпүт. Өлөксөөн уонна Жора иккилии закидушканы чиэрбэнэн мэҥиэлээн бырахпыттара, кулуһун уот оттубуттара, чаанньыкка чэй оргута уурбуттара, шампанскай бүөтэ тыастаахтык окко тэйбитэ. Жора үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрбитин чиэһигэр маҥнайгы туос көтөҕүллүбүтэ, кэнники да туостар Жора туһугар иһиллибиттэрэ. Кэлин улахан үлэһит буоларын туһугар, начальник буоллаҕына дефицит бу билигин доҕотторугар кудуо анньан биэрэрин туһугар, сотору «Жигулитын» оннугар «Волга» массыынаны атыылаһарын туһугар, барыта Жора да Жора. Жора болҕомто киинигэр буолан үөрэнэн хаалбыт барахсан. Бу да сырыыга кими да саҥардыбакка бэйэтэ эрэ саҥарара, көрдөөх анекдоттары кэпсээбитэ, кини анекдоттары баҕас элбэҕи билэр, ону олус сатаан кэпсиирэ. Жора айылҕаттан туох эрэ дьикти харамай быгыалыырын курдук этэ. Кыргыттар ол харамай сибилигин ойон тахсарын кэтиир курдуктара. Быыстала суох күлсэн сыһыгырыыллара. Үһүөн Өлөксөөнү төрүт умнан кэбиспиттэрэ кинилэр аттыларыгар тыыннаах киһи буолбатах чуучала олорорун курдук саныыр курдуктара. Өлөксөөн иһигэр олус кыайа санаабыта. Истэ сатаан баран салҕаан били үөскэ быраҕаттаабыт загитушкаларын көрө барбыта. Маҥнайгыта кураанах этэ чиэрбэлэрин ханнык эрэ балык сиэн кэбиспитин саҥа мэҥиэлээбитэ. Иккиһин игиннэрбитэ талаҕа ходьоҥнуурун көрөн сүүрэн тиийбитэ. Закидушка быатын улахан балык эрчимнээхтик тардыалыыра. Төлө охсон куотуо диэн сэрэнэн Өлөксөөн тыа диэки сыыллара соспута, метр аҥарын кэриҥэ усталаах сордоҥ хаппыт этэ. Киһилэрэ бултуйбутун көрөн табаарыстара сыссан кэлбиттэрэ. Сөйҕүү, махтайыы бөҕө буолбута бултаабыт киһиэхэ коньяк кутан биэрбиттэрэ, Сордоҥнорун үөлэн шашлык оҥорорго быһаарыммыттара. Кыргыттар сордоҥун хатырыктааҕар буолуох тутуохтарын да куттаналлара. Өлөксөөн сордоҥу бэйэтэ ыраастыырыгар тиийбитэ иһин хайытаат соһуйан саҥа аллайбыта. Сордоҥ куртаҕар балачча улахан алыһар сылдьара. Иҥсэ муҥутаан сордоҥ кинини бүтүннүү ыйыстан кэбиспит этэ, сордоҥ айаҕар алыһар хайдах киирэн биэрбитин кэнэнник таайа сатаабыттара. Алыһар куттанан куотабын диэн алҕас сордоҥ айаҕар Алиса итинник быһаарбыта. Алыһар син биир сордоҥ курдук, сиэмэх балык. Сордоҥтон куттанан бэрт, хата сордоҥу бэйэтин ыйыстаары киирэн биэрдэҕэ Жора авторитеттаахтык мөккүөрү түмүктээбитэ. Жора эрэ тыла ыйааһыннаах буолан иһэриттэн Өлөксөөн абарбыта, бу сырыыга доҕорунааҕар ордуон санаабыта. Оннук буолбатах. Чахчы сордоҥ уонна алыһар иккиэн сиэмэх балыктар, кинилэр иккиэн хорсуннар, уун-утары көрсө түһээт хайалара да туоруон, кэннинэн чугуйуон баҕарбатах, утарыта күрдьүөттэһэ туран айахтарын атаат, тиистэрин килэтээт уун-утары ыстаммыттар. Хорсун алыһар сордоҥ киэҥ айаҕар дьылыс гыммыт, сордоҥ соһуйан ыйыстан кэбиспит. Онон алыһар хорсуннар Өлүүлэринэн өлбүт хорсун алыһар туһугар иһиэҕиҥ. Өлөксөөн хаһан да итинник өрө көтөҕүллэн тыл эппитин өйдөөбөт. Кыргыттар кини этиитин хайҕаан ытыстарын таһыммыттара. Алиса бэл хаһыытаабыта: «Браво!» Жора чараас уоһун быһыта ытырбахтаабыта: «Саша, мин эйигин дуэльга ыҥырабын. Мин бэлэммин, хайдах дуэллаһабыт? Хомойуох иһин бэстилиэппит суох, өрүс ортотугар моторкаларбытынан сүүрдэн киириэх, бэйэ-бэйэбититтэн тэйсэ түһэн баран, утарыта сүүрдэн кэлэн оҥочолорбутун харыһыннарыах, ким куттанан хадьы салайан биэрбит хотторбутунан ааҕыллар. Алиса мэктиэтигэр өрүтэ эккирээбитэ «Браво, браво!» Кини дьүөгэтэ сөбүлэспэтэҕэ «Это безумие, сатаммат!» Алиса кинини кынчарыйбыта: «Ааллачка, эн дуурочка эбиккин, дьиҥнээх рыцарскай турниры көрүөххүн баҕарбаккын дуо? Уолаттарбыт рыцардар билигин да баалларын дакаастаатыннар ээ», дьүөгэтэ саннын ыгдах гыннараат киэр хайыспыта. Жора холуочуйбутугар тэптэрэн ордук омуннурбута: «Көрбөккүт дуо, Саша куттанан тылыттан матта. Ити тыл Өлөксөөһү, Өлөксөөнү сытыы кымньыы курдук сирэйгэ курбуулаабыта, саҥата суох оҥочотун диэки хаампыта. Мотуорун собуоттаан барбыта. Жора бэрт түргэнник эмиэ мотуорун собуоттаабыта. Иккиэн өрүс ортотугар диэри кыыгынатан киирээт, икки аҥы арахсыбыттара, утарыта эргилиннэрбиттэрэ. Жора уҥа илиитин өрө уунаат кытылга сэргэстэһэн турар кыргыттарга тугу эрэ хаһыытаабыта, эрдэттэн кыайбыт-хоппут курдук сананар буоллаҕа. Өлөксөөн хааһын сабырытаат, оҥочотун муҥ кыраайынан иннин диэки ыыппыта, өрө чолойоот икки оҥочо икки ракета курдук ууну утарыта сундулуспуттара, икки-үс чыпчылыы түгэнинэн күөннэринэн анньыһыахтара. Эрдэтинэ туора салайан биэриэххэ дуу, Жора өрөгөйдөөбүт күлүүтэ Өлөксөөн кулгааҕар иһиллэргэ дылы гыммыта, ону истиэн кэриэтэ мотуордаах оҥочолор харсыһаары субу уун утарыта куугунаһан кэлбиттэрэ Жора кубарыйбыт сирэйэ элэс гынан ааспыта. Эмискэ Өлөксөөн оҥочотуттан ыраах эһиллэн эрэрин өйдүүр, биирдэ өйдөөн кэлбитэ долгун быыһыгар булумахтана сылдьара. Тоҕо эрэ соҕотох эрэ оҥочо ууга тиэрэ түһэн умсаахтыырын муодаргыы көрбүтэ. Чэчэйэ-чэчэйэ кытыл диэки туох баар күүһүнэн харбаабыта кыргыттар сарылаһа-сарылаһа төттөрү-таары сырсаллара. Аала ыстанан кэлээт Өлөксөөнү баттаҕыттан харбаабыта ытыы-ытыы илгиэлээ да илгиэлээ буолбута. Алиса барабааннаан эрэрдии икки илиитинэн кинини көхсүгэ оҕус тоҕус буолбута. Өйдөрүттэн тахса уолуйбут кыргыттар хатан часкыйыыларыттан бэйэтэ уолуйан Өлөксөөн бэл өйүн сүтэрэн ылбыта. Кумах хомсо түспүтэ төһө өр оннук сыппытын өйдөөбөт Жораны санаат бэргэһэт бүргэһинэн өттүккэ кэйдэрбиттии ойон турбута. Кыргыттар кыргыттар кини аттыгар ытаһа олороллор. Жора, Жора тыыннаах дуо? Атын киһи киэнинии уларыйан хаалбыт куолаһынан ыйыппытын бэйэтэ дьиктиргии истибитэ. Кыргыттар өссө күүскэ ытаспыттара. Жора тэйиччи кытылга таҥаһын ыкта олорбута. Ууга дэҥнэммит дьону быыһыыр тэрилтэ үлэһиттэрэ катерынан ааһан иһэн киэһэтигэр кинилэри илдьэ барбыттара. Жора сэбиргэхтэтэн балыыһаҕа киирбитэ, эргиэн институтугар үөрэнэ барыахтааҕа таах хаалбыта. Тимирбит оҥочолоох мотуорун төлөбүрүн көрдөөн атаһан даатар күнүс сүгүн хаамтарбат, түүн сүгүн утуппат буолбута. Өлөксөөн балтараа тыһыынчаны хантан да хаба тардан ылан төлүүр кыаҕа суоҕа. Иэһин төлүүр харчыны өлөрөөрү бириистэҥҥэ курусчутунан көрбүтэ. Курусчуттаан көрбүтэ, сүрэҕэлдьээн биир нэдиэлэни нэдиэлэнэн уурайбыта. Буркун оҕонньор кытта билсэригэр сатаннаҕына сатаннаҕына кинилиин бииргэ бултаһарыгар андаатар сүбэлээбитэ. Ийэтэ Маайыстаан уолу итинник дьыалаҕа түбэспититтэн улаханнык аймаммыта, сүрэҕинэн ыалдьан ый кэриҥэ балыыһаҕа сыппыта. Өлөксөөн бэйэтэ кимнээҕэр да ордук эрэйдэммитэ. Жора ый кэриҥэ балыыһаҕа сыппыта, тэһийбэккэ балыыһаттан күрээн тахсыбыта уонна сыыстаран иккиһин эмтэнэ киирбитэ. Төрүт даҕаны балыыһаҕа балыыһа киһитэ буолбута. Баһымах быһыы охсуута ол этэ. Өлөксөөн Буркун туһунан ийэтиттэн ыйыталаспыта. Ийэтэ барытын кэпсээн биэрбитэ. Буркун үчүгэй киһи. Эйигин бэйэтин булчут идэтигэр уһуйарыгар көрдөһөн сурук суруйуом. Мин көрдөһүүбүн бука аккаастыа суоҕа диэн эрэллээхтик эппитэ. Өлөксөөн тутатына сөбүлэспэтэҕэ. Ол эрээри куоракка кута-сүрэ адьас тохтообот буолбута. Жора аҕатын эбэтэр ийэтин алҕас уулуссаҕа көрсө түһэриттэн туохтааҕар да ордук дьулайара. Биирдэ маҕаһыыҥҥа эт уочаратыгар барбыта, маҥан баттахтаах эмээхсин кини иннигэр түбэспитэ. Эмээхсин кэннин хайыспыта ол Жора ийэтэ этэ. Уол ыарыһах буолуоҕуттан ыла наһаа кырдьыбыт, дьүдэйбит этэ. Өлөксөөнү көрөөт, эһиги дуу эһэни дуу, абааһыны дуу көрбүттүү кэннинэн чинэрийбитэ сүрэҕин харбаммыта. Тугу эрэ этээри гынан баран кыайан эппэккэ бөтүөхтүү турбута. Өлөксөөн харытыттан харбаппыт түөкүннүү, сирэйэ кытаран хаалбыта уонна таһырдьаны былдьаспыта. Дьиэтигэр кэлээт оронугар умса түһэн сыппыта. Ол киэһэ төрөөбүт куоратыттан букатыннаахтык барарга кытаанахтык быһаарыммыта. Өлөксөөн гимнастика оҥорон бүтээт, сирэйин моонньун сымнаҕас сыа хаарынан суунна, этин сааһынан бүтүннүүтүнэн сибиэһэй сүүрээн сайа сүүрэн киирэргэ дылы гынна. Күн хайа сахха хараҥа харыйаттан аны куура хаппыт муҥураакка халбарыйбыт. Күн киниэхэ иэдэһинэн сыстаатын, муҥураат санаарҕаан, лүҥкүрэн турбут бэйэтэ үөрэн күлүмүрдүү түстэ, ол сырдык үөрүүтүттэн тымтык курдук кытыаста умайда. Күн барахсан хор барыны тилиннэрэ сэргэхситэр, үөрдэр, баай өҥнүүр, кырааскалыыр буоллаҕа. Өлөксөөн туох эрэ алыптааҕы, дьиктини аан маҥнай илэ хараҕынан көрбүтүн көрбүттүнүү сананна. Аанын эмиэ эрчимнээхтик тэлэйээт үүтээнигэр ойон киирдэ. «Эврика, күн тахсыытын көрдүм». Буркун тилигирии умайар тимир оһоҕун иннигэр талах олоппоско олорон соһуйан бүтүннүү эргилиннэ. «Бай, күн тахсыытын саҥа көрдүҥ дуо? Урут көрөр этим да аанньа ахсарбат этим. Оттон билигин Оо, оҕом эрэйдээх, оҕонньор куолу куолаһыгар соһуйуу да, сөҕүү да истиҥ аһыныы да иһилиннэ. Тоҕо эрэ хаар маҥан төбө төбөтүн быһа илгиһиннэ. Быйыл сайын баттаҕа букатын туртайбыта. Ити дьиҥэр баччааҥҥа диэри төрүт да билбэт оҕонньоро киниэхэ хаан уруутун, оҕотун курдук сыһыаннаһарыттан Өлөксөөн дьиктиргиир. Бу оҕонньорго туох үтүөнү үчүгэйи оҥорбута баарай, Өлөксөөн кимин билэрэ буоллар, ол кистэлэҥ санаатыттан буоллаҕа дуу, уол баччааҥҥа диэри оҕонньор чиэһинэй харахтарын утары көрбөт, куруук хараҕын халбарытар кулук-халык буолар, буркун тимир оһоҕор суон хардаҕаһы эбии бырахта. Мин эдэр эрдэхпиттэн күн тахсыыта турарбын күн тахсыыта турарбын таптыыбын. Күн тахсыыта туох барыта үөрэр-көтөр, сиртэн халлааҥҥа тиийэ сэргэхсийэр, саҕахтан саҥардыы тэмтэйэ ойон эрэр күнү көрдөхпүнэ эрэ астынабын. Ол күнү быһа санаам көтөҕүллэ сылдьар. Бүгүн күн тахсыытын көрсүбэтиҥ буолбаат? Эн утуйа сыттаххына үүтээммиттэн үөмэн тахсан, саҥардыы уһуктан эрэр күнүм барахсаны кытта хайы-һахха дорооболоспутум тукаам. Күнү тоҕо итиччэ таптыыгын? Биһиги барыбыт күн оҕолоробут, оҕочоос ону-маны өйдүүр буолаат, дьиэ муостатыгар тэйбит күн уотун тута сатыыр, өйө-санаата ситэн истэҕин аайы күнү кытта быстыспат ситимнээҕин өйдөөн иһэр. Киһи олоҕун устатын күнү сонордуур. Мин эмиэ күн сонордьута буолабын, Буркун инньэ диэт, оҕо курдук олус аһаҕастык дьоллоохтук мичээрдээтэ. Эн бука муодаргыы иһиттэҕин буолуо, мин иккиһин эйиэхэ чиҥэтэн этэбин. Мин күн сонордьута буолабын, эн эмиэ күн сонордьута буолан буола үөрэн. Ол уустук үөрэх буолуо, туохтааҕар да уустук. Үгүстэр үрдүк үөрэҕи да бүтэрдэллэр күн сонордьута аатырар кыахтара да, бырааптара да суох. Ол олус хомолтолоох. Күн сонордьута үчүгэй да аат. Тукаам ити анал аат да, идэ да буолбатах. Ити ити бэйэтин туһугар туспа дьоҕур, үрдүк талаан. Үтүө киһи өлөрүгэр мээнэҕэ күн диэки үстэ көрөн ылбат. Чиэһинэйдик билиннэхпинэ мин баччааҥҥа диэри күнү соччо тукаам ити эн чиэһиҥ да дьолуҥ да буолбатах. Өлөксөөн кыбыстан төбөтүн умса тутунна. Иккиэн туох эрэ санааҕа ылларбыттыы саҥата суох чэйдээтилэр. Өрдөөҥү үгэһинэн куруускаларын остуолга түҥнэри уураат, Буркун бэйэтин иһирэх санаатын түмүктүүрдүү эттэ: «Күнү таптыыр киһи күннээх санаалаах буолар». Ити тыллар дириҥ ис хоһооннорун тутатына өйдөөбөтөр даҕаны Өлөксөөн сөбүлэһэрдии төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Иккиэн сып-сап таҥнаат тууларын көрө киирдилэр, андаатарга туулуур күөллэрэ сиргэ тэлгэтэ бырахпыт ыстааны санатар. Бэтэрээ уонна анараа атахтарыгар 20 туулаахтар. Андаатар бэтэрээ атахха ордук киирэр, кинилэр уйалара онно-манна хаардаах бугуллардыы үллэн көстөллөр. Хор бүгүн бултуйдулар. Бэтэрээ атахтан 17 андаатары тууларыттан хостоотулар. Ол оннугар анарааҥҥытыттан икки андаатары ыллылар. Сотору атын күөлгэ тууларын уларытан угуохтара, бултуйан үөрэн-көтөн үүтээннэригэр тахсыахтарыгар диэри күн ортото ааһа оҕуста. Аара күөл кытыытыгар ииппит туһахтарыттан икки куобаҕы ыллылар. Чэбдик салгыҥҥа дьаарбайан аччыктаабыттара сүрдээх. Эмис эти буһарынан тото-хана аһаатылар. Аһыы олорон Буркун өрө көтөҕүллэн күн туһунан былыргы номоҕу кэпсээтэ. Бу дьикти номоҕу былыр оҕо сылдьан истибитим. Ыалы кэрийэ сылдьар икки хараҕа суох уран уос диэн ааттаах сэһэнньит остуоруйаһыт киһи кэпсээбитэ. Умнан-тэннэн да кэбиһиэхпин сөптөөҕө хата, ону баара баччааҥҥа диэри үчүгэйдик өйдүүбүн. Былыыр-былыр икки атах түөрт атахтыын, көтөр кынаттаахтыын олус эйэлээхтик, иллээхтик бииргэ олорор эрдэхтэринэ, күн сырдык сирэйигэр биир да эбир суоҕа эбитэ үһү. Хамсыыр да, хамсаабат да харамайдар барылара хаан уруулуу курдук санаһалларын үөрэ көрөн үөрэ көрө-көрө үөрэн, куруук мичээрдээн мичилийэ сылдьар үһү. Дьэ ол иһин кини сирэйэ оннук ып-ыраас эбитэ үһү. Биирдэ үс хонук устата күн көстүбэтэх. Аан дойдуга им балай хабыс-хараҥа буолбут. Икки атахтаахтар да, түөрт атахтаахтар да, көтөр кынаттаахтар да олус аймаммыттар. Күнү көрдөтө маҥнай икки атаҕы ыыппыттар, икки атах эрэйдээх үс хонон баран икки атаҕын тилэҕэ хабыллан, сыккырыыр тыына эрэ хаалан эргиллибит. Күнү булбатах. Сүбэлэһэн баран аны түөрт атахтаах чулуутун тайах обургуну ыыппыттар. Тайах сиэлэн атаралыы турбут, икки хонон баран нэһиилэ сүөдэҥнээн кэлбит күнү булбатах. Тиһэҕэр көтөр кынаттаах чулуутун тойон көтөрү ыыппыттар. Тойон көтөр хатаннык чуучугураан ылаат, өндүл халлааҥҥа өрө көппүт, тус илин диэки күпсүйэ көппүт. Биир хонон баран өрөгөйдөөхтүк чаҥырҕаабытынан дапсылыйа көтөн кэлээт, аарыма тиит куоҕай чыпчаалыгар хонос гына олоро түспүт. Кырыарбыт тумсун модьу атаҕар үс төгүл суураланаат эппит: «Күнү буллум, таптыыр күндү күммүт тоҕус муора улаҕатыгар тохсус улуу тумул дьогдьойор саалыгар санаарҕаан санньыйан олорор. Тыый, ол хайдах, хайдаҕый? Күммүт барахсан куруук үөрэ-көтө, күнүм мичик буола сылдьара дии. Туохтан оннук туох хаһыйбытый? Икки да түөрт атахтаахтардыын, көтөр кынаттаахтардыын барылара тэҥҥэ ыйыппыттар. Ааттаах үчүгэй дьүһүннээх үрүмэччи куону бука барыбыт билэбит буолбаат, кинини күн убураары гыммыт, онуоха үрүмэччи куо күммүтүн ытыһынан иэдэскэ сырбаппыт. Күн барахсан онтон саатан хомойон, тоҕус муора улаҕатыгар санаарҕыы олороохтуур. Итини истээт үрүмэччи куону ыҥыртаран ылбыттар уонна ыспакка түүрэйбэккэ сэрэнэн ыйыппыттар: «Үтүө кэрэ дьүһүннээх Үрүмэччи куо, эйиэхэ күн тэҥнээх буолуохтаах этэ, тоҕо кинини хомоттуҥ?» Үрүмэччи Куо дьэрэкээн кынатын чараастык тэлибирэтэн ылбыт. Туохха барытыгар, кимиэхэ барытыгар тэбис-тэҥҥэ сыдьаайдын, сырдаатын диэн төлкөлөөн күнү айбыт сурахтааҕа бу аан дойду муҥур баһылыга Улуу Тойон. Мин чахчы үчүгэй дьүһүннээхпин, онон миигин ким барыта таптыа, таптыан сөп. Оттон мин бырааппын, чохуну хара дьүһүннээҕин иһин ким да таптаабат, оннооҕор күн барытын тэҥҥэ таптыахтаах улуу аналын умнан мин бүрэ бырааппыттан сиргэнэн киэр хайыспыта, чоху муҥнаах хомойон хоргутан дириҥ күөл хараҥа түгэҕэр умсан хаалбыта. Күн онтон кыратык да кыһаллыбатаҕа, мин кэрэ дьүһүммэр абылатан миигиттэн хараҕын араарбатаҕа. Наһаа бардамнык сананан көҥүлэ суох миигин убураан ылаары гыммыта, ол аньыытыгар киниэхэ кинини иэдэскэ сырбаппытым. Күн чахчы күн буоллаҕына ити буруйун билиниэх тустаах. Барыбыт көрөн турдахпытына мин муҥнаах-таҥнаах бырааппын чохуну көхсүттэн убураан ылыахтаах, оччоҕо эрэ мин кинини бырастыы гыныам. Үрүмэччи Куо итинник тылларыттан бары бэркиһээбиттэрэ, хайыахтарай тойон көтөрү эмиэ күҥҥэ ыытарга тиийбиттэрэ. Күҥҥэ көтөн тиийэн Үрүмэччи Куо тылларын тойон көтөр кэпсээн биэрбитэ. Толкуйдуу түһээт, күн барахсан күнэ өппүтэ, буруйун билиммитэ. Икки атахтаахтар, түөрт атахтаахтар, көтөр кынаттаахтар барылара көрөн турдахтарына, мара чохуну көхсүттэн убураан ылбыта. Хап-хара чоху эрэйдээх онуоха үөрэн үҥкүүлээмэхтээн ылбыта. Көхсүттэн дьиримнэс чараас кынат үүнэн тахсыбыта, тоноҕосчут буолан халлааҥҥа өрө көтөн тылыбыраан тахсыбыта. Күн онтон бэттэх туохха барытыгар тэбис-тэҥҥэ сырдыыр, арай хаһан эрэ алҕаһыы сылдьыбытын бэлиэтэ иэдэһигэр эбир буолан, үрүмэччи куо ытыһын суола көстөр. Буркун кэпсээнин кытта тэҥҥэ этин сиэн бүтэрдэ, сытыы быһаҕын биитин наҕыллык сотон баран оҕус кутуруга кыыныгар укта, быһаҕын хаһан да сыгынньахтыы онно-манна бэгдиэ бырахпат, оҕонньор туттар сэбигэр олус кичэллээхтик, ытыктабыллаахтык сыһыаннаһарын Өлөксөөн бэлиэтии көрдө. Оттон оҕонньор уолу эмиэ бэлиэтии көрдө. Күн туһунан номоҕу олус болҕойон иһиттэ эбээт. Ити аата чэпчэки сэлээр чолоҕор буолбатах эбит. Киниттэн кэлин үчүгэй киһи тахсыан сөп. Буркун иһигэр итинник түмүктүү санаата аһылык кэнниттэн Өлөксөөн Тузовканы сүгэн тыаҕа хаама барда. Буркун андаатардарын сүлэ хаалла, 20 андаатары сүлэр да чэпчэки үлэ буолбатах. Тукаам ыраатаайаҕын баҕар бүгүн киэһэ дьоммут кэлиэхтэрэ. Буркун ити дьоммут диэн Чылбыынабы уонна андаатары эттэ. Кинилэр эһэ тардыбыт киһитин илдьэ учаастак киинигэр бөһүөлэккэ киирбиттэрэ, онон 5 хонук устатыгар Буркун Өлөксөөнүннүүн олордулар. 5 хонук устатыгар оҕонньор уолу андаатар туутун угарга, андаатары сүлэргэ үөрэттэ. Хор уол булка дьоҕурдаах буолсу, кыһын бу эргин тииҥнииргэ былааннанар. Билиҥҥитэ сүрэҕэ-бэлэһэ сүрдээх, аҕыйах хонук устатыгар оҕонньор уолу сөбүлээтэ. Оҕото суох эрэйдээх кырдьар сааспар оҕом курдук саныыр доҕордоноору гыннаҕым дуу диэн сэмээр үөрэ санаахтыыр. Өлөксөөн үүтээнтэн тахсан быраатын кытта, бараатын кытта ааны аппатан кэнниттэн одууласта. Бэл хаамардыын ийэтин Маайыстааны санатар. Хараҕа хараҕа эмиэ үкчү, бэл саҥарара да майгылыыр. Маайыстааммын кытта саатар 2-3 сыл бииргэ олорбутум буоллар, баҕар итинник уол оҕолонуом этэ, уоһугар итинник ботугураат, буркун ааны сапта. Тугу эрэ толкуйдуу түһээт, оронун үрдүгэр тоһоҕор тоһоҕоҕо ыйанан турар эргэ бартыбыалын ылла, хара өрбөххө сууламмыт Маайыстаанын хаартыскатын бартыбыалыттан хостоото, хаартысканы ытыһын түгэҕинэн сэрэнэн имэрийдэ уонна оронугар оҥостон олорон чочумча одууласта. Аны ким эрэ киирэн кэлэн бу быһыыбын сиилии саныа диэбиттии аан диэки дьиксинэ көрбөхтөөтө уонна хаартысканы сыллаан ылла. Аас баттахтаах төбөтүн умса тутунна, дириҥник үөһэ тыынаат бүтэҥитик ботугураата. Сэгэрим Маайыстаан, эйигин бэйэҥ истибэккэр, атын да киһи истибэтигэр кистээн сэгэрим диирбин баалаама. Сэгэрим Маайыстаан көрөрүҥ курдук мин баттаҕым хаар маҥан. Онон эн миигин сайын көрөн баран бэлэх билээхтээбэтэҕиҥ сөп буоллаҕа. Онно эн буруйуҥ суох, күн-дьыл эрэ буруйдаах. Билэн баран билбэтэҕэ да буолбут буоллаххына мин эйигин букатын сэмэлээбэппин. Арай, арай курутуйабын эрэ. Ону тугу кистиэмий? Уолгун Өлөксөөнү миэхэ ыыппыккар улаханнык махтанабын. Таҥаралара диэн итэҕэйэрим буоллар бу иһин таҥараҕа бэйэтигэр махтаныам этэ. Таҥара иннигэр буолбатах, бэйэм суобаһым иннигэр сөһүргэстээн туран биири этэбин. Манна даҕатан эттэххэ, билэриҥ курдук миэхэ туох да суох, арай суобас эрэ баар. Суобас баҕас баар. Дьэ онон биири этэбин, сэгэттэйим Маайыстаан, мин бэйэм төһө да кырыйдарбын сүрэҕим кырдьа илик, мин эйигин уруккум курдук таптыыбын. Эн миигиттэн күрээн барбыккыттан биллэн турар билигин да чэ ити хааллын. Эн уолгун Өлөксөөнү төрөппүт уолум курдук саныам, кинини хайаан да үчүгэй киһи оҥоруом. Ити чааһыгар миэхэ эрэн Маайыстаан, Буркун хаартысканы сүрэҕэр хам тутунна. Бу солуута суох быһыыланарбын аны ким эрэ көрөн күлүү гыныа дии санаан куттаммыттыы ол-бу диэки көрүтэлээтэ. Дьэ, уоскуйан хаартысканы эмиэ кичэллээхтик хара өрбөххө суулаата, толкуйдуу түһээт суунуу төттөрү өһүллэ, хара өрбөҕү тимир оһох иһигэр бырахта. Дьааһыгын хасыһан имирдибит кырынаас тириитин булла, хаартысканы ол тириигэ кыһамньылаахтык суулаата уонна бартыбыалыгар төттөрү укта. Халыҥ чэрдээх ытыһынан бартыбыалын имэрийбэхтээтэ. Бу туохтааҕар да күндүргэтэр мала эбээт. Бу тириитэ соролообут эргэ бартыбыалы тоҕо күндүтүк саныа суоҕай, үлэтин-хамнаһын үгэнигэр сырыттаҕына биир улахан мунньахха оройуон ытыктанар дьонун харахтарын ортотугар бэлэхтээбиттэрэ эбээт. Бартыбыалын тоһоҕоҕо ыйаат туох эрэ эппиэттээх дьыаланы оҥорбуттуу сирэйэ сырдаата, бэл туттардыын-хаптардыын эпчимирдэ, түннүк аттыгар олорон араатардары андаатардары сүлэн барда чүмэчитин харыстыыр. Лаппа боруорбутун кэннэ уматынна, эдэр эрдэҕиттэн тиийиммэт-түгэммэт кыһалҕатын билбитэ бэрт буолан тугу барытын харыстыы, кэмчилии үөрэммит. Ол кини кэччэгэйиттэн буолбатаҕын бэйэтэ да билэр. Үөрүйэх буолан андаатары өр гынан сүлбэт. Бу күөл андаатардара олус эмистэр. Була былҕаһан түһэн байтаһын сүөһүнү санаталлар, сорох дьон андаатары сииллэр, бэрт ас диэн хайгыыллар, эмис сылгы этин курдук хоргуннанан буһар үһү. Буркун андаатары сиэҕин санаата буолбат. Быйыл Чылбыынап ыта кинилэри кытта кыстыыр, тыаҕа булчуттары кытта сырыттаҕына баҕар тайахсыт дуу, тииҥньит дуу буолуо диэбитэ. Үүтээн иннигэр уйа туттан уйа тутан биэрбиттэрэ онно баайыллан сытар. Буспут андаатар этин буһуурҕаан сиир. Ол ыт таһырдьа тугу эрэ үрүөх буолан иһэн ах барда. Били уол батыһыннаран барбатах буоллаҕа. Уола санаппата даҕаны, саатын таҥнары сүгэн киирэн кэллэ. Туохтан эрэ долгуйбут көрүҥнээх. Оҕом хата хараҥара илигинэ эргилиннин, туох да булка түбэспэтиҥ дуо? Улахан булка түбэһэн баран табыллыбатым. Бай, ол Байанай туох булду биэрэ сыста? Иннибинэн сүүрбэччэ эрэ хаамыылаах сиринэн аарыма тайах атаралаан ааста. Барахсан сылдьаахтаатын. Мин тулуйбакка үллэр быарыгар кыҥаан баран ыттым, арааһа таптарда быһыылаах, дьигис гынна да кыһаллыбакка атаралыы турда. Өлөксөөн, сыыһа быһыыламмыккын, көҥүлэ суох эрээри, мааны кыылы хойобуллаппыт буоллаҕына, барахсан төһө эрэ эрэйи көрөөхтүүр, буркун сирэйэ улаханнык ыалдьыбыт киһи сирэйигэр майгылаата. Бу оҕонньор тайах оннугар бэйэтэ хойобул буолбукка дылы долгуйдаҕа сүрүн Өлөксөөн иһигэр оҕонньору сэмэлии санаата, ону таһыгар быктарбата. Кырдьык сыыһа быһыыланным быһыылаах, улахан булка маҥнайгы түбэһиим, онон ыппыппын бэйэм билбэккэ хааллым. Буркун тугу да саҥарбата, хомойбуттуу киэр хайыста. Өлөксөөн тас таҥаһын устубакка сыҥаһа оронугар тиэрэ түһэн сытта, икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыһынна уонна саҥата суох үүтээн үрдүн одууласта. Оҕонньорун кытта кэнникинэн өйдөспөттөрө үксээн барда. Иччитэх тыа быыһыгар олорор эрээри, сокуон хараҕын тутуһара бэрт. Ким кэлэн манна кинини хонтуруоллуой, этэргэ дылы манна эһэ эрэ борокуруор. Хата оҕонньорун ону билиммэт, сокуону да, сиэри-майгыны да кыратык кэһэ түһүөн суобаһа ыалдьар үһү. Тыла эрэ суобас, көнөтүттэн өлүөх сордоох. Көнөтө бэрт буолан бу намыһах кыараҕас үүтээҥҥэ иччитэх тыа быыһыгар бүгэн олордоҕо. Судаарыстыба баайын хаҥатыһабын диэхтиир. Ол хаҥатыһан Бэйэтэ уһун сонноммута суохха дылы, бэл киһилии бэргэһэтэ суох, түүтэ соролоон бүппүт тииҥ өрөҕөтө бэргэһэ дуомнаах. Атыттар кистии-саба кииһи да кистэнэллэр, оттон андаатары баҕас. Бу оҕонньор биир эмэ андаатарыс бэйэтэ да туттуох, атын дьоҥҥо да атыылыах чинчитэ суох. Атыылаа диир эбитэ буоллар өһүргэниэх үөхсэн туруох быһыылаах. Дьэ дьикти оҕонньор. Өлөксөөн ийэтин тылын ылынан бу оҕонньорго таах кэлээхтээбит дуу, киниттэн тугу да туһаныа суох. Туһаныахтааҕар бу хара тыаҕа чуҥкуйан өлүүһү, билигин өссө чуҥкуйан илик. Билиҥҥитэ киниэхэ манна барыта сонун дьикти. Сотору сонурҕаабыта ааһара биллэр, оччоҕо мантан күрүүрүгэр эрэ тиийэр. Манна кэллэ кэлээт түүлээх бөҕөнү бултаан кэбэхтээн барыах курдук санаабыта, онтуката ханна баарый? Өлөксөөн санаатыгар үүтээн ордук намтыырга, ордук лүҥкүрэргэ дылы гынна. Сүлүллүбүт андаатар ыытын сытынан аҥылыйар, манна тыына хаайтарыыһы. Ойон тураат таһырдьаны былдьаста. Киэһээҥҥи халлаан санаарҕаабыт киһи сирэйинии күлүгүрбүт, мастар сибилигин этиспит дьоннордуу дьэбин уоһан, барыһан тураллар. Били ып-ыраас хаар билигин түннүгү тыыхайдыыр кирдээх баатаҕа майгылыыр. Өлөксөөн тыа устун иннин хоту бэйдиэ барда. Хаар халыҥыы илик, онон хаамарга чэпчэки, бардаҕын аайы тыа мастара улам хойдон, үрдээн иһэргэ дылылар. Лаппа боруорда, кэбис, төннүүһү. Уол саҥата суох таһырдьа тахсан барбытыттан буркун дьиксиннэ. Дьаабал өһүргэннэ быһыылаах, таах саҥардым дуу, Ол эрээри сыыһа быһыыламмытын саҥарбакка хааларым хайдах хатаныай? Киниэхэ үчүгэйи эрэ баҕарабын эбээт. Сыыһатын, алҕаһын тута этэн биэрэн, хараҕын арыйдахпына эрэ киниэхэ бэйэтигэр үчүгэй буолуо. Оччоҕо мин да суобаһым ыалдьыа суоҕа. Ол кэриэтэ өһүргэннин. Өһүргэннэ түһэн баран өйдөөх киһи буоллаҕына алҕаһын бэйэтэ өйдүө. Кинини үчүгэй киһи оҥоруом диэн Маайыстааммар бигэ тылбын биэрбитим дии. Ол тылбын толордохпуна эрэ кырдьар сааспар тиийэн бэйэбиттэн бэйэм кэлэниэм суоҕа. Бэйи, бу оҕо өр буолла. Өчөһүгэр тэптэрэн аны Буркун итинник саныы-саныы чэпчэтинэ таарыйа таһырдьа таҕыста. Тула им-дьим, ыттара ыксары түүрүллэн баран уйатыгар утуйа сытар. Уол биллибэт, аҕата суох иитиллэн атаах өһөс өһүргэс буоллаҕа. Буркун үүтээнигэр киирэн чүмэчитин уматта, түннүк сэҥийэтигэр уурда. Чүмэчи түннүккэ сандаарарын көрдөҕүнэ уол баҕар түргэнник үүтээнигэр төннүө. Оҕонньор тугу да гыныах санаата кэлбэтэ. Орунугар сытыан баҕарбат, тулуйан өр олоруо да суох. Тэһийбэккэ оһоҕун отунна. Оһох Хоротуттан хараҥаҕа кыым ыһыахтанара ыраахтан көрүөххэ олус үчүгэй буолар. Өлөксөөн ону көрдүн. Буркун тимир оһоҕун иннигэр нөрүйэн олорбохтуу түһэн эмиэ таһырдьа таҕыста. Тыаһы-ууһу иһиллээтэ им-дьим. Халлааҥҥа сулустар бачыгыраабыттар, тыа үрдүнэн кэлтэгэй ый тахсыбыт. Бу оҕо ыраата баран аны мунан хаалаарай? Дьэ бэрт доҕоор. Буркун үүтээнигэр нүксүччү туттан киирдэ, тугу да гыныан булбата, аралдьыйаары мааҕын сарсыарда оһох аттыгар чууркаҕа ириэрэ уурбут куобаҕын сүллэ. Оҕом куобах этин сөбүлүүр, куоракка мантан күн аайы көстүбэт. Куобаҕы эттээн тимир оһоххо буһара уурда, таһырдьа атах тыаһа чугураабытыгар сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээн ылла. Буруйдаах киһилии ааны сэрэнэн аһаат, Өлөксөөн киирэн кэллэ, саҥата суох аа-дьуо сыгынньахтанна. Тимир оһох иннигэр төбөтүн төҥкөтөн турбахтаата, оргууй эттэ: «Аҕаа, Буркун ити тылы истээт тоҕо эрэ дьик гынна, сыыһа иһиттим дуу диэбиттии уол диэки көрбөхтөөтө: «Аҕаа, миигин бырастыы гын» Буркун эдэригэр түспүттүү талах олоппостон имигэстик ойон турда, Өлөксөөнү моонньуттан кууста уонна төбөтүттэн сыллаата: «Оҕом, оҕокком, аҕаа, мин буруйбун билинэбин, сыыһа быһыыламмыппын». Хор бу киһи тыла, дьиҥнээх киһи эрэ алҕаһын аһаҕастык билинэр, үүтээн иһэ сырдырга дылы гынна. Бу аар тайҕа быыһыгар кинитээҕэр дьоллоох киһи суоҕун курдук буркун санаталаата. Тоҕоостоох түгэн дьэ түбэстэҕэ дии санаан өртөн ыла хаһаана сылдьарын ыйытаары уол диэки көрүтэлээтэ уонна сэрэнэн ыйытта: «Тукаам, тугу кистиэмий? Куоракка үөскээбит оҕо куоратын ахтан аҕыйах хоноот төннөөрү тиргиллиэ дии санаабытым. Өлөксөөн туох эрэ дьиибэни оҥорбутун туттарбыт оҕочоонуу умса көрдө. Чахчы чахчы арыт манна тэһийбэппин, куораппын ахтабын, ол эрээри куоракка төннөрүм сатаммат. Бай, ол туох эрэ буруйу оҥорбут киһиэхэ дылы, куоракка төннөрүн тоҕо сатамматый? Өлөксөөн маҥнай кубарыс гынна, онтон сирэйэ кытаран хаалла, тугу да хоруйдуон булбата. Мындыр оҕонньор ону бэлиэтии көрдө, кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытыан санаталаата. Ол эрээри биир кыараҕас үүтээҥҥэ кыстыахтаах дьон бэйэ-бэйэлэрин хайаан да толору билсэллэрэ наадалааҕын өйдөөн иккиһин ыйытта: «Тукаам, мин көрдөхпүнэ эн туох эрэ кистэлэҥ ыар санааҕа баттата сылдьар курдуккун. Түүн өр утуйбакка сытаҕын, арыт оргууй үөһээ тыынаҕын. Ити Жора диэн кимий?» Өлөксөөн бүргэһинэн тэһэ астарбыттыы ходьох гына гынна уонна саҥа аллайда: «Эн Эн ону хантан билэҕин? Жора, диэн ыһытаабытынан бөөлүүн ороҥҥор олоро түстүҥ. Өлөксөөн бу дьикти оҕонньортон тугу да кистиир сатамматын уонна кыаллыбатын даҕаны өйдүү түстэ, оронугар саҥата суох олорбохтоот үөһэ тыынна. Буркун Пудович, мин мин эйиэхэ кэпсээтэхпинэ эрэ санаам чэпчииһи. Чахчы мин дууһабын биир ыар санаа күнүс да түүн да ыга баттыы сылдьар. Ол иһин да, тукаам барытын миэхэ кэпсээ, биллэн турар миигин эрэнэр, итэҕэйэр буоллаххына. Өлөксөөн арыт баты бөтөн ыла-ыла дууһатын ыар кистэлэҥин кэпсээн биэрдэ. Кэпсээн бүтээт ыарахан сүгэһэри санныттан илгибиттии сананна, буркун саҥата суох олорбохтоон, санньыардык эттэ: ити туһунан букатын умна сатаа. Төрдүс. Түөрт саастаах тайах дьыбар сарсыарда от үрэх кытылын бата талахтаан сиэбитэ, кырыарбыт талах хабархай амтаннаах лабаата олус да минньигэс этэ. Тото-хана аһаан баран, күнүс сырыынньа сыыры дабайан тахсан ойуур иһинээҕи ырааһыйаҕа сынньана, таалалыы сыппыта. Бу эргин кини төрөөбүт ыыра этэ. Онон барыта киниэхэ күндүтүк көстөрө. Ол үрэххэ үтэн киирбит хойуу титириктээх тумулга быйыл күһүн муоһун ыаһаммыта, ыаһыммыта. Муоһун аалыммыт сонос титириктэрэ хатырыктара сулланан билигин да кылбаһан көстөллөр. Кинилэр аттыларыттан аттыларынан арыт аастаҕына бэйэтин сыта баччааҥҥа диэри таныытыгар биллэр эбээт. Бу эргин кини Кинини бары билэллэр. Манна олохтоох кырдьаҕас суор ордук билэр. Күтүр тоҕо эрэ саҥата суох үрдүнэн суксуйа көтөн ааста. Ити суору тайах сөбүлээбэт. Түөрт сыллааҕыта ийэтэ кырдьаҕас тайах кинини мантан тус хоту эҥэлдьийэр киэҥ толоон кытыытыгар төрөппүтэ. Тайахчаан сэтиэнэх окко түһээт аан маҥнай билбитэ диэн ийэтин амарах, сылаас сыт этэ. Ол сыкка бу аан дойду бары кэрэтэ, күндүтэ баар этэ. Ол сыт кинини туохтан барытыттан көмүскүүр, араҥаччылыыр, модун күүстээх курдуга. Ол сыт өссө мэйиини туймаарытар, минньигэһинэн дыргыйара. Тайахчаан икки илин атаҕар нэһиилэ титирэстээн турбута уонна үүт сытынан сирдэтэн ийэтин эмиийигэр тардыспыта. Ийэ эмиийэ хайдах курдук сымнаҕаһай, таҥалайыгар сылаас үүт тыккырыы тыкпыта, эмэн сообурҕаттаҕын аайы этин сааһынан абыраллаах сүүрээн сайа сүүрэн барбыта. Тото эмээт ийэтин сылаас өрөҕөтүгэр сыстан утуйан хаалбыта. Аччыктаан уһуктан кэлбитэ, киэҥ мэндээр толоон уҥуоругар туох эрэ кып-кыһыл төп-төгүрүк күлтэйэн көстөрө. Тайахчаан куттанан ийэтин диэки көрбүтэ. Ийэтэ кыһаллыбат этэ, онтон холкутуйбута. Куттамматын биллэрээри күлтэҕэр төгүрүк диэки атыллаабыта, сүһүөҕэр уйуттуммакка умса хоруйбута. Ийэтэ кинини амарахтык муннунан кэйбитэ. Онуоха иккиһин ойон турбута, моонньун уһатан, саллаҕар төбөтүн хантатан, күлтэҕэр төгүрүгү одуулаан турбута. Ити туохтааҕар да абыраллаах күн барахсан буоларын кэлин билбитэ. Ол түгэнтэн ыла күн тахсыытын хас төгүл көрбүтэ буолуой, төрөөбүт толоонун уҥуор күн күөгэйэ ойон эрэрин көрдөҕүнэ куруук ийэтин саныыр. Бүгүн эмиэ ол толоон кытыытыгар туран күн тахсыытын көрбүтэ. Уҥуоргу оруктаах тиит кэнниттэн кини кылбайан көстүбүтэ. Оруктаах тиит аттыгар турар суон тииккэ халбарыйбыта, ол тиит ачаанык кардыар сөксөллөр боруллуо уйата эмиий курдук тэтэрбитэ. Тайах онтон сиэттэрэн ийэтин өйдөөн кэлбитэ. Ийэтин көрбөтөҕө ыраатта, быйыл сайын толоон ортотунан былырыыҥҥы тугутунан батыһыннаран сиэлэн ааспыта. Кини диэки кынчайан да көрбөтөҕө, эдэр тайах ону соччо аахайбатаҕа, тулатыгар минньигэс сүмэлээх, хойуу сэбирдэхтээх талах элбэх буолан наһаа тот этэ эбээт. Арай күлүмэн аһыыр да түгэн биэрбэккэ муҥнуура. Ийэтэ Ханна итинник тиэтэйбитин сэрэйбитэ, мантан чугас, ойуур ортотугар дириҥ дүөдэ баар. Ийэтэ күлүмэнтэн күрэнэн ол дүөдэ тымныы уутугар киирэн сытаары сиэлэ турдаҕа. Түөртээх тайах ол дүөдэ диэки тамайа сиэлбитэ, сэрэйбитин курдук ийэтэ тугутунуун дүөдэҕэ киирэн сыталлара. Кута отун быыһыттан даллаҕар кулгаахтара быгаллара. Ийэтэ кинини көрөөт билбитэ да чугаһаппатаҕа, сөбүлээбэтэхтии төбөтүн быһа илгистибитэ. Эдэр тайах турбахтыы түһээт, хомойон ойуур түгэҕин диэки хаампыта, барбахтаат кэннин хайыспыта, ийэтэ моонньун уһатан кинини сайыспыттыы одуулуура, ийэ барахсан амарах, чуумпу, санньыар харахтара эдэр тайах сүрэҕэр үгүс да үчүгэй өйдөбүллэри уһугуннарбыттара. Билигин бу төрөөбүт толоонун уҥуоруттан кыһыҥҥы күн кытара тахсан эрэрин көрөөт эмиэ ийэтин өйдөөн кэлбитэ. Ийэтэ үрэх баһынааҕы от атын толооҥҥо кыстыырын билэрэ, муҥ саатар ыраахтан ийэтин хайаан да көрүөн баҕарбыта. Сарсыарданы быһа тото аһаабыта, онтон күнүс минньигэстик утуйан ылбыта, киэһэлик ийэтин санаабытын уһуктубута. Ол санаата тэһэ кэйэн, ойон турбута, сиһи быһан ийэтэ турар толоонун диэки атаралаабыта, икки дириҥ аппаны туораабыта, туора охто сытар тииттэри үрдүнэн олус чэпчэкитик атыллыыра, сыгынах анныгар кирийэ сытар куобахтар Киниттэн куттанан хаста да туора ойбуттара. Аппа сыырын туорат тамаралаан тахсаат бэс чагда устун сиэлбитэ. Чэбдик тыал хаҥас өттүттэн үрэрэ. Эмискэ уҥа өттүгэр уот сиэбит чөҥөчөҕүн курдук туох эрэ хараарыс гыммыта, ол чөҥөчөх хамсыырга дылы гыммыта, туох эрэ тыаһа мутук тосторунуу тас гыммыта. Уҥа бүөрүн туһунан туох эрэ тигээйи курдук тикпитэ, ону кыһаллыбакка сиэлэрин кубулуппатаҕа, арай иһин түгэҕэр итийэн барбыта. Таныытыгар итии хаан сыта биллибитэ, бөлкөй ычык быыһыгар тохтоон тыын ылбыта, бүөрүн туһуттан ип-итии хаан сыыйыллан маҥан хаарга тохторо, уулаах отон сүмэтин туох эрэ хаарга таммалаппытын санатара. Эдэр тайах хойобул буолбутун өйдөөбүтэ, бүөрэ өрөҕөтө ньиргийэн ыалдьан барбыта, уҥа атаҕа көһүйэн хаалбыта, тоҕо эрэ мөлтөөбүт курдуга. Урут хаһан да маннык мөлтөөбүтүн өйдөөбөт, бэл биирдэ икки бөрөттөн куотан күнү быһа атаралыы сиэлбитэ да маннык илистибэтэҕэ. Сиэллэҕин аайы сэниэтэ өссө эбиллэн иһэр курдуга. Эдэр тайах эмискэ иҥэтин ханаабыта, сүрэҕэ минньигэстик ньөлүйбэхтээн ылбыта уонна туох баар күүһүнэн иннин хоту сиэлбитэ. Тугун дьиктитэй, уҥа атаҕа үктэннэрбэт буолбут, өрөҕөтүн өрт уота төлөнүнэн хаарыйбахтыыр курдук, иһэ бүөрэ бүтүннүүтэ кутаа уотунан салаһар. Кыайан сиэлиэ суох буолан хаамарыгар тиийбитэ. Уҥа буута төрүт куҥ санньылыкы буолбута, онон үс атаҕынан эрэ дугунара, ыарыытын тулуйбакка сотору-сотору тохтуура, хаар үрдэ хараҕар кытарбахтаан көстүтэлиирэ, эмискэ үрдүгэр суор хатаннык кыламмыта. Ити кини билэр кырдьаҕас суора этэ. Ити обот соллоҥу куруук сөбүлээбэт этэ, билигин улаханнык абааһы көрө санаабыта. Кыһытыан иһин суор киниттэн төрүт арахсыбатаҕа, кыратык көтө-көтө иннигэр маска олороро, иҥсэлээхтик хааҕыргыыра уонна кыҥнайа-кыҥнайа хаарга кытарар тайах хаанын кыҥастаһара. Сытыы тумса кырыктаахтык кылбачыйара. Ити суор тумса тымныытык килбэчиҥнээбитин көрөн эрэ баран, эдэр тайах ыараханнык бааһырбытын өйдөөбүтэ. Ити хара суор мээнэҕэ Кинини сойуолаабат, бука сотору сэниэтэ эстэн өлөрүн күүтэн эрдэҕэ. Ол эрээри өлөр туһунан саныан да баҕарбатаҕа. Бу таптыыр көҥүл тыатын букатыннаахтык быраҕан хайдах хара суор аһылыга буолан өлөн тыылла сытыай? Кини ийэтин көрүөхтээх эбээт. Сүрэҕэ тэһэ кэйэн ыалдьан ылбыта. Ийэтин хайаан да көрүө. Ийэтин хаан урулуу сыта баҕар кинини үтүөрдүө. Тайах эрэйдээх иннин хоту хааман испитэ букатын бытаарбыта. Хойуу иһирик ортотугар киирэн сыта түспүтэ, мэйиитэ туймаарыйан икки хараҕын быһа симпитэ. Кини хараҕар төрөөбүт киэҥ толооно тумарыктыйан көстүбүтэ, толоон уҥуор оруктаах тиит чыпчаалыттан тирэнээт, сүүнэ улахан күн күөгэйэ ойон эрэрэ. Тэп-тэтэркэй сардаҥата ийэ тайах үрдүн арҕаһын килэбэчиппитэ, талахтар, ыарҕалар кыраһалаах лабааларыгар сугун минньигэс сүмэтин аҕаабыта, ийэ тайах амарах хараҕар күн тыкпыта. Күн уота кини ыраас хараҕыттан тыгыл тыргыллар курдуга. Үрдүгэр кынат тыаһа куурҕаабытыгар бааһырбыт тайах хараҕын аспыта. Кырдьаҕас суор аттыгар олороро, оботтоох харахтара иҥсэлээхтик чаҕылыһаллара, күөх аалыктаах сытыы тумса мааҥытааҕар ордук кырыктаахтык килбэчийэрэ, кыҥначчы туттан тайах эрэйдээх бүөрүн хааннаах бааһын чыпчылыйбакка дулуура. Хаантан тэтэрбит хаары тоҥсуйбахтаабыта уонна иһин түгэҕиттэн идэмэрдээхтик хааҕырҕаабыта, бэлэһэ ынырык баҕайытык кытар-кытар гыммыта, эдэр тайах төбөтүн быһа илгистээт тура сатаабыта. Бу кырдьаҕас суортан өлөр өлүүттэн куотуох тустаах эбээт. Өрүтэ үнүөхтээбитэ уонна умса хоруйбута. Боллостугас уоһунан сымнаҕас хаары уоппута, тымныы хаар уоһун хаарыйбытыгар хараҕа сырдаабыта, күүс эбиллэргэ дылы буолбута. Иккиһин өрүтэ үҥүөхтээн туран кэлбитэ, байааттаҥныы-байааттаҥныы иннин хоту хаампыта, суор абарбыттыы кыламмыта, өрө көтөн күөдэлэнээт, суон тиит алын мутугар олорбута. «Өлө оҕус, умса түһэ оҕус» диэн кырыырдыы хааҕырҕаа да хааҕырҕаа буолбута, тайах уоһун мунньаҥнанаат кини диэки өһүөннээхтик көрөн ылбыта: «Хара суор хааҕырҕаама, өлүөм суоҕа, эйигин үөрдүөм суоҕа» хараҕынан киниэхэ итинник эппитэ: «Син биир сотору өлүөҥ, эн хараххын син биир сотору тобулу тоҥсуйуом, хараҕыҥ минньигэс уутун иҥсэлээхтик оборуом, өһөххүн ыйыстыам». Суор бэлэһэ кытараҥныы-кытараҥныы хаста да кыламмыта. Тииттэр төргүү лабааларыгар түһэ-түһэ тайаҕы өһөстүк батыспыта. Куһаҕаннаппыт тайах өлө охсон биэрбэтиттэн кыйаханара, ол эрээри тулуурдаахтык күүтэрэ. Киэһэ буолбута, ыркыйга модьугу куобаҕы үүрэн бүтэҥитик «һуу, һуу» диирэ иһиллибитэ. Оо, модьу атах обургу кыһалҕата суох төрөөбүт тыатын устун килбэҥнии көтө сырыттаҕа. Нэлбиҥнии Киниэхэ ымсыыран тайах эрэйдээх иһин түгэҕиттэн дириҥник ынчыктаабыта, иккитэ үстэ атыллаат сытынан кэбиспитэ, били оҕо эрдэҕинээҕитин курдук моонньун ньолботоот хараҕын быһа симпитэ, хараҕар эмиэ төрөөбүт киэҥ толооно тумарыктыйан көстүбүтэ, оруктаах тиит лабаатын быыһыттан сүүнэ улахан дөлүһүөн сибэккитэ тэтэрэ тыллан эрэрэ, оо, ити төп-төгүрүк чап-чаҕылхай күн барахсан эбит, тугун дьиктитэй, тайах саҥа төрөөбүт тугут тайахчааҥҥа кубулуйан хаалбыта, күнү көрөөт ойон тура сатаабыта, сүһүөҕэр уйуттубакка умса хоруйбута. Кини аттыгар дыраҕар атахтарын аччаччы үктээн ийэтэ турара, оҕотугар хараҕынан амарахтык мичээрдиирэ, сылаас үүт сытынан минньигэстик аҥкыйара. Тайахчаан ийэтин диэки үҥүөхтээбитэ, ынырык ыарыы бүөрүн туһунан ньиргийбитигэр эдэр тайах хараҕын аспыта. Ийэтин оннугар кини аттыгар куурбут тиит барыйара. Тиит ортоку мутугар кырдьаҕас суор хамсаабакка харааран олороро, тайах хараҕын аспытыттан хомойон абаран, кэһиэхтээхтик хааҕырҕаабыта: «Бу үөдэн өлө илик эбит, хара сорум хаа-хаа!» Тайах өлүөн баҕарбатаҕа, ыараабыт төбөтүн нэһиилэ көтөхпүтэ, тулатыгар кырыарбыт титириктэр им-дьим тураллара. Эмискэ Кырыалара дьэрэлийэ чаҕылыйа оонньообуттара, ити халлааҥҥа ый тахсыбытын бэлиэтэ буоллаҕа. Ый өссө да туола илик этэ, онон мөлтөхтүк симиктик сырдатара. Ый уота чап-чаҕылхайа буоллар, тайах эрэйдээх өлөн эрэрин ордук сытыытык өйдүөх этэ. Кэлтэгэй ый санаарҕаабыт уота өлөн эрэр тайах санаатыгар толору ый чаҕылхай уотунааҕар ордук кэрэ, ордук сымнаҕас курдуга. Эмискэ кэри-куру чуумпуну уолутан чугас Бөрөлөр улуйбуттара. Кинилэр тайаҕы сонордоон иһэр быһыылаахтара. Өлөр дьиппиэр чааһа тирээн кэлбитин тайах, дьэ, дьэҥкэтик өйдөөбүтэ. Хараҕыттан икки бөдөҥ таммах күлүмүрдээн хаарга түспүтэ. Бөрөлөр чугастарын билэн кырдьаҕас суор өрө көппүтэ, куурбут тиит чыпчаалыгар олорбута. Иһирик быыһынан икки хара күлүк эрэҥнэспиттэрин көрбүтэ. Ол күлүктэр уунан устар курдук букатын тыаһа суох сундулуһаллара. Сотору манна хаан ыһыах ыһыллыахтааҕын суор билбитэ. Үөрэн соллоҥ харахтара тырымнаспыттара, эрдэттэн өлүгү тоҥсуйаары оҥостунан сытыы тумсун мутукка аалыммахтаабыта. Күлүктэр тиит анныгар сундулуһан кэлээт тохтообуттара. Ити тыһылаах атыыр бөрөлөр этилэр. Атыыра ити суор курдук кырдьаҕас уонна аарыма. Тыһытын диэки хайыспыта, кулгааҕар тугу эрэ сибигинэйбитэ. Тыһыта мичээрдээн аһыытын кэлэппитэ, маҥан аһыылара ый симик сырдыгар сытыы быһах курдук кылбас гыммыттара. Өлөөрү ыарыыланан сытар тайаҕы тула иккиэн төгүрүйэ хаампыттара, атыыра инниттэн, тыһыта кэнниттэн түһээри үөмэн ньылбыйбыттара. Тайах тиһэх түгэнигэр диэри олох иһин охсуһарга быһаарыммыта. Баар-суох күүһүн түмэн атаҕар турбута. Түөрт салаалаах муоһун тоһуйа күрдьүөттээбитэ, хааннааҕынан хаһылыччы көрбүтэ. Кини суостаах көрүҥүттэн бөрөлөр дьулайбыттара, атыыр бөрө чугурус гыммыта. Бэһис. Буркун уонна Өлөксөөн сарсыарда эрдэ турдулар. Уол тайаҕы ыппыт сиригэр тиийиэхтэригэр диэри халлаан сырдаата. Былыттаах буолан күн көстүбэт. Оҕонньор саата суох, арай тирэнэригэр тайах мастаах. Уол тозовкатын сүгэ сылдьар. Хатыҥнар төбөлөрүгэр куртуйахтар утуйан олороллор. Ыраахтан көрдөххө лабааларга хара бэргэһэлэр ыйаммыттарын курдук. Эрдэһит тииҥ үрэххэ аһыы киирбит суола маҥан хаарга тыргыллар. Кини суолун кырынаас быһа охсон ааспыт ойуур саҕатыгар ыарха быыһыгар бочугурас уонна куруппааскы суола тыс этэрбэс оҕуруо оһуорун курдук бачыгырас, тайах таптаран баран атылын уларыппакка тамайа турбут, балачча барбахтаабытын эрэ кэннэ хаарга хаана таммалаабыт, син биир уруккутун курдук киэҥ-киэҥник буурдаабытынан буурдаабытын кубулуппатах, хаарга хаан таммаҕа улам-улам хойдон истэ. Биир сиргэ элбэхтик ыһыллыбыт, ол кэнниттэн тайах эрэйдээх дьэ чычаарбыт, атыла улам кыараан барбыт. Сиэлэрин ууратан хаамар буолбут, биир дириҥ аппаны туораан тахсыбыт, аппа үрдүн үрдүк соҕус сыырын дабайалларыгар оҕонньор сылайда, көлөһүн аллан бэргэһэтин сэгэттэ, тукаам сынньана түһүөх. Силистэри түөһүллэн туора охто сытар суон маска олордулар, оҕонньор түөһүн тылынан тайаҕар тирэнэн бөтүөх тайаҕар тирэнэн бөтүөхтүүр. Бу кырдьаллара диэн кырдьык кырыыс буолар эбит, аҕыйах сыллааҕыта маннык сыырга ходьойо хааман тахсарым. Эн сааскар сүһүөҕүм кычыгыланан сыырга сүүрэн тахсар идэлээҕим. Билигин бу кыра сыыры дабайбыппар сүрэҕим айахпынан тахсыах курдук буолла. Сылайбыт буоллаххына төннүөх, тукаам, тайахпыт чэпчэкитик бааһырбыта биллибитэ буоллар, төннүөххэ да син этэ. Ыарыылана түһэн баран үтүөрүөх этэ буоллаҕа дии. Ону баара барахсан куһаҕаннаппыт чинчилээх. Тыа мааны кыыла эрэйдэнэн өлөрө табыллыбат. Өлүгэ, суор, кукаакы аһылыга буолара эмиэ хомолтолоох. Чэ хаамыах. Оҕонньор сылаата ааһа охсубутунуу чэпчэкитик турда, тайахтара иһирик иһигэр сыппыт. Хаана халыйан хаары ириэрбитэ килэччи тоҥмут. Көһүйээри ыксаан тураары умса хоруйбут суола хаарга көстөр. Оҕонньор төбөтүн быһа илгиһиннэ. Барахсан муҥу да көрөөхтөөбүт, олоруон тыыннаах буолуон төһө эрэ баҕараахтыыр. Ити өлөр өлүүттэн куота сатаан иннин диэки дьулуһар. Атын харамай эрэйин-муҥун дьоннор бэйэбит киэнинэн өйдүүргэ хаһан үөрэнэбит, Буркун бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии итинник кигинэйдэ, ыараханнык үөһэ тыынна. Өлөксөөҥҥө көхсүнэн эргилиннэ уонна эмиэ суоллаабытынан барда. Тайахпыт үрэх баһын диэки барбыт эбит. Үрэх тоҕойугар тумул баар, ону быһа охсон ааспата биллэр. Хайаан да сытан ыарыыланыа, биһиги онно быһа барыах, суолун үктээн истэхпитинэ бүгүн ситиэхпит суоҕа. Оҕонньор тус хоту диэки сапсыйан кэбистэ. Бэс чагда устун сэргэстэһэн хаамтылар. Уол бэйэтин буруйдааҕынан ааҕынан тугу да саҥарбат. Оҕонньор эмиэ балачча саҥата суох хааман истэ. Тукаам, иҥсэтиттэн эстибит элбэх, ити туһунан оҕо сылдьан биир остуоруйаны истибитим. Былы икки ини-биилэр улахан уус дьоннор олорбуттар. Кинилэр ынах да сылгы да баайдара суох, арай биирдии чохороон сүгэлээхтэрэ. Ол сүгэлэринэн уһанан айахтарын иитэллэрэ. Ииттэллэрэ. Кыра балаҕаҥҥа дьукаах олороллоро, күһүн муус тоҥмутун кэннэ убайа көлүйэтигэр түннүк мууһа ыла киирбит, мууһу суораары төлө тутан сытыы чохороонун ойбоҥҥо түһэрэн кэбиспит. Ойбон дьайыгар дьайыҥар сөһүргэстээн олорон уу иччитэ Уукун оҕонньортон чохороонун төнүннэрэригэр көрдөспүт. Онуоха ойбон түгэҕиттэн Уукун оҕонньор икки илиитэ эрэ быкпыт, хаҥас илиитигэр көннөрү чохороон, уҥа илиитигэр үрүҥ көмүс чохороон күлүмнүүрэ. Уу иһиттэн ньиргиэрдээх саҥа иһиллибит: «Нохоо, бу икки чохороонтон хайаларын ылаҕын?» Ууккун оҕонньоор, мин үрүҥ көмүс чохорооҥҥо ымсыырбаппын, бэйэм көннөрү чохорооммун төннөр. Онуоха уу түгэҕэр күлэр саҥа иһиллибит уонна били ууттан быкпыт илии уолга чохороонун быраҕан биэрбит. Уол ол чохороонун уруккутун курдук уһана сылдьыбыт. Хас да хонон баран аны быраата көлүйэҕэ кыһын иһэр муустарын ыла киирбит. Уол мууһу суора туран чохороонун мүччү тутан чардаакка түһэрэн кэбиспит. Чардааты өҥөйөн туран үөгүлээбит: «Уу иччитэ уукун оҕонньоор, ньамах окко умса түһэн сытан утуйа сытыаҥ дуо, чохорооммун сип-сибилигин таһааран кулу». Уу күллүгүрээн ылбыт уонна Ууккун оҕонньор икки илиитэ эрэ быкпыт, бииригэр көннөрү чохороон дьиримниирэ, иккиһигэр кыһыл көмүс чохороону кылбачыйара. Уу түгэҕиттэн ньиргиэрдээх саҥа иһиллибит: «Нохоо, бу икки чохороонтон хайаларын талаҕын?» Уол кыһыл көмүс чохорооҥҥо ымсыыран уҥуоҕа халыр босхо барбыт, харахтара соллоҥнук тырымнаспыттар кыһыл көмүс чохороону харбаан ылбыт. Чохороон ыараханын уйбакка ууга төбөтүнэн умса түспүт. Дьэ ол курдук кыһыл көмүс чохороон дьаакыр буолан иҥсэлээх эрэйдээҕи уу түгэҕэр тимирдибит. Улахан уус иҥсэтиттэн өлбүт. Иҥсэтэ суоҕа буоллар улуу уус буолуох этэ. Убайа бэйэтин сытыы чохороонунан бар дьонугар балаҕан бөҕөнү тутан абыраабыт, арай бэйэтэ киһилии дьиэтэ-уота суоҕа. Кырдьан кыайан уһаммат буолбутун кэннэ бар дьону көмөлөөн киниэхэ үчүгэйкээн дьиэни тутан биэрбиттэрэ. Кини тойон өһүөтүгэр үйэлээх сааһыгар уһаммыт сытыы чохороонун батары саайбыттар. Уус оҕонньор өлөрүгэр бу ол чохороонун одуулуу сытан дьоллоохтук мичээрдээбитинэн өлбүтэ үһү. Буркун остуоруйатын кэпсээн бүтэрээт Өлөксөөн диэки көрдө, уол төбөтүн умса тутунна. Оҕонньор сэрэйбитин курдук тайахтара үрэх тумулун хоонньугар өр сыппыт, хаана манна соччо халыйбатах. Хаана аны иһигэр тохтор буолбут, тыына быстара чугаһаахтаабыт. Буркун бүтэҥитик ботугураата, сынньана түһээт салгыы суоллаатылар. Тайахтарын атыла төрүт кыараата сотору-сотору туран тыын ыла түһэр буолбут. Бай, Бөрөлөр хаарга бадьаралаабыттар, хойобул тайаҕы сонордообуттар, оо, аар тайҕа дьарҕалара хааннаах ыһыаҕы ыстахтара. Чаас кэриҥэ хаампыттарын кэннэ ыркый быыһыттан суор ыадастан көтөн таҕыста. Моҥкурдаабыт буоллаҕа аччыктык кыламмата, бэл ырааппата даҕаны. Куурбут тиит чыпчаалыгар түстэ, тумсун атаҕар туора-маары хотунна, кэҕэрдэн эрэрдии куолайын куллурҕатта. Барахсаны итиннэ салҕаатахтара. Оҕонньор тайаҕынан суор көтөн тахсыбыт сирин диэки ыйда. Уол тозовкатын бэлэмнии тутта уонна бастаата. Иһирик ортотугар кыараҕас ырааһыйаҕа тайах муҥнаах сэмнэҕэ буралла сытар. Бөрөлөр хаары дэлби тэпсибиттэр, дуолан охсуһуу буолбут чинчилээх, титириктэр тостубуттар, лабаалар кумаламмыттар, тула кыа хаан бөҕө ыһыллыбыт. Тайах адаараххай муостаах төбөтө моонньо уонна агдата эрэ бүтэн хаалбыт. Бүтүн хаалбыт сиһин бууттарын уонна ойоҕосторун этин адьырҕалар хайа сахха сиэн бүтэрбиттэр, уҥуохтара эрэ килэһэллэр. Суор да маппатах, тайах икки хараҕын оҥон сии охсубут. Дьэ бу, Буркун тугу эрэ этээри гынан баран ситэ эппэтэ, бэргэһэтин уһулла, тайаҕар өйүнэн санаарҕаан турда. Кини хаар маҕан баттаҕын тыал бурайда, Манна барытыгар буруйдааҕынан ааҕынан Өлөксөөн хараҕыттан уу-хаар баста, эмэҕирбит дүлүҥҥэ нукус гына олордо. Туох эрэ сымнаҕаска олорон ойон турда. Тайах быарын лоскуйун манна туох эрэ бырахпыт, онно олорбут. Ыстаанын кэннэ хаан билик буолбут, ону хаарынан сото сатаата да туһа тахсыбатаҕа. Тахсыбата. Кукаакылар кинини күлүү гыммыттыы аттыгар ньааҕынаһаллар. Тыал күүһүрдэ, бороҥ былыттан хойуу хаар үрэллэ тоҕунна, тыал курустук куугунуур. Ити Байанай кырдьаҕас маанылаах оҕотун сүтэрэн ытыыр. Алтыс Чылбыынап уонна андаатар икки атын Икки аты миинэн үүтээҥҥэ эргилиннилэр. Буркун оҕонньорго быйыл миинэригэр анаан сопхуос биир аты ыыппыт. Били сайын оттообут ото наада буолсу. Оҕонньордоох уол кинилэргэ били тайахтарын туһунан киксибит курдук тугу да кэпсээбэтилэр. Мантан тус арҕаа Чоҥкууда үрэх үрдүгэр аатырар эгэлгэ балыктаах Улгумда диэн күөл баар. Маннааҕы учаастакка дьон-сэргэ олорор эрдэҕинэ ол күөлгэ балыксыттар мууһу аннынан муҥхалаан балык бөҕөнү хотороллоро. Уонча сыл устата ол эбэҕэ балыксыт үктэнэ илик. Хайаан да сытыйа-байа сытар эбэ хотун буолуохтаах. Эһиил күһүҥҥүттэн онно райсоюз балыксыттара биригээдэ тэринэн дьиэ-уот туттан балыктыырга быһаарыммыттар. Эбэлэрэ төһө Байан-тайан сытарын билэ таарыйа охотовед Чылбыынап онно нэдиэлэ устата балааккаҕа олорон балыктаан көрөрүгэр көрдөспүттэрэ. Өлөксөөн Чылбыынапка доҕор буолан тахсыһар буолла. Улгумда күөлгэ тиэрдэр былыргы ыллык суол үүтээннэрин кэтэҕинэн ааһар, быйыл күһүнэ уһаата, баччааҥҥа диэри хаар хото түһэ илик. Кылгастык кыыдамныы-кыыдамныы астан хаалар. Чылбыынап уонна Өлөксөөн ыраата соҕус айанныыр дьон быһыытынан балачча эрдэ үүтээннэриттэн хоҥуннулар, күһүн улахан ириэриилэр буола сылдьыбатахтара, онон халтараан суох. Аттар ходьоччу хаамаллар, хаардара халыҥыы илигинэ туһанан суол омоонун сүтэриэхтэрэ суох, сарсыардаттан күннэнэн чаҕылыйда, маннык сарсыарда айанныыр ырыа ыллыыр тэҥэ. Бу кэмҥэ аар тайҕа хаһаайына Байанай кырдьаҕас 15 салаалаах муостаах аарыма лөкөйү миинэн эмиэ ханна эрэ айаннаан иһэр. Маннык бэртээхэй сарсыарда кини санаата эмиэ көтөҕүллэр, таптыыр тыатын устун хайаан да дьаарбайыан баҕарар. Кырыйдар даҕаны кини хараҕа кыраҕы, тугу барытын бэлиэтии таба көрөр. Ол тииҥ оонньуур тиитэ турар. Күн тахсыыта уонна күн киириитэ ол тииккэ кутуруктарын хороччу туттан тииҥнэр өрө-таҥнары куһугурууллар. Арыт хас хастыы да буолан оонньоколууллар. Хорбу тиит бэйэтэ туһунан дьылҕалаах, бэйэтэ туһунан остуоруйалаах. Былыр кини тииҥ эрэ кутуругун саҕа бэйэтэ сэрбэйэ үүнэн турбута эбээт. Бэл, Мукучай кинини үрдүнэн ойон ааһара, онтон олус абарара. Дьэ, ол бэйэтэ көнө, суон тиит мас буолан дьылыгырыы үүнэн тахсыбыта. Биирдэ киниэхэ хонноҕун анныгар чохороону кыбыммыт, кылбар-халбар көрбүт икки атах уола дьоролдьуйан кэлбитэ, тиити тоҕо эрэ эргийэ хаампыта, хантайа-хантайа чочумча одууласпыта, тугу туу маһа буолуон сөптөөх көнө тиит бу турар эбит диэн саҥаллайбыта. Ытыһыгар силлэнээт чохороонун ылбыта, тиит кыһыл хатырыгын элийэ охсоот уурайбыта. Бу аата бэлиэтээтим, аны хаас кэлэн охторуом, онуоха диэри турдун. Итинник кигинэйээт сылбах сохсохсоору тиэтэйэн сис тыа түгэҕин диэки дьоролдьуйа турбута. Барахсаны ол күһүн хойобул тайах тэпсэн өлөрбүтэ. Охсубут сохсотун эмэҕирбит сылбаҕа бу сискэ билигин да сытаахтыыр. Оо, күн-дьыл түргэнник да көтөр, элбэх оҕо титирик, лиҥкинэс модун тиит буолла, элбэх тиит хайа-хахха эмэҕирэн оҕутта. Байанай кырдьаҕас арай син биир уруккутун курдук, кини куруук баар. Бу баай тыа баарын тухары баар буолуо. Чахчы оннук дуо? Оо, дьэ ким билэр, күн-дьыл туох үөйбэтэҕи-ахтыбатаҕы бэлэмнээн турарын ким тымтыктанан көрүө баарай, Байанай билиҥҥитэ тыыннаах, кини билигин да тииҥ мэйиитэ мэйиилээх, бу тыа олохтоохторун барыларын кырынааһыттан сырҕан эһэтигэр, бочугураһыттан хара уларыгар тиийэ биэс тарбаҕын курдук билэр. Ол ойуур иһинээҕи төгүрүк ырааһыйаҕа саас аайы хара улардар охсоллор. Ардьаалы, ырааһыйа кытыытынааҕы хойуу кытыан быыһынан хара улар хааман хонтоҥнуу сылдьар. Баай тыа бары көтөрдөрүттэн барыларыттан хара улары Байанай ордорор, хааман логлоҥнуу сырыттаҕына көстөр дьүһүннүүн да астык, мааны көтөр буоллаҕа. Тыҥ хатыыта халлаан иитигэр сыыйа тардыллыбыт сарыал курдук тэп-тэтэркэй хаастаах эбээт. Баай тыаны амарахтык кууһар күһүҥҥү чох хара түүн курдук хара чуоҕур өҥнөөх эбээт. Байанай кырдьаҕас маанылааҕа буоларын билинэрдии хонточчу туттуон да туттар. Хара улары аттынан ааһан иһэн Байанай мичээрдээтэ. Хара улар моонньун уһатан ол-бу диэки олоотоото, Байанайы билэн төгүрүк харахтара ордук төгүрүстүлэр, дуоспуруннаахтык туора хааман лөглөҥнөөтө, көп түүлээх суон атахтара көҕөрүмтүйэ чаҕылыйар хаарга кириэс курдук суола хааллардылар. Байанай кырдьаҕас итини барытын астына көрө-көрө аарыма тайаҕы миинэн аа-дьуо хаамтаран иһэр. Кини быыһык Саҥыйаҕын санныгар лабааттан көмнөх хаар арыт кылабачыйа саккырыыр. Байанай кырдьаҕас санаата көнньүөрэн сахалыы «Дьээ-буо» диэн ыллыыр. Дьээ-буо, ол үрэх тоҕойун иһиригэр быйыл күһүн күөгэйэр күнүгэр сылдьар лөкөй үс тыһы тайаҕы хаайбыт, кырдьан эрэр тайах чырбаллыбыт атахтаах дьүөгэтин былдьатымаары хор кинини кытары харсыбыт, кыайтаран тыынын тэскилэтэн куотарыгар тиийбит, эдэр саас мэлдьи өрөгөйдүүр буоллаҕа, харсыбыт сирдэригэр мас бөҕөнү тоһуппуттар, кинилэр суоллара-иистэрэ туох буолбута буолбутун барытын сэһэргээтэ. Дьэ бу, ол үрэх кытылыгар үүммүт үрдүк харыйа чыпчаалыгар саарба кутуруга сырбас гынна. Чээн, чээн, лабаа быыһыттан чэмэликчээн бэйэтэ быкта чэп-чэрэҥэлэс. Биир сиргэ таба олоруо суоҕа баара дуо? Олоруо баара дуо? Сырбаҥнаатаҕын, бүгүллэҥнээтэҕин аайы хоп түүлээх уорҕата күндү таастыы сардаҥарар. Ити күндү түүтүгэр икки атахтаахтар былыр-былыргыттан ымсыыран ахан биэрэллэр. Онно хараҥаран хаһан эрэ саарбаны букатын эһэ сыспыттара дии. Оо, икки атах, икки атах. Дьэ бу Байанай ырыатын ситэрбэккэ ах барда. Кини иннигэр өрт уота бодулаабыт тыата харааран көһүннэ. Туора-маары охто сытар мастары аһайбыттыы киргил ытыыр, лабааларын турута сиэппит мастар билигин да бүтэҥитик ынчыктыыллар. Сырдык сэбэрэлэрин төлөҥҥө төрүтэ сиэппит мастар хоруорбут сирэйдэрин быстах лабааларын саба тутта сытаах, сатаахтыыллар. Мастар сирэйдээхтэр дуо? Баар. Мастар икки атах оҕолорун курдук сирэйдээхтэр доҕоттоор. Оттон көтөрдөр сэбэрэ киэнэ мааныта кинилэргэ баар. Ол хотокулар уйаларын хан манна өрт уота сиэн кэбиспитэ. Оо, барахсаттар. Билигин да ытаһар саҥалара тыа им-дьимин аймыыр. Оттон түөрт атахтаахтар. Кинилэр сорохторун күндү оҕолорун манна өрт уота былдьаабыта. Онтон ыла түүллэригэр өрт уота илбистээхтик үҥкүүлүүрүн көрөллөр уонна дьигис гынаат ойон тураллар, ойуур түгэҕин ытырыктата куттана үргэ одуулаһаллар. Дьэ буоллаҕа, били Байанай кырдьаҕас өртөн билэр атаһа Мойбор сылаас арҕаҕар утуйа сыттаҕа дуу, кини түүлэ уруккутун курдук холку буолбатаҕа буолуо, өрт уота күүдэпчилэнэн эрэрин түһээн көрөн көхсүн иһигэр кигинэйбэхтээн эрдэҕэ. Бэйи Мойбор арҕаҕын аттынан ааһыахха, быйыл даҕаны былыргы арҕаҕар кыстаатаҕа. Байанай кырдьаҕас аллаах миҥэтин Тарыҥ үрэх куулатын диэки салайда, бай ити туох саҥарар, икки атахтар эрэ итинник ньамалаһан кэпсэтээччилэр, кинилэр эбит. Уһун сиэллээх, хойуу кутуруктаах муода миҥэлэрин миинэн түөрт буолан аргыстаһан иһэллэр. Бастатан иһээччилэрэ айаҕа хам буолбат, иһиллиэххэ эрэ. Арҕаҕар кыстаабыта биллэр, быйыл күһүн саҥа куруҥҥа куобахтыы сылдьан түбэһэ хаампытым, өҥкөҕөр тиит төрдүгэр арҕах аҥайа сытара. Били Буркун оҕонньор анаҕастаах атаһын дьиэтэ буоларын көрөөт сэрэйбитим. Сыл аайы онно кыстыыр сурахтааҕа. Онон эрдэтинэ сыаны сиэбит курдук санааҥ, аргыстара итини үөрэ иһиттилэр быһыылаах. Нохолоор, тарыҥ үрэҕэ туораатахпытына чугаһыыбыт, карабиҥҥытыгар ботуруоҥҥутун уктаргытын умнаайаҕыт. Баҕар умнан да кэбиһиэхпит урут хаһан тыатааҕыны бултаспыппыт баарай. Чугаһаан баран аттарбытын маска баайталыахпыт. Саа тыаһыттан баҕар үргэр сүөһүлэр буолуо. Кытаатан үчүгэйдик баайталаарыҥ. Сылбырҕа быстан уопуттаах эсэһиттэртэн бултуубут дуу, эбэтэр нууччалардыы турбутунан хааман киирэбит дуу. Билигин кырдьаҕас кытаанахтык утуйа илик буолуохтаах, тугун сылбырҕата иттэҕэй, арҕаҕар баран кэккэлэһэн хааман киирэр инибит. Мин эрдэттэн этим салаһар, дьулаан кыыл дииллэр. Сэптэрбит үчүгэйдэр дии, түөрт эр бэрдэ биир кырдьаҕаһы адьарайтан биир кырдьаҕас адьарайтан куттанарбыт сүрэ бэрт. Оннугун оннук да сыыһа тутуннахпытына иэдээн. Симон итиччэ куттанар буоллахына манна хаал, кутталгыттан өйгүн сүтэрэн аны киһини дэҥниэҥ. Эһэни көрдөхтөрүнэ сорох дьон кутталларыттан маһы кууһан баран тэпсэҥнии тураллар үһү. Онон Симон эрдэтинэ Мин эһигиттэн туох итэҕэстээхпиний? Хата инньэ диэ. Куораттан сылдьар ыалдьыппытын ортобутугар уктан киириэхпит. Сэрэнээриҥ уолуйан эһэ оннугар аны миигин ама оннук уолуйар үһүбүөт. Нохолоор, өссө төгүл сэрэтэбин бултаатахпытына кимиэхэ да кэпсиэ суохтаахпыт. Буркун оҕонньор иһиттэҕинэ айдааны тардыа. Эчи аймаҕа уруута буоллаҕай. Киһи да күлэр, ити тыа кырдьаҕаһын туох эрэ аймаҕын курдук саныыр үһү. Дьэ муода оҕонньор, эһэкээн доҕордоох, нохолоор мантан антах ылы-чып буолуҥ. Бастаан иһээччилэр кытаанах. Бастаан иһээччилэрэ кытаанахтык эттэ. Аргыстара ах бардылар. Байанай кырдьаҕас итини барытын чуор кулгаах муҥнаах чуолкайдык иһиттэ, сүрэҕэ уолугун иһинэн төлө мөҥөн тахсыахтыы тиҥийбэхтээтэ. Ити илибирэһэн иһэр икки атахтаахтары тохтотор кыаҕа суох, хаардаах силлиэни түһэрэн муҥнарын санаталаат, айыы санаата баһыйан тохтоото, икки атахтаахтары уруттаан тиийэн арҕаҕар утуйа сытар мойбору уһугуннара охсуохха. Байанай кырдьаҕас аллаах мэҥэтин аарыма тайаҕы тиэтэттэ, тайах хантаччы туттаат сиэлэн атаралаата, киэҥ таныыта хабах курдук үллэҥнээтэ. Мойбор былыргы арҕаҕын быйыл кэҥэтинэ түспүтэ. Кур тэллэҕин оннугар саҥа муоҕу уонна сугун абаҕатын угун тэлгэттиммитэ, саҥа арҕах хастыан тоҕо эрэ санаата буолбат. Икки атахтаах атаһыттан Буркун оҕонньор үүтээниттэн ыраатыан баҕарбат. Арҕаҕар киириэн иннинэ үүтээнин ыраахтан чуҥнаабыта, атаһа үүтээнигэр баар быһыылааҕа. Үүтээн үрдүнэн синньигэс буруо наҕыллык сыыйыллара. Уруккутуттан билэр сыттара сабыта охсоллоро. Мойбор холкутуйан арҕаҕар төннүбүтэ. Арҕаҕын аанын иннигэр олорон тыаһы-ууһу өр, өр иһиллээбитэ, им-дьим этэ. Баччаҕа тыа ордук иһийбиккэ дылы буолар. Дэлэҕэ да маннык кэми иһийээн диэн ааттаабаттар, им-дьим. Арай ханна эрэ охтоору гыммыт мас кыыкыныыр, ити кини доҕор мастарыгар кэриэһин этэр. Сүүһүнэн сылларга охтубакка силигилии үүнүҥ диэн алгыыр, им-дьим. Арай хам-түм киргил тыҥкыныыр, ити кини кыыдааннаах кыһын кэлэн иһэрин санаан ытаахтыыр. Мойбор букатыннаахтык уоскуйан, арҕаҕар кэннинэн киирбитэ, синньигэс биилигэр диэри киирэн баран быардаан сытан эмиэ иһиллээбитэ, хабыс-хараҥа түүн буолбута. Халлааҥҥа бэдэр хараҕын курдук сып-сытыы сулустар чоҕулуспуттара. Арҕах үрдүнэн хаххан тыаһа суох көтөн сахсаҥнаан иһэн эһэкээн хараҕа көҕөрө чоҕулуйарыттан куттанан өрө мэтирийбитэ. Мойбор сонньуйан маҥан аһыытын килэҥнэппитэ. Сарсыарда сир үрдэ туртайа тоҥмута, бэл мойбор арҕаһын түүтэ үрүҥ көмүстүү күлүмүрдүү кырыарбыта. Кини тыаһы-ууһу иһиллээн үс хонукка итинник сыппыта, тиһэҕэр айаҕын киэҥник атан дьааһыйбыта уонна арҕаҕар дьэ бүтүннүү киирбитэ. Саҥа тэллэҕэ сымнаҕас баҕайы этэ. Онтон дуоһуйан кигинэйэн ылбыта. Арҕаҕын үрдүгэр өҥөйөн турар суон тиит суугунуурун истэ-истэ нухарыйан барбыта. Сымара таас саҕа төбөтүн үрдүнэн дьикти түүллэр сарыы кынат курдук элиэтэспиттэрэ. Кырдьыбытын бэлиэтэ буоллаҕа дуу, бу кэнники икки сыл устата биир түүлү куруук түһүүр. Эмиэ быыкайкаан эһэчээн буолан ийэтин батыһан бойборуйа хааман иһэр буолара. Титирик синньигэс лабаата иэҕилдээт, кинини муннуга тыгар Эһэчээн ыарыытыттан часкыйар, ийэтэ кэннин хайыһан көрөр, аһыннараары өссө хатаннык часкыйар, ийэтэ аһынарын оннугар суостаахтык кигинэйэр. Тыа устун саҥата-иҥэтэ суох ылы-чып сылдьарга үөрэтэр. Күн лаппа ойуута үрдүк бэс чагдаҕа тахсаллар, онно кымырдаҕас оргуллара кытара үллэллэр. Кымырдаҕастар күн сыралҕаныгар маҥан сымыыттарын сараҕытар быһыылаахтар, кыймаҥныы эймэҥниһии, кыймаҥнаһыы эймэҥнэһии бөҕө. Ийэ эһэ модьу баппаҕайын кымырдаҕас оргулугар батары биэрэр, чочумча буолаат баппаҕайын оруур. Баппаҕайыгар модун харытыгар кымырдаҕастар хара сымала курдук сыстыбыт буолаллар. Эһэ уһун кыһыл тылынан ону салаан кэбиһэр. Эһэкээн ийэтин үтүктэн кымырдаҕас оргулугар икки илии илин атаҕын угар, мэниктээн хаспытынан барар. Кымырдаҕастар кини кулгааҕын ыарыылаахтык ытырбахтыыллар. Эһэкээн тулуйбакка отон угар төкүнүйбэхтиир, үҥкүрүйбэхтиир, абатыттан часкыйбахтыыр. Ийэтэ онуоха уордайар, сыыһа-халты охсумахтыыр, таптаҕына сиһин булгу охсуох быһыылаах. Эһэкээн куттанан чугастааҕы тииккэҕэ хатаастан тахсар. Тиит төбөтүгэр олорон ийэтин кыҥастаһар, ийэтэ төбөтүн кымырдаҕас оргулугар уурар, тылын былтатыаҕынан былтатар, Кымырдаҕастар эмиэ хойуу хара сымалалыы кини тылыгар сысталлар, ийэтэ ону эмискэ ыйыстан кэбиһэр. Дуоһуйан сонньуйар, минньигэстик салбанар, нохоохор маннык бултуур куолута, көр, үөрэн. Өтөр-өтөр уолчаанын диэки хантайан хараҕынан итинник этэр. Ийэтэ уордайбыта уҕарыйбытын билэн, эһэкээн мастан түһэр. Иккиэн куйаастан күрэнэн аллараа аппаҕа киирэллэр. Онно хойуу ычык ортотугар ийэтэ сытыы тыҥырахтарын чычаас иини хаһа охсор, иккиэн ол ииҥҥэ сытан сөрүүкүүллэр, күнүһү быһа онно сыталлар. Киэһэ сөрүүн түһүүтэ, ийэтэ кинини суон дүлүҥүттэн дүлүҥүнэн баттатан баран бултуу барар. Эһэкээн босхолоноору мөхсө сатыыр, кыыһыран часкыйыан баҕарар да куттанара бэрт. Сыппахтаат утуйан хаалар. Ийэтин бэлиэ сытыттан уһуктар, ийэтэ куобах дуу, күтэр дуу кэһиитин иннигэр уурбутун иҥсэлээхтик хадьыктыыр. Кини санаатыгар ийэтин курдук күүстээх, модун, хорсун уонна өйдөөх бу күн анныгар суох. Мойбор иккис түүлэ арыый атын. Төрөөбүт арҕаҕар ийэтин кытта хайа-хахха биир кыһыны кыстаста, кини билигин обургу эһэкээн, ол эрээри ийэтин син биир батыһа сылдьар. Туохтан эмэ куттанна да маска хатаастан тахсар идэлээх. Ийэтэ кинини ойуур уустук мындыр олоҕор үөрэтэр, булт кистэлэҥэр уһуйар. Саас күөллэр уулара сылыйдаҕына кытыыга балык ыыр. Кур манчаары быыһыгар тыастара чап-чалымнас. Көхсүлэрэ бүгүллэҥниир арыт кутуруктара килбэс гынар. Ийэ эһэ дьара ууга лаглаччы олорунан кэбиһэр, ыы сылдьар соболору кэтит баппаҕайынан баһан ыла-ыла кытыыга тамнааттыыр, окко түспүт соболор өрүтэ ыстаҥалыыллар. Эһэчээн кинилэри кытта оонньохолуон баҕарар, соруйан сыыһа-халты сырбаталыыр. Иҥсэтэ тулуппат, тутан ыла-ыла тотуор диэри хадьыктыыр, баппаҕайын салыы-салыы ийэтэ соболору хайдах бултуурун одуулаһар. Ийэ эһэ соболору кытыыга тамнааттыы-тамнааттыы тахсан тутуталаан сиир. Собону биирдэ-иккитэ эрэ хачыр-хучур ыстаталаан кэбиһэр, кыччыгый собону ыстаабакка эрэ ыйыстан кэбиһэр. Эһэчээн ийэтин үтүктэн бэйэтэ бултуох санаата киирэр. Дьара ууга ийэтин курдук олорунаат соболору кэтиир, аттынан бүгүллэҥнии устар собону икки баппаҕайынан харбаан ылар, муҥньаннаппытынан өрө уунар, мүччү тутан ууга түһэрэр, собо көхсө хараарыс гынаат сүтэн хаалар. Сатабыла суох балыксыт абатыттан часкыйа-часкыйа ууну кырбыыр, ийэтэ сүүрэн кэлэн кинини сыыһа-халты сырбаталыыр. Эһэчээн буута быстарынан ойуур диэки ыстанар, ойуур саҕатыгар олорон ийэтин диэки ааттаспыттыы кылбар-халбар көрүтэлиир. Сайын күөллэргэ кус оҕолууллар, ийэтэ ууну бииригэр диэри кэһэ сылдьан уһун ураҕаһынан ууну таһыйар. Кус оҕолоро куттанан тыаҕа куоталлар. Эһэчээн кинилэри сырса сылдьан быһыта хадьырыйар, ийэтэ ууттан тахсан кус оҕолоро сорохторо окко саһа сыталларын ирдээн булуталыыр. Ол сайын эһэчээн биири өйдөөбүтэ. Ийэтин туохтан да куттаммат дии саныыра, сыыһа эбит этэ. Кини туохтааҕар да кыһыл уоттан уонна икки атахтаахтан куттанар эбит этэ. Икки атахтаах хааман ааспыт суолун хам-түм түбэһэ көрөллөрө, ийэтэ арҕаһын түүтүн адьырытаат, ол сиртэн тэскилии охсоро. Арыт икки атах сыта чугас биллэрэ оччоҕо иккиэн ыркыйга кирийэн хаалаллара. Икки атах бэйэтэ мөлтөх, кини уотунан уһуурар тимирдээх, онтон куттанар буол диэн ийэтэ сэрэтэрэ. Күһүн куобах маҥхайбытын кэннэ уонна саас кус кэлиитэ тип-тибиргэс тыастар иһиллэллэрэ. Итикки атахтар уотунан уһуурар сэптэрэ сөтөллөр эбит этилэр. Итинник тыас сатарыырын иһиттилэр да иккиэн атахха биллэрэллэрэ. Иккис кыһыныгар ийэтэ арҕахха икки быыкаа оҕону төрөппүтэ, ол сайын ийэтэ борбуйун көтөхпүт уолун үүрэн кэбиспитэ. Ахтара бэрт буолан хаста да ийэтигэр төннөн кэлбитэ. Ийэтэ быыкайкаан икки бырааттарын аттыгар төрүт чугаһаппатаҕа. Бүтэһик төннүүтүгэр ийэтэ дьиҥнээхтик кыыһырбыта. Ынырык аһыыларын аһыыларын кэлэппитинэн утары сүүрэн кэлбитэ, Мойбор маска ыттан куоппута, ийэтэ үнүгэстэрин батыһыннаран барбытын эрэ кэнниттэн мастан түспүтэ. Дьэ онтон бэттэх ийэтин төрүт харахтыы илик. Ийэтин көрсүмээри атын чиэски ойууру булбута. Мойбор үһүс түүлэ маннык. Соҕотоҕун хаалан баран ойуурга элбэх кутталлаах өстөөхтөөҕүн билбитэ. Биирдэ киэҥ толоон кытыытынан аа-дьуо хааман испитэ, иннигэр уот кугас тайах ыарҕа талах саҥардыы ытыллыбыт сэбирдэҕин сии турара. Мойбору көрөөт, боллойбут алын уоһун мунньаҥнаппыта, кулгааҕын ньылаппыта, хааннааҕынан хаһылыччы көрүтэлээбитэ. Мойбор да суоһурҕаныах санаата кэлбитэ, ырдьыгыныы-ырдьыгыныы сири таптайбыта, тайах онтон куттамматаҕа утары сүүрэн кэлбитэ, дьырайбыт Илин атаҕынан табыйан эрдэҕинэ туора ойон биэрэн тыыннаах хаалбыта. Сытыы туйах бука төбөтүн хайа охсуох эбитэ буолуо. Ити сүүнэ тайаҕы кытта билиҥҥитэ күөн көрсөр кыаҕа суоҕун сэрэйбитэ. Кыланан ылаат маска ыттыбыта. Дырайбыт атахтардаах өстөөҕө мас төрдүн туйаҕынан табыйбахтаабыта, сүүһүнэн маһы анньыалаабыта, онуоха балачча сонос тиит сууллуох курдук салыбыраабыта, Мойбор куттанан эмиэ титирэстии олорбута, уордайбыт тайах туох эрэ сытын билэн таныытын сэгэҥнэтэ-сэгэҥнэтэ хантаарыҥнаабыта уонна сиэлэн тамайа турбута. Мойбор онтон бэттээх аарыма тайаҕы кытта уун-утары көрсө түһүөн баҕарбат. Күһүөрү сайын ойуур кыараҕас ыллыгар сэбэрийбит хара түүлээх, кып-кылгас атахтардаах билбэт кыылыныын көрсө түспүтэ. Ол кыыл кинитээҕэр быдан кыччыгый этэ. Онон сэнээн, ырдьыгынаан ньирилитээт харса суох утары хаампыта. Кыыл ньымса баҕайытык иттэннэри түспүтэ суп-суо суон түөрт атахтарын өрөҕөтүгэр сыһыары тардынан түүрүллэн сыппыта. Мойбор чугаһаабытыгар соһуччу тэбэн саайбыта, эбиитин олус куһаҕан сыты таһаарбыта. Сытыы тыҥырахтарынан Мойбор иһин хайа тэбиэҕин хата баппаҕайын тоһуйан биэрэн абыраммыта. Онтон бэттэх сиэгэн сытын ылла даҕаны дьаадьайан биэрэр. Ийэтин үөрэҕинэн Мойбор икки атахтаах атахтаахтан туохтааҕар да ордук куттанар, сэрэнэр этэ. Кини ыырын аттыгар соҕотох икки атах олорорун билбитэ дьэ дьикти. Ол икки атах киниэхэ туох да куһаҕаны оҥорбот этэ. Атахтаһа сытар икки улахан күөлгэ күн аайы киирэн тахсара. Ол икки атаҕы ыраахтан чуҥнуур идэлэммитэ. Оҕонньор ууттан тугу эрэ хостуура уонна туостан оҥоһуллубут туохха эрэ балык бөҕөнү кутара. Санныгар сүгээт сыыры дабайан тахсара оҕонньор онно кыра үүтээннээх эбит этэ. Икки атахтар үксүгэр хас да буолан үөрдээн сылдьалларын сөбүлээччилэр, онтон ити оҕонньор куруук соҕотоҕун сылдьар. Ити иһин дьикти оҕонньору Мойбор бэйэтигэр дьүөрэлии санаабыта. Икки атахтар ойуурга куруук уотунан уһуурар тимирдэрин сүгэ сылдьааччылар, оттон ити оҕонньор хаһан да оннук ынырык сэби сүгэ сылдьыбат. Ити иһин эмиэ кинини сэргии көрөр буолбута. Мойбор сайын балык сиэҕин олус баҕарара. Оҕонньор туутуттан балыгы сүөкүүрүн ыраахтан ымсыыра көрөрө, сибиэһэй балык сыта таныытыгар минньигэстик сабыта охсоро. Икки атах барбытын кэннэ туутун сүөкээбит сирин үөмэн кэлэн сытырҕалыыра. Оҕонньор туутун от саҕатыгар балык ороҕор угарын билэрэ да тууну тыытыан куттанара. Туу угуллубут сирин аттыгар окко саараҥнаан олорбохтоот тыатыгар төттөрү лэппэрдиирэ. Биирдэ сайыҥҥы түүн балык сиэх баҕата тулуппатаҕа. Икки атах укпут туутугар чопчу ууну кэһэн киирбитэ, тууну сэрэнэн өндөппүтэ туу иһигэр балык бөҕө өрө оргуйа түспүтэ. Тууну сэрэхтээхтик туора көтөҕөн икки атаҕар үктэнэн тыаҕа тахсыбыта, балыгы хайдах сүөкүүрү билбэккэ тууну окко үҥкүрүтэ сылдьыбыта, соболор кинини хаадьылыырдыы тугу туу иһигэр өрүтэ ыстаҥалыыллара. Мойбор кыйаханан хараҕа хараҥаран ылбыта, икки кэлин атахтарынан тууну дэлби тэпсибитэ, дьэ ол кэнниттэн балыгы тотуор диэри сиэбитэ, икки атахха буруйу оҥорбутун сэрэйбитэ. Оҕонньор туутун көрө кэлэрин кэтээн ойуур саҕатыгар кирийэн сыппыта. Күн тахсыыта оҕонньор туутун көрө кэлбитэ, онно үлтү тэпсиллибит туутун сэмнэҕин көрөөт, баһын быһа илгистибитэ, кураанах тымтайын сүгэн төннөөхтөөбүтэ. Мойбор ойуур саҕатыгар кирийэн хас да хонукка оҕонньор туутугар кэлэрин күүппүтэ да кэлбэтэҕэ. Мойбор онтон хомойбута. Аны бу күөлгэ кус оҕото улаатыар диэри төннүбэккэ быһаарынан туран эрдэҕинэ, икки атах күөлгэ киирэн кэлбитэ. Саҥа тууну сүкпүт этэ. Туутун урукку сиригэр укпута уонна кытыыга тугу эрэ күүтэн олорбута. Кини бара охсуон Мойбор олус баҕарара. Бараатын ойон туран тууну көрөр санаалааҕа. Икки атах ону сэрэйбиттии олорбут сиригэр хам сыстыбыттыы олорбута, аас төбөтүн нөрүтэн тугу эрэ толкуйдуура, кэмниэ кэнэҕэс дьэ турбута ыстаанын бутугар диэри ньыппарынаат ууга ууну ууга кэһэн киирбитэ, туутун таһааран балыгы окко сүөкээбитэ, тымтайыгар аҕыйах собону уктубута, туутун төттөрү угаат үүтээнигэр тахсыбыта. Кини көстүбэт буолаатын кытта чохчолуу кутуллубут балыкка Мойбор тиэтэллик хааман кэлбитэ, сибиэһэй балыгы иҥсэлээхтик хабыалаабыта, бу сырыыга тууну көрүөн баҕарбатаҕа, онтон ыла икки атах туутун көрдө даҕаны балыгы окко чохчолуу кутан хаалларар буолбута, соруйан өлүүлээн хаалларарын Мойбор сотору өйдөөбүтэ, икки атахха махтана саныыра, ол эрээри хараҕар көстүөн дьулайара, Биирдэ оҕонньор туулуу кэлэр суолун туора соруйан сытынан кэбиспитэ. Икки атах кинини сытарын көрөөт тохтообута, иккиэн уун-утары көрсүбүттэрэ. Икки атах хараҕар өһүөн да, куттаныы да суоҕа, өйдөөхтүк уонна сымнаҕастык одуулуура. Мойбор аа-дьуо турбута уонна ойуурун диэки лэппэрдээбитэ. Ойуур сааҕатыгар тиийээт, кэннин хайыспыта оҕонньор күөлүн диэки хааман эрэрэ. Онтон ыла кинилэр доҕордоспуттара. Доҕорун үүтээниттэн чугас тыаҕа арҕах хастыбыта, икки атахтаах доҕор доҕорун өр көрбөтөҕүнэ тэһийбэт буолбута. Бүгүн бу арҕаҕар утуйа сытан икки атахтаах доҕорун түһээн көрдө. Доҕоро киниэхэ ыраахтан далбаатыыр «Мойбоор, уһукта оҕус, куота оҕус» кини дорҕоонноохтук үөгүлүүр. Мойбор өттүккэ кэйдэрбиттии уһуктан кэллэ, туохтан эрэ дьиксиниэх санаата кэллэ. Арҕаҕын аанын диэки хайыста, быардаан сытта, мээнэҕэ дьиксиммэтэх, кимнээх эрэ манна иһэллэр, икки атахтар. Төрүт билбэт икки атахтаахтарын сыттара сабыта биэрдэ. Кинилэр уотунан уһуурар тимирдээхтэр, сыта ала бэлиэ, үөмэн сыбдыһан иһэллэр. Ити аата кини хара тыыныгар суудайан истэхтэрэ. Үрүҥ күнү кытта бырастыылаһар күн хаан тирээтэҕэ дуу, чугаһаатылар да арҕаҕыттан ыстанан тахсаары Мойбор бэлэмнэннэ, икки илин баппаҕайын холбуу тутунна, онно төбөтүн ньолбоччу уурда. Икки атахтары үөмэри да сатаабаттар, атахтарын тыаһа хаары кыычыгыратар. Бай тохтоотулар, тугу эрэ сүбэлэһэр быһыылаахтар. Бу түгэнинэн туһаныахха. Тэргэн уоһуттан төлө көтөр дьаадыралыы Мойбор арҕаҕыттан ыстанан таҕыста, икки атахтар аттыларынан хара күлүк курдук элэс гынан ааста. Ырааппытын эрэ кэннэ саалар тыастара дэлбэритэ бардылар, үрдүнэн булдьалар ыйыталаһан ыйылаһан аастылар. Сэттис Күөлбүтүгэр тиийэрбит чугаһаата. Былырыыҥҥыттан бэттэх кытыытынааҕы тыатыгар киис биллэр буолбут үһү. Эбэбит байбыт буоллаҕына быйаҥыттан туһаныахха наада. Чылбыынап ыҥыыр атынан бастатан иһэн айаҕа хам буолбат. Кини өр саҥарбаттарын сатаабат дьоннортон биирдэстэрэ эбит. Тулатын таптыыр хараҕынан одууласпахтыыр, өр тыаҕа олорон тыа ис дууһатын өйдүү үөрэммит эрэ киһи маннык абылатан бу кураанах тыаны одуулаһыан сөп. Айылҕа барахсан, кини амарах ийэ курдук барыбытыгар үтүөнү эрэ баҕарар, барыбытын уйгутунан-быйаҥынан маанылыыр. Ону баара киниэхэ наар куһаҕаны эрэ оҥорор дьоннор бааллар. Ол иҥсэ мэнэгэйдэр айылҕаттан апчарыйыахтарын эрэ баҕараллар. Оннук тойоосколору тус бэйэм кыр өстөөхтөрүн курдук саныыбын. Арай эйиэхэ муҥура суох былааһы биэрдиннэр, оннук дьону хайыаҥ этэй? Оннук дьону икки-үс сыл устата соҕотоҕун иччитэх ойуурга олороллоругар күһэйиэм этэ, бэйэлэрэ эрэйдэнэн айылҕаттан айахтарын булуннахтарына, айылҕаны ытыктыырга, айылҕа баайын харыстыырга үөрэниэх этилэр. Чылбыына ити тылларын Өлөксөөн дьиктиргии иһиттэ. Өлөксөөн чороҥ соҕотоҕун түҥ ойуур ортотугар үүтээҥҥэ кыстыах этэ дуо? Суох, тулуйбата-тэһийбэтэ биллэр. Ити кэриэтэ космос куйаарыгар модун аалынан соҕотоҕун көтө сылдьыбыта ордук. Уол атын Чылбыына атын кытта ойоҕолотто. Мин Буркун оҕонньору сөҕөбүн. Бу дьиикэй тыа ортотугар хайдах соҕотоҕун үүтээҥҥэ кыстыырый? Кини соҕотох буолбатах. Биһиэхэ эрэ иччитэх курдук көстөр бу тыаҕа кини доҕотторо элбэхтэр. Кини бэл эһэни кытта доҕордоһор диэн кырдьыгы кэпсииллэр дуо? Мин тоҕо эрэ итэҕэйбэппин. Буркун үтүө санаалаах, үтүө санаалаах киһини эһэ даҕаны билэр. Мин соторутааҕыта календарга суруллубуту түбэһэн аахтым. Эбэҥки национальнай уокуругар Юхлин диэн чулуу булчут баар. Кини бу биһиги Буркун оҕонньорбут курдук наар тыаҕа үүтээҥҥэ олорорун сөбүлүүр эбит. Онтон дьоннор бу эн курдук дьиктиргээн ыйыталлар эбит. Дьиикэй тыа быыһыгар олороргуттан хайдах салгыбаккын? Юхлин эмиэ Буркун оҕонньор курдук хоруйдуур үһү. Тыа барахсан мин төрөөбүт дьиэм. Манна хас титирик мин доҕорум, манна хас ыллык миигин билэр, манна кыыллар да миигин уруургууллар. Биирдэ үүтээнигэр олорон таһырдьа туох эрэ лабаалары тоһута үктүүрүн истибит. Тыа киһитин үгэһинэн карабинын харбаан ылаат үүтээниттэн тахсыбыт. Тэйиччи соҕус иһирик ойуур быыһыттан оҕолоох эһэ тахсан кэлбит. Оҕотун иннигэр уктубут уонна илин атахтарынан үтүрүйэн оҕотун булчут диэки үҥүлүтэ сатыыр эбит. Булчуту көрөөт, Ийэ эһэ иһирик быыһыгар саһан хаалбыт. Кыракый эһэчээн олоро түспүт уонна оҕо курдук ытамньыйа-ытамньыйа уҥа атаҕын тоҕо эрэ өрүтэ ууммахтаабыт. Булчут муодарҕаан киниэхэ ыкса кэлбит, эһэ оҕотун уҥа баппаҕайын тахтайа сүүлэ иһэн хаалбыт. Уһуктаах маска үктээбитэ, ириҥэрэн эрэйдээбит эбит. Булчут үүтээнигэр киирэн бэрэбээски дьуот ылбыт, эһэчээни икки атаҕын атаҕынан кыбыйан олорон сытыы быһаҕынан били искэни хайыппыт, мас сыыһын сулбу тардан ылбыт, дьуотунан сууйан баран бэрэбээскилээбит. Эһэчээн ыарыытыттан часкый да часкый буолбут, доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу ийэтин диэки сүүрбүт. Ийэтэ иһирик быыһыттан оҕотун көрсө тахсыбыт. Оҕотун иннигэр уктан барбахтыы түһээт, кэннин хайаан булчуту махтаммыттыы одууласпыт. Хор кыыллар да махтанары сатыыллар. Үтүөҕэ үтүөнү үтүөнэн төлүүллэр. Чылбыына Бэйэтин кэпсээниттэн бэйэтэ мичээрдээтэ. Кини бу түгэҥҥэ айылҕаҕа бүтүннүүтүгэр тыынарга-тыыммакка барытыгар мичээрдээтэ быһыылаах. Тугу эрэ санаан, саҥата суох испэхтээт уонна өртөн буһара сылдьар санаатын түмүктүүрдүү эттэ. Кырдьаҕас ийэлэрин оҕолоро бүөбэйдиэх кырдьаҕас ийэлэрин оҕолоро бүөбэйдиэх тустаахтар. Ити кинилэр ытык иэстэрэ. Айылҕа биһиги кырдьаҕас ийэбит. Кинини бүөбэйдээбэтэхпитинэ сотору буомуруо уонна уонна өлүө. ЮНЕСКО ааҕан таһаарарын быһыытынан хас күн аайы 20 гектар хаарыан тыа суох буолар. Хас мүнүүтэ ахсын 44 гектар сир буорту буолар. Дьэ бу маны өйдөөн көр. Мантан антах кэпсэппэккэ айаннаатылар. Чылбыынап кыраһа хаары болҕомтолоохтук одуулаһар. Бу хаар кинигэ дьикти суруга киниэхэ элбэҕи сэһэргиир быһыылаах. Өлөксөөҥҥө билиҥҥитэ тугу да кэпсээбэт. Кини тыа элбэх мындыр таабырыннарын таайарга үөрэнэ илик. Манна кэлиэҕиттэн ыла баччааҥҥа диэри билэ-көрө илигэ элбэҕиттэн бэркиһээтэ. Ити Буркун оҕонньор да киниэхэ уустук таабырын буолан биэрдэ. Урут кини курдук тыа быыһыгар олорор булчут оҕонньоттору билиҥҥи олохтон төрүт хаалбыт дьоннорунан ааҕара. Олох үгүс үөрүүтүттэн маппыт эрэйдээхтэр, бултан атын дьикти, кэрэ, үрдүк үөрүүлэр баалларын өйдөөбөттөр да быһыылаах. Тириилэрэ халыҥаан, дууһалара дьадайан, эгэлгэ баай өҥүнэн оонньуур олоххо дьулуспат даҕаны буолуохтаахтара. Биһиги кэммитигэр Ойуур ортотугар соҕотоҕун бүгэн олорор эрэйдээх, өйө-санаата олус чычаас буолуохтаах. Өлөксөөн иһигэр итинник саныыра, онто төрүт атын буолан таҕыста. Буркун оҕонньору кытта бодорустанан аайы оҕонньор өйө-санаата дириҥиттэн бэркиһээн иһэр. Буркун бэйэтин туһугар бөлүһүөк, кини дууһатын суобаһын ырааһыгар ымсыырыахха эрэ сөп. Оттон санаатын амараҕа, ыраас суобас, амарах санаа. Киһини киһи гынааччылар кинилэр буолбаат. Биһиги айылҕаттан тэйээри гыммыт үйэбитигэр буркун курдук дьоннор олус наадалара буолаарай? Кылгас кэм устатыгар буркунтан Өлөксөөн үгүскэ үөрэннэ. Үчүгэй тыл буолбатах, үчүгэй холобур эрэ үтүөҕэ үөрэтэр эбит. Күөлбүт ол эҥэлдьийэн көһүннэ, бу үрэх киниэхэ түһэр, Чылбыынап саҥа аллайда. Суолларын омооно үрэҕи кыйа барда. Бай, үрэҕи ким эрэ быһыттаабыт, Чылбыыда Чылбыынап эмиэ саҥа аллайда: «Бэйи, аттарбытын манна баайталыах, ити быһыты баран көрүөх» Аттарын үрэх кытылыгар үүммүт хахыйахтарга баайталаат, быһыт диэки хаамтылар. Синньигэс үрэх мууһа киһини уйар буолбут, үрэҕи икки сиринэн тимир сиэккэнэн туора быһыттаабыттар. Чылбыына бэркиһээтэҕинэ буоларын курдук чыпчырынна. Браконьердар эрэ маннык быһыттыахтарын сөп. Өлөксөөн үрэх үрдүн диэки ыйда. Көр эрэ ол дьиэ турар. Чахчы үрэх туруору сыырын үрдүгэр шифер сарайдаах дьоҕус ампаар дьиэ турар. Чылбыынаптаах ол диэки хаамтылар. Сыыры дабайан тахсаат өссө ордук сөхтүлэр. Кимнээх эрэ манна дьоһуннаан олохсуйбут чинчилээхтэр. Сайын балыктарын хатарар эбиттэр, күрүчүөктэрдээх уһун боробулуоха икки тиитик ардыгар тардыллыбыт, улахан лаабыс оҥоһуллубут, онно икки атах эт ууруллубут кэнсиэрбэ дьааһыктарыгар тобус-толору балык арааһа ыга симиллибит, хордуон холбуйаларга араас ас бөҕө хаһааныллыбыт, рис, гречневай куруппа, макарон, вермишель, пачкалаах туустар, чүмэчилэр. Маны таһынан Дружба эрбии икки миэстэлээх эрэһиинэ тыы, араас харахтардаах хас да капрон илимнэр. Чылбыынап илим хараҕын тарбаҕынан атытан көрдө. Дьэ кытаанахтык тэриммит браконьердар эбит. Маннык чиэски сиргэ маннык элбэх тэриллээх хайдах тиийбиттэрэ буолла. Вертолетунан эрэ барыахтара бырахтарыахтарын сөп. Үүтээннэригэр бааллара дуу? Үүтээн кубарыйбыт бириһиэн бүрүөһүннээх аанын тэлээйэттэрин кытта муннуларыгар арыгы сыта саба биэрдэ. Остуолга быһаҕаһыгар диэри иһиллибит испиир бытыылката турар, остуол анныгар хас да кураанах бытыылкалар көстөллөр. Уһун былаахылары кэккэлэтэн оҥоһуллубут сыҥаһа ороннорго утуйар мөһөөччүктэр быраҕыллыбыттар. Уҥа диэки көхсүнэн эргиллэн биир киһи телогрейкатын кэппитинэн утуйан бөскөйө сытар. Хайа били кыылгытын бултуу охсон кэллигит дуо? Киирбит дьоҥҥо эргиллибэккэ эрэ ороҥҥо сытааччы ыйытта. Хоруй ылбакка кыыһырбыт куолаһын көбүөлээтэ. Боҕурҕана уола улахамсыйан миигинньик эрэйдээхтин кэпсэппэт да буолан бардыҥ, олус киэбиримэ, эн да киһи билэр киһитинэҕин. Аҕаҥ да кимэ биллэр киһи этэ, эн да киниттэн ордуга суох урааҥхайгын. Итиннэ эмиэ хоруй ылбакка ордук кыһыйда барда. Миигин киһиэхэ тэҥнээбэт буоллаҕыҥ, ааҕыстахха иккиэн тэҥ да инибит, миигин браконьердыырга үөрэппит эн баар буолбаккын дуо? Тутулуннахпына барытын кэпсээн биэриэм. Чылбыынап сонньуйаат кытаанахтык эттэ: «Кэпсииргэр тиийэҕин, табаарыс быраканьыйар». Ороҥҥо сытааччы көхсүгэр кыһыл чох ыстаммытыныы кэдэрис гынаат аан диэки эргилиннэ. Салгын килэриччи сиэбит сирэйэ уонна быраҕыллыбыт уокка быраҕыллыбыт туостуу түүрүллэҥнээн ылла, сулардыы бытыга туллан түһүөхтүү эйэҥэлээтэ: «Бабат, төрүт атын дьон эбит. Манна тоҕо кэллигит? Манна биһиги бултуур сирбит, киэр барыҥ». Бэйи, көрдө көрөөт холдьоҕон барыма, бу маннаҕа райпотребсоюзка сыһыарыллыбыт сир, докумуоҥҥун көрдөр. Докумуонум суох, маҥнай бэйэҕит киэнин көрдөрүҥ, баһаалыста, мин маннааҕы ходовец Чылбыынап диэммин. Чэ-чэ, бырастыы гын, хата милиция буолбатаххыттан үөрдүм, хата арыгыта иһиэҕиҥ. Манна арыгылыы кэлбэтэхпит кэпсээҥҥин ситэр. Бээ-бээ, оргууй ыккай, тугу да кэпсиэм суоҕа. Оччоҕо эйигин илдьэ барарбытыгар тиийэбит, Чылбыынап Өлөксөөҥҥө кистээн имнэннэ. Сулар бытык сирэйэ кубарыс гынарга дылы гынна оронугар олоро түстэ. Милиция эбиккин буолбаат, ол иһин да. Чэ-чэ, тиэтэй, Чылбыынап Өлөксөөҥҥө кистээн эмиэ үөннээхтик имнэннэ. Сулар бытык улаханнык ыксаата, тарбахтара салыбырас буоллулар. Мин манна туох да буруйум суох. Ким буруйдааҕын этиэххин баҕарбаккын дии. Итиччэтигэр буоллаҕына тыын тыыҥҥа харбас, сулар бытык оронуттан ойон турда атах сыгынньаҕын остуолугар кэллэ, арыгытын тобоҕун куруускаҕа куттаат, биир тыынынан кэтэрдэн кэбистэ. Оронугар төннөн олордо, быар кууһунна. Мин бу дьыалаҕа эриллиэхпин баҕарбаппын. Боҕурҕана уола чиккэр кутуругар сөрөөрү гыннаҕа. Боҕурҕана диэн урааҥхайы билэргит дуу, суоҕа дуу? Бэркэ билэр киһибит. Бокуонньугу куһаҕаннык эрэ этэр аньыы да буоллар, ол боҕурҕана куһаҕан киһи этэ. Уол эмиэ аҕатын баппыт киһийдээн Якутскайга эргиэҥҥэ үлэлиир киэҥ билсиилээх уһун кутуруктаах киһи уоппускатыгар наар хоту баран куһу-хааһы сиҥнэрэн кэлэр бу дойдуну булбута үһүс сыла. Күһүн аайы дьоҕойон вертолетунан эрэ бырахтарар. Вертолет кэлэн илдьэ барар. Вертолет үлэһиттэрин кытта кистэлэҥ кэпсэтиилээх быһыылаах вертолет түһэр сирэ бу дьиэбит кэтэҕэр баар дьэ оннук киэҥ ыырдаах киһи. Маннааҕы сылгыһыттары кытта билсэр, кинилэри көлөнөн хааччыйаллар. Бу күөлү даҕаны кинилэр буллардылар ини. Мин быйыл пенсияҕа барбытым, иллэҥ киһибин. Таах дьиэҕэ орон ото буола сытыахтааҕар. Манна кэлбиккит төһө өр буолла? Ый кэриҥэ буолла. Тугу бултуугут? Балык элбэх, соторутааҕыта вертолет кэлэн илдьэ барбыта. Аны хаһан кэлэр? Ону билбэппин. Баҕар, октябрь бырааһынньыгын иннинэ кэлэ сылдьыа. Кыттыгаһын ханнаный? Кыттыгаһын буолбата дьиҥнээх хаһаайыммыт кини. Мин киниэхэ көннөрү илии-атах эрэ буолабын. Ол киһи сылгыһыттары кытта кыылы бултуу барбыттара. Арҕаҕы ханна булбуттарай? Тарыҥ үрэх үрдүгэр, уруккуттан онно кыстыыр олохтоох эһэ үһү. Хаһан барбыттарай? Бүгүн сарсыарда. Чылбыынап чууркаҕа олордо, тугу эрэ толкуйдуу түһээт Өлөксөөҥҥө сэмээр имнэннэ тахсан барда. Өлөксөөн батыһан таҕыста, үүтээнтэн тэйэ хаамаат Чылбыынап эргилиннэ. Ыраахтан силистээх мутуктаах көтүрдэр быһыылаах, онон оройуоҥҥа киирэн сөптөөх сиргэ биллэриэххэ уонна оҥостон тута таҕыстахха табыллыыһы. Буркун оҕонньор урукку үүтээнигэр барыах, кыыл арҕаҕа онтон чугас браконьердар бултуйбут үөрүүлэрин баҕар онно малааһынныы олороллоругар түбэһиэхпит. Буркун урукку олоҕо мантан сиһи быһа бардахха олус ырааҕа суох. Үрэх мууһун үрдүнэн уҥуор туораатылар, хахыйахтарга баайталаабыт аттара иҥэрсийэ көрүстүлэр, тус илин диэки сис тыаны ортотунан хаамтардылар. Аҕыс. Буркун оҕонньор дьоннорун атаараат тууларын көрө киирээри таҥнан барда. Андаатар эмиэ киирсээри үтүрүгүн кэтэ туран сонньуйда. Буркун оҕонньоор, били эн атаһыҥ боҕурҕана уола уоппускатыгар күһүн аайы кэлэн бу эргин бултуур үһү. Бай, мин ону истибэт этим. Хантан истиэҥий, уора-көстө кэлэн элбэхтик бултаан барар үһү. Онтун киириилээх-тахсыылаах киһи. Аҕатын баппыт буоллаҕына. Дьүһүннүүн-бодолуун үкчү аҕатын курдук, бэл, саҥарардыын үкчү, иккис боҕурҕана. Оччоҕо үчүгэй киһи буолбатаҕа биллэр. Киһитинэн хайдаҕын билбэтим, билсии-көрсүү баҕас баар киһитэ быһыылаах. Онтун билиҥҥи кэмҥэ туохтааҕар да наадалаах. Мин санаабар, билсии-көрсүү көмөтүнэн буолбатах, бэйэ үтүө суобаһынан дьон ытыктабылын ылбыт ордук. Эн инньэ диэхтиигин да соҕотох суобаһынан байбыт суохха дылы. Ити эн баай Баай байыы диэн тугу өйдүүгүн? Үчүгэй квартира, массыына, даача. Мин санаабар, бастыҥ баай дьон ытыктабыла, ыраас суобас. Ыраас суобаһы кытта маннык үүтээҥҥэ олоруохтааҕар, чэ чэ мөккүспэппин. Бу көҥүл үйэҕэ ким хайдах таптыырынан олороро бэйэтин дьыалата. Этэргэ дылы сатабыллаах саһыл саҕаланар. Олоҕу итинник өйдүүр дьону кытта үйэлээх сааспар көм мөккүспүтүм. Мин өйдүүрбүнэн киһи үтүө суобаһынан эрэ салайтаран олоруох тустаах, оннук эрэ олох, дьиҥнээх олох. Эн этэриҥ истиэххэ кэрэтэ эбээт ол эрээри сорох үрдүк суобастаахтар тоҕо эрэ үрдүк солото суохха дылылар дии. Үрдүк соло наҕараада эрэ ылаары суобастаахтык олороллор үһү дуо? Суобас диэн киһиэхэ тыынар салгынын тэҥэ. Эн этэргинэн оннук курдук. Оттон сорохтор чэ-чэ ити хааллым мин төрүт көмүс мөккүспэппин. Мөккүһүөхтээҕэр хата 100% сөбүлэһэбин, 100% андаатар күлбүтэ буолла. Буркун кыйаханан иэдэс биэрдэ. Алҕас ис санаатын быктарбытыттан андаатар бэйэтэ сэмэлэнэ санаата. Бу быһыыны көннөрдөххө сатаныыһы. Өс түбэһэ үс хонуктаах этэ, ол боҕурҕана уолугар сылгыһыт уол тахсаары сылдьара. Ол боҕурҕана уола ханна ордууламмыт үһү. Ону өй ылан өй ылан ыйыппатаҕым, бэйэлэрэ да кистииллэр быһыылаах этэ. Ээ, арба, эн урукку үүтээниҥ аттыгар кыыл арҕаҕын булбуттар үһү. Арҕахха сытар эһэни ханна да куоттарбат эрбэттэрэ буолуо, хайа сахха тириитин сүллүлэр ини, хаарыан тирии хайаларыгар тиксэр, итини истээт буркун мэктиэтигэр чинэрис гынна. Бэрт тиэтэллик үтүлүгүн бэргэһэтин кэттэ. Нохоо, бүгүн туулары эн бэйэҥ көр, сатаан угуоҥ дуо? Ама тууну сатаан угуом суоҕа дуо? Андаатардары, ээ били кутуйахтары. Андаатар диэн хос ааппыттан мин кыбыстыбаппын, онон андаатардары хайыыбын. Тириилэрин мин кэллэхпинэ сүлүөхпүт, сүлэ сатаама, тириилэрин алдьатыаҥ. Андаатары да сүлэн сүлэн бачча кэллим ини, дэлэҕэ андаатар диэн ааттаныам дуо? Чэ оччоҕо, ол эрээри кэбис бэйэм сүлэрбин астынабын, мин урукку үүтээммэр бардым. Тыый, онно туоххун хааллараҥҥын бачча ыраах сиргэ уол оҕо курдук тэбинниҥ. Буркун тугу да хоруйдаабата, тиэтэллик тахсан барда, таһырдьа үүтээнин муннугар өйөннөрбүт тайаҕын ылла, ол-бу диэки олоотоот ботугураата. Хаара чараас тиис, сиһинэн быһа барыахха. Бу дойду сирин-уотун биэс тарбаҕын курдук билэр, аара сис ортотугар хаста да сынньанна, Мойбор арҕаҕар киэһэлик тиийдэ. Арҕах аана ыраахтан аҥайа сытарын көрөөт сүрэҕэ ыалдьан ылла, дьиксинэ-дьиксинэ чугаһаата, арҕах аттыгар дьон суола бачаалаабытын көрөөт саҥа аллайда: «Хойутаабыппыын, сэгэрбин сиэтэхтэрэ». Арҕахха чугаһыан дьулайда, Мойбор эрэйдээх кыа хаана хаарга кытара сытарын көрүөн баҕарбат. Бээ-бээ, хаарга тоҕо эрэ хаан тохтубатах, баҕар Мойбор сыыһа туттаран куоппута буолаарай Этэ тарда-тарда арҕахха чугаһаата. Оо, бу дьолу! Арҕахтан мойбор ыстанан тахсаат куоппут, хаарга карабин кураанах ботуруоннара сыталлар, хастар да, мойбор буута быстарынан тус хоту диэки ойбут. Кини тыыныгар суудайан кэлбит эриэхситтэр сонордообуттар. Сонордоон да сиппэттэрэ биллэр, бээ-бээ мойбор суолун муннаран баран ханна тиийэн бүтэр. Билигин арҕах барыта иччилээх, били силлибит кулгаахтаах хара эһэ курдук торҕоннуо дуо, бука тыа устун буруйбахтаат, билэр, эрэнэр сиригэр хорҕойуо. Киниэхэ оннук сир манна биир эрэ, буркун табахтардаары кураанах сиэбин хаһынна, сиэбигэр бөппүрүөскэтэ хантан кэлиэй, табахтыырын иккиһин кыкыраччы бырахпыта дии. Саҥардыыҥҥыта сэбиргэхтэтэн турбут оҕонньор табах сытын да ылара сатаммат. Буркун урукку үүтээнигэр Биирдэ да сынньаммакка тиийдэ, сэрэйбит сэрэх, Мойбор үүтээҥҥэ тус соҕурууттан сулбу хааман кэлбит суолун муннараары ырааҕынан төгүрүйбүт. Икки атаҕар туран үүтээни эргиччи хаампыт, үүтээн кыараҕас түннүгүн өҥөйөн көрөөхтөөбүт, үүтээн хаптаһынын туора саайыллыбыт аанын иннигэр олоро түһээхтээбит. Доҕоро суоҕун билэн үүтээнтэн барбыт. Бай, Аллараа күөлгэ түспүт, күөл кытыытыгар турар кэбиһиилээх оту көрбүтүнэн супту хааман барбыт, буркун хараҕа ууланна, уоһугар ботугураата, хор, оҕом сиэхситтэргэ сиэппэтэх, ити боскуйаны быйыл сайын мин туруорбуппун билэр Боскуйаны быйыл сайын мин туруорбуппун билэр, боскуйаны дьөлө хаһан киирдэҕэ Билигин сылааска абырана сыттаҕа, сытаахтаатым били сиэхситтэр суолун ирдээн манна тиийэн кэлиэхтэрэ, кэллэхтэринэ киэр үүртэлиэм. Сарсыардааҥҥа диэри биллибэтэхтэринэ төннүбүттэрин бэлиэтэ буолуо. Буркун эргэ үүтээнигэр хонорго быһаарынна. Хоспоҕуттан луому таһааран үүтээн аанын туора сайайыллыбыт хаптаһыннары турута тыыталаата, үүтээнэ тыбыс-тымныынан аҥылыйда. Тимир оһоҕун саҥа үүтээнигэр көһөрбүтэ. Оһоҕо суох үүтээн күнэ суох халлаан тэҥэ буоллаҕа ыччоо! Манна киһи хонуо суох, уораана бэрт. Ол эрээри буркун хайаан да доҕорун Мойбору манаатаҕына сатанар. Сонордьуттар бу үүтээни быһа ааспаттара биллэр. Эргэ чаанньыгын Иһигэр чэй, испиискэ хаалларбыта үчүгэй, тугун үчүгэйэй, маҥнай наллаан чэйдээтэҕинэ табыллыыһы, хор долбуургун хас да бааҥҥа бааҥка кэнсиэрбэнэн хаалларбыта эмиэ туһалыыһы долбуурга. Хаппахтаах миискэҕэ хаппыт килиэп эмиэ баар, аллараа күөлгэ киирэн быһаҕаһынан мууһу көйдөҕүнэ мойбор тыаһыргыа, аны куттанан атах мээнэ барыа, хаары уулларан чэй өрүнүүһү, мас кыстыырга мас элбэх, оҕонньор тиэргэнин ортотугар сайын уоттанар сирин чараас хаарын хаһыйа тэбиэлээтэ, сотору кутаа уот үөрэ-көтө кытыаһынна, Чаанньык да өр күүттэрбэтэ, буркун үүтээнигэр киирэн наҕыллык чэйдээтэ, биир балык кэнсиэрбэни мэлитэн кэбистэ. Чэй иһээт сылайбытын дьэ биллэ. Эдэригэр чэй истэ да сылаата ааһан хаалара, оронугар сытан сынньаннаҕына эрэ сэниэ киллэрииһи. Оһоҕо суох үүтээн тымныыта сүр да сүр. Хаххаата оһоҕо суох үүтээн тымныыта сүр да хахха аата хахха Тохтооҥ! Буркун күөмэйин муҥунан хаһыытаата, тайаҕынан далбаатаата, киэһээҥҥи дьыбарга үөгүтэ ордук сатараан иһилиннэ. Сонордьуттар иккиэн тэҥҥэ эргилиннилэр, тохтоотулар, Буркун аҕылаан-мэҥилээн кинилэргэ сүүрэр былаастаах тиийдэ, тайаҕынан тоҥ сири тоҥсуйбахтаата. Тохтооҥ! Ити боскуйаҕа чугаһаамаҥ! Ол тоҕо? Итиннэ, итиннэ мин доҕорум сытар. Бу оҕонньор иирбит дуу, адьырҕа кыыл доҕордоох киһи баар үһү дуо? Мэһэйдээмэ, сибиинньэ курдук кыараҕас харахтаах эт лахса киһи ордоотоото. Боҕурҕанаҕа олус майгылыыр, кини ыамата быһыылаах. Эһиги бэйэҕит мэһэйдээмэҥ, кэлбит сиргитигэр төннүн. Тохтуоҥ эбээт, ханна барарбытын түөһээки оҕонньортон ыйдар ыйдарбат дьон инибит, сибиинньэ харах ордук ыараата, хараҕын түгэҕэр өһүөннээх уот кыламнаата. Былыр боҕурҕана бандьыыт буркуну ат кутуругар моонньуттан состорон иһэн итинник көөҕүнээбитэ, хараҕар үкчү итинник өһүөннээх уот кыламнаабыта. Суобастаах дьон буоллаххытына, төннүҥ! Суобастаах ээ, сибиинньэ харах сирэйин хаанньатан куһаҕан баайытык сонньуйда, буркун билбэт эдэр киһитэ саараата, биир сиргэ тэпсэҥнээтэ. Боҕурҕана уола киниэхэ соруйардыы көбүөлэ Боҕурҕана уола киниэхэ соруйардыы көбүөлээтэ. Бачча эрэйдэнэн баран ити өйө сыппаабыт оҕонньор ол-бу диэтэҕин аайы төннөн хаалыахпыт дуо? Иккиэн боскуйа диэки хаамтылар. Оҕонньор тайаҕынан далбаатыы-далбаатыы кинилэри батыста. Үчүгэйинэн көрдөһөбүн, барахсаны, аһыныҥ, олус өйдөөх, мааны кыыл. Доҕорбун өлөрдөххүтүнэ мин ситэ эппэккэ бөтө биэрдэ, иэдэһинэн хараҕын уута субуруйда. Сонордьуттар ону көрбөтүлэр, карабиннарын бэлэмнии тутан боскуйаҕа чугаһаан бардылар. «Мойбоор, сэрэн, сиэхтэрэ!» күөмэйин муҥунан хаһыытаата. «Бу туох иирээки оҕонньор хата бэйэҕин!» Сибиинньэ харах сирэйэ кытары үллээт буркун диэки эргилиннэ. Эмискэ боскуйаттан мойбор ыстанан таҕыста. Чыпчылыйыах түгэнигэр сибиинньэ хараҕы тиэрэ баттаата, сибиинньэ хараҕы тиэрэ баттаата, сибиинньэ харах бэргэһэтэ ыраах төкүнүйдэ. Мойбор кини арбайбыт баттаах таах куйахатын саралыы тардаат, кытара үллүбүт сирэйигэр саба бырахта. Эдэр уол сылбырҕа эбит, туора ойоот Мойбору чабырҕайга ытан хабылыннарда. Мойбор хатаннык часкыйа түһээт, тиэрэ таһылынна. Сэгэрбиин! Буркун кыланаат хаарга олоро түстэ. Тохсус Буркун оҕонньор бүгүн оронуттан турбата. Хараҕын быһа симэн сытар. Арыт хараҕын астаҕына иччитэ суоҕунан одуулаһар. Хараҕар ынырык хартыына куруук көстөн кэлэр. Буркун өлөн тыылла сытар мойбортон хараҕын араарбакка хаарга олорбута. Мойбор чабырҕайыттан кып-кыһыл хаан сип-синньигэстик сүүрүгүнэн маҥан хаарга тохторо. Эдэр уол карабинын туппутунан дөйбүт курдук турбута. Мойборбуга чугаһыан да куттанар быһыылааҕа, боҕурҕана уола эриэхсит куйахата сирэйигэр саба тардыллан сытара көрүөххэ ынырык этэ. Өйдөөн бүтэгэтик ынчыктаабыта, сирэйэ түүнэн саба үүммүт ханнык эрэ кыыл сытарын курдуга. Моонньо хаан билик этэ. Энэлийэн ылбахтаат туруохтуу өрүтэ үҥүөхтээбитэ нэһиилэ олорбута уонна титирэс буолбут тарбаҕынан саралыы тардыллыбыт куйахатын оннугар өрө тардыммыта, сирэйэ көҕөрө дарбайан хаалбыт этэ. Кыараҕас харахтара төрүт бүөлүү оспут курдуктара кып-кыһылынан хааннаҕынан кылахачыһаллара. Хара сордоох кыыл. Син морбойбут, нохоо, карабиммын даллайан турбут уол дьэ уһуктубуттуу хонос гынаат аттыгар хаарга батары түһэн сытар карабины боҕурҕана уолугар ууммута сибиинньэ харах өлө сытар эһэни хаста да ытыалаан субуруппута хас ыттаҕын аайы буркун айаккалаат сүрэҕин харбанара өһүн дьэ ситиспиттии боҕурҕана уола карабинын төлө ыһыктыбыта икки илиитинэн төбөтүн хам туттубута бөрөлүү улуйан эрэрдии энэлиэһэт хаарга сирэйинэн умса түспүтэ эмискэ үһүс киһи баар буола түспүтэ иэдээн буолбут киһибитин эһэ сиэбит эй хата сиэбэтэх боҕурҕана уола иккиһин өйдөнөн төбөтүн өндөппүтэ миигин эһэҕэ сиэтээри соруйан хойутаан кэллиҥ дуо ээ суох доҕор сааларбыт тыаһыттан үргэн биир аппыт быатын төлө тардан куотан хаалбыт этэ ону эккирэтэ сырыттым Даллаһан туруоххут дуо, төбөбүн саал былааппынан, саҥа кэлбит киһи эдэр уоллуун көмөлөөн киһилэрин төбөтүн саал былааттарынан хам суулата суулаатылар, анарааҥҥылара ынчыктыырын быыһыгар көөҕүнээбитэ, сибилигин бөһүөлэкпит балыыһатыгар киллэрэ охсуҥ, бу кыылы кэлин дьаһайарыҥ, тириитэ миэнэ, тохтуу түһээт эбэн эппитэ, үөһэ эмиэ миэнэ, иһин сытыттан эмиэ хааллараарыҥ, этин бэйэҕит сиэҥ, бэйэбин сии сыспыт кыыл этин сиэхпин баҕарбаппын Дьонноро киһилэрэ наһаа куһаҕан буолбатаҕыттан үөрбүт курдуктара. Аттарбыт үүтээн тиэргэнигэр тураллар, манна аҕалыахпытын кыылтан сиргэниэхтэрэ, бэйэҥ үүтээҥҥэ хааман тахсыаҥ дуо? Мэйиим эргийэрэ бэрт, боҕурҕана буола саҥа кэлбит аргыһыгар өйөнөн турбута, тэмтээкэйдээн ылбыта киһититтэн өйөнөн үүтээн диэки сүөдэҥнээбитэ. Эдэр киһи кэбиһиилээх оттон улахан түүтээҕи көтөҕөн аҕалан мойбор үрдүгэр бырахпыта. Киһибитин балыыһаҕа туттаран баран тахсыахпытыгар диэри манна сыттын, хам тоҥон хаалара дуу. Үүтээҥҥэ киллэрэн ириэрэн баран син сүлэр инибит. Эдэр киһи кимиэхэ туһаайан этэрэ биллибэккэ итинник добдугураабыта, буркун диэки көрүтэлээн ылбыта тугу эрэ этээри гынан баран саҥарбатаҕа. Боҕурҕана уолун карабинын хаартан ылан санныгар иилэ кэппитэ уонна үүтээҥҥэ тахсыбыта. Буркун төһө өр олорбутун билбэт. Били дьон саҥалара иһиллибэт буолбутун эрэ кэннэ түөрт атах буолан нэһиилэ туран кэлбитэ. Көһүйбүт атаҕа нэһиилэ үктэннэрэрэ, мойборго саба быраҕыллыбыт окко умса түспүтэ. Түөһүттэн бүтэки бүтэҥи ынчык төлө көтөн тахсыбыта. Тымныы хардаҥ оту бөҕүөрбүт тарбахтарынан имэрийэ-имэрийэ энэлийбитэ. Мойбоор, доҕоччугум, эн миэхэ анаҕастаах адьырҕа буолбатах этиҥ. Уолум тэҥэ этиҥ. Эн баар буолаҥҥын бу чуумпу тыа миэхэ иччитэх буолбатах этэ. Оҕокком, мойбор, эйигин ити урдустартан кыайан быыһаабатым, онон эн иннигэр буруйдаахпын. Аатар көмүс уҥуоххун киһилии харайан, ыар буруйбун чэпчэтиниэм. Буркун ахпарбыта Окко иэдэһинэн сыстан сыппыта, үрдүгэр кынат кууһурҕаабытыгар көрө түспүтэ хара суор обургу өлүк сытын билэ охсон суксуйа көтөн ааһан иһэрэ, чуҥнуур буоллаҕа, иһин түгэҕиттэн ынырыктык хааҕырҕаабыта, буркун дьик гыммыта, ойон туруон баҕарбыта даҕаны ханнык эрэ биллибэт күүс кинини умса баттыыр курдуга. Кимнээх эрэ атахтарын тыаһа чуучугураан кэлбиттэрэ, ким эрэ кинини санныттан тардыалаабытыгар аат харата хайыспыта. Кини аттыгар Чылбыынап уонна Өлөксөөн тураллара. Кинилэр көһүйбүт оҕонньору көтөҕөн кэриэтэ үүтээҥҥэ таһаарбыттара. Улахан кулуһун уоту оттон, чэй оргутан абыраабыттара. Чэйдии олорон оҕонньордоро туох иэдээнэ буолбутун сиһилии кэпсээбитэ. Доҕорбун Мойбору ити икки атахтаах адьырҕалар тириитин ньылбы сүнэн ылыахтарын, этин ый күн ыһыаҕа гыныахтарын баҕарбаппын. Кинини бэйэм киһилии харайыам, бу үүтээним иһигэр омуһах хаһан баран көмөн кэбиһиэм. Мойборго мин үүтээним уҥуох буоллун. Хам-түм санаан түмүлүннэҕинэ манна кэлэн чэйдиир, хонор буолуом. Булчуттар эмиэ мин үүтээммэр хонон аастахтарына Мойбору санаатыннар, икки атахтаах түөрт атахтыын доҕордоһор кыахтааҕын өйдөөтүннэр. Буркун санньыар кэпсээнин итинник түмүктээбитэ, киэһэрэн хаалан Мойбору харайбакка бу маннааҕы үүтээннэригэр төннүбүттэрэ. Буркун бүгүн сарсыарда хаһааҥҥытааҕар да эрдэ турбута, этэ уотунан умайар этэ. Тымныйбыт быһыылаахпын, аны иккиһин сэбиргэхтэтэн иэдээн буолуо. Иһигэр итинник саныы-саныы тимир оһоҕун оттоору төҥкөйөн иһэн охтон түспүтэ. Уолаттар оронноруттан ойон тураат кинини сытыарбыттара, оҕонньор арыый кэҥээбитин кэннэ үһүөн Мойбору харайа барбыттара. Буркун үүтээнигэр соҕотоҕун хаалбыта, дьэ бу оронугар мааҕыттан сыттаҕа. Таһырдьа тахсан чэбдик салгынан тыына түспүт киһи, оччоҕо баҕар дьэгдьийиэм, тураары өҥдөҥнөөтө, сэбиргэҕэ тэһэ кэйэн ыарыйда. Дьэ муҥ эбит, эмиэ сэбиргэхтэттэҕэ. Хараҕын быһа симэн сыппахтаата, араас санаалар үүйэ-хаайа туттулар. Ыалдьан хааллахпына тууларбар ким тууларбын ким көрүөй, Өлөксөөн дуо? Куоракка үөскээбит оҕобут түҥкэтэх тыа быыһыгар тэһийиэ суоҕа, арай ити андаатар доҕор буолаа ини, ол эрээри соччо эрэлэ суох киһи, дьэ муҥ эбит. Буркун ыарыытыттан буолбатах итии санаатыттан бүтэҥитик ынчыктаата, уолаттар хата оһохторун оттон бараахтаабыттар, хайа сахха маһа умайан бүтэн үүтээн сөрүүдүйбүт, хор оһох иннигэр мас кыстаан бэлэмнээбиттэр. Кураанах туоһу да умнубатахтар, чыыппаан эмиэ баар. Үс эр бэрдэ биир эһэни өр гынан харайбаттара биллэр, кэлэр кэмнэрэ буолан эрдэҕэ. Бэйи, оһох оттон чэй оргутан бэлэмниэххэ, ыраахтан сылайан тоҥон аччыктаан кэллэххэ оһох оттуллан чэй оргутуллан тоһуйара үчүгэй да буолааччы, мэктиэтигэр сылааһан хаалааччы. Буркун оннук дьоллоох күннэрдээх этэ дуо? Арааһа, баар этэ. Ону умнан-тэмнэн да барда, наар тоҥ хаһаа үүтээнигэр киэһэ эргиллээхтиир, киниэхэ ким чэй оргутан тоһуйуо баарай. Айыы-айа, нэһиилэ туран тимир оһоххо маһы хаалаата, тыый, мэйиитэ эргийэн умса хоруйа сыста дии. Аҕалыы-аҕалыы оһоҕун син уматта, улахан алтан чаанньыкка уу кутта, чаанньыгын диэки ытыктабыллаахтык көрбөхтөөтө. Бу улаханнык кэриэстиир мала. Маҥнай ыал буолалларыгар кэргэнин баар-суох мала арай бу алтан чаанньык этэ. Дьэбдьиэй бу чаанньыгы күлүнэн кылбаччы оһотон кэбистэҕинэ көрүөххэ үчүгэйэ бэрдэ. Ол бэйэтэ билигин лаҥхара харыарбыт, хараарбыт. Чаанньык эмиэ иччитин курдук тулаайахсыйдаҕа. Эн биһикки тулаайах сордоохтор дьэ бу сырыттахпыт, хаһан да хайыахпыт баарай диир курдук. Бай, олус ыараабыкка дылы буолбут, буркун көлөһүнэ сүүһүгэр бычыгыраата, сэниэтэ эһиннэ, эчи буор хаспыт киһиэхэ дылы буоллаҕа, оронугар иэҕэҥнээн тиийэн сытта, тыы үүтээнин үрдэ күөгэлдьийэн барда, тугун дьиктитэ. Кэргэнэ Дьэбдьиэй эрэйдээх олорор Килэрийэн хаалбыт эргэ телогрейка дуомнаах, эрэйдээҕим сыыһа бачча тымныыга маннык таҥаһынан хайдах сылдьаахтыыр, ол иһин дөһөтөллөр буоллаҕа. Буркун кэргэнин аһына санаата, итиниэхэ бэйэтин буруйдааҕынан ааҕынар. Дьэбдьиэйгэ үчүгэй сон атыылаһан биэрэр санаалааҕа. Өлгөм дохуоту ыллахпына эйиэхэ сэнэх сон атыылаһыахпыт диэн ол санаатын биирдэ лэппиэскэтэ суох хара чэй иһэ олорон эппитэ. Дьэбдьиэй сирэйэ сырдыы түспүтэ. Ол сону сэмээр кэтэһэр быһыылааҕа. Дохуоттара син биир кэмчи этэ. Онон сон атыылаһыахтааҕар айахтарыгар да нэһиилэ тиийинэллэрэ. Дьэбдьиэй саҥа сон кэппэккэ бу дойдуттан бараахтаабыта. Дьэбдьиэй оҕонньорун сиэҕиттэн тардыалаата. Чэ-чэ, тур, барыах. Тыый, бачча киэһэ ол ханна барабыт? Ханна буолуой? Оҕолорбутугар муҥнаахтар эйигин ахтан буорайдылар, эн ахтыбаккын дуо? Ээ, сэгэйдэрим сыыһа ахтан буорайдахтара, мин да хайдах ахтыам суоҕай, бултаабыта буолан аралдьыйа сатыыбын. Таҥастара куһаҕан, били тырыттан хаалбыт эргэлэринэн сылдьаахтыыллар, сон түгэн биэриэ этибит, андаатардарыҥ тириитин илдьэ бар. Кэбиис, миэннэрэ буолбатахтар, судаарыстыба киэннэрэ. Кур бэйэҥ кубулуйбатах эбиккин. Дьэбдьиэй чахчы суобаһым уруккутун курдук ыраас, суобаспын киртиппэккэ өллөрбүн үчүгэй буолуох этэ. Бэйэҥ тускун төрүт санаабаккын. Ол мин туһум диэхтээн. Эн да киһи буолбаккын дуо? Эн да киһилии олоруоххун баҕарбаккын дуо? Хайдах баҕарыам суоҕай? Бу киһилии олох үһү дуо? Дьэбдьиэй, киһилии олох диэн мин санаабар киһи аатын киртиппэккэ олоруу буолар. Мин киһи аатын киртитэ намтата иликпин, үүтээҥҥэ да олорон киһи быһыылаахтык олорордуу сананабын. Куһаҕан киһи дыбарыаска да олорон киһилии олорбот. Сааһыҥ тухары куолуһуккун, чэ-чэ, тиэтэй. Дьэбдьиэй, күүтэ түс. Ол тоҕо? Өссө да кыратык олох олоро түһүөхпүн баҕарабын ээ. Ол ким туһугар олоруоххун баҕараҕын, кимиҥ да суох буолбат дуо? Биһигини сүтэрбитиҥ ыраатта. Оннугун оннук да дьонум-сэргэм хаан урууларыҥ суохха дылылар дии. Хаан урууларбыттан чахчы ким да хаалбата. Ол эрээри өссө да олох олоро түстэхпинэ табыллар. Сыалым-соругум өссө да ситэ илик. Аны кэлин өссө туох саҥа сыал-сорук эйиэхэ баар. Ити ити Өлөксөөн уолу үчүгэй киһи оҥоруохпун баҕарабын. Кинини биһигиннээҕэр ордороҕун дуо? Ордорботорбун да киһи тыыннааҕын тухары ким эрэ туһугар кыһаллыах тустаах, кимиэхэ эрэ көмөлөһө сатыахтаах. Биһиги дьиэбит тоҥ хаһаа, куруук титириибит, ытаһабыт, барсан саатар маспытын мастаан кулу. Оо, сэгэрдэрим, хайыахпыный барсарбар тиийэбин. Буркун барсыах курдук сонун диэки көрдө. Буркун оҕонньор барсыма, таһырдьа билэр саҥата чаҥкынаата. Байанай кырдьаҕас эрэ итинник саҥарааччы. Кини эбит, үүтээҥҥэ киирэн кэллэ. Бэдэр саҥыйаҕар кыраһа кылабачыйар, тииҥ өрөҕөтө бэргэһэтин эҥэрэ кырыарбыт. Буркун оҕонньор, эн биһикки элбэх сыл доҕордостубут ол тухары эн миигин биирдэ да хомото иликкин. Ол иһин эйигин олус сөбүлүүбүн. Эн бардаххына мин чуҥкуйуом. Мин чуҥкуйдахпына хара тыа эмиэ чуҥкуйуо. Чуҥкуйуу ханнык да ыарыытааҕар куһаҕан ыарыы. Соҕотохсуйан чуҥкуйан мин баҕар өлөн хаалыам. Мин өллөхпүнэ бу хара тыа эмиэ өлүө. Байанай кырдьаҕас кэбис оннук эрэ буолбатын. Хара тыа барахсан суох буоллаҕына барыбыт да Кэбис, кэбис, Дьэбдьиэй, хойут кэлээр, мин хара тыабар хааллахпына сатаныыһы. Дьэбдьиэй үөһэ тыынаат тахсан барда, үүтээҥҥэ кимнээх эрэ саҥалара иһилиннэ. Оҕонньорбут буорайбыт, бу түүн сыарҕанан балыыһаҕа киллэрдэххэ сатанар. Онус, кыараҕас үүтээн иһигэр чүмэчи симириктии умайар. Кытарбыт тимир оһох иннигэр талах лоппосторго олорон икки киһи андаатардары сүлэллэр. Аҕа саастааҕа сүүһүн ортотугар болтоҕор үөннээх, мултуччу эрбэммит курдук муннун сиэҕинэн туора-маары соттоот ымах гынна. Өлөксөөн, иэспин хаһан төлүүгүн? Билигин хантан ылан төлүөмүй, бэйэҥ көрө сылдьаҕын. Көрө сылдьар буоламмын иэспин санатабын. Ити тугу тутан олороҕун? Андаатары сүлэ олорор буолбаппын дуо? Андаатары буолбатах сымнаҕас кыһыл көмүһү тутан олороҕун дии. Билигин андаатар тириитэ күндү буолан турар. Чааһынай дьон сүүрбэлии холкуобайга былдьаһыгынан ылыа этилэр. Итинэн тугу этээри гынаҕын? Тугу этиэхпиний? Бэйэҥ да санныгар төбөлөөххүн дии. Аралдьытыма, тириибин, тириибитин онто да суох наһаа бытааннык сүлэбит. Эн толкуйдууруҥ оннооҕор бытаан быһыылаах, иэспин төннөрөргөр уолдьаста. Харчым суоҕун бэйэҥ билэр буолбаккын дуо? Дьэ билигин билиҥҥи киһи диэтэххэ кэнэн да эрэйдээххиин, үүтээммитигэр андаатар тириитэ үллэҥнэс буолбат дуо? Биэһиннэрэ буолбатахтар. Биһиги сүлэ олорорго дылыбыт дии, буор босхо эрэйдэниэхпит дуо? Туох-туох тиигин? Бэйи истэ иликкиттэн мордьойума, уоскуйан истэ түс. Маннык тоҕоостоох түбэлтэни акаарылар эрэ бу буоллахпытына туһаныахпыт суоҕа. Кистии саба аҕыйах тириини манна ким биһигини хонтуруоллуой? Ээ, мээнэни саҥарыма. Ситэ иһит, бултаабыт андаатарбытыттан күн аайы быһаҕаһын бэйэбитигэр кистэнэн иһиэх, ол улахан айыы буолбатах. Эн оонньоон этэҕин дуу эбэтэр мин эйигиннээҕэр аҕа саастаахпын, уоту ууну ортотунан ааспыт урааҥхайбын, сатабыллаах саһыл саҕаланар. Өлөксөөн сүлэ олорор андаатарын муостаҕа уурда андаатаары уолугуттан харбаат өрө ыйаан таһаарда. Андаатар, миигин өссө туохха уһуйуоххун баҕараҕын? Өлөксөөн Өлөксөөн бу туох буоллуҥ? Өс киирбэҕиҥ сүрүн. Мин оонньоон этэбин, эн кимҥин туоххун билээри. Оччоҕо биири бигэтик бил, миигин түөкүн оҥоруоҥ суоҕа. Хата инньэ диэ, дьэ бу киһи тыла, ыыт! Өлөксөөн андаатары ыытан кэбистэ уонна оронугар баран иттэннэри сытта. Долгуйбута бэрт буолан өрүтэ уһуутаамахтаата. Андаатар туох да буолбатаҕын курдук тутунна, андаатарын салгыы сүлбүтүнэн барда. Өһүргэниэх сири баппатаҕын. Мин эйигин уорарга уһуйар үһүбүн дуо? Олоҕу билэргэ үөрэтэбин, олоҕу билэн истэҕиҥ аайы өйдөнөн иһиэҥ тукаам. Аны итинник оонньоомо. Чэ-чэ, итинэн хааллын, барахсаттар бэрт андаатардар. Аҕыстыы тирииттэн бэргэһэ бэрдэ тахсаар, ол бэргэһэни баһаарга атыылыыр буоллар. Саҥарыма диибин, истиэхпин баҕарбаппын. Сөп-сөп, ити туһунан аны чыып да диэм суоҕа. Үтүө киһи биир тыллаах, хата кэл, андаатаргын сүл, судаарыстыба баайын хаҥатыс. Андаатар хантас гынаат күлэн саһыгыраата. Өлөксөөн ойон турда, андаатары кырыктаахтык кынчыатаата. Өссө күлүөҥ да Эс, доҕор, күлэрим эмиэ буруй буоллаҕай. Бу түҥкэтэх түбэҕэ олорон күлбэтэхпинэ иккиэн чуҥкуйан да атахпытын тэҥнээн инибит. Ити тыллар Өлөксөөнү уоскуттулар. Тыл уҥуоҕа суох, бу солуута суох тыллаах-өстөөх киһини кытта аахсан да диэн. Олоппоско олорон андаатардары ситтэри сүлсэн барда. Утуйуохтарыгар диэри тугу да кэпсэппэтилэр. Андаатар утуйаары оронугар сытан эттэ. Били Улгумда күөл киһитигэр бараһа дьиэххэ баар. Кини үүтээнигэр туохпутун да умнубатахпыт. Ээ, атаһа оһолго түбэспитин тыллыахха баар, дьоннорун күүтэн эрэйдэниэ буоллаҕа дии. Өлөксөөн тугу да саҥарбата, өр утуйбакка сытта. Өйүттэн-санаатыттан Буркун оҕонньор төрүт арахсыбат. Ураты оҕонньор. Оннооҕор тыа адьырҕа кыылын итинник күүскэ таптыыр. Киһи өйүнэн-санаатынан эрэ улуу буолбат быһыылаах, сүрэҕинэн эмиэ улуу буолуон сөп эбит. Итинник улуу сүрэх үчүгэй дьону хайдах курдук ыраастык, үрдүктүк таптыай, оттон куһаҕан дьону итинник улуу сүрэх хайдах курдук дириҥник, сыралҕаннаахтык абааһы көрүөй. Итинник сүрэҕи хомотор, кэлитэр улуу аньыы буолуохтаах. Оҕонньор балыыһатыттан тахсыар диэри Лөксөөн бу үүтээҥҥэ олоруо, оҕонньор оннугар бултуо, Бу үүтээн иччитэхсийиэ суоҕа, андаатарга эрэнэр сатаммат, халбаҥ киһи, соҕотоҕун хаалларан күрээн да хааллаҕына көҥүлэ. Итинник киһилиин бииргэ олоруох кэриэтэ соҕотоҕун олорбут ордук ини, арааһа тэһийиэ суоҕа. Түҥ тыа быыһыгар хаһан да соҕотоҕун олоро илик эбээт. Туох буолуой, дьоннор оннооҕор космос иччитэх куйаарыгар соҕотоҕун хастыы да ый буолаллар. Киһи олоҕо хорсун быһыы. Дьоннор дьолу булаары төрүүллэр. Дьиҥнээх дьолу хорсун быһыыны оҥорбокко эрэ булуохха сатаммат. Оттон дьоло суох олох уота суох оһох тэҥэ. Өлөксөөн уута өтөрүнэн кэлиэ суох. Аралдьыйа, дьэгдьийэ түһээри эргэ тилигириэккэтин кэтэн таһырдьа таҕыста. Туолбут ый халлааҥҥа тойон чороон курдук күөрэччи көтөҕүллүбүт, кыахтаахтык сананардыы холкутук долгуйа устар. Күөх туналын дьэллэмник тоҕо-хоро кутар, кылбаархай сырдык халлааны сири тилэри киэптээбит ахан, тула барыта сүргэтэ көтөҕүллүбүккэ дылы. Бэл тымныы хаар нарын-намчы иэйиинэн түгэҕиттэн сырдыы сытар буолбаат, күөх күлүктээх тииттэр быдан үрдээбит сонообут кэриэтэлэр, көмнөхтөрө кырыалар тордоҕо суох айыы төлөнүнэн сандаара умайаллар. Тыый, халлаан ордук кэҥээбит дуу? Эдьиийбит ый хотун соҕотоҕун ордук киэркэйэн көһүннүн диирдии сулустар сэмэйдик симэлийэ сүтэ сатыыллар. Ый бэйэтин толуу кэрэтин бэркэ билинэр быһыылаах, улуутук быар куустан наҕыллык долгуйа дугунар. Бу кэмҥэ сир үрдүгэр туох барыта ырааһыйбыт, чэбдигирбит, бэл үүтээн эркинигэр саайыллыбыт тоһоҕоҕо иилиллибит тимир туһах былыргы сүктэр кыыс үрүҥ көмүс кылдьыытыны кылабачыйар. Түгэҕэ көстүбэт чөҥөрө далай үрдүктэн алыптаах аарыма дорҕооннор сыыйылла тохтоллор. Ити дорҕооннор кулгаах истэр кыаҕа суох, сүрэх эрэ истэр. Сүрэх ону дуоһуйа истэ-истэ минньигэстик нүөлүйбэхтиир, өлбөт мэҥэ уутун ыймахтаабыттыы, хаһан да тохтообокко, күүстээхтик тиҥийэ тэбиэн баҕарар, хаһан да сылайбакка олох иһин, дьол иһин, таптал иһин охсуһуон баҕарар. Оо, ыйдаҥа музыката! Өлөксөөн хантаччы туттан төгүрүк ыйы одуулаан турда. Бачча сааһыгар диэри ыйга маннык абылатан, умсугуйа одуулаабытын өйдөөбөт. Харахтаах эрээри элбэх да кэрэни көрбөккө сылдьыбыт. Ый маннык ырааһын, кэрэтин, чуумпутун, чэгиэнин-чэбдигин бу түгэҥҥэ дьэ дьиҥнээхтик таба көрдө. Ый барахсан ити ырааһыттан кэрэтиттэн бэйэтин дууһатыныгар бэрт кыратык билиһиннэрбит курдук санаата. Бу түүнтэн ыла утуйуон иннинэ куруук ыйы одуулаһар буолуо. Оччоҕо кэрэ музыканы истибит, кэрэ хартыынаны көрбүт, өйдөөх, үтүө санаалаах учууталы кытта кэпсэппит курдук сананыа. Айылҕаны кытта күн аайы сүрэҕинэн сэлэһэр киһи үгүс дьон өйдөөбөттөрүн өйдүүргэ үөрэнэрэ буолаарай? Оннук киһи дьоллоох киһи, үчүгэй киһи. Үнүр үһүө буолан таастыйа тоҥмут мойбор өлүгүн нэһиилэ сыарҕаҕа тиэйэн, буркун үүтээнигэр таһаарбыттара, оҕонньор баҕатын толорон үүтээн иһигэр омуһах хаспыттара уонна мойбору онно көмпүттэрэ. Андаатар төбөтүн быһа илгистэ-илгистэ чыпчырыммыта. Оҕонньорбут олбу буолан, адьырҕа кыылы киһи курдук көмнөрдөҕө, буолан баран үүтээнин иһигэр. Маны иһиттэхтэринэ иһиттэхтэринэ дьон күлүү гыныахтара. Чылбыына пандаатары кэлэйбиттии кынчарыйбыта. Оҕонньор биһигиннээҕэр үгүһү өйдүүр, кини муударай, сүрэҕинэн муударай. Өлөксөөн итинник тыллары аан маҥнай истибитэ, муодарҕаан ыйыппыта: «Сүрэх муудараһа диэн баар дуо?» Баар, сүрэх муудараһа өй муудараһынааҕар ордук. Дьон барылара сүрэхтэринэн муударай эбиттэрэ буоллар, сир үрдүгэр бары куһаҕан, сидьиҥ быһыы төрүт суох буолуо этэ. Хомойуох иһин, кинилэр билигин да элбэхтэр. Хомойуох иһин, кырыктаах быһыы эмиэ элбэх. Дьоннор бэл айбыт айылҕаларыгар кырыктаахтык сыһыаннаһаллар. Сир үрдүгэр хас мүнүүтэ аайы 27 гектар тыа барахсан кэрдиллэр, уматыллар. Өлөксөөн бэркиһээн тылыттан маппыта. Мойбор иинин үрдүгэр Чылбыынап карабин эстибит ботуруонун уурбута. Ол ботуруон Мойбор өлүгүн аттыгар хаарга сытара. Өлөксөөн сарсыарда төбөтө ыараан уһугунна. Андаатар ханна эрэ барбыт, били улгумда киһитигэр бардаҕа. Пахай, утуйан хаалбыппын. Маннык уук буоллахпына хаһан да булчут буолуом суох. Ойон тураат таҥна-таҥна итинник санаата күн төрүт биллибэккэ ааста. Тууларын көрөн андаатардарын сүлүөр диэри хайы-сахха киэһэрдэ. Бүгүҥҥүттэн ыла бэйэтин санаатын суруйан иһэргэ быһаарынна. Ыкса киэһэ аһаан бүтээт, били Дьокуускайга аҕалбыт Дьокуускайтан аҕалбыт халыҥ тэтэрээтин остуолга иннигэр уурда уонна чүмэчи симик сырдыгар бөдөҥ, ыһыллаҕас буочарынан суруйан барда. Сүүрбэһис үйэ кээрэнэн эрэр кэмэ. Мин кыра үөрэхтээхпин, саҥардыы олох олорон эрэбин, билигин ыһыытыыр үрэх баһыгар дьиппиэрбит дьиикэй тыа ортотугар кыһыҥҥы дьыбар киэһэ кыараҕас үүтээҥҥэ соҕотоҕун олоробун. Аттыбар тимир оһох сүрэҕэлдьээбиттии тыһыргыы умайар, иннибэр кирдээх остуолга сыа чүмэчи симиктик умайар. Үүтээн иһигэр им-дьим, таһырдьа эмиэ иһиллээбит курдук им-дьим, собус-соҕотохпун. Кырыарбыт түннүгүнэн чугуун курдук бороҥ халлаан лоскуйа көстөр, үүтээн тула көмнөҕү бүрүммүт тииттэр соҥуоран дьиппиэрэн тураллар. Баҕар мин кинилэри өйдөөбөппүттэн хомойон итинник соҥуоран тураллара буолаарай? Оо, кинилэри өйдөөбүт киһи, айылҕаҕа кистэлэҥ тыла суох, таайыллыбат таабырына суох туох да суох эбээт. Айылҕа ити аптаах таабырынын таайан истэҕин аайы киһи ордук киһитийэн иһэр буолуохтаах. Мин манна айылҕаны кытта хардарыта өйдөспөтөхпүнэ эрэ өйдөстөхпүтүнэ эрэ тэһийэн олорууһукпун. Билиҥҥитэ сүрэҕим кулгааҕа, хараҕа аһылла иликтэр. Ол иһин айылҕа Түҥ былыргы эрээри олус эдэр дууһатын өйдүүр кыаҕым суох. Бу мин тус бэйэм буруйум дуу эбэтэр манна мин иитиллиим буруйдаах дуу? Тула имдьим, тоҥуй уонна хаҕыс. Арыт туох кистэлэй мантан икки атахпынан куотуохпун баҕарабын. Ол эрээри, ол эрээри дьылҕам миигин манна тэгилитэн аҕалбытыгар сэмээр махтана саныыбын. Баччааҥҥа диэри мин олус чэпчэкитик, күн кыһалҕата суохтук олорбут эбиппин. Мин туспар ийэм кыһанара, атыттар кыһаналлара итини буолуохтааҕын курдук саныырым. Мин туспар атыттар кыһанар эбээһинэстээхтэрин курдук саныырым. Олох туһунан улаханнык толкуйдуу да барбат этим. Билигин бэйэм дьолум бэйэбиттэн тутулуктааҕын дьэ өйдөөтүм. Киһи хаһан эмэ төһө уйанын-хатанын хайаан да холонон көрүөхтээх. Мин ол иһин көҥүл өттүбүнэн бу үүтээҥҥэ олорорго быһаарынным. Буркун оҕонньор балыыһаттан хаһан да тахсара биллибэт, баҕар кыһыны быһа сытыа, ыараханнык ыалдьыбыт чинчилээх. Андаатар миигин кытта манна кыстаспата биллэр. Тоҕоостоох түгэн көһүннэр эрэ атахха биллэрэр санаалааҕын сэрэйэбин. Дьэ онон Бэйэм дьылҕабын бэйэм уһаныах тустаахпын. Мин дьылҕам кыһата дьоҕус кыра, кини түҥкэтэх тыа быыһыгар саһан кирийэн турар, ол кыһа төлөнө ол кыһа төлөнө билиҥҥитэ олус симик, барыырбыт тииттэр быыстарыгар кыламныыр. Туох буолуой, кыымтан төлөн күөдьүйэр диэн мээнэҕэ эппэттэрэ буолаарай? Мин бараллаа саастаахтарым улуу тутууга үлэлииллэр, улахан коллектив ортотугар иитиллэн өйдөрө-санаалара кэҥиир. Оттон манна манна тоҥ тиити арыт тоҥсоҕой эрэ тоҥсуйар. Манна үүтээним аттынан түүн куобах сүүрэн ааһар, ханна эрэ бэрт чугас адаар муостаах тайах кырыарбыт талахтар хоонньуларыгар утуктуу турдаҕа. Ханна эрэ бэрт ырааҕа суох сиргэ торҕон бөрөлөр сундулуһан истэхтэрэ. Ханна эрэ мин сылдьар ыырбар хара улар тоҥуу хаарга умсан сыттаҕа. Кинилэри барыларын кытта мин саҥардыы билсэн эрэбин. Баҕар хаһан эрэ кинилэри өйдүөм. Кинилэр миигин эмиэ өйдүөхтэрэ. Оччоҕо бэйэбин киһилии буолбуттуу сананыам. Мин дьиҥэр бу түҥ тыа быыһыгар киһилии буоларга экзамен туттара сылдьабын. Өлөксөөн суруйарын тохтотто, тэтэрээтин сапта, утуйуон иннинэ таһырдьа таҕыста. Халлаан былытырбыт, былыт нөҥүө ый сандаарара биллэр, хайдах эрэ маарыла курдук сырдыырга дылы. Сулустар көстүбэттэр. Түүн хомурахха умсар куртуйахтар курдук былыт нөҥүө кирийдэхтэрэ. Тула барыта кытаанахтык утуйа сытар. Өлөксөөн эн эмиэ утуйаргар уолдьастам. 11. Өлөксөөн хайа сахха балачча халыҥ тэтэрээти суруйан бүтэрбит, бу билигин күнүскү түбүгүн кэнниттэн сынньана таарыйа тугу суруйбутун бэйэтэ ботугураан ааҕар. Алтынньы 25 күнэ бүгүн атаһа мандаатар Улгумда күөлтэн төнүннэ, туохтан эрэ санаата көтөҕүллүбүт, ытыһын сууралана-сууралана мичээрдээтэ. Дьэ, чахчы, кыахтаахтык тэринэн бултуур дьоннор эбит. Мин итинник дьону сөбүлүүбүн. Мин кулгаахпар ити тыллар толоостук иһилиннилэр. Айылҕаттан уонна судаарыстыбаттан холлоохтук хоро таһар дьоннору сөбүлүүр буоллаҕыҥ. Андаатар хата өһүргэммэтэ, арай тоҕо эрэ баһын быһа илгиһиннэ. Өлөксөй, эн өссө да букатын оҕотуккун. Сахабыт сирэ киэҥ хоннохтоох, ахсаана суох элбэх күөллэрин үгүстэрэ төрүт туһаныллыбакка ыыталлар. Кыахтаахтар, тэриллээхтэр кинилэр быйаҥнарын туһанныннар ээ. Государство транспорынан кистии уора бэйэлэрин барсаларын хаҥаталлара үчүгэй дуо? Судаарыстыба диэн кимнээҕий? Кинилэр биһиги. Судаарыстыба бэйэлэрин оҕолоро бэйэлэрин судаарыстыбаларыттан кыратык туһанныннар ээ. Судаарыстыба моонньо суон. Барыбыт кистии уора судаарыстыба суон моонньун кэрбээтэхпитинэ хайа синньээн бараарай? Өтөрүнэн синньээбэт моой буолуо, эн биһикки үйэбитигэр баҕас туох да буолуо суоҕа. Эһиги курдуктар бэйэҕит эрэ иннигитин көрүнэҕит. Ол айылҕа төрүт сокуона туох барыта бастаан, бастатан туран, бэйэтин иннин көрүнэр. Киһи барыта оннук буолбатах, холобура ити Буркун оҕонньор. Буркун оҕонньор курдук үрүҥ тураахтар бэрт аҕыйахтар. Баҕар кинилэр курдуктар баар буоланнар эн биһикки маннык үчүгэй олоххо олорорбут буолуо. Мин олохпуттан куһаҕан диэн холуннара сатаабаппын, олохпутун. Олохпут үчүгэй, үчүгэйин үчүгэй, ол эрээри итэҕэс-быһаҕас элбэх. Эн курдуктар баар буоланнар итэҕэспит өссө да элбэх. Ол мин диэхтээн, миҥнээр быдан улахан адьырҕалар бааллар тукаым. Оннук адьырҕалар мин курдук сатыы сылдьыбаттар. Миҥнээр арыы киэҥ ыырдаах дьоннор. Андаатар айаҕыттан өссө да элбэх тыллар кирдээх уу курдук сүүрүгүрүөхтэрэ эбит этэ да, мин кэлэйбиттии киэр хайыспыппар ах барда. Ол күнү быһа кинини кытта кэпсэппэтим. Андаатар туох да буолбатаҕын курдук туттар. Кимтэн эрэ итинник тыллары син биир хаһан эмэ истиэҥ, миигиттэн истибитиҥ өссө быдан ордук. Мин диэн бэйэ киһитэ буоллаҕым. Ымах гынаат миигин санныга оҕуста, онуоха мин кыыһырбытым төрүт ааһан хаалла, баҕар бу чэпчэки быһыым буолуо, өр кыыһырары өстүһэри сатаабаппын төһө да бас-баттах тыллаах да буоллар, андаатар ис дьиҥэр олус куһаҕана суох киһи. Иллэстибит, икки күн устатыгар аппыт кыһын сиир отун тиэйиннибит, үүтээммит кэннигэр кыараҕас хаһаа тутуннубут, мин тугу да сатаабаппын. Мин тугу да сатаабаппын, андаатар ыйыытынан үлэлээтим. Баччааҥҥа диэри оту да сатаан тиэйбэт эбиппин. Киэһэ дэлби сылайан нэһиилэ ороммун булабын. Андаатар сылайбыта биллибэт, биир кэм айаҕа хам буолбат да, мин өйбөр туох да умньанан хаалбат. Итинник дьоннор бааллар. Күнү быһа баллырҕаан тахсаллар да, ол онтон киһи тугу да иилэн ылбат. Бүгүн сарсыарда тууларбын көрө күөлбэр соҕотоҕун киирдим. Төбөм ыалдьар диэн андаатар үүтээҥҥэ сытан хаалла. Күнүс эбиэт саҕана үүтээммэр таҕыстым. 14 андаатардаахпын. Рюкзакпар хаалаабытым санныбар биллэн ыарахан таһаҕас эбит. Атаһым күөс өрөн чэй оргутан бэлэмнээтэҕэ диэн эрэнэ санаабытым. Киһим мэлигир, остуолга тэтэрээт илииһигэр суруйан хаалларбыт. Өлөксөөн, мин манна тэһийиэм суох, онон атаспар сулар бытыкка бардым. Били миэхэ биэрэрдээх этиҥ дии. Ол иэһим суотугар сүүс андаатар тириитин илдьэ бардым. Уоран барда диэмэ, иэспин чиэһинэйдик ирдээн ылар быһыым. Итинтэн эн туох да буолбаккын. Оҕонньорго этээйэҕин, оччоҕо тугу да билиэ суоҕа, миигин куһаҕаннык санаама. Тыл-тылбытыгар киирсиэ суохпутун билэн эрдэтинэ бу тыас хомуннум. Мин тылбар киирбэтэҕиҥ хомолтолоох. Бука Буркун оҕонньордуун тупсаргыт буолуо. Бу суругу ааҕан баран уматан кэбис. Ол бэйэҕэр үчүгэй буолуо. Иэс боруоста. Урукку атаһыҥ. Ити суругу ааҕаатын маҥнай итэҕэйбэтэҕим. Онон иккиһин аахпытым. Төбөбөр араас санаалар элэҥнээн ааспыттара. Хата андаатарга иэспин дөбөҥнүк төлөөтөҕүм диэн маҥнай утаа үөрэ санаабытым. Бардын, андаатар тириилэрин мэҥиэһиннин. Буркун оҕонньорго тугу да этиэм суоҕа. Аҕыйах хонугунан тириилэр ахсааннарын чөлүгэр түһэриэм, оччоҕо биллибэккэ хаалыа буоллаҕа дии. Итинник санаат холкутуйбутум, оһохпун оттон күөс оргуммуту оргутуммутум. Аһыы олорон оҕонньор оронун үрдүгэр эргэ бартыбыал ыйанан турарын көрбүтүм. Ону көрөөт тоҕо эрэ дьигис гыммытым. Тоҕотун билбэтим. Буркун оҕонньор амарах сымнаҕас харахтарын өйдөөн кэлбитим. Ол харахтар миигин сэмэлээбиттии одуулуур курдуктара. Олоҕун устатын тухары биир да чиэһинэйэ суох быһыыны оҥорботох оҕонньору албыннаары гыммыппыттан саатан иэдэстэрим итийэн хаалбыттара. Ити андаатар тириилэрэ миэнэ буолбатахтар. Буркун оҕонньор күһүнү быһа эрэйдэнэн бултаабыт андаатардарын тириилэрэ. Оҕонньор кинилэри хараҕын харатын курдук харыстыыра. Ити кини көлөһүнэ эрэ буолбатах, чиэһэ, суобаһа, үтүө аата. Ону барытын кэлии киһитэ андаатар уоран барбыт. Мин эмиэ кыттыһан уорсубут курдук буолан тахсабын. Холкутук чэйдии олорорум сааттаах быһыы. Андаатары хайаан да эккирэтиэххэ, тириилэри былдьаан ылыахха. Мин ити санаабыттан мэктиэтигэр көлөһүн аллыбытым. Хаһааҕа хаайыллан турар аппын ыҥырдыы охсубутум, андаатар сатыы барбыт этэ, аттаах киһи сатыы киһини хайдах ситиэ суоҕай, ситиллиэ. Күн киэһэрэн эрэрэ. Андаатар барбыт суолун батыһа аппын сиэллэрбитим. Арааһа, икки чаастан ордук сиэллэрбитим кэннэ борук-сорук буолбута. Иннибэр андаатар сүөдэҥнээн иһэрэ көстүбүтэ, сылайбыт чинчилээҕэ, ат туйаҕын тыаһын ыраахтан истибит быһыылааҕа сотору-сотору кэннин хайыһара. Миигин билэн тохтообута, сымыйанан соһуйбута буолбута. Бай, миигин мунуо диэн бу эккирэтэн кэллиҥ дуу, хата муммат оҕо буолуом, таах эрэйдэммиккин, хараҥара илигинэ төннөөхтөө, инньэ диэт күлэн саһыгыраабыта буолбута, хараҕын түгэҕэр өһүөннээх тымныы кыымнар кылабачы кылахачыһаллара. Мин киниэхэ ыга сиэллэрэн кэлээт кытаанахтык эппитим: «Андаатар уоран андаатар, уоран барбыт сүүс тириигин сибилигин аҕал». «Туохтаа? Иирдиҥ дуу? Мин уорары сатаабат киһибин, баччааҥҥа диэри ээ, иннэни да уора иликпин. Оттон оттон ол тириилэри кырдьык ылбытым. Иэспин ирдээн ылыам суоҕа дуо? Андаатар тириилэрим иэннэрэ буолбатахтар. Кимиэнэ да буолбатах тириилэри тоҕо аһыйдыҥ, иэскин эрэйэ суох төлүү охсубуккуттан хата өттүккэр имнэн. Тириилэри сибилигин аҕала оҕус. Мин үөгүлүүр тэҥэ дорҕоонноохтук саҥарбытым. Атым соһуйан ходьороҥнообута. Тукаам дьэ хайдах ыларгын көрүөхпүт. Андаатар тыбыс-тымныынан мин диэки тылбыччы көрбүтэ. Били сымыйанан ымайбыта мэлис гыммыта, сирэйэ былыттаах кыһыҥҥы халлаанныы дьэбин уоһуйбута. Мин аппыттан түспүтүм. Чугаһаама, чугаһыаҥ да, Андаатар куругар иилинэ сылдьар кыыныттан быһаҕын килэбэчитэн таһаарбыта. Миэхэ туох да суох этэ, кыһыл илиилэрим эрэ бааллара. Чугаһаатым да андаатар чахчы харыстыа суох сирэйдээҕэ. Куһаҕан буолаары гыммытын сэрэйэн атым хаһыҥырыы-хаһыҥырыы кэннинэн чугуруҥнаабыта. Мин кинини аттыбар турар тииккэ баайа охсубутум уонна холкутук андаатар диэки хаампытым. Чугаһаама диибин, сэрэтэбин. Андаатар Тыа төбөтө сатарыйар диэри хаһытаабыта, мин куйахам күүрбүтэ, сытыы быһах суосаатык килбэчийэрин дьулайа одуулаабытым. Мин куттаммыппын бэлиэтии көрөн андаатар эбии дьорҕойбута: «Эрдэтинэ үүтээҥҥэр төнүн, чугаһыаҥ да уолугун үүтүнэн саайыам. Маны манна туоһу суох». Мин саараҥнаабытым, кырдьыга даҕаны бу Бу кэрээниттэн тахсыбыт түөкүн илиититтэн өлөр хомолтолоох буолсу. Өлөрөн баран манна сис тыа ортотугар кистээн кэбиһиэ буоллаҕа. Андаатар салыннарбыт киһи быһыытынан өрөгөйдөөхтүк ымаҥнаабыта. Мин итини көрөөт олус абарбытым. Андаатар диэки ыстанан кэбиспитим. Кини кырыктаахтык кылана түһээт, быһахтаах илиитин өрө күөрэппитэ, дьолго быһаҕынан супту түспэтэҕэ. Мин кинини бэгэччигиттэн харбаан ылбытым. Туох баар күүспүнэн ыбылы туппутум, иккиэн хааннаҕынан утары көрсөн турбуппут, киһим хабырына-хабырына мүччү туттаран миигин быһаҕынан уолукка кэйэ сатыырын мин хантан ылбыт хапсаҕайым эбитэ буолла эмискэ кинини тиэрэ хатыйбытым, иккиэн хаарга охтубуппут, мин үрдүкү буолбутум. Киһим охторугар быһаҕын төлө тутан кэбиспитэ, бөтүөхтүү-бөтүөхтүү кыбдьыгыраабыта. Турдахпына турдахпытына сэрэн Турбакка саатыаҥ, мин охто сытар түөкүнү сирэйгэ сырбатаары далайбытым. Хара түөкүн хараҕын эрдэттэн быһа симпитин көрөөт, аһына анаабытым, илиим барбатаҕа. Андаатар өрө булумахтанан тура сатыыра, мин кинини хаарга сыһыары баттыы сатыырым. Тиһэҕэр сэниэтэ эстибитэ, ытамньыйбыт куолаһынан эппитэ: «Тириилэргин киэр гын, мэҥиэһин, икки харахпар көстүмэ». Мин саҥата суох турбутум, Хайа хатанарынан холкутук хаарбын тэбэммитим, хаарга сытар быһаҕы ылаат, ыраах элиппитим. Андаатар рюкзагыттан чороччу кэлгиллибит андаатар тириилэрин хостоон ылан, бэйэм кураанах рюкзакпар хаалаабытым. Андаатар бөтүөхтүү-бөтүөхтүү чөҥөчөккө олорбута уонна миигин өһүөннээхтик одууласпыта. Хоҥ мэйии! Ити андаатар тириитин бэйэҥ да туһаныаҥ суоҕа, миэхэ да туһаннарбатыҥ. Буркун уонна эн курдук чиэһинэй акаарылар биһигини сүгүн олордубаккыт, бэйэ оттон хаһан эрэ аахсыахпыт. Мин тугу да хоруйдаабатаҕым, рюкзакпын сүгээт, аппын мииммитим. Андаатар диэки хайыһан да көрбөккө үүтээним диэки сиэллэрбитим. Андаатар кэннибэр хаһыытаабыта: «Ити андаатар тириилэрин буркун оҕонньор иинигэр угаар, бэйэтин кытта илдьэ бардын». Мин аппын тиэтэппитим, халлаан хараҥарбыта, үрдүбэр баһаам элбэх сулустар чаҕылыспыттара, кинилэр хаһааҥҥытааҕар да элэккэй уонна ыраас курдуктара. Алтынньы отут күнэ. Бэҕэһээ Чылбыына оройуон иэгэрин кытта браконьердары тута Улгумда күөлгэ аастылар. Миигин сопхуоска быйыл кыһыҥҥы сезоҥҥа булчутунан анаабыттарын туһунан директор бирикээһин куоппуйатын миэхэ туттардылар. Ити аата мин дьиҥнээх кадровай булчут буоллум. Буркун оҕонньор туруга ыарахан үһү, аҕыйах хонукка манна сытан хойутаабыта буоллар, эрэл суох буолуох эбит. Хата тутуу былдьаһан балыыһаҕа киллэрэннэр абыраабыттар. Билигин өрүттэр суолга үктэммит, арай уһуннук сытара саарбаҕа суох. Бу сырыыга баҕас ситэри эмтээн баран ыытыахпыт диэн главврач кытаанахтык эппит. Мин онон үүтээммэр соҕотоҕун кыстыырбар тиийэбин. Чылбыынап миэхэ хаһыат, сурунаал уонна бородуукта аҕалла, төннөн иһэн түүлээҕи ылан барыахтаах. Оройуоҥҥа киллэрэн туттарыахтаах, андаатардарым тириитин үчүгэйдик сүлбүппүн хайҕаата. Маҥнайгы суорт быһыытынан туталлара буолуо диир. Баччааҥҥа диэри мин туохха дьоҕурдаахпын билбэт этим. Баҕар, баҕар булка дьоҕурдааҕым буолаарай? Булчут идэтэ саамай былыргы идэ Бары идэлэртэн саамай романтичнайдара булчут идэтэ бу эппиэттээх үлэ. Бу үлэ олус ыарахан, сылаалааҕын, уустугун аҕыйах хонук устатыгар эппинэн-хааммынан билэ оҕустум. Сарсыарда алта чааска турабын, киэһэ 12 чаас саҕана утуйабын. Ол үрдүнэн куруук солото суох курдукпун. Урут күн уһунун сөҕөрүм. Манна күн олус кылгаһыттан хомойобун. Урут араас арбы-сарбы санааларга аалларан өр утуйбакка ороммор сытар буоларым. Манна сыттыкпар төбөбүн уураатта өлбүт курдук кытаанахтык утуйабын. Бүгүн сонор хаара дьэ түстэ. Сарсыҥҥаттан ыла үүтээним чугаһынан тииҥниир санаалаахпын. Тииҥниир киһи сарсыарда тииҥ аһыы барыыта ол аата түөрт чааска туруохтаах. Оннук эрдэ турарга үөрэниэм дуо? Үөрэниэх тустаахпын, таһырдьа кимнээх эрэ саҥалара иһилиннэ, суруйарбын тохтоторбор тиийэбин. Бу түүн салгыы суруйан эрэбин, Чылбыынаптаах абарыы бөҕөнү абаран төнүннүлэр, браконьердар хайы-сахха суоллара сойбут, вертолет кинилэри ылан барбыт, үүтээннэрин таһыттан хатаан кэбиспиттэр, эһиил күһүн эмиэ кэлэр былааннаахтар быһыылаах, хайыахтарай, харатыттан Харбаппатах түөкүнү буруйун дакаастыыр кытаанах. Боҕурҕана уолун оройуон балыыһатыттан Дьокуускайга көтүппүттэр, иэдээҥҥэ түбэспит киһини эбиитин буруйга-сэмэҕэ тардар сүрэ бэрт, онон саҥата суох хаалларарга тиийбиттэр. Буркун миэхэ лиис кумааҕыга сурук суруйан ыыппыт. Оҕом Өлөксөөн, Мин туругум мөлтөх, ол эрээри мин үүтээним буруотун эн салгыы унаарытаргын санаатахпына ыарыым чэпчииргэ дылы. Киһи санаатынан сылдьар диэн мээнэҕэ эппэттэр, сотору үүтээммэр төннүөм диэн бигэтик эрэнэбин. Оччоҕо иккиэн сарсыарда аайы сэргэстэһэн, тууларбытын көрөр буолуохпут. Мин аны бу күн анныгар соҕотох буолбатахпыттан сэмээр үөрэбин. Бука үйэм да уһуура буолуо, эйигин алгыы хаалабын. Буркун. Ити суругу мин хаста да аахтым. Аахтаҕым аайы сылааһынан, амараҕынан илгийэр. Мин төрөппүт аҕам даҕаны миэхэ маннык амарахтык сыһыаннаспат этэ. Суох, суох, аҕам куһаҕан киһи буолбатах этэ. Аҕам, аҕам. Билигин мин кинини аҕабынан аахпаппын. Итинник билинэрим ыарахан, олус ыарахан. Аҕам тыыннаах да буоллар миэхэ төрүт суоҕун кэриэтэ. Хаһан эрэ мин аҕалаах этим. Оҕо сылдьан аҕабын олус да таптыырым, аҕам сарсыарда үлэтигэр барара хайаан да миигин иэдэспиттэн, кэтэхпиттэн сыллаан ылара. Ыччыы-баччыы бачча буол дии-дии икки илиитин хонноҕум анныттан ылан өрүтэ уунара. Кини үлэтиттэн кэлэрин тэһийбэккэ, тулуйбакка күүтэрим, аан аһыллар тыаһын истээт сүүрэн тиийэрим, аҕам оннугар атын киһи дьиэҕэ киирдэҕинэ хомойон ытыырым. Киэһэ аҕам дьиэтигэр киирэн кэллэҕинэ «Аҕаа!» диэн хатаннык чаҥкынаат утары сүүрэн тиийэрим, моонньугар ыйаастарым. Аҕам миигин күүстээх илиитинэн ыксары кууһара, киэһэ миигин тобугар олордон олус кэрэтик намылхайдык сахалыы ырыалары ыллыыра. Мин кини ырыатыгар бигэтэн нухарыйан барарым, аҕам сымнаҕастык төбөбүн имэрийэрэ, мин кини кэтит түөһүгэр ыга сыстарым. Мин санаабар аҕам миигин туохтан барытыттан көмүскүүр кыахтааҕа, кини курдук күүстээх, өйдөөх, үчүгэй майгылаах ким да суоҕун тэҥэ этэ. Аҕам миигин кытта арыт оҕус буолан харсара, арыт миигин моонньугар олордон баран ат буолан хос устун төттөрү-таары сүүрэлиирэ. Мин дьоллоохтук күлэн чаҥкыныырым. Чахчы оччолорго мин курдук дьоллоох оҕо аҕыйах буолуоҕа. Ийэм биһигини көрө-көрө Ийэм биһигини көрө-көрө дьоллоохтук мичээрдиирэ. Ийэм аҕабын таптыыр быһыылааҕа. Аҕам мунньахха хойутаатаҕына түннүк аттыгар олорон тугу эрэ иистэнэрэ эбэтэр ааҕара, өтөр-өтөр түннүгүнэн таһырдьаны мыҥаһара. Күүлэҕэ аҕам атаҕын тыаһын истээт имигэстик ойон турара, сирэйэ сырдыы түһэрэ. Аҕам таҥаһын ийэм олус кичэйэн сууйара, өтүүктүүрэ. Аҕабыт өр хонукка ханна эрэ командировкаҕа бардаҕына ийэбиниин иккиэн ахтарбыт, айахпытыгар ас киирбэт буолара. Ийэм киэһэ аҕам пижаматын кэтэрэ, кини таҥаһын таҥыннахпына дууһам сылаанньыйар, уоскуйар курдук диэхтиирэ. Мин ийэбиттэн кистээн аҕам эргэ ырбааҕытын сыллаан ыларым, ол ырбааҕыны сыттыгым анныгар уктан утуйарым. Аҕабыт төнүннэҕинэ биһигини дьиэбитигэр дьиҥнээх бырааһынньык буолара. Кини хайаан да кэһиилээх кэлэрэ, аҕабын үлэтигэр үрдэппиттэрэ, остолобуойга дуу, рестораҥҥа дуу директорынан анаабыттара. Аҕам кыралаан иһэр буолбута, табаарыстара элбээбитэ. Кинилэр үрүт арыт түүн кэлэн ааммытын тоҥсуйаллара, хайаан да арыгы кэһиилээх буолаллара. Аҕам кинилэри арыт сарсыардааҥҥа диэри олордоро. Мин түүн кинилэри холуочук күлсэр, ыллыыр саҥаларыттан уһуктарым. Холуочук табаарыстара аҕабын наар хайгыыллара. Арыт хайҕаан-хайҕаан баран үөҕэн бараллара. Мин истэ сатаан баран ытыырым, аҕам тэмтэкэйдээн кэлэрэ миигин сыллаары үрдүбэр нөрүйэрэ, айаҕыттан арыгы сыта аҥылыйара. Мин аҕабыттан киэр хайыһарым, киниэхэ сыллатымаары суорҕаммын бүрүнэ тардынарым. Аҕам сарсыарда арыт кур холуочук үлэтигэр барар буолбута. Киэһэ арыт хойутаан кэлэрэ, арыт ханна эрэ хонон хаалара. Ийэм кинини сэмэлиир буолбута. Хайыахпыный, үлэм итинник, миэхэ наадалаах дьону кытта хайаан да истэхпинэ табыллар. Аҕам буруйдаах киһи төбөтүн төҥкөччү туттан олорон ийэбэр быһаара сатыыра. Ийэм ону ылыммата. Арыгы үчүгэйгэ тиэрдиэ суоҕа, эрдэтинэ бырах диэн аҕабыттан ааттаһара. Аҕам ийэм төбөтүн имэрийэрэ уонна дириҥник үөһэ тыынара. Арыгыта суох аны туох да быһаарыллыбат. Бытыылка былааһа билигин үрдээн турар. Эн куттаныма, мин сэрэнэн иһэбин. Арыгы миигин кыайыа суоҕа, мин төбөм үчүгэйдик буһарар. Аҕам кэһиэхтээхтик күлэрэ, кини күлүүтүгэр кистэлэҥ кыһалҕа баар курдуга. Аҕабыт иһэрэ улам-улам элбээн испитэ. Урут истэҕинэ майгыта ордук тупсар этэ, аны итирдэҕинэ ийэбин үөҕэр идэлэммитэ, ийэм оччоҕо атыыра. Кини хараҕын уута аҕабын долгутуохтааҕар ордук кыҥакыыра. «Миигин сиэри кубулунаҕын, мин өлөрбүн ыраланан икки хараҕын уутунан суунаҕын» диэн үөгүлүүрэ, иһитин малын кумалыыра, түүннэри атын ыалга хоно барара. Хастыы да хонукка дьиэтигэр кэлбэт идэлэммитэ. Мин аҕабыттан куттанар буолбутум. Дьиэтигэр кэллэҕинэ орон анныгар саһан хааларым, улаханнык саҥарда даҕаны дьиктиргиирим. Аҕам дьиэтиттэн ханна эрэ бара охсуон баҕарарым. Дьиэтиттэн бардаҕына үөрэрим. Ийэм майгыта эмиэ уларыйбыта, кыырымтаҕай буолбута дьүдьэйбитэ. Аҕабын сотору үлэтиттэн уураппыттара, аҕам иһэрэ ордук күүһүрбүтэ. Күн аайы холуочуйара. Ийэбиттэн харчы көрдүүрэ. Биэрбэтэҕинэ быдьар тылынан үөҕэрэ. Биирдэ ийэбин охсоору далайбытыгар мин биэстээх эрэ уолчаан ийэбин бүөлээбитим уонна сарылаабытым. «Мааманы кырбаама, мантан киэр буол!» Аҕам соһуйбуттуу миигин одууласпыта уонна саҥата суох тахсан барбыта. Ол күнтэн ыла аҕам дьиэтигэр кэлбэтэҕэ. Дьиэбитигэр эмиэ чуумпу, холку олох эргийбитэ, ийэм урукку майгытын курдук холку, наҕыл буолбута, ол эрээри уруккутун курдук күлбэт-үөрбэт этэ. Арыт кистээн ытыыра ытыырын бэлиэтии көрөрүм. Мин сотору аҕабын умнан барбытым. Суох-суох умнубатаҕым. Түһээн аҕабын көрөрүм. Кини миигин моонньугар олордон баран ат буолан сүүрэкэлиирэ. Мин хатаннык дьоллоохтук күлэрим. Ол күлэр саҥабыттан уһуктан кэлэрим. Ийэбиттэн кистээн ытыырым. Мин улаатан испитим. Хайа сахха хатыҥыр уһун уолчаан буолбутум. Арыт уулуссаҕа холуочук киһини көрдөхпүнэ аҕабын саныы түһэрим, сүрэҕим нүөлүйэ ыалдьара. Уол оҕоҕо аҕа олус да наада эбит. Аҕалаах уолаттарга наһаа ымсыырарым. Кинилэр бэйэлэрин аҕаларынан киэн туттан арааһы кэпсииллэрэ. Мин саҥа, саҥата суох истэрим. Сүрэхпин ким эрэ бобута туппахтыыр курдуга, тыыным хаайтарара, ытыахпын баҕарарым. Кыатана сатаан уоспун быһыта ытырбахтыырым. Өлөксөөн, эн тоҕо бэйэҥ аҕаҥ туһунан тугу да кэпсээбэккин диэн биирдэ бииргэ үөрэнэр табаарым биирдэ ыйыппыта. Мин аҕам өлбүтэ диэн хоруйдаабыппын кулгааҕым эрэ истэн хаалбыта. Ол табаарыспынын биирдэ саас уруоктар кэннилэриттэн аргыстаһан дьиэлээн испиппит. Быһалаары биир дьиэ тиэргэнин ортотунан ааспыппыт. Илдьирийбит таҥастаах киһи тугу эрэ көрдө илдьирийбит таҥастаах киһи тугу эрэ көрдөөн бөх тоҕор дьааманы хасыһа турара. Быраҕыллыбыт кураанах бытыылканы булан лаҕырга киртийбит куулга укпута, мин диэки куттаммыттыы көрбүтэ, сирэйэ дарбайа испит этэ. Уҥа хараҕын ким эрэ охсубут быһыылааҕа, көҕөрө кытаран тахсыбыт этэ. Миигин дьикти баҕайытык одууласпыта, тугу эрэ этээри гына-гына саараҥныыр курдуга, харчы умналаары гынар быһыылаах диэн мин испэр санаабытым. Табаарыһым уордаахтык үөгүлээбитэ: «Биич, биһиги эйигин киһитэн биэриэхпит!» Сүүрэн тиийэн иһээччини сирэйгэ сырбаппыта. Иһээччи сордоох хортуоскалаах куул курдук төкүнүйэ түспүтэ. Иккиэ буолан кинини тэбиэлээбиппит. Иһээччи сирэйин икки ытыһынан саба туттубута, тыынын былдьаһан куһаҕан баайытык үөгүлээбитэ: «Оҕом, Өлөксөөнүм, өлөрүмэ!» Мин түөскэ бэрдэрбиттии чинэрис гыммытым. Табаарыһым мин диэки дьиктиргээбиттии көрүтэлээбитэ. Мин атаҕым сири билбэт буолбута, саатан кыбыстан тылбыттан маппытым. Табаарыһым сирэйин саба туттан умса сытар иһээччини иккиһин тэбээри гыммыта. Мин кинини Чэ уоннааҕытын мэйтэй өйдүүбүн. Дьиэбэр ороммор умса сытан ытыы-ытыы сыттыгы кирэрбин эрэ үчүгэйдик өйдүүбүн. Аҕыйах хонон баран ол иһээччини маҕаһыын аттыгар күнүс көрсө түспүтүм. Кирдээх куулга тугу эрэ сүкпүт этэ, кураанах бытыылкалар быһыылаахтара. Миигин көрөөт туох да буолбатаҕын курдук ымайбыта. «Һыччыай, миигин билбэтиҥ дуо? Бу да буолларбын эн төрөппүт аҕам буолабын. Көрбөккүн дуо? Бытыылка хомуйан тыыннаах сылдьабын. Уонча бытыыкка баар, биир бормотуоханы атыылаһар кыахтаахпын. Ааһан иһэр дьоннор биһигини биһиги диэки муодаргыы көрөр курдуктара. Баҕар ол мин санаабар эрэ буолуо. Мин сиргэ тимириэхпин да халлааҥҥа көтүөхпүн да билбэтэҕим. Сирэйим итийэн хаалбыта аҕам буолуохсуттан куота охсуохпун баҕарбытым. Аҕам ону сэрэйбиттии өтөрүнэн суумматах тарбахтарынан сиэхпиттэн харбаабыта. Миигиттэн саатаҕын дуо? Хайыай, били эйигин моонньубар олордон баран сүрэгэлиирбин өйдүүгүн дуо? Мин сүрэҕим эмискэ быһаҕынан дьүөлэ астарбыттыы ыалдьан ылбыта. Аҕам ымах гыммыта. Тоҕо кубарыйан хааллыҥ, куттаныма, мин билигин барыам, хата биир солкуобайда аҕал. Мин сиэппиттэн үс солкуобайы хостоон ылаат аҕабар ууммутум. Аҕам ону элиэ курдук кытаахтаабыта, баһыыбалаабакка даҕаны арыгы атыылыыр маҕаһыын диэки дьөгдьөрүйбүтэ. Мин диэки хайыһан да көрбөтөҕө. Пахайбыын! Итинник паапалаабыккын дуу, дьүһүнэ таҥаһа тоҕо ынырыгай, сыттыын куһаҕан. Мин аттыбар бииргэ үөрэнэр кыысчааным турара, муннун саба туттаат, миигиттэн тэйэ хаампыта. Мин дөйбүт курдук турбутум, дьиэбэр хайдах тиийбиппин билбэппин, ороммор эмиэ умса түспүтүнэн түспүтүм. Ыарыйдыҥ? Ыарыйдым диэн ийэбэр эппитим. Чахчы ыалдьыбыт курдук этим. Бэл таҥаспын да сыгынньахтаммакка сарсыардааҥҥа диэри сытан тахсыбытым. Сарсыарда оскуолабар нэһиилэ барбытым. Дьиҥэр табаарыстарбыттан саатарым-кыбыстарым бэрт буолан, барыахпын адьас баҕарбат этим да ийэбин аһынарым бэрт этэ. Бииргэ үөрэнэр доҕотторум мин диэки үөннээхтик көрөн ылар курдуктара. Били бииргэ үөрэнэр кыыһым уһун переменаҕа дьүөгэлэрин кытта тугу эрэ кэпсэтэ турдаҕына аттынан ааспытым. Кыысчаан миигиттэн кэлэйбиттии киэр хайыспыта. Пахайбыын, биич паапалаах. Ити тыллар мин сирэйбин чыпчахайынан быһа курбуулаабыттара. Кыргыттар күлэн саһыгырыспыттара, мин хараҕым ирим-дьирим буолбута, кылааспар сүүрэн киирээт бартыбыалбын ылбытым уонна оскуола иһиттэн сүүрэн тахсыбытым. Онтон Онтон бэттэх оскуолабар барбатаҕым. Кэбис, салгыы суруйар кыаҕым суох. Ону санаатахпына билигин да сүрэҕим быһаҕынан батары астарбыттыы сытыытык ыалдьымахтыыр. Аҕабыттан кэлэйэбин, кинини абааһы көрөбүн. Ол эрээри, ол эрээри кинини олус аһынабын. Ким да көрбөтүгэр кини кирдээх иэдэһигэр иэдэспин ыга сыстыахпын баҕарабын уонна сибигинэйэн. Аҕаа, аҕаккаа диэхпин баҕарабын. Иккиэн куустуһан туран ытаһыахпыт этэ. Аҕам кирдээх хараҕын уутун кытта мин ыраас хараҕым уута буккуһаннар ийэ буорга ыараханнык чаллыргыы таммалыахтара этэ. Сэтинньи сэттэ күнэ. Улуу Октябрь бырааһынньыгын мин аан маҥнай соҕотоҕун көрсөбүн. Трибуна иннигэр чуоҕуспут демонстрация дьонун курдук үүтээним үрдүгэр көмнөхтөөх тииттэр үмүөрүһэллэр, бөөлүүн хаар ботуччу түспүт, дьиҥнээх сонор хаара. Мастар уруккуларынааҕар уларыйбыттар, бырааһынньыкка киэргэнэн саҥалыы ыраастык таҥныбыттар, үүтээним кэннинэн бөөлүүн кырынаас ойуулаан ааспыт, саҥа хаарга суола кэрэ баҕайытык оһуорданан көстөр. Таһырдьа чэбдик уонна ып-ыраас, барыта бырааһынньыктыы өрө көтөҕүллүбүт курдук. Мин эмиэ сарсыарда ис таҥаспын уларыттым, кыһанан бэргэйдэнним, демонстрацияҕа барарым оннугар тиэргэним хаарын күртүм, ол кэнниттэн мас хайыттым, бүгүн тууларбын көрбөппүн, бырааһынньык аата бырааһынньык, ол оннугар хайыһарынан дьаарбайдым. Үүтээним чугаһыгар тииҥ суола элбэх, быйыл мин ыырбар тииҥ үөскээбит быһыылаах, бырааһынньык кэнниттэн тииҥнээн көрүөм. Урут биир да тииҥи бултаабатах киһибин. Туох буолуой, баай тыа сыыйа-баайа миигин бэйэтин уустук үөрэҕэр уһуйан эрэр. Бүгүн дьэ киһилии наҕыллык эбиэттээтим. Сылаабын таһаара таарыйа эбиэт кэнниттэн бэл сыта түстүм. Араас санаалар төбөбөр охсуллан элэҥнээн ааһаллар. Бүгүн үөрүүлээх күн эбээт. Онон туох эрэ үчүгэйи саныах тустаахпын. Доҕордоһуу туһунан дуо? Миэхэ атас элбэх, арай дьиҥнээх доҕору көрсө иликпин. Мин дьиҥнээх доҕорум миигиннээҕэр билиилээх-көрүүлээх, кытаанах санаалаах, баай уопуттаах буолуохтаах. Миэхэ майгытынан-сигилитинэн даҕаны үтүө холобур буолар кыахтаах эрэ киһини дьиҥнээх доҕор оҥостуом этэ. Оннук киһи арай Буркун оҕонньор баар. Бэйэм үтүө майгыбынан, дьыалабынан киниэхэ доҕор буолар кыахтаахпын маҥнай көрдөрүөх тустаахпын. Бэйи, таптал туһунан саныым. Мин маҥнайгы тапталбын көрсө иликпин дуо? Арааһа көрсүбүт быһыылаахпын. Бэйи ол хайдах этэй? Ол октябрь бырааһынньыгын күнүттэн саҕаламмыта буолбаат. Сарсыарда уон чааска оскуола тиэргэнигэр мустан баран демонстрацияҕа барааччыбыт. Сыл аайы оннук буолааччы. Икки сыллааҕыта эмиэ ити хатыламмыта. Миэхэ тоҕо эрэ кумааҕы сибэккини туттаран кэбиспиттэрэ. Биһиги илиибитигэр культурнай сырдатар оскуола колонна биһиги иннибитигэр культурнай сырдатар оскуола колонната түбэспитэ. Ол колоннаҕа биир кыыс мин харахпар быраҕыллыбыта. Маҥан кырса бэргэһэлээҕэ, маҥан тыс этэрбэстээҕэ, маҥан табаҕа олус майгылыыра. Мин кинини одуулаһарбын таба көрө охсубута, мин диэки хап-харанан хаста да көрөн ылбыта. Бүтэһик көрүүтүгэр хараҕар олус тэбэнэттээх, дьиибэлээх кыым кылахаччыйбыта. Ленин площадыгар правительственнай трибуна иннинэн ааспыппыт. Мин маҥан кырса бэргэһэттэн харахпын араарбат этим. Ол бэргэһэ миигин көстүбэт ситиминэн сиэтэн иһэр курдуга. Мин чобу уол буолбатахпын, билигин да кыргыттартан олус симиттэбин. Кыргыттары кытта бэйэбинэн саҕалаан кэпсэтээччим да суох. Демонстрацияҕа хааман иһэн баҕар уопсай үөрүү үрдүк долгунугар көтөхтөрбүтүм буолуо, билбэт кыыспын ситэн ылбытым уонна кумааҕы сибэккини ууммутум. Кыыс мичээрдээн маҥан тиистэрэ кэрэтик кэчигирэспиттэрэ олус нарыннык «Баһыыба» диэбитэ. Мин тугу да эбэн эбии эппэккэ төттөрү ыстаммытым. Дьэ киһи бөҕөлөөхпүн. Маҥан бэргэһэ бөлөх дьон быыһыгар мин харахпыттан сүппүтэ. Кини аатын да ыйыппакка хаалбыппыттан хомойбутум, бэйэбиттэн бэйэм кэлэйбитим. Ол күнтэн бэттэх, ол билбэт кыысчааным мин өйбүттэн арахсыбат буолбута. Кинини көрсүөхпүн баҕарарым. Культурнай сырдатар оскуолаҕа субуота, өрөбүл күннэргэ биэчэрдэр буолалларын истэрим да, онно соҕотоҕун барыахпын кыбыстарым. Ол кыһын олунньу ыйга куорат үрдүнэн фестиваль буолбута. Куораттааҕы культура дыбарыаһыгар культурнай сырдатар оскуола концерт биэрэрин истибитим. Концертка хайаан да сылдьарга быһаарыммытым. Баҕар билбэт кыыһым онно. Билиэт атыыласпытым. Кэрэхсэбиллээх концерт буолбута. Бииртэн биир кэрэ куоластаахтар сыанаҕа тахсан ыллыыллара. Мин сэмээр билбэт кыыһым тахсарын күүтэрим. Кыһытыан иһин наар атыттар тахсан ыллыыллара, чабырҕахтыыллара, үҥкүүлүүллэрэ. Концерт бүтүүтүн саҕана уочараттаах нүөмэри биллэрбиттэрэ. Ырыаһыт аатын өйдөөн истибэтэҕим. Тилэҕэр тиийэр маҥан былааччыйалаах, хатыҥыр кыыс сыанаҕа тарымнаан тахсыбыта. Сыыр сырайыгар саас эрдэ тыллыбыт ньургуһуҥҥа майгылыыра. Ол кини этэ. Куолаһа бэйэтигэр дьүөрэлии нарын-намчы уонна ып-ыраас этэ. Баҕа санаа баарыстары диэн сахалыы ырыанын ыллаан намылыппыта. Эн биһикки таптал саҥа арыыларын арыйтыахпыт, кытылга күүтэр маҥан куба курдук маҥан аалбыт. Саҕах уҥуор, муора уҥуор, күн тура кылбаҥнаһыҥ, кылбаҥнаһыҥ, баҕа санаа баарыстара. Мин харахпар уйаара-кэйээрэ көстүбэт киэҥ да киэҥ, күөх да күөх муора арылла түспүтэ. Кини күлүмүрдэс көмүс туона урсунугар соҕотох маҥан баарыс, маҥан хопто курдук кылбаҥныы көтөр, кини миигин ханна эрэ кыраман ыраахха, туналҕан тумарыкка угуйар, ыҥырар. Мин сүрэҕим киниэхэ тардыһар. Эмискэ, эмискэ мин сүрэҕим бэйэтэ кылбаа маҥан баарыс буолан хаалар уонна ырыы-ыраах туналыйа кылбаарар соҕотох баарыс диэки көтө-дайа устар. Сибиэһэй тыалга күөртэтэн модун кынаттаах муора көтөрүнүү чэпчэкитик дьурулуу көтөр. Сотору бэрт сотору ыраахтан ымсыыра көрбүт доҕорун ситэн ылар, икки маҥан баарыстар кылбаа маҥан баарыстар сэргэстэһэн көҥүл урсун устун көрүлүү, көччүйэ усталлар. Кыыс ыллаан бүтээтин ытыс тыаһа өрө хабыллыбыта, мин кимнээҕэр да омуннаахтык таһыммытым. Биирдэ өйдөөбүтүм сүһүөхпэр туран эрэн таһынар эбиппин. Саалаҕа соҕотох мин эрэ итинник ойон турбут быһыылааҕым. Онон кыыс хараҕар быраҕыллыбытым. Кыыс баһыыбалаан тоҥхолдьуйарын быыһыгар мин диэки көрөн ылбыта. Миигин тута билбитэ, дьикти баҕайытык мичээрдээбитэ, хара хараҕар тэбэнэттээх, дьиибэлээх кыымнар чаҕылыһан ылбыттара. Ол киэһэттэн ыла утуйуом иннинэ харахпын быһа симтим да, күп-күөх муора урсунугар туналыйа устар маҥан баарыс көстөн кэлэрэ. Урут бэйэм тас дьүһүммэр, таҥаспар болҕомтобун уурбат бэйэм кыһанан суунар-тараанар буолбутум, ийэбин хаайан баһаартан джинсы атыыласпыппыт. Биирдэ өрөбүл күн бииргэ үөрэнэр табаарыспыныын киэһэ культурнай-сырдатар оскуолаҕа барбыппыт. Икки мэндиэмэннээх мас дьиэ түннүгүн уоттара сайаҕастык ыҥырар-угуйар курдуктара, ааны туора олорор вахтер эмээхсин биһи диэки кыыһырбыттыы көрүтэлээбитэ. «Тугу көрдөөн кэллигит? Эһигинэ да суох субуота аайы куораттан араас чолоҕордор манна мунньустар буоллулар. Эһиги эмиэ айдааны тарда кэлбиккит буолуо. Киллэрбэппин!» Биһиги айдааны тарда кэлбэтэхпитин, үҥкүлүү кэлбиппитин этэн көрбүппүт, вахтер истиэн да баҕарбатаҕа. Тоҕо кэлбиккит сэрэйиллэр. Холуочук быһыылааххыт, сибилигин дьүгэлийиэххит суоҕа да дружинниктары ыҥыртыам. Мин сапсыйан кэбиһээт төттөрү эргиллибитим. Табаарыһым өһөс, өһөс майгылааҕа, хобдохтук холдьоҕуллан барыан баҕарбатаҕа. Ханна баҕарар культурнай сынньанар, үҥкүүлүүр былаан нааҕын туһунан куолулаан эрдэҕинэ сиэхтэригэр кыһыл өрбөхтөөх үс дружинник уолаттары өрөҥкөлөһөн кэлбиттэрэ үгүс кэпсэтиитэ суох табаарыспын икки окумалыттан ылаат аан диэки дьөгдьөрүспүттэрэ. Мин ону көрөн олус абарбытым, табаарыспын көмүскэһэн тардыалаһан эрдэхпинэ бэйэбин саҕабыттан ылан таһырдьа аспыттара. Мин бүдүрүйэн умса баран түспүтүм, миигин үтүктүбүт курдук табаарыһым мин аттыбар чигдигэ умса таралыйбыта. Киирэр ааны лис гыннара саппыттара, Биһиги хаарбытын тэбэнээт, дьиэбитин быспыппыт. Рыцарь маҥнайгы тапталын кыайыылаахтык түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Табаарыһым миигин хаадьылаабыта. Таһыттан одуулаатахха рыцарга майгылаабат дьүһүннээх эрэйдээх буоллаҕым буолуо. Кыбыстан тугу да хоруйдаабатаҕым. Табаарыһым мин мүччүргэннээх сырыым туһунан доҕотторугар кэпсээбит быһыылааҕа. Миигин Дон Кихот диэн ааттаабыттара. Мин билбэт кыыспын умнар кыаҕым суох этэ. Кинини көрүөхпүн баҕарарым бэрт этэ да культурнай-сырдатар оскуола аттыгар чугаһыахпын да толлорум. Били культурнайдык холдьоҕоллубуппун умна илигим. Маай бырааһынньыгын сэмээр кэтэһэрим, демонстрацияҕа билбэт кыыһым кэлиэхтээҕин билэрим. Маай бырааһынньыга икки хонук иннинэ ийэбиттэн кистээн тыыннаах сибэккини атыыласпытым. Тэп-тэтэркэй соҕотох сибэккини. Кинини уулаах бытыылкаҕа уган баран остуолум анныгар кистии уурбутум. Демонстрацияҕа ол тюльпаны хаһыакка суулаан, хонноҕум анныгар уктан илдьэ барбытым. Культурнай-сырдатар оскуола колонната бу сырыыга биһиги колоннабыт быдан иннигэр түбэспитэ. Ленин площадын ааһаат мин бэйэм колоннабын хаалларан инним диэки ыстаммытым. «Саша, кими эккирэттиҥ?» диэн табаарыстарым үөгүлэһэ хаалбыттара. Хомойуох иһин культурнай-сырдатар оскуола колоннатын сүтэрэн кэбиспитим. Хомойуу бөҕөлөөҕү хомойон бэйдиэ сирэйим хоту саллаҥнаабытым. Миигин утары маҥан баттахтаах эмээхсин хааман иһэрэ. «Бабушка, бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин» диэн дорҕоонноохтук этээт тэтэркэй тюльпаны киниэхэ ууммутум. Эмээхсин соһуйан тыл тылыттан маппыта. Сибэкки уонна мин диэки хардары-таары дьиктиргээбиттии одууласпахтаабыта. Үөрүөн дуу, өһүргэниэн дуу билбэт курдуга. Мин буутум быстарынан дьиэм диэки тэбиммитим. «Баһыыба, уолчааным!» диир саҥа кэннибэр иһиллибитэ. Мин кэннибин хайыспытым. Эмээхсин сибэккини түөһүгэр сыһыары тутан турара. Тииһэ суох айаҕын ыртатан дьоллоохтук мичээрдиирэ. Мин тоҕо эрэ ытыах санаам кэлбитэ. Билбэт кыысчааным, мин сүрэхпэр эн ааспат-арахпат кэрэ ыарыы буоллуҥ. Эн миэхэ саҕаланыыта да түмүгэ да суох дьикти номох буоллуҥ. Мин билиҥҥэ диэри эн ааккын даҕаны билбэппин. Арай ботугураан Маҥан Бэргэһэчээн диэн ааттыыбын. Маҥан Бэргэһэчээн, эн бу күн анныгар олорорун олус үчүгэй. Эн миигин кытта бу сир үрдүгэр биир салгынынан тыынаргын санаатахпына, мин киһилии кэрэтик олоруохпун баҕарабын, бэйэбин ытыктанар кыахтаах буолуохпун баҕарабын. Хаһан эрэ оннук үтүө быһыыны оҥордохпуна, мин хайаан да эйигин көрдөөн булуом. Маҥан Бэргэһэчээн, мин куһаҕана суох уолбун, эйиэхэ тапталбын аһаҕастык билинэр кыахтаахпын диэн. Мин ол сырдык күнү, ол дьоллоох күнү күүтэбин, дьиҥэр ол күнү күүтүүнэн олоробун. Мин эйиэхэ анаан сурук суруйар буолуом. Ол сурукка сүрэҕим кистэлэҥин тугу да кистээбэккэ суруйуом. Ол суруктары мин эйиэхэ биллэн турар ыытыам суоҕа, мин кинилэри ыытыллыбатах суруктар диэн ааттыам. Баҕар хаһан эрэ ол суруктары эн ааҕыаҥ. 12. Бурҕачытан түһэн тымныы даҕаны, маннык тымныыга тыынар тыыннаах таһырдьа быгыа суох курдук. Бэл хаар туртайа тоҥмут быһыылаах, хаһан да хоҥнубаттыы сиргэ хам тоҥон хааллаҕа. Сайын устата иҥэриммит сылаастарыттан бэйэ-бэйэлэригэр бэрсээрилэр ойуурга мастар ыга симсэ сытаахтыыллар. Сылаас дьиэлэрдээх улахан куораттартан, бөһүөлэктэртэн көҥүл өттүнэн күрэнэн, кырыарбыт иччитэх тайҕа быыһыгар туох киһитэ тулуйан олоруой? Суох, оннук буолбатах. Ыраах, халыҥ көмнөҕү бүрүммүт дьиппиэр тыа быыһынан хайыһардаах киһи эрэллээхтик халыһыччы хааман иһэр. Андаатар бэргэһэтин эҥэрэ кырыарбыт, бэл кыламаннара, хаастара туртайан көстөллөр. Санныгар саатын сүкпүт. Көр, үрэх үрдүгэр үүммүт үрдүк харыйаны хантайан кыҥастаста, кырыарбыт кыламанын быыһынан сытыытык чоҕулуйар харахтара мичээрдээтилэр. Санныттан саатын ылан кыҥаата, сарсыардааҥы дьыбарга саатын тыаһа хатаннык чоус гынна. Харыйа лабаатыттан көп түүлээх бороҥ тииҥ тэлээрэн сымнаҕас хаарга чопчу түстэ. Булчут төҥкөйөн тииҥин ылла, уорҕатын имэрийбэхтээтэ уонна рюкзагар угунна. Кини тоҥмут быһыыта биллибэт, хата тириппит-хоруппут, Ити эр бэрдэ хайаларай? Эй, Өлөксөөн эбит буолбаат, харытын чаһытын көрүннэ, хайы-сахха икки чаас, сотору боруор буолуо. Ол иннинэ андаатардарын тууларын көрүөхтээх. Хайыһарынан тиэтэллик иннин диэки хаамта, көмнөхтөөх күөллэр быыстарынан киэҥ күөл тунааран көһүннэ, күөлгэ онно-манна бугул курдуктар лөглөһөллөр. Ити андаатар уйалара. Ол маҥнайгы уйа аттыгар хаарга батары анньыллыбыт анньыыта хоройор, туулуур ойбонноро маннык түптэлэс тымныыларга бүтэйэ тоҥоору ыксатар. Ону күн аайы анньыынан көйөн кэҥэтэн биэрэр, онтуҥ да туһугар түбүктээх үлэ. 20 тууну көрүөр диэри төрүт хараҥарда. Бүгүн Өлөксөөн бултуйда. Түөрт тииҥнээх, 11 андаатардаах, көхсүн иһигэр киҥинэйэн ыллыы-ыллыы үүтээнигэр таҕыста. Хайыһардарын күрдьүккэ батарыта анньыталаата, ол туран аччыктаабытын дьэ биллэ. Түргэнник тимир оһоҕун отто охсон чэй оргутунуохтаах, күөс буһарыныахтаах, кыс мастыырга хайытыллыбыт мас аҕыйаабыт, мас мастанна хаһатаныыһы. Чаас аҥарын кэриҥэ мадьыктаан уонча суон чуурканы хайытта, үнүр Чылбыынап түүлээх тута тахса сылдьыбыта. Кини дружба эрбиитин илдьэ кэлбит этэ. Ол эрбиинэн Өлөксөөн кыстыыр маһын эрбээн биэрбитэ. Өссө сурунааллары, хаһыаттары кытта радиоприемник батареяларын аҕалбыт этэ. Билигин оҕонньор эргэ спидолата үлэлиир, онон Өлөксөөн кулгааҕа кэҥээн турар. Дойду сонуннарын манна олорон истэ сытар. Урут радио сонуннарын сэргээн истэ барбат этэ. Билигин хайаан да утуйуон иннинэ чаас кэриҥэ аан дойду сонуннарын иһиттэҕинэ астынар. Үүтээнигэр мас көтөҕөн киирдэ. Үүтээнэ балачча сөрүүдүйбүт, оһоҕун оттоот чаанньыгар уу кутта. Таһырдьаттан булдун киллэрэ таарыйа хоспохтон илии тастаах сылгы ойоҕоһун ылан хонноҕун анныгар кыбынна. Бу эмиэ Чылбыынап кэһиитэ. Бүгүн түүн Саҥа дьыл буолуохтаах. Өлөксөөн ити кэрэ бырааһынньыгы көрсөргө тэринэр. Сыалаах эт, Оһох аттыгар чууркаҕа ирэ түстүн. Бэйи чаанньык оргуйуор диэри тииҥнэрин андаатардарын сүллэҕинэ табыллыыһы. Бэркэ харыстыыр чүмэчитин уматынна, кини симик эрээри истиҥ сырдыгар булдун сүлбүтүнэн барда. Болҕомтотун барытын бу үлүгэр үлэтигэр уурда, кыратык да атыны санаан аралдьыйдаҕына, тириини алҕас ойо быһыа. Уопуттаах хирург операция оҥорорун курдук бу үлэтэ эппиэттээх. Кыраҕы харах, уран тарбах наада. Чаанньык хайа сахха оргуйан хаппаҕа халыгыраата. Оттон Өлөксөөн өссө да сэттэ андаатары сүлүөхтээх. Чаанньыгар чэй быраҕан баран оһоҕун кытыытыгар халбарыта уурда. Ахсыс андаатар олус эмис. Эмис андаатары сүлэр эрэйдээх. Тириитин сэрэнэн сүлэн баран эрбии көөбүлүнэн өр ньиккирийдэ, ити аата сыатын оборторор. Андаатардарын сүлэттээн бүтэрээт киэп маска тииртэлээтэ, оһох үрдүгэр чиэс маска хатараары кэккэлэтэ уурталаата. Сүлүллүбүт андаатардарын сулумах сыҥаһа ороҥҥо чохчолоото, таһырдьа таһааран тоҥоруо. Туулуур күлүн арҕаа сиһигэр саһыл сылдьыбыт суола баара, киниэхэ хапхаан иитэр санаалаах. Андаатар этэ үчүгэй мэҥиэ буолуо. Өлөксөөн талах олоппостон ойон турда, көһүйбүт сиһин имитээри гимнастика оҥорбохтоото. Чаһытын көрдө, тыый, номнуо киэһэ 10 чаас буолбут. Аны икки чааһынан бу сир үрдүгэр саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлиэ. Саҥа дьыл сыыдам туут хайыһары миинэн бу ыарахан көмнөҕү бүрүммүт халыҥ сис тыа быыһынан чэпчэкитик хааман иһэр. Кини бу кыараҕас чуумпу үүтээни хайаан да өҥөйөн ааһыа. Саҥа дьылы Өлөксөөн быйыл уратытык көрсөр. Бу күннэргэ санаата көтөҕүллэн сылдьар. Бүтэһик квартал түмүгүнэн кини сопхуос булчуттарыттан биир бастыҥ көрдөрүүлээхтэринэн буолбут этэ. Биир мөһөөк бириэмийэ анаабыттарын Саҥа дьыл кэнниттэн бөһүөлэккэ киирэн ылыахтаах. Таарыйа балыыһаҕа сытар кырдьаҕас доҕорун буркуну көрсүө. Ити санаатыттан мичээрдээтэ. Бу күннэргэ бэйэтин санаатыттан бэйэтэ мичээрдиир, сонньуйар, саҥа аллайар идэлэннэ. Хор балачча аччыктаабыт эбит. Сылгы ойоҕоһун чохороонунан үс сиринэн быһа оҕуста, биир улахан кырбаһы кэриэрбит хобордооххо хооруйа уурда. Икки кырбаһы таһырдьа таһааран эмиэ тоҥоруо. Сылгы этэ барахсан саха саамай таптыыр этэ. Кинини тоҥнуу кырбаан сиир ордук минньигэс уонна туһалаах. Саха сылгытын этэ билигин омук сиригэр тиийэ аатырда. Бэл французтар биһирииллэр. Оттон японецтар эмп оҥостон тоҥнуу сииллэр. Өлөксөөн күннээҕи үлэтин бүтэрбит киһи быһыытынан наҕылыччы дьэ аһаата. Муннук долбууругар турар шампанскай бытыылкатын диэки көрбөхтөөтө. Лоп курдук 12 чааска кини бүөтүн арыйыаҕа, үүтээнин иһигэр харыйа туруорар санаалааҕа. Толкуйдуу түһээт ол санаатыттан аккаастаммыта. Тимир оһох суоһуттан умайан күүдэпчилэнэн бардаҕына да көҥүлэ. Ол эрээри симэхтээх харыйата суох Саҥа дьыл астыга суох. Үүтээнин кэннигэр ыраас тиит ойуур быыһыгар соҕотох баай харыйа үүнэн турарын бэлиэтии көрбүтэ. Ол харыйа иннигэр туран Саҥа дьылы көрсүө. Билигин сыта түстэҕинэ сатаныыһы. Сылайбыта сүрдээх. Үлэ сылаата, астык сыла. Өлөксөөн итини бу үүтээҥҥэ олоруоҕуттан ыла үчүгэйдик өйдөөтө. Тугун дьиктитэй, сытаатын утуйан хаалбыт дии. Улаханнык сылайбыт буолла. Ок-сиэ, 12 чаас буолуо 15 эрэ мүнүүтэ хаалбыт. Тиэтэйиэххэ. Өлөксөөн ойон тураат сирэйин тымныы уунан суунна, араас өҥнөөх үс чүмэчини Саҥа дьылга уматыам диэн уура сылдьыбыта. Ол араҕас, күөх, кыһыл чүмэчилэри чымыдааныттан ылла, шампанскай бытыылкатын ыраас ыстака бытыылкатын ыраас ыстакааны кытта барыларын дипломакка укта, суһаллык таҥынна, толкуйдуу түһээт биир чүмэчитин уматан түннүк сэҥийэтигэр уурда. Үүтээн түннүгэ таһырдьаттан сандааран көһүннүн. Манна Саҥа дьылы үөрэ көрсөр биир сырдык сүрэх баарын туоһулаатын. Үүтээнин аанын аһаатын иэдэһин чэбдик тымныы салгын хаарыйбахтаата, бэйи үүтээнин иһин Саҥа дьыллааҕы чэбдик ыраас салгын толордун, үүтээн аанын аһаҕастыы хаалларда. Бэлиэтии көрбүт соҕотох харыйатыгар тиийиитигэр түүн үөһэ буолуо үс эрэ мүнүүтэ хаалла, дипломатыттан чүмэчилэри хостоото, харыйа хойуу тэллэх лабаатыгар кыбыталаата. Былыт быыһыттан ый кылбайан таҕыста. Баай харыйа көмнөҕө күндү барча таҥастыы дьэрэлийдэ. Лоп курдук 12 чаас. Шампанскай бүөтэ тыастаахтык төлө барда. Өлөксөөн күүгэннирэ тырымныыр шампанскайын ыы-пыпчары туолбут ыстакаанын күөрэччи уунна. Дорообо, Саҥа дьыл! Мин бастатан туран дьол туһугар көтөҕөбүн. Киһи барыта дьоллоох буолуон баҕарар. Мин эмиэ бэйэм дьолбун көрдүүбүн. Дьолбун баҕар бу түҥ, тыа быыһыгар булуом. Итинник дорҕоонноохтук этээт ыстакаанын түгэҕэр диэри истэ, сиэбиттэн испиискэтин хостоон Бөҕүөрэн эрэр тарбахтарынан маҥнайгы чүмэчитин уматта. Күөх чүмэчи күөх сулус курдук сандаара умайда. Бу мин иккис туоспун ийэм туһугар көтөҕөбүн. Ийэккэм бу күн анныгар саамай сүрүн киһи, саамай ытык киһи, төрөппүт күн күбэй ийэ буоларын мин дьэ дириҥник өйдөөн эрэбин. Ону өйдүөхпүттэн ыла мин үтүөҕэ эрэ дьулуһабын. Ийээ, эйигинэн сирэйдээн сир бары ийэлэрэ дьоллоох буолуохтарын баҕарабын. Өлөксөөн иккис чүмэчитин уматта. Араҕас чүмэчи араҕас чолбон курдук чоҕулуйда. Бу мин үһүс туоспун билбэт кыыһым Маҕан бэргэһэчээн туһугар көтөҕөбүн. Мин тапталым, маҕан хаар курдук ып-ыраас уонна чэнчис буолуон баҕарабын. Өлөксөөн үһүс чүмэчитин уматта, кыһыл чүмэчи кыһыл сибэкки курдук тэтэрэ умайда. Бу сүүһүнэн сыллар тухары соҥуоран турбут хараҥа харыйа хаһан да манныгы көрбөтөҕө биллэр. Үөрэн долгуйан бэйэтэ аарыма чүмэчи буолан сандаара умайан барда дуу? Өлөксөөн үүтээнигэр санаата көтөҕүллэн төнүннэ. Кини курдук уратытык Саҥа дьылы көрсүбүт киһи бүгүн түүн бүтүн сир үрдүгэр даҕаны арааһа суох буолуо. Бай, үүтээнин түннүгүн нөҥүө туох эрэ барыҥныыр, үүтээн аана аһаҕас хаалбыта, үүтээҥҥэ туох киириэй? Адьырҕа кыыл буолаарай? Оччоҕо иэдээн, өлүү түбэлтэтигэр диэбиккэ дылы саата да быһаҕа да суох, тугун дьиктитэй, аһаҕас аанынан ким эрэ бороҥ былаатынан далбаатыыр. Синэ биир. Өлөксөөн харса суохтук үүтээн иһигэр ойон киирдэ, ааттатай сүүнэ улахан хаххан, сүлүллүбүт андаатары кытаахтаат, сыҥаһар онтон өрө күөдэллэнэн көтөн таҕыста. Аанынан тахсар суолун мэһэйдэтэн чэҥнээх муннукка кэтилиннэ, андаатарын төлө ыһыгынна уонна ороҥҥо иккиһин сахсас гына олордо. Төп-төгүрүк ап-араҥас харахтара алаатык чиҥэриһэллэр. Суос бэринэн айаҕын аппаҥнатта, тордуохтаах тумсун лыһыгыратта. Хата, Саҥа дьылга баай тайҕаттан бочуоттаах делегат буолан күндү ыалдьыт бу бэйэтинэн кэлбит. Хассыардааҥҥа диэри миигин кытта бииргэ атаарарга көрдөһөбүн, табаарыс Хаххан. Өлөксөөн дорҕоонноохтук инньэ диэт ааны сапта. Хаххан төбөтүн лэкээриҥнэттэ, кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы одууласта. Куттаныма, мин эйиэхэ туох да куһаҕаны оҥоруом суоҕа. Хата, ыалдьыттыы киирбиккэр махтанабын диибин эбээт. Өлөксөөн оонньоон Хахаҥҥа бокулуоннаата. Хаххан сахсас гынаат өрө көттө, үүтээн өһүөтүгэр охсуллаат муннукка суулунна, түүтүн сохсотон өлө-тиллэ охсуһарга бэлэмнэннэ. Хайыахпытый? Хайыахпыный? Эйигин кытта уопсай тылы була охсубатахпыт хомолтолоох. Эйигин куттаабат туһуттан ороммор сыта охсорбор тиийэбин. Бу түүнү бу кыараҕас үүтээн иһэр иллээхтик-эйэлээхтик бииргэ атаарыах, иккиэн айылҕа оҕолоробут эбээт. Хахханы соһутумаары Өлөксөөн ити тылларын ботугураан эттэ. Сыгынньахтаммакка оронугар оргууй сытта. Хахханы кытта уун утарыта көрүстүлэр. Хаххан кыратык уоскуйда, бу ыҥырыллыбатах эрээри күндү ыалдьыт букатыннаахтык уоскуйдун диэн Өлөксөөн чүмэчитин саба үрдэ. Хараҥаҕа чэҥнээх муннукка хаххан харахтара икки төгүрүк уоттуу дьэрэлийэллэр. Эмиэ тумсун лаһыгыратта, лыс-лыс-лыс Оо, муударай хаххан бу үүтээни иилээн турар туналҕаннаах тайҕа тыа тайҕа тыа былыргы остуоруйатын саҥалыы уларытан остуоруйалаан барда дуу, лыс-лыс-лыс, чэй эрэ истэн сэҥээр. Былыыр-былыр күн уота билиҥҥитээҕэр күүстээхтик сырайар эрдэҕинэ, көтөрдөр барылара соҕуруу дойдуга түмсэн олорбуттар. Күрүлэс куйаастан сымыыттара буһан хаалар буолбута. Төрүөхтэрэ тахсыбакка көтөр кынаттаах бииһэ имири эстэригэр тиийбитэ. Дьэ, онон күөҥ киэҥ көхсүлэрэ кыараан, улахан мунньаҕы оҥорбуттар. Тойон кыыл мунньахха бас-көс буолбут, хоҥор очуос чаҕылыйар чыпчаалыгар суодаллан олорон хатан чуор куолаһынан эппит: «Көтөр кынаттаах биистэрэ, бу сыралҕаннаах соҕуруу дойдуга ийэ уйа туттарбыт, сымыыттыырбыт сатаммат буолла. Манна хааллахпытына аны аҕыйах сылынан кыырай халлааҥҥа биир да кынат кыһыгырыы көппөт буолуо. Ол эрээри айыы сирэ аһаҕас, күн сирэ көҥүл, дьол-соргу көрдөһөн көрүөҕүҥ, төрүөхпүт тахсыахтаах төрүт буора хайаан да баар буолуохтаах. Ол үтүө дойдуну көрдөтө биир саамай өйдөөхпүтүн, үтүөбүтүн атаарыаҕыҥ. Оннук көтөр биһиэхэ ким баар? Көтөрдөр чочумча ылы-чып олорбуттар. Онтон ыҥырыа уйатын тоҕо тардыбыттыы айдаан, моргуор бөҕөнү түһэрбиттэр. Сорохтор хаас баар диэбиттэр, сорохтор туруйа диэн үөгүлэспиттэр, сорохтор кыталыгы ааттаабыттар. Онуоха От быыһыгар саһа сытар бүрэ дьүһүннээх ханнык эрэ көтөр халаара түспүт. Алаатыка бу көтөрдөр акаарыларын, алаатыка ааттаабыт да көтөрдөрө баар. Хаас хаһата эрэ халыйбытынан ханаччы эрэ туттан хаамарынан киэбирэр. Көрбөккүт дуо төбөтүн сыыһын мэйиитэ туорах эрэ саҕа, оттон туруйа саҥата эрэ дорҕооннооҕун дорҕооннооҕунан биллэр. Итинник солуута суох сатарыччы үөгүлүүр көтөр дириҥ толкуйдаах буолуон сатаммат. Оттон кыталык, кыталык кырдьык мааны көтөр, ытык көтөр. Онон кинини бэйдиэ ыытар сатаммат, туохха эрэ түбэһэн өлөн-сүтэн хааллаҕына, ол барыбыт имири эстибиппитинээҕэр хомолтолоох буолуо. Онон ол олорор хахханы ыытыахха, көрбөккүт дуо хараҕа чэҥэрикэйин Тугу барытын тутан сиэн сөп, тиһэҕэр төбөтүн көрүҥ, маннык улахан төбөҕө хайаан да сүүнэ өй, дириҥ толкуй сөҥө сылдьара буолуохтаах. Көтөрдөр барылара хаххан диэки хайыспыттар, чахчы даҕаны багдаллан күүстээх көрүҥнээх, чахчы даҕаны чинэрийэн чэҥэрийэн сытыы харахтаах, чахчы даҕаны чыычый тыҥырахтаах көтөр киэнэ көстүүлээҕэ эбит. Урут ким да хараҕар быраҕыллыбакка сүтэн-иҥэн сылдьыбыта дьикти. Хор сэмэйэ оччо буоллаҕа. Сэмэй быһыы төһөҕө да дьиҥнээх эр санаа дьиҥнээх дириҥ өй бэлиэтэ. Көтөрдөр бука бары биир санаанан хахханы уйа туттарга, сымыыт баттыырга сөптөөх сири көрдөтө ыытарга уураах таһаарбыттар. Хаххан түһүлгэ ортотугар түөһүллэн киирэн үс төгүл сүгүрүс гыммыт, үгүс тэрээһинэ сахсаана суох түүн ортото тыаһа суох көтөн хаалбыт. Сөрүүн салгын илгийэр сирин диэки тус хоту диэки көппүт, төгүрүк сыл буолан баран түүтэ-өҥө ордук тупсан, көтөн сабырыйан кэлбит. Ону көрөөт, тойон көтөр ыйыппыт: «Хайа, хаххан бөҕө сорудаҕы толордуҥ дуо?» Хаххан түһүлгэ ортотугар түөһүллэн киирбит, төттөрү-таары хаамыталаабыт уонна үллэс гына өрө дайаат, кэлбит сирин диэки тус хоту көтөн сабырыйа турбут. Көтөрдөр сирэй-сирэйдэрин көрсүбүттэр. Ити хаххан туох быһыытын быһыыланна? Өйдөөх көтөр диэбиппит ити баар. Ыраах айантан сылаата төбөтүгэр тахсыбыт дуу? Онуоха от быыһыгар саһа сытар аата суох көтөр эмиэ халаара түспүт. Алаатыка тылынан дойҕохтуу туруоруоҕунааҕар бэйэтин илэ бодотун көрдөрөн элбэҕи эттэ буолбаат, көрбөтүгүт дуо, кэлэрийэ уойан кэлбитин, ити аата дойду үтүөтүн булан төнүннэҕэ. Бары кинини батыһа көтүөҕүҥ. Көтөрдөр ах барбыттар хотой тус хоту диэки хайыспыт уонна үс төгүл өрөгөйдөөхтүк чоргуйбут. Итини истээт көтөрдөр бары өрө көтөн суугунаабыттар, тойон көтөр кэнниттэн хахханы батыһа көппүттэр. Элбэх төгүл Сырдык күнүс хараҥа түүнүнэн солбуллубут тиһэҕэр сылайан сыккырыыр тыыннара ордон хоту дойдуну булбуттар. Былыттары кытта аалсар үрдүк хайалардаах, уҥуоргута көстүбэт улуу күөллэрдээх, ахсаана биллибэтэх аарыма өрүстэрдээх, улаҕата биллибэт унаар-тунаар хочолордоох, тайалҕаннаах тайҕа тыалаах дойду киэҥэ чулуута бу хоту дойду эбит. Көтөрдөр ол дойду киэҥ хонноҕор быттыгар үөрэ-көтө тарҕаспыттар, хаххаҥҥа махтанан тыл үтүөтүн этээри гыммыттар да хахханнара харахтарыгар да көстүбэтэх, ханна эрэ сүтэн хаалбыт. Дьэ, чахчы ураты көтөр хайҕалга да хараҥарбат, махталга да ымсыырбат буоллаҕа. Ол эрээри үтүө саатар үтүө тыл төлөбүрдээх буолуохтаах этэ. Ону истиэн да баҕарбата сыыһа, Ити биһигини аанньа ахтыбатын бэлиэтэ. Сорох көтөрдөр итинник киҥир-хаҥыр саҥарсыбыттар. Онуоха от быыһыгар саһа сытар аата суох көтөр халаарбыт. Алаатыка бу көтөрдөр мөҥүттэллэрин эрэ сатыыр буоллахтара. Эһиги уйа туттаргыт, сымыыт баттыыргытын мэһэйдээмээри хаххан барахсан саһан хааллаҕа. Бу былдьаһыктаах кэмҥэ кинини эрэ хайҕаан хабарҕабытын хайдарынан араатардыы мунньахтыы сырыттахпытына хайа барыбыт дьылга бараайабыт оу хаххан чахчы улуу көтөр эбит Көтөрдөр кыбыстан имдьин барбыттар. Бары уйа туттар, сымыыт баттыыр түбүккэ түспүттэр. Күһүнүгэр төрүөхтэрэ олус тахсыбыт, үөрүү бөҕөнү үөрсүбүттэр хоту дойдуга үйэлээх сааска хааларга быһаарыммыттар. Арай биир сарсыарда тымныы тыал Кыскыйа үрбүт, тобурах хаар таммалаабыт, хатан дьыбар чыҥкынаабыт. Уулар килэйэ тоҥмуттар, мастар чоҥкуйа кырыарбыттар. Көтөрдөр ыксаабыттар, тоҥон өлөллөрө буолбут. Манна барытыгар хахханы буруйдаабыттар. Кырыыс ынырыгынан кыраабыттар, тыл куһаҕанынан үөхпүттэр. Тойон көтөр хахханы кырбый көтөр хорхоотунан туттаран ылларбыт, хаххан сордооҕу түһүлгэ ортотугар умса анньыбыттар, тойон көтөр суостаахтык сор ордоотообут. Хаххана дьарай, эн албын тылгын итэҕэйэн көтөр кынаттаах бииһэ өлүүгэ тиийдэ. Туох хара санааттан бу өлүү түгэҕэр хаар-муус дойдуга сирдээн аҕалбыккын этэ тарт! Хаххан тойон көтөргө сүгүрүс гыммыт уонна дьэ өрөөбүт уоһун өһүлбүт. Улуу тойон көтөр, улуу кынаттаах биистэр, мин эһигини хаһан да тымныы түспэт дойдуга сирдээн аҕалбытым буоллар, эһиги биллэн турар миигин халлааҥҥа тиийэ хайҕыах этигит. Ол эрээри мин бэйэбин эһиги иннигитигэр ыар буруйу оҥостубут курдук сананыам этэ. Ол тоҕо? Ол манныктан, хаһан да тымныы түспэт, өрүү сылаас дойдуга эһиги туох да эрэйи-муҥу көрбөккө өтөр бары сүрэҕэ суох мөлтөх буолуо этигит. Барыгыт атаххытыттан тумсугутугар диэри халыҥ сыанан бүрүйэ үүнэҥҥит өндүн халлааҥҥа кыйаары көтөргүтүн төрүт умнан кэбиһиэ этигит, түөскүтүнэн ынайбыт искитинэн эрэ кирдээх-дьайдаах сир устун сыылаҥхайдыыр буолуох этигит. Көтөр кынаттаах күн диэки көтөрүн утары умнара киниэхэ өлөрдөөҕөр ынырык иэдээн буолбаат. Манна күүстээх буурҕаны кытта күрсэн, хатан тымныыны кытта хатыһан эккит-хааҥҥыт чэбдигириэ, кынаккыт ордук кытаатыа, хотоҕойгут түүтэ ордук хойдуо, кэнчээри ыччаккыт күүстээх-уохтаах, хорсун-модун буола улаатыа. Тойон көтөр тугу да этиэн булбакка тумсун кынатынан туора-маары соттубут. Уодаһыннаах хаххан эн этэриҥ истиэххэ кэрэтин кэрэ да эйигин итэҕэйбэппит, бэйэҥ манна күүстээх тыалы кытта күрсэ, хатан тымныыны кытта хатыһа хаал. Биһиги сылаас соҕуруу дойдуга төннөбүт. Эн өлбөккө кыстаабыккын көрдөххүтүнэ, көрдөхпүтүнэ, бу дойдуга иккиһин эргиллиэхпит. Көтөрдөр итини сөбүлүү истэн күүгүнэһэ түспүттэр, бука барылара тус соҕуруу көтөн хаалбыттар. Хаххан эрэйдээх хатан дьыбар киэһэ соҕотоҕун хаалбыт. Үрдүгэр үрүҥ хаар үрэллэ тохтон барбыт, күүстээх силлиэ түҥнэри сөрөөн барбыт. Тыйыс тымныы быһыта дьөлүтэ кымаахтаан барбыт. Хаххан маҥнай утаа ыксаабыт, хаалбытын кэмсиммит, тоҥон өлөрүгэр тиийбит. Ол эрээри хорсун санаатын өһүлбэтэх, үрүҥ хаарга күөлэһийбит, онуоха тоҥмута ааспыт, күүстээх тыалы аннынан көппүт, онуоха эр санаата ордук күүһүрбүт. Уордаах дьыбартан толлубакка, тыйыс тымныыттан чаҕыйбакка, бултаан-алтаан барбыт, ол аата билбэтэҕин билэн, көрбөтөҕүн көрөн, өйө-санаата кэҥээн, дириҥээн барбыт. Дьэ ол курдук кырыктаах кыһалҕалаах кыһыҥҥы ыйдары этэҥҥэ туораабыт, Саас күн уота сылыйыыта муус устар ый саҥатыгар тус соҕурууттан тойон көтөр күпсүө көтөн кэлбит. Тоҕус улуу булгунньахтан саамай толууларын үллэр саалатыгар үүнэн турар аарыма тиит чыпчаалыгар дьонтос гына олоро түспүт, хотугу дойдуну одуулаан урбачыппыт. Хаххан түүтэ-өҥө килэрийэ тупсан, тоҥуу хаар устун кыһалҕата суох ыадалдьыйан хаама сылдьарын көрөөт, соҕуруу диэки хайыспыт үс төгүл өрөгөйдөөхтүк үөгүлээбит. Онуоха соҕуруу диэкиттэн тураахтан бастатан көтөр кынаттаахтар утуу-субуу көтөн кэлбиттэр. Хахханы умнан кэбиспиттэр. Бары уйа туттар төрүүр-ууһуур туһуна түбүгэр түспүттэр. Төрүөхтэрэ уруккутааҕар ордук тахсыбыт. Күһүн тымныы тыына биллиитэ эмиэ бары соҕуруу көрөммүттэр, хахханы кытта бырастыыласпатахтар даҕаны. Хаххан иһигэр курутуйбута курутуйа санаабыт аҕыйах саҥалаах бэйэтэ төрүт саҥата суох буолбут. Эмиэ чороҥ соҕотоҕун хотугу дойдуга кыстыы хаалбыт. Олохтоох көтөрдөрү кытта бодоруспут. Хабдьы кинини ыраас хаарга сөтүөлээн түүрүүн, түүрүүн өҥнүүн кылаана кылааныра чэбдигирэргэ үөрэппит хара улар кинини хаһан да санааны түһэрбэккэ амырыын кыһыҥҥа да кэрэ баарын таба көрөргө уһуйбут, аргыардаах тымныы уораана уҕарыйыыта тойон көтөр эмиэ соҕурууттан сурулуу көтөн кэлэн хаххан хайдах кыстаабытын одуулаабыт, этэҥҥэ кыстаабытын көрөн эмиэ көтөр кынаттаах бииһин ыҥыртаабыт. Онтон ыла көтөрдөр саас аайы соҕурууттан хоту дойдуга төрүү-ууһуу кэлэр буолбуттар. Хабыр тымныыны тулуйбакка хаххан, тоҥон өлбүтүн харахтарынан көрдөхтөрүнэ, хаһан да бу хабараан дойдуга кэлбэт буолуохтара. Хата, ону баара, хаххан туох да буолбат, тоҥон өлүөн кэриэтэ эбии чэгиэн, чэбдик буолан иһэр. Арай кини хаһан эрэ бу дойдуну арайбыт үтүөтүн-өҥөтүн көтөрдөр таһыччы умнубуттарыттан сэмээр, Хомойо курутуйа саныыр. Туох буолуой? Көтөрдөр сааскы уонна күһүҥҥү ыраах айантан кынаттара ордук кытаатар, көтөллөр ордук сыыдамсыйар, санаалара ордук күүһүрэр. Көтөр кынаттаах көтөр аналын ол иһин умнубаттар. Хаххан итинтэн сэмээр үөрэр. Ити сырдык санаата, ити үрдүк үөрүүтэ кыһыҥҥы тыйыс тымныылары, чымырыын чысхааннары тулуйарыгар күүс-көмө буолар. Дьэ ити курдук остуоруйа түмүктэнэр. Түмүктэниэ дуо? Остуоруйа хаһан да түмүктэммэт. Остуоруйа өрүү салҕана турар. Хаххан харахтара хараҥаҕа икки төгүрүк дьикти сулустуу алыптаахтык арылыһаллар. Оннооҕор ордук алыптаах кини түүҥҥү остуоруйата. Былыыр-былыр 13 Ыйдаҥа түүн. Ый тунаархай тунала үрүҥ хаарынан бүрүллүбүт киэҥ күөлү көҕүрүмтүтэ сырдатар. Күөл кытыытынан кыһыл саһыл сиэлэн иһэр. Илин уҥа атаҕын өрө көтөҕөөт, тохтоото, кулгааҕын чөрөтөн тугу эрэ иһиллээтэ. Ити кугдаххай кулуһун от быыһынан кутуйах сыбдыгырыы сүүрбүтэ буолуо дуо? Саһыл хара муннун сынтаҥнатта, тэйиччи болороорон көстөр андаатар уйаларын диэки хантаарыҥнаата. Сытыы харахтара таас оҕуруо курдук чаҕылыһаллар. Чочумча турбахтаат, эмиэ сиэлэн сундулуйда, кутуруга кур оту салаан эрэр кыһыл төлөннүү субуруҥнаата, эмискэ тохтуу түстэ. Сытыргыы-сытыргыы тула холоруктаата. Ити Өлөксөөн хаарга үктэммит суолун булла. Сытыттан кимин билэ оҕуста. Ээ, били эдэр булчут үөдэн эбит. Сонун тас сиэбигэр уктубут тимир туһаҕын сыта эмиэ биллэр. Кини суолун хаар түһүөҕүттэн ыла хаста да көрдө. Сыта ала бэлиэ, сүлүллүбүт андаатар уонна тииҥ этин сытынан тимир оһох уонна буруо сытынан аҥкыйар. Итикки атах суолун батыһан күөл уҥуоргу атаҕар тиийдэ, хор ханна эрэ чугас соҕус андаатар этин сыта минньигэстик саба биэрдэ. Кырдьаҕас саһыл итинтэн үөрбэтэ, икки атах киниэхэ соруйан мэҥиэ бырахпытын сэрэйдэ. Ити аата манна туох эрэ кутталлаах баар буолуохтаах. Сэрэнэн, ньылбыччы туттан иннин диэки хаамта, тохтоон сытырҕалаата. Сэрэйбит сэрэх. Муннугар тимир сыта тыйыстык саба биэрдэ. Тимир. Туохтааҕар да кырыктаах тимир баар. Киниэхэ үктэннэххэ сытыы тииһинэн атаххыттан хабан ылыа. Үктэнэн бэрт. Мэҥэ ол сытар. Сытыы тиистээх тимир манна ханна эрэ кирийэн ахан сыттаҕа. Сыта арҕаа диэкиттэн кэлэр. Ол иһин да, уопута суох эдэр булчут хантан ылбыт сатабыла кэлиэй, хаарынан кистии көмө сатаабыт да кырдьаҕас саһыл кыраҕы хараҕа бэлиэтии көрө оҕуста. Пахай, миигин итинник көнтөрүк албы албыҥҥар албаскар үктэппэтиҥ буолуом. Саһыл итинник санаат сонньуйда. Мэҥиэҕэ илин диэкиттэн үөмэн кэллэ, сытыргыы түһээт куттала суоҕун биллэ, тииһинэн ытыраат тыа диэки ыстанна. Сис тыаҕа тахсан хаарынан саба бүрүллүбүт суон чөҥөчөк төрдүгэр сытан тоҥ андаатары кирэн күчүгүрэттэ. Сиэн бүтэрээт синньигэс кыһыл тылынан уоһун салбанна, илин атаҕын ньалҕаархай тыһын саланна, санаата көнньүөрэн сымнаҕас хаарга күөлэһийбэхтээтэ, бу түүн ити аата хааларга сиэрбэтэ, иһин булуна оҕуста. Билигин нуктуу түстэҕинэ да син, манна нухарыйа түһээт били төгүрүк ырааһы тоҥуу хаарыгар умсар куртуйахтар бултаһа барыа. Үөр куртуйахтан хаһы да хайа сахха үлсэннэ, үөрү барытын барыан баҕарбат, аны иккини үһү тутан сиэн баран атын үөр куртуйахтарын бултаһыа. Кыһыл саһыл дьааһыйан айаҕын киэҥник аппаҥнатта уонна ыт курдук түүрүллэн чөҥөчөк анныгар сытынан кэбистэ, уһун көп кутуругунан үллүннэ, билигин ханнык да хатан тымныы кинини хотуппат. Сэргэхтик нуктаан ылаат, ойон турда. Били кырынаас түөкүн ырааһыйаҕа урут тиийэн хаарга умсубут куртуйахтары бултаһара буолуо. Кинини бэйэтин уруттуох суохха, кыһыл саһыл тус хоту диэки иһирик быыһынан субуруҥнаата, ыйдаҥа уутугар маҥан хаар устун кыһыл уот төкүнүйэн иһэрин санатар. Бу кэмҥэ Өлөксөөн үүтээнигэр кытаанахтык утуйа сытар. Остуолга будильник чаһы биир кэм тыһыргыыр, мууһурбут кыараҕас түннүгүнэн ый уота тыкта, маҥнай остуол сирэйин аҥарын сырдатта, онтон Сыыйа сыҕарыйан остуол сирэйин бүтүннүү туналытта, сойбут тимир оһоҕу хоруорбут чаанньыгы килбэчиттэ. Өлөксөөн түһээн мичээрдээтэ, тугу эрэ үлүгүнэйдэ. Маҥан хаар үллүктээх, мастар маҥан бэргэһэлээх кыысчаан буолан хаалаллар. Өлөксөөн кинилэргэ чугаһаатаҕын аайы ыраатан, тэйэн биэрэллэр. Өлөксөөн кинилэр диэки икки илиитин уунар, үөгүлүүр: «Маҥан бэргэһэчээн, маҥан бэргэһэчээн!» Маҥан бэргэһэчээн хаачылыырдыы төбөтүн быһа илгистэр уонна маҥан бэргэһэлээх тииттэр быыстарыгар сүтэн хаалар. Будильник чаһа эмискэ тырылыы түстэ, ону кытта тэҥҥэ Өлөксөөн оронугар олоро түстэ, хараҥ харытынан туора хоттунаат чаһытын одууласта. 4 чаас сарсыарда. Туруохха, ойон тураат тыыллаҥнаата, тимир оһоҕор кураанах маһы хаалаата. Чэйдии олорон били үнүргүттэн бултаһар саһылын өйдөөн кэллэ. Андаатар этинэн мэҥиэлээн арыт быһа охсон ааһар сиригэр тимир чааркаан иитэ сатаата да ылларыах быһыыта суох, мэҥиэтин сиэн кэбиһэр, күлүү гыммыттыы чааркааны тула хаампыт буолар. Хара албыныҥ баара андаатар этэ мэҥиэҕэ үөрэнэн хаалан сытын ылла да чааркаан иитиллибитин сэрэйэр быһыылаах. Онон мэҥиэни уларыппыта. Үнүр биир атыыр куртуйаҕы ытан өлөрбүтэ. Ол куртуйаҕынан мэҥиэлээн күөл уҥуордааҕы төгүрүк ырааһыйаҕа икки чааркааны ииппитэ. Онно куртуйахтар аһыыллар. Саһыл ол ырааһыйаҕа хаста да сылдьыбыт этэ. Хас да куртуйах түүлэрэ буралла сыталлара. Баҕар ол чааркааныгар. Өлөксөөн сып-сап таҥнан хайыһарын кэтэн бэйэтин ыллыгынан күөлүн диэки хаамта, сулустар олус сытыытык чаҕылыһаллар, улахан тымныы түһээри гыннаҕына кинилэр уоттара итинник сытыырхайар. Хайыһар миинэн халыһытан истэххэ хатан дьыбар тыына оччо биллибэт. Арай кыламан мууһура охсоруттан кини чучураабытын сэрэйэҕин. Өлөксөөн күөл уҥуор туораан иһэн доҕорун Буркун оҕонньору өйдөөн кэллэ. Үнүр Саҥа дьыл иннинэ Чылбыынабы кытта аргыстаһан, бөһүөлэккэ оҕонньору көрсө киирэ сылдьыбыта. Тыа быыһыгар өр бүгэн баран көрдөххө, кыра да бөһүөлэк улахан куорат курдук буолан көстөр эбит. Чылбыынаптаах дьиэлэригэр тохтообуттара. Үүтээҥҥэ олоотоххо ол дьиэ дыбарыас тэҥэ этэ. Бэл сууйуллубут кырааскалаах муоста сонун курдуга. Дьиэ чэйэ үүттээн чэйиттэн үүтээн чэйиттэн эмиэ төрүт туһунан амтаннаах этэ. Өлөксөөн чэйдии охсоот балыыһаҕа барбыта. Оҕонньорго кэһиитин үс бочугураһы илдьибитэ. Оҕонньор учаастак бөһүөлэгин кыра балыыһатыгар сытара. Сотору оройуон киин бөһүөлэгин балыыһатыгар киллэриэхтээхтэрэ. Балыыһа түөрт хостоох мас дьиэ эбит этэ. Куукунаҕа остуорас дуу, сиэстэрэ дуу дьахтар улахан чааҥҥа маҥан бырастыыналары оргута турара. Өлөксөөн манна Буркун оҕонньору көрсө кэлбитин эппитигэр дьахтар эриэн сиидэ сабыылаах аан диэки ыйбыта. Ити хоско врач баар киниттэн ыйыт. Эриэн сиидэһи сэгэтэн утары хостон маҥан халааттаах эдэр киһи тахсыбыта. Ачыкы курдат Өлөксөөнү өрө таҥнары одуулаабыта, сөбүлээбэтэх курдук туттан эппитэ. Оҕонньор билигин утуйаатар. Онуоха кэккэлэһэ турар аан нөҥүө билэр куолаһа иһиллибитэ: «Утуйбакка сытабын, Павел Андреевич, миэхэ кэлбит киһини манна аһараргар көрдөһөбүн». Маҥан халааттаах киһи төбөтүн быһа илгистибитэ, иэдэс биэрээт быһа баттыырдыы эппитэ: «Соҥҥун уһул, халаатта кэт». Өлөксөөн сонун көхөҕө ыйаабыта, куукунаҕа түбүгүрэр дьахтар хапсабар халаат аҕалан биэрбитэ, ону санныгар бүрүнээт рюкзагын кыбыммытынан сабыылаах ааны аһан эрдэҕинэ врач тохтоппута: Рюкзаккын хааллар, манна маҕаһыын буолбатах. Маҕаһыын буолбатаҕын билэбин. Билэр буоллаххына олус үчүгэй. Бу кэһиим, бочугурастар. Бочугурастар ханна да көтөн хаалыахтара суоҕа. Өлөксөөн рюкзагын сонун кытта сэргэстэһэ көкөҕө көкөҕө Ыйаары гыммытын көрөн врач эмиэ төбөтүн быһа илгистибитэ, ону көрөн муостаҕа вешалка анныгар уурарга тиийбитэ. Сэрэнэн ааны аһаат муннун саба тутта сыспыта, кыараас остон эм сыта саба биэрбитэ. Аан утары эргэ тимир куойкаҕа буркун сытара, бороҥ суорҕаны сэҥийэтигэр диэри бүрүйэ тардыммыт этэ, сирэйэ ити суорҕан өҥүн санатара. Өлөксөөнү көрөөт уота өспүт харахтара уоттана түспүттэрэ, маҥан төбөтүн маҥан сыт тыктан өндөтө сатаабыта, саҥаллайбыта. Өлөксөөн! Өлөксөөн сүрэҕин үөрүйэ ыалдьан ылбыта. Оҕонньор аттыгар олоппоско олорбута, олоппос сибилигин хампырыйыахтыы хаачыгыраабыта. Чочумча бэйэ-бэйэлэрин мичээрдэһэ одууласпыттара, буркун оргууй үөһэ тыыммыта. Үүтээммин аҕынным даҕаны, чэ кэпсээ. Өлөксөөн хайдах соҕотоҕун үүтээнигэр хаһаайынныырын, бултуурун хайа сатанарынан сиһилии кэпсээбитэ. Буркун чүмэчититтэн тууларыгар тиийэ барытын ыйыталаспыта, тыа барахсан сыта үчүгэй да буолааччы, хаар эмиэ чэбдик сыттаах буолар. Кырыарбыт лабаа быыһынан ый кылбайан көстөрүн тоҕо эрэ саныыбын. Үүтээним буруотун сытын ахтабын, оҕонньор инньэ диэтэх барбыта. Хоско өссө икки ыарыһах сыталлара. Атаҕа тууйа бэрэбээскилэммит аҕамсыйбыт киһи оронугар олороро, иккис киһи оронугар тиэрэ түһэн хаһыат ааҕа сытара. Ити мин табаарыстарым биирдэрэ мас ууһа. Сүгэҕэ атаҕын дэҥнээн сытар, ол хаһыат ааҕа сытааччы сүөһү үлэһитэ мин курдук тымныйан сэбиргэхтэппит. Буркун табаарыстарын туһунан кылгастык кэпсээт, хараҕын быһа симтэ, харахпын быһа симтим да үүтээним бу көстөн кэлээхтиир. Уокка оттор маһыҥ төһө хааллы? Кыстыыр маспын эрбэммитим. Үчүгэй. Били, били мин бартыбыалым. Урукку сиригэр ыйаммытын курдук ыйанан турар. Ити, ити туох бартыбыалай? Тыый, оттон, оттон олоҕум устата үлэлээбитим туоһута барыта ити бартыбыалга хааланан сылдьар дии. Махтал суруктар диэн, бөһүөлэк сэбиэтин дьокутаата буола сылдьыбыт дастабырыанньам диэн, араас бочуотунай кырааматаларым диэн, өссө бартыбыалбар биир хаартыска баар. Буркун хараҕын аспыта бэйэтэ эрэ билэр күндү киһитигэр хараҕынан килбиктик мичээрдээбитэ. Мин эйиэхэ бочугурас аҕалбытым, үс бочугураһы. Оҕом баһыыба, ыарыһахха бочугурас миинэ абыраллаах ас дииллэр. Хор соҕотох буолбатах эбиппин, Буркун сирэйэ сырдаан хаалбыта, долгуйан хараҕыттан уу-хаар баспыта, арахсалларыгар Өлөксөөн илиитин ыга туппута. Киһи санаатынан сылдьар, билигин баҕас өлүөм суоҕа, сотору өрүттүөм, сотору үүтээним буруотун көрүөм дии саныыбын. Үүтээним да миигин ахтан эрдэҕэ. Оҕонньор тоҕо эрэ үөһэ тыыммыта, билигин да балыыһаҕа уһуннук сытаахтыыра буолуо, түҥ тыа быыһыгар биир кыракый үүтээн биир ыарыһах оҕонньор күн аайы күүтэр. Өлөксөөн күөл уҥуоргу атаҕар ииппит чааркаана кураанах, саһыл мэҥиэни мэлиппит, бэйэтэ сис тыаҕа тахсыбыт. Били ырааһыйаҕа ииппит иккис чааркаана баҕар кэһиилээх тоһуйаарай, Өлөксөөн ырааһыйаҕа чугаһаабытын кэннэ сүрэҕэ тоҕо эрэ күүскэ тибиэлээтэ. Бай, бу тугуй? Чааркаанын ииппит сиригэр хаар үрэллибит. Булчут ону көрөөт иннин диэки түһүнэн кэбистэ. Иэхэй, саһыл чааркаҥҥа чааркааҥҥа үктээбит, тула холоруктаабыт көхсүн көх, мөхсүбүт уонна ойуур диэки ыстаммыт. Өлөксөөн саһыл суолун сонордоото. Ыарахан тимир чааркаан соһуулаах эрэйдээх ырааппатаҕа буолуохтаах. Көрөрө наар ыраас бэс ойуурунан барар эбит. Биир томтор үөһэ сыппыт, чааркааныттан босхолоно сатаабыт, барбахтыы түһээт эмиэ тохтоон хаары сиэбит, сотору-сотору сытар идэлэммит, ити аата сылайбыт. Бай, ол иһирик ойуур иһигэр туох кытараҥныыр? Оо, кини кыһыл саһыл. Өлөксөөн саатын санныттан уһулла, туох баар күүһүнэн хайыһарынан иннин диэки сүүрдэ. Хайыһара тибии хаарга батыллан хаалла, умса хоруйда, сирэйинэн бүтүннүү сирэйэ бүтүннүү хаар буолла. Хаарга булумахтааммахтаат турбута, саһыла мэлийбит. Суолун суоллаан иһирик ойуурга киирдэ, хайыһарынан манна сатаан хаамыа суох. Хайыһардарын булан хаарга батарыта анньыталаата, уһулан буоллах уһулан хаарга батарыта анньыталаата, саатын бэлэмнии тутан саһылын суоллаата. Саһыл сибилигин барбыт суола быыһытар. Ол суон тиит кэннигэр кутуруга сырбас гынна. Өлөксөөн сүрэҕэ түөһүттэн төлө көтөн тахсыах курдук тиҥийбэхтээтэ, сэрэнэн чугаһаата, тиит кэнниттэн саһыл хара муруннаах тумса быкта. Айаҕын аппыт, кыһыл тылын ыт курдук былтаппыт, сытыы харахтара суостаахтык тырымныыллар. Өлөксөөн кини сүүһүн кыҥаата, саатын чыыбыһын тардаары гынан эрэн саараан тохтоото. Бу туох быһыытын быһыыланан эрэбин? Бу саһыл эрэйдээх маннык кэрэ мааны бэйэлээх буолбута буруйа дуо? Кини кылааннаах көп түүлээх тириитигэр ымсыыран тыыныгар тураары гыннаҕым. Барахсан миигин уун-утары чолбоодуччуо дуулуур, чыыбыспын тартым да, сып-сытыы харахтар букатын сабыллыахтара. Бу үрүҥ көмүс тула тулаһалаах чуумпу тыаны аны хаһан да таптыы көрбөт буолуохтара. Өлөксөөн өйүгэр итинник санаа элэҥнээн ааста. Саһыл тиит кэнниттэн агдатыгар диэри быкта, сибилигин куотуо. Саа тыаһа дьыбарга өрө хабылынна, саһыл өрө ойоот налыс гынна. Оо, мөлбөйөн түүтэ ырааһын, үчүгэйин. Үрүҥ хоболоох көп кутуругун субуччу бырахпыт, кыһыл уорҕата тыалга күөртэнэн сирэлийэр кыһыл чоҕу санатар. Кытыаста умайа сытар суон хардаҕас курдук, аар тайҕа маанылаах кыыла өлө да сытан кыраһыабайа бэрт, чааркааҥҥа инники уҥа атаҕыттан ылларбыт, атаҕын быһа кэрбии сатаабыт, атаҕа иҥиириттэн эрэ иҥнэ сылдьар, Өлөксөөн саһылы сабырҕаҕыттан өрө ыйаан таһаарда, кутуруга хаарга соһуллар. Маннык бултуйбут булчут сибилигин үүтээнигэр төнүннэҕинэ сатанар. Бу хайдаҕый? Эмиэ да булт балысхан үөрүүтэ өрө дэгдэтэн ылбахтыыр, эмиэ да эмиэ да суобаһа ыалдьар. Бу буруйа суох кыһыл саһыл иннигэр ыар буруйдаах курдук саныыр. 14. Сыарҕа хаара алдьаныан аҕай иннинэ Өлөксөөн буркуну балыыһаттан үүтээнигэр таһаарда, оҕонньор сыарҕаттан түһээт сис туттан үүтээнин эргийэ хаамта. Үүтээнин аанын арыйаат муннунан салгыны эҕирийэн ылла. Хор үүтээним салгынныын атын буоллаҕа, сирэйэ сырдаан хаалла, оргууй үүтээнигэр киирдэ, бэргэһэтин уһулаат тимир оһоҕор нөрүс гынна. Аал уотум, эйиэхэ тыыннаах эргилинним, тукаам Өлөксөөн уоккун отун, аал уоппун маҥнай бэйэм илиибинэн аһатыам. Өлөксөөн тимир оһоҕу оттон тигинэтэн кэбистэ. Оҕонньорго кэһии уурбут куртуйаҕын буһара уурда, оҕонньор тимир оһох төлөнүгэр хоргуну кутукута ботугураата. Аал уотум, билигин да бултаабыт булдум сыатынан хоргунунан эйиигин аһатыам диэн эрэл санаалаах төнүннүм. Эн сылаас төлөҥҥөр урут соҕотоҕун эрэ сыранарым. Билигин туйахпын хатарыах киһилээхпин, онон уруккугунааҕар ордук үөрэ-көтө күлүбүрээ, сыалаах хоргунунан күндүлээтэҕим буоллун. Аал уот чахчы аһаабыт сиэбит курдук үөрдэ-көттө, кыараҕас үүтээн сэргэхсийэ түстэ. Көрсүһүү малааһынын аһы-үөлү дэлэччи тартылар, Өлөксөөн кистэлэҥнээхтик мичээрдии-мичээрдии, сыттыгын анныттан өрбөҕүнэн кичэллик сууламмыт тугу эрэ ойутан аҕалла. Сууну тиэтэллик арыйда, били бултаабыт саһылын тириитэ эбит. Түннүгүнэн тыккырыы сааскы күн уотугар кыһыл саһыл уорҕата ордук кытаран, кыһыл көмүс кыым оргулун оонньотон көһүннэ. Күн уотун кыырпаҕын кыһамньылаахтык хомуйан ылан иҥэриммиккэ дылы. Бу дьолу-соргуну көр, оҕобун Байанай маанылаабыт, бу мээнэ бултаммат булт. Оҕобун эҕэрдэлиибин, буркун саһыл сымнаҕас, көп уорҕатын бакыр тарбахтарынан нарыннык имэрийбэхтээтэ. Саһыл саха киһитигэр былыргаттан дэҥҥэ бултанар булт. Ким эрэ саһылы бултаабыт сураҕа ыраах, чугас иһиллэ охсор, саһылы бултаабыт булчут хайаан да туомун толоруохтаах. Былыр оҕо эрдэхпинэ Тоҥуулаах диэн аатырар булчуту кытта дьуккаах олоро сылдьыбытым. Биирдэ кини саһылга анаан ииппит айатын көрө барбыта. Күнүс балаҕан аанын ким эрэ лүксүйбүтэ, лүҥсүйбүтэ. Тоҥуулаах кэргэнэ этэрбэс уллара олорон ойон турбута. Ааҥҥа сүүрэн тиийэн ыйыппыта: «Ким кэллиҥ?» Аан нөҥүө тоҥуулаах дорҕоонноохтук үөгүлээбитэ: «Бу Байанай кырдьаҕас бэйэбинэн кэллим, аал уоккутун аһата охсуҥ!» Тоҥуулаах кэргэнэ үөрэн мичилийэ түспүтэ, көмүлүөк оһоххо эбии хаппыт хардаҕастары бырахпыта. Аал уот күлэн күчүгүрээбитэ. Дьахтар аал уокка кытыйа түгэҕэр ордубут күөрчэҕи куппута, таһырдьа тоҥуулаах эмиэ үөгүлээбитэ. «Билигин муус түннүгү тиэрэ ас уонна түннүгүнэн били үрүҥ көмүс Симэхтэргин быраҕан кулу. Дьахтар мас холбукатыттан хапсабар үрүҥ көмүс симэхтэрин кылыгыратан таһаарбыта, балаҕаммыт муус түннүгүн дуомун саннынан таһырдьа тиэрэ аспыта. Таһырдьаттан тымныы салгын ойбоҥҥо уулуу сүүрэн киирэр ынах курдук үллэҥэлээн киирбитэ, тоҥуулаах эмиэ ыһыытаабыта. Били дьабака бэргэһэҕин эмиэ бырах. Дьахтар дьабака бэргэһэтин түннүгүнэн бырахпыта. Сотору буолаат, тоҥуулаах түннүгүнэн кэрэмэс саһылы дьахтарыгар ууммута. Саһыл төбөтүгэр дьабака бэргээни, моонньугар үрүҥ көмүс симэҕи кэтэрдибит этэ. Сэрэн, аал уокка көрдөрүмэ диэн кэргэнигэр ботугураабыта. Кэргэнэ саһылын аал уоттан кистии тутан кэтэҕэриин ороҥҥо илдьэн уурбута. Тоҥуулаах муус түннүкпүтүн оннугар уурбута уонна дьэ аанынан балаҕаныгар киирбитэ. Аал уот иннигэр туран эккирээбитэ. Һуккай, һуккай, уруй, уруй. Ол киэһэ чугастааҕы ыалларын ыҥыртаан малааһыннаабыта, саһылын хараҕын хара былаатынан саба баайан баран аал уокка көхсүнэн олорон сүлбүтэ. Тоҕо саһылы уокка көрдөрбөттөрүн дьиктиргээн сэмээр ыйыппытым, онуоха тоҥуулаах сэмээр быһааран биэрбитэ. Аал уот иччитэ олус чэнчис, ыраас, онон киһи сиэбэт эттээх кыылын киниэхэ көрдөрөр улахан аньыы буолар тукаам. Сүлбүт саһылын тумсугар, айаҕар. Арыыны сыбаабыта уонна окко суулаан баран балаҕаммыт кэннинээҕи ойуурга тахсыбыта. Мин кинини уоран ыраахтан чуҥнаабытым. Хойуу лабаалаах суон тииккэ тоҥуулаах хатаастан тахсыбыта. Ол мас үрдүкү мутугар саһылын кыбытан кэбиспитэ. Буркун оҕонньор эн ити былыргы туомнары туох дии саныыгын? Мин эмиэ аныгы киһи буоллаҕым дии, ол-бу иччини төрүт итэҕэйбэппин, былыргы туомнар барылара итэҕэлтэн төрүттээхтэр. Ол да буоллар айылҕа ийэ сүгүрүйүү биир көрүҥэ буоллахтара дии, онон былыргы туомнары үгүстэрин ытыктыы саныыбын. Тимир оһох умуллан эрэр уота итини сөбүлүү истибиттии күлүм гынна. Күнүс иккиэн күөллэрин көрө киирдилэр. Өлөксөөн эспит тууларын иккиэн көмөлөөн кытыыга, талах төрдүгэр биир сиргэ мустулар. Үүтээннэригэр тахсан иһэн хаар үрдүгэр буорах курдук кып-кыра үөн бөҕө ыһыллыбытын көрдүлэр. Бай, хаар бу буорааҕа түспүт. Улахан ириэрии буолаары гыннаҕа. Чахчы, оҕонньор билгэлээбитин курдук 5 хонук устата улахан сылаас күннэр буоллулар. Хаарын барытын бидиличчи ириэрэн кэбистэ, чалбах бөҕө килэдийдэ. Күнүс үүтээннэрин аанын арыйан баран чэйдии олордохторуна, аттарын хаһаатын аттыгар халыйбыт ууга атыырдаах тыһы көҕөн кэлэн түстүлэр. Атыыр көҕөн күөх аалыктаах баттаҕа араастаан талбоннурар, бэйэтин кэрэтин билинэрдии моонньун күөнэччи туттан, күөкэччи туттан тыһытын тула устумахтаата. Өлөксөөн муннукка өйөнөн турар саатын диэки көрдө, Буркун наҕыллык эттэ: «Барахсаттары ытыма, сандал саас үөрүүтүттэн маппатыннар. Иккиэн көҕөннөрү үүтээннэрин иһиттэн таптыы одууластылар. Үрүҥ былыттар халлааҥҥа булбатах садырыын уутун түгэҕэр устар курдуктар. Онтон көҕөннөр ити былыттары быыһынан халлааҥҥа уста сылдьар кэриэтэлэр. Атыыр көҕөн кустук араас өҥүнэн киэргэммит ахан, дьүөгэтигэр үтүөмсүйэн эргичийбэхтиир, төттөрү-таары устан кылбаҥныыр, иһин түгэҕиттэн имэҥнээхтик маатырҕаан ылар. Туохтан эрэ соһуйан иккиэн өрө көтөн күөдэллэннилэр, үүтээн үрдүнэн куһугураан аастылар. Сыырдар сырайдарыгар, кырдаллар арҕастарыгар ньургуһун бөҕө бачыгырыы үүннэ. Хонууларга күөрэгэйдэр көрдөөх күрэхтэһиилэрэ күнү быһа дьарылыыр. Өлөксөөннөөх бу күннэргэ таһырдьаттан үүтээннэригэр киириэхтэрин баҕарбаттар. Буркун манна кэлээт сэргэхсийдэ, хаамардыын да тэтиэнэхсийдэ. Биир чаҕылхай сарсыарда үгэстэринэн 5 чааска турдулар. Күөрэгэйдэр хайа сахха тунал салгыҥҥа битийии бөҕө буолбуттар, тыа саҕатыттан сөрүүн тыал сайа охсор. Оҕонньор урукку үүтээнин хайаан да баран көрдөҕүнэ эрэ астыныыһы. Онно бараары иккитэ чэйдэнэр ыһык ылыннылар, Буркун ыҥыыр аты мииннэ, Өлөксөөн эдэр киһи сатыылаата. Уута, хаара элбэх буолан кылгас остоох эрэһиинэ саппыкытын кэттэ. Үөттэр, талахтар бүөдэрэ тыллыбыт, араҕас үрүҥ өҥнөөх үрүмэччилэр үөрдээн сааскы күҥҥэ сыламныы олороллорун курдук. Кынаттарын бүүрүтэ бүүрүгэ үрүҥ хаймыылаах хара лыахтар хатыҥнар быыстарынан тэлээрэллэр. Суол кытыытыгар хара эбирдээх кыһыл лыахтар тэлимнэһэллэр, тиит хоҥор хатырыгар олороллор. Сымыыт уоһаҕыныы араҕас түөстээх ала төбөлөөх ынах чыычаахтара наҥнаһан үөттэр имигэс лабааларыгар ойуоккалыыллар, хантас гынаат кэрэтик чуопчаараллар, намыын хотоол сирдэргэ садырыын уулара дьиримнииллэр, кинилэргэ туналҕан былыттар саахар курдук уула сыталлар. Ойуур ураты суугуннаммыт. Бу уһуктуу тиллии, күн диэки талаһыы өрөгөйдөөх суугуна. Тураахтар хайа сахха уйа туттубуттар, уйалара тиит лабаатыгар сохсоһоллор. Онно сымыыт баттыы сытар хара тураах муҥнаах төбөтө эрэ быгар, арыт иһин түгэҕэр бүтэҥитик куллургуур. Доҕоро кини аттыгар харабыллаан олорор. Дьоннору ыраахтан көрөөт, охсоот айдаан бөҕөнү түһэрдэ, өрө көтөн саркынайаат, үрдүлэринэн элиэтии-элиэтии дааҕырҕаа да дааҕырҕаа буолла. Икки атахтаахтары эрэммэтэ итэҕэйбэтэ итиччэ дуу. Икки атахтар кини сымыыт баттыы сытар хара көмүс дьүөгэтин сылаас уйатын сууллара хара санаалара суоҕун билэн баран дьэ уоскуйда. Хааччыйа ырааҕынан чуҥнуу көппөхтөөтө уонна үрдүк тиит чыпчаалыгар түстэ, тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу бүтэһигин дааҕырҕаата. Күн ортотун саҕана айанньыттар суол арахсыытыгар тиийдилэр, Буркун атын суларын чиркэччи тарта. Тукаам, Өлөксөөн, ити уҥа ыллыгынан барыах, ити ыллык үрдүк өтөххө тириэрдэр. Төрөөбүт өтөхпүн, көрүөхпүн олус баҕарабын. Кыараҕас ыллык устун балачча барбахтаатылар, уот сиэбит куруҥа саҕаланна. Арыт мас быыһынан маҥан куобахтар элэҥнэһэллэр. Сыыйа үрдээн барда. Сотору буолаат иннилэригэр төгүрүк хонуу эҥэлдьийэн көһүннэ. Буркун атын суларын эмиэ чиркэччи тарта, бэргэһэтин уһулла уонна киҥинэйэн эттэ: «Төрөөбүт өтөҕүм, дорообо. Хонууну тилэри хойуу ньургуһун үүммүт, ыраахтан көрдөххө хонуу урсуна уоһаҕынан саба ыспыт курдук саһарар. Хонуу ортотугар баай хатыҥ лаглайа үүнэн турар, кини иннигэр сэргэ көстөр. Буркун атын ол хатыҥ диэки салайда. Чопчу хаамтаран тиийээт ыҥыырыттан түстэ, атын сэргэҕэ баайда. Аар хатыҥҥа им-дьимник сүгүрүйдэ. Убаҕас маҥан баттаҕын тыал бурайбахтаата, оҕонньор төбөтүн нөрүтэн саҥата суох турбахтаата. «Тукаам, Өлөксөөн, манна чэйдээн ааһыах» Өлөксөөн сэргэ аттыгар хараарар урукку кутаа оннугар уот отунна, аллараа көлүйэҕэ сүүрэн киирэн уу баһан таһаарда. Чаанньык оргуйуор диэри оҕонньор тугу да саҥарбата. Телогрейкатын тэлгэтэн, хатын анныгар тиэрэ түһэн сытта. Хараҕын быһа симэн сытан тугу саныырын, тугу өйдүүрүн ким билиэ баарай? Чэйдиэхтэрин иннигэр өйүө аһылыгыттан уокка биэрдэ. Төрөөбүт өтөҕүм аал уота, эйигин арааһа бүтэһик төгүл аһатарым буолуо. Хайыахпыный, бу күн анныгар бараммат, муҥурдаммат туох да суох эбээт. Чэ, онон үгүһү тугу этиэмий Иккиэн саҥата суох кэпсэтиэх. Саҥата суох чэйдээтилэр, оҕонньор хатыҥҥа көхсүнэн өйөннө. Бу хатыҥҥа көхсүбүнэн өйөннөхпүнэ көхсүм хараҕынан чэгиэн-чэбдик күүс сүүрэн киирэргэ дылы. Ол тоҕо? Бу хатыҥ миэхэ үгүһү өйдөтөр, ийэбин өйдөтөр, оҕо ааспын өйдөтөр. Оҕо эрдэхпинэ бу хатыҥ анныгар туос ынаҕынан оонньуурум, мас атыы уһанарым, Оҕо сааһым хаһан да бүтүө суоҕун курдук саныырым. Уолан эдэр сааспар бу хатыҥҥа өйөнөн туран күһүҥҥү туруйалар курустук чугдаара-чугдаара соҕуруу диэки субуллалларын сайыһа одуулуурум. Мин эдэр сааһым ити курдук кыйыраах күрэниэ диэн санаабат этим. Буркун ах барда. Хараҕын эмиэ быһа симтэ, тэйиччи соҕус туруйа хатаннык кыланна. Буркун дьик гынаат хараҕын аста. Хор ити туруйа миигин кытта сөбүлэспэт. Саас хаһан да бараммат диир эбээт. Саас оннугар саас эргиллэн кэлэ турар. Эдэр саас атын эдэр сааһынан солбуллар, онон дьиҥэр саас уонна эдэр саас хаһан да барамматтар. Итини санаатахпына чэпчииргэ дылы гынабын. Чахчы бу күн анныгар туох да букатын сүтэн хаалбат. Мин ийэм эрэйдээх былыр үйэҕэ өлбүтэ. Ол эрээри бу аар хатыҥ буолан миигин амарахтык алгыы турдаҕа. Буркун хараҥарбыт хатыҥ туоһун чэрдээх илиитинэн имэрийбэхтээтэ, бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии эттэ: «Хас биирдии киһи хайаан да биир таптыыр, ытык мастаах буолуохтаах. Ол ытык маска аан дойду сырдык кута сүрэ бүтүннүүтэ иҥэн сылдьарын курдук саныахтаах. Тукаам, Өлөксөөн, хаһан эрэ бу хатыҥ аттыгар хахыйахта олордоор, сөп дуо?» Хайаан да олордуом. Ол хахыйах кэнники аар хатыҥ буолуо, ол аар хатыҥҥа мин курдук көхсүгүнэн өйүнэн олороор, айылҕа уонна икки атах быстыспат айылгылаахтарын туһунан санаар. Ойуур саҕатыттан үгүрүө өрө көтөн таҕыста. Түүлээх оноҕостуу өрө дьурулаата, эмискэ төбөтүнэн хойуостанаат биллигирии-биллигирии аллараа диэки сурулаата. Сибилигин сиргэ үлтү түһүөх курдук буолан иһэн өрүһүнэн өрө дьурулаата. Буркун итини одуулаһаат сонньуйда. Мин ийэм элбэх да остуоруйаны билэрэ, хомойуох иһин ийэм остуоруйалара өйбүттэн көтөн хаалбыттар. Арай ити үгүрүө туһунан биир кыра остуоруйаны дуу, үһүйээни дуу өйдөөн хаалбыппын. Мин ийэм дьон остуоруйаларын бэйэтэ уларытан, тупсаран саҥалыы остуоруйалыырын таптыыра. Былыр көтөрү-сүүрэри айбыт улуу тойон чөркөйү уон икки сымыыты сымыыттыыр ыйаахтаабыт. Үгүрүөнү түөрт эрэ сымыыты сымыыттыыр оҥоһуулаабыт. Үгүрүө ону мыыммыт, айбыт улуу тойону куттаары халлаантан сиргэ үлтү түспүтэ буолар үһү. Мин билэрбинэн үгүрүө туһунан итинник кылгастык остуоруйалыыллар. Мин ийэм итини атыннык уларытан кэпсиирэ. Былыр Манчаарылаах кыракый көлүйэ кытыытыгар үгүрүү олорбут, көлүйэ кытыытынааҕы бадарааҥҥа күнү быһа кыра үөнү хомуйан тото аһыыра, онон бэйэтин толору дьоллооҕунан ааҕынара. Тото аһаан баран дулҕаҕа олорон дьара ууга күлүгүн көрүнэрэ. Күлүгүн көрүнээт олус астынара, үөрэрэ. Чээн! Чээн, атаҕым дьыраллан, тумсум хоройон, моонньум чуочаллан бэйэм туспар мааны көтөр эбиппин эбээт. Таҥара миигин таптаан айбыт, тото аһыырбат дэлэй бадарааннаах чуумпу көлүйэни анаабыт. Мантан ордук дьол сир үрдүгэр эчис суох ини. Таҥараҕа махтал, иэхэй-чуохай. Биирдэ эмиэ итинник саҥа аллайаат үөрүүтүттэн күн диэки күүгүнүү көппүт. Күн анныгар бэйэтин кимнээҕэр да дьоллооҕунан ааҕынан күөмэйин муҥунан күллүгүрээн ыллыы-ыллыы балачча үрдүккэ көтөн тахсыбыт. Үрдүктэн төрөөбүт көлүйэтин көрбүт. Көлүйэтэ чалбах эрэ саҕа буолан көстүбүт. Көлүйэ чугаһыгар улуу күөл тунааран сытар эбит. Кини киэҥ кытылыгар туруйа көтөр дьоһуннаахтык хааман дьон долгуйа сылдьар эбит. Дьэ кини баар эбит чахчы ытык-мааны көтөр. Уһун дыраҕар атахтарынан киэҥ-киэҥник атыллыы-атыллыы күөкэллибит моонньун кэрэтик токурутаат хаһыытаан лоҥкунаппыт. Ол хаһыытын дорҕооно үрүҥ көмүс сүүрүк буолан үрүҥ күн диэки эҥсиллэ устубут. Сулустар ону истээт үөрэн мичилиспиттэр, былыттар сэргээн усталларын тохтоппуттар. Үгүрүө итини көрөөт, туруйаҕа олус ордугургуу санаабыт. Киниэхэ холоотоххо үгүрүө эрэйдээх дьэ дьох көтөр буолан өйдөөбүт. Ол улуу хомолтотуттан үлтү түһэн өлүөн баҕарбыт. Кынатын кыптыйдаат сир диэки ыытынан кэбиспит. Сиргэ чугаһаан иһэн төрөөбүт көлүйэтин көрбүт. Көлүйэтэ дьоҕус эрээри улуу күөлтэн туох да итэҕэһэ суох кэрэ буолан көстүбүт. Көлүйэ ньууругар чугаһаан баран бэйэтин күлүгүн ууга көрүммүт. Үгүрүө кырачаан эрээри бэйэтин туһугар олус чэбэр, чочуонай көтөр эбит. Үгүрүө итилэри өйдөөн көрөөт, түөһүн иһэ эмиэ балысхан үөрүүнэн туолбут, күүстээх киһи ыппыт оҕолуу күн диэки өрө көтөн дьурулаабыт. Күөмэйин муҥунан күллүгүрээн дьол туһунан ыллаан барбыт. Хор билиҥҥэ диэри үгүрүө итинник быһыыланар. Буркун остуоруйатын бүтэрээт, Өлөксөөн диэки дьиибэлээхтик көрүтэлээтэ. Саҥата суох олорбохтуу түһээт, хатыҥтан тардыһан турда, сис туттан хатыҥы уонна сэргэни күнү батыһа төгүрүйэ хаамта. Атын миинэн хаамтаран иһэн кэннин хайыста уонна бүтэҥитик эттэ: «Өллөхпүнэ ити хатыҥым аттыгар сытыахпын баҕарабын. Аллараа тарыҥ үрэх уонна атахтаһа сытар аҕас-балыс күөллэр тумак тумарыктыйан көстөллөр. Биир күөс быстыҥынан эргэ үүтээҥҥэ тиийдилэр, аттара тоҕо эрэ тиэргэҥҥэ киириэн баҕарбата, кэннинэн чугуруҥнаата. Онон тиэргэн таһыгар күрүө тоһоҕотугар баайдылар. Буркун үүтээнин аанын тоҕо эрэ сэрэнэн аста. Үүтээнтэн сииктээх салгын аҥылыйда. Үүтээн ортотугар мойбор омуһаҕын буора хараара томтойон сытаахтыыр. Онно көҕөрө дьэбиннирбит алтан ботуруон тымныытык килэбэчийэр. Буркун ол ботуруону өһүөннээхтик одуулаан турбахтаата эмискэ харбаан ылаат киэр элиттэ. Хоспоҕуттан тимир күрдьэх таһааран омуһах буорун дэхсилээтэ. Аан аһаҕас турдун, үүрээн салгылаатын. Тукаам Өлөксөөн, эн манна хаала түс, мин халдьаайыга тахса сылдьыам. Буркун сис туттан халдьаайы диэки хаамта. Өлөксөөн атын сыбыдахтаата, тиэргэн ортотугар ат буутайын бырахта уонна онно тиэрэ түһэн сытта. Тула им-дьим. Самналлыбыт эргэ үүтээн. Омос көрдөххө бу үүтээҥҥэ киһи кэрэхсиэх туох да суохха дылы. Арай Буркун оҕонньор манна элбэх кэрэни, күндүнү таба көрөр. Киһи барыта ытык сирдээх буолуохтаах. Ытык сирэ суох киһи ийэ дойдутун туохха олоҕуран таптыай? Ол халдьаайыга киһи уҥуохтара кубарыһаллар, онно им-дьим сытар бокуонньуктар буркун өйүгэр дууһатыгар өрүү тыыннаах, олус күндү дьоннор, бука кинилэри кытта өтөр-өтөр санаатынан, сүрэҕинэн астына кэпсэтэрэ буолуо. Оо, киһи барахсан, эн ийэ буоргун кытта ситимиҥ элбэх даҕаны. 15. Күөллэр ырбыыламмыттарын кэннэ андаатардар сааскы сырыылара саҕаланна. Ырбыы устун хастыы да буолан ньолбоһо усталлар. Атыыр андаатардар бэйэ-бэйэлэригэр суоһурҕаһаллар. Сорохтор күнүс күн сыралыгар сыламнаан, салгылаан, хобурдаабыт күөл мууһугар лөглөһөн олороллор, килиэ муус устун лөглөрөҥнүү сырсаллар, арыт халтарыйан тиэрэ таһылла түһэллэр. Кинилэр түүн утуйбаттар, уу биир кэм бүп-бүллүгүргэс, бүллүгүрэс, былыргы дүлүҥ тыы курдук уу хараҥа ньуурун тыыраллар. Буркун уонна Өлөксөөн кус көҕүллэммитин, көҥүллэммитин кэннэ аҕыйах күн күөллэрин атаҕар дурдаҕа олордулар. Өлөксөөн урут сааламматах киһи. Сааскы куска сааланар кэм бэйэтэ туспа бырааһынньык тэҥэ буолар эбит. Күн мас төбөтүгэр ыйаныыта дурдаларыгар киирэллэр. Дурдаларын биир күнү быһа иккиэн көмөлөөн оҥорбуттара. Иккиэн биир дурдаҕа олороллор. Буркун саата суох. Сүрэҕэ батарбакка Өлөксөөҥҥө доҕор буолан сэргэстэһэ олороохтуур эрэ. Дурда иннигэр мас мончууктар хочугуруу кэккэлииллэр, таба тэллэхтэргэ саҥата суох олорбохтууллар. Эмискэ кынат тыаһа кыһыгырыыр, ону истээт саатар тэбис-тэҥҥэ кирийэллэр. Үөр кустар түүлэрэ, куорсуннара лааҕынан соппуттуу килэбэчийэн мончууктарга саантыыллар, хаста да халаатаат көҕөрө хараарар ууну чырылаппытынан түһүнэн кэбиһэллэр. Тугу эрэ иһиллээн чоноллон олорбохтууллар, уоскуйан төттөрү-таары аалыҥнаһан аһаан бараллар. Өлөксөөн ытан тигинэтэн кэбиһиэн баҕарар, буркун сэмээр өттүккэ имнэнэр оргууй сибигинэйэр, тиэтэйимэ, холбоо. Өлөксөөн сүрэҕэ тиҥинэйэ тыаһыырын истэ-истэ холбуу сатыыр, тулуйбакка чыыбыһын тардан кэбиһэр. Кустар күөрчэхтэнэ түһээт өрө көтөн суугунууллар, мончуук аттыгар таптарбыт кус талыбырайа мөхсөр. Өлөксөөн саатын быраҕаат, ырбыыга уһун остоох саппыкытынан кэһэн киирэр. Өлөрбүт куһун моонньуттан ылан ыараҥнатан көрөр, бу түгэҥҥэ булчут үөрүүтүн билэр. Түүн хараҥарбытын кэннэ тыа саҕатыгар уот оттунан чэйдииллэр. Ол чэй үүтээннэрин чэйинээҕэр ордук минньигэскэ дылы. Халлаан сырдыыта дурдаларыгар иккиһин киирэллэр. Хойобуллаабыт куһун эккирэтэн арыт күн тахсыыта кус сыбыытыыра хойдор. Өлөксөөн ытыалаан тиҥийбэхтиир. Хойобуллаабыт куһун эккирэтэн арыт ууну киллиргэччи кэспэхтиир. Үксүгэр сыыһан бурҕатар. Сааттар быйыл хаас бултуйдулар. Кус бобуллубутун кэннэ бу түбэҕэ эмиэ саа тыаһа иһиллибэт буолла. Өлөксөөн ийэтин, төрөөбүт куоратын күүскэ ахтыбытын дьэ биллэ. Дьокуускайга барар санаалааҕын оҕонньорго эттэ. Буркун тугу да хоруйдаабата, арай оргууй үөһэ тыынна, чочумча саҥарбакка олорбохтоот симиктик ыйытта. Күһүн төннүөҥ дуо? Хайаан да төннүөм. Иккиэн бииргэ кыстыахпыт. Буркун кэри-куру буолбута ааһа оҕуста, сирэйэ сырдаата. Өлөксөөн оҕонньор аттыгар ороҥҥо олордо, кини уҥуох санныгар илиитин уурда. Дьокуускайга иккиэн барыах. Мин ийэм олус үөрүө, кини эйигин көрүөн олус баҕарар. Буркун эдэр уол курдук сирэйэ кытарда, умса көрдө, тобугун имэриммэхтээтэ. Мин эмиэ Маайыстааны арай арай кыбыстарым бэрт, таҥас-сап дьүһүн бөрүкүтэ суох. Кыбыстыма, мин ийэм эйигин олус ытыктыыр, хайдах да дьүһүннээх көһүннэххинэ син биир үөрүө үөрэ көрсүө. Ама дуу. Дьэ оччоҕо Сарсыныгар үүтээннэрин аанын күрүө тоһоҕотунан баттатан, аттарын мэҥэстэн бөһүөлэккэ киирдилэр. Бөһүөлэккэ Чылбыынапка түстүлэр. Чылбыынап быйыл саас атаҕар биһилэхтээх куһу өлөрөн үөрэ-көтө сылдьара. Уонча сыллааҕыта Африкаҕа Каир куоракка бу куһу биһилэхтээбиттэр эбит. Икки хонук устата Буркун оҕонньорго көстүүм көрдүүр түбүгэр түстүлэр. Сөптөөх көстүүм хантан көстүө баарай? Таҥаһа бэрт Тигиитэ да хоп курдук эрээри, бинсээгэ киэҥ, көҥкөлөй эбэтэр бүрүүкэтэ уп-уһун буолан биэрэр. Бу туох төрөл дьоҥҥо анаан тикпит таҥастарай, ынаҕа эрэ истээх дьоҥҥо анаан тигэллэр дуу? Билигин олох тупсан киһи үксэ дэлэгэр истэнэн турар. Саатар бүрүүкэтин сөп гына тигиэх эбиттэр, туруйа курдук уһун эрэ атахтаахтарга аныыр буоллахтара. Билигин киһи барыта уһун атахтаммыт үйэтэ. Мин көрдөхпүнэ, сатыы хаамар да киһибит аҕыйаата. Ол туохтан уһун атахтаналлар? Акселерация. Оҕонньор ити муода тылы өйдөөбөтө. Чэйдээн баран эмиэ маҕаһыыҥҥа үс буолан бардылар. Универмаг сэбиэдиссэйигэр быһа көтөн түстүлэр. Чылбыынап сэбиэдиссэйдиин өртөн билсэр киһилии илии тутуста. Биһиги улахан эппиэттээх дьыалаҕа сылдьабыт. Оройуон биллиилээх булчутугар биир саамай ытыктабыллаах гражданиныгар саҥа көстүүм көрдүүбүт. Көмөлөс. Үбүлүөйэ буолар дуо? Суох, столицаҕа улахан эппиэттээх дьыалаҕа барар. Буркун сирэйэ кытаран хаалла, сэбиэдиссэй ону таба көрө оҕуста, салгыы ыаспайдаан ыйыталаспата. Биһиэхэ көстүүм арааһа баар, төһө сыаналаах, хайдах өҥнөөх көстүүмҥэ наадыйаҕытый? Саамай ыарахан сыаналаах, саамай күндү таҥастан тигиллибит, саамай саҥа муодалаах көстүүм наада. Өлөксөөн урут түһэн итинник субурутта. Буркун кыбыстан ордук кытарда, буруйдаах курдук умса көрдө. Кэбис, мин боростуой киһибин. Миэхэ чэпчэки сыаналаах эрээри, бөҕө-таҕа таҥастан тигиллибит көстүүм наада. Чылбыынап тыл кыбытта. Билигин таҥас дэлэйбит кэмигэр урукку курдук таҥас бөҕөтүн эрэ. эккирэтэр хаалан турар. Мааныга кэтэр үчүгэй көстүүмнэ атыылас. Маанытык көстүөхтээх сиргэр бараары тэринэр буолбаккын дуо? Буркун букатын иэдэйдэ, кыбыстан саатан киирбит аанын диэки көрүтэлээтэ, сибилигин куотан хаалыан баҕарбытыныы тутунна. Сэбиэдиссэй мичээрдээн тимир тиистэрэ килэбэчийдилэр. Оҕонньор өлүк таҥаһын бэлэмнэнэр буоллаҕа дии санаата. Кырдьаҕас киһи эрдэттэн тэринэрэ сөп буоллаҕа, биһиэхэ биир эмээхсин өлүөн хас да сыл инниттэн хоруобун оҥорторон кэбиспитэ. Туохтаа? Буркун хараҕын муҥунан көрдө наһаа соһуйан дьыаланы буорту гыммытын сэрэйэн көннөрүнэ оҕуста. Биһиги кырдьаҕастар итинник эрэ гыннахпытына табыллар, хаһан да хайыахпытый. Сэбиэдиссэй төбөтүн кэҕиҥнэттэ, ханна эрэ элэс гынна, өр буолбакка чох хара дьүһүннээх бэртээхэй көстүүмү аҕалла. Маннык түбэлтэҕэ хара эрэ көстүүм кэтиллиэхтээх. Маннык мааны көстүүмнээх тиийдэхпинэ, өбүгэлэриҥ да үөрэ көрсүөхтэрэ, инньэ диэн бэрди булан эппит киһилии күлэн саһыгыраата. Буркун кулгааҕа кытта кытарда, куолутугар көстүүмү туппахтаан көрдө. Кэбис, сыаната ыарахана бэрт буолуо. Оҕонньор харчыгын харыстаама, ол дойдуга илдьэ барбатыҥ биллэр. Сэбиэдиссэй өссө бэрди булан эппиттии өссө тэтимнээхтик күлэн саһыгыраата. Харчы миэхэ чэпчэкитик көстүбэт, үйэбэр маннык мааны көстүүмү кэппэтэҕим. Этэргэ дылы тиһэх айаҥҥар барарга биирдэ мааны көстүүмү кэттээҥ дии, хата атыылас. Буркун үүтэ-аана бүөлэммиттии ол-бу диэки көрүтэлээтэ. Сэбиэдиссэй төбөтүн быһа илгиһиннэ, остуолугар баар звонок кнопкатын баттаата. Эдэр продавец кыыс тырымынаан киирдэ. Сэбиэдиссэй дьоһумсуйа тутунна. Бу көстүүмү оннугар төттөрү ыйаа, бу ытыктабыллаах кырдьаҕаска сөптөөх көстүүмнэ булан аҕал. Кыыс оҕонньору өрө таҥнары көрүтэлээтэ. Киниэхэ сөптөөх суох, барылара олус маанылар. Буркун өһүргэнэ иһиттэ. Кыыс диэки кыыһырбыттыы көрүтэлээтэ. Мин да мааны таҥаһы тоҕо кэтиэм суоҕай? Кыыс саннын ыгдах гыннараат тахсан барда. Чылбыына алҕас өйдөһүү тахсыбытын чуолкайдыырга сананна. Табаарыс сэбиэдиссэй эн алҕас өйдөөтүҥ быһыылаах оҕонньор өтөрүнэн өлбөт санаалаах, хата, кэргэн кэпсэтэр. Буркун тугу да этиэн булбата кыыһырыан иһин ити кырдьык оруннаахха дылы тылыттан матта арай ыар айыылаах киһилии умса көрөн турда. Сэбиэдиссэй тугу да эппэккэ хантас гынаат бу сырыыга адьас хабарҕатынан күллэ. Маладьыас оҕонньор эбит, хор, саппыйата кураанах буолбатах буоллаҕа. Ити тыллар буркуну букатыннаахтык өһүргэттилэр. Тукаам, эн миигин күлүү гыныма, мин сааспар тиийдэххинэ. Эн сааскар тиийдэхпинэ миигинньик эрэйдээх кэргэн кэпсэтэрим биллибэт. Инньэ диэт кунуопканы иккиһин баттаата. Сэбиэдиссэйгэ кыыс иккиһин киирдэ, бу сырыыга кыыһырбыт дьүһүннээх. Оҕонньорбут кэргэн кэпсэтэр үһү, онон өйдөөтүм. Продавец кыыс буркун диэки олус үөннээхтик көрөн ылаат тахсан барда. Хоско им-дьим буолла, Чылбыына бу балаһыанньаны эмиэ көннөрөргө сананна. Ити мин алҕас, оҕонньор көннөрү күүлэйдии барар. Буркун кыыһыран силбиэтэннэҕинэ эриэн ыт элэгэр барыаҕын сэрэйдэ, аттыгар турар устуулга нукус гына олордо, аас төбөтүн нөрүттэ, сирэйин икки ытыһынан саба тутунна, сибилигин ытаан ньиккиритиэх курдук, ньиккирээтиэх курдук. Өлөксөөн олус ыксаата, итини көрүмээри киирбит аанын диэки эргилиннэ, Чылбыынап кинини сиэҕиттэн тарта, биир сиргэ тэпсэҥнээтэ, бу быһыыны атынынан аралдьыта санаата. Мин эһэм, мин эбэбин алта уоннааҕар Буркун тымныы уунан ыстарбыттыы дьик гынна. Хата продавец кыыс киирэн абыраата, били маҥнайгы чох хара көстүүмү иккиһин киллэрдэ. Мантан ордук көстүүм суох. Буркун тэҥнэһиэ дуо, эргэ бинсээгин дуомун саҥата суох уһулан устуул көхсүгэр ииллэ, ырбааҕытын бүтэй саннын уҥуохтара чоноруттан көстөллөр. Продавец кыыс тоҕо эрэ киэр хайыста буркун тарбаҕа титирэстээн саҥа көстүүм бинсээгин төлө тутан муостаҕа түһэрдэ. Өлөксөөн хапсабар ону ылан биэрдэ, хата ким да саҥарбата. Бинсээк оҕонньорго сөрү-сөп буолла. Бу төһө сыаналаах кыылый? Продавец кыыс өйдөөбөтө хаан тэрбэс гыннарда. Манна кыыл суох, ол ханнык кыыл этэҕин? Ээ, бу таҥаһы этэбин. Бу кыыл буолбатах, бу көстүүм, сыаната мөһөх 72 холкуобай. Буркун чинэрис гынна сэбиэдиссэй уонна продавец диэки көрүтэлээтэ. Кэбиис, сыаната өһүрэ бэрт, сааспар итинник ыарахан сыаналаах таҥаһы кэппэтэҕим. Аан диэки кэннинэн чугуруҥнаан эрэр оҕонньору чылбыына эпсэринэн төттөрү үтүрүйдэ. Сыаната олус ыарахана суох, маннык үчүгэй көстүүм итинтэн чэпчэки сыаналаах буолбат. Мин курдук киһиэхэ наһаа мааныта бэрт, кэтиэхпин да куттанабын. Бары күлсэн тоҕо бардылар. Атыыһыт кыыс кыыһырбыта ааста: «Дедушка, бу көстүүмү кэттэххинэ эдэр кыыһы да кэргэн кэпсэтиэҥ» Буркун ити тыллартан букатыннаахтык булкулунна. Аан диэки харбаһан эрдэҕинэ бу сырыыга суолун Өлөксөөн бүөлээтэ. Атыылас, кини куолаһыгар ааттаһыы да көрдөһүү да иһилиннэ. Буркун биир сиргэ тэпсэҥнээтэ, синигэр түспүттүү сапсыйан кэбистэ. Ыстаанын сиэбиттэн былаакка сууламмыты хостоон таһаарда, олус дьоһумсуйа туттан мэктиэтигэр алын ууһан тэллэ тэллэтэн болточчу баайыллыбыт түмүгү бакыр тарбаҕынан сүөрэ сатаата. Кыайан сүөрбэккэ тииһинэн түстэ, тиһэҕэр дьэ сүөрдэ. Саһарбыт эрбэҕин сүрэҕэр силлэнээт 25-тиилээх чорбуонустары ааҕан остуолга уурда, продавец кыыс 2 солкуобай ордугун биэрдэ. «Дедушка, параднай көстүүмҥүн сибилигин суулаан аҕалыам» көстүүмү харбаан ылаат куйбас гынан хаалла. Буркун долгуйан бэл тириттэ, сүүһүн көлөһүнүн ытыһын көхсүнэн туора соттоот, кырапыыннаах уу диэки ымсыырбыттыы көрүтэлээтэ. Сэбиэдиссэй тимир тиистэрэ килбэс гынаат ыстакааҥҥа уу кута охсон биэрдэ, Буркун хаба тардан ылаат, киллиргэччи ыймахтаата уонна уоһун туора-маары сотунна, дьэ уоскуйбуттуу тутунна. Атыыһыт кыыс кумааҕыга сууламмыт көстүүмү киллэрэн биэрдэ, Буркун ону сулбу тардан ылла, хонноҕун анныгар кыбынаат таһырдьаны былдьаста. Универмаг тиэргэнигэр тахсан баран, баһыыбалаабакка даҕаны икки атаҕынан куоппутуттан кыбыһынна. Иккиһин төннүөн дуу, төннүмүөн дуу билбэккэ саараҥныы турдаҕына атастара Өлөксөөн уонна Чылбыынап маҕаһыынтан таҕыстылар. Буркун оннугар кинилэр баһыыбалаабыттар быһыылаах. Дьиэҕэ да тиийэн баран Буркун долгуйбута ааспата. Наһаа ыарахан сыаналаах таҥаһы атыыластым дуу, кэргэним Дьэбдьиэй баара буоллар мөҕүөх этэ. Саамай сөпкө атыыластым, бачча сааска диэри дьон туһугар, олох тупсарын туһугар үрүҥ-хара көлөһүҥҥүн тохтуҥ-тохтуҥ да, бэйэҥ биир да сэнэх көстүүмэ суоххун. Оннугун оннук да мин сэмэйдик олоро, сэмэйдик таҥна үөрэнэн хаалбыппын, аны кэлэн. Эн курдук обществоҕа элбэҕи биэрэр, сэмэйдик ылар санаалаах дьоннор элбэхтэрэ буоллар, Чылбыына бити тылларын ис сүрэҕиттэн эттэ. Чылбыынап сопхуос массыынатынан оҕонньордоох уолу оройуон киинигэр киллэрдэ. Аэропорт кыараҕас мас дьиэтигэр Якутскайга барааччылар лыык курдук симсибиттэр. Чылбыынап сытыы-хотуу муҥутаан райком секретарыгар Тит Титовичка телефоннаата. Райком секретара оҕонньордоох уолу уочарата суох көтүтэллэригэр аэропорт начальнигар сорудах биэрдэ. Уһуннук күүттэрэн эрэйдээбэккэ самолекка олордоору сааҕынастылар, Чылбыынап оҕонньору аҕатын курдук ыгыта кууста. Буркун Пудович, сырыыҥ табылыннын, Дьокуускайга хайаан да саҥа тутуллубут музыкальнай театрга сылдьаар. Буркун самолет иһигэр сымнаҕас кириэһилэҕэ олорон баран биирдэ көтөр буолбутун итэҕэйдэ. Төттөрү үүрэн таһаарыахтара суоҕа дуо диэбиттии көрүтэлээтэ, кирийэ соҕус олордо. Самолетунан көтөр дьоннор бэркэ эрэйдэнэллэрин истэрэ, арыт хастыы да сууккаҕа вокзалга күүтэллэрэ, дьүдьэйэллэрэ. Бу сырыыга барыта этэҥҥэ буолла, оҕонньор саҥа көстүүмүн айаҥҥа кэппэтэҕэ, ол оннугар хаайан туран хаалтыс бааннарбыттара моонньун аалан эрэйдээтэ, кистээн хаалтыһын сүөрүннэ уонна бүк-тах тутаат сиэбигэр угунна, дьэ хараҕа сырдаата. Аргыстарын уора-көстө оту ууласта, эчи маанылара сүрүүн, сэлээппэ үөһэ сэлээппэ, барылара бэйэлэригэр олус эрэмдьилээхтик тутталлар, алҕас биир тылы утары эттэххинэ уонунан куоһаран сабыта быраҕан хоруйдуох чинчилээхтэр. Дьон тобуллубуттар даҕаны. Мотуор ньирилэс тыаһыттан буркун кулгааҕа куугунаата, чуумпу күөлүн кытыытыгар чуумпу үүтээнигэр нус-хас олорбокко, тугун кыһалҕатыгар бачча ыраах сиргэ айаннаан истэҕэй, Маайыстааны көрсө баран иһэр эбээт. Олоҕун устата үчүгэй түүл, кэрэ номох оҥостубут Маайыстаанын көрсө баран иһэр. Чахчы этэллэрин курдук улахан эппиэттээх дьыалаҕа баран иһэр эбит. Ону дьэ өйдөөт кыбыста, килбигийэ санаата. Кырдьыбытын, дьүүкээрбитин таһыччы умнан, толоруйа сиппит мааны хотун дьахтары көрсө баран истэҕэ. Маннык хорсун санааны кини хайдах ылыммытай? Бу дьүһүнүн көрдөҕүнэ Маайыстаан бука үөрбэтэ биллэр. Балыыһаттан лаппа дьүдьэйэн тахсыбыта. Билигин да килэриччи уойбута көстүбэт. Тирии бүтэй ойоҕоһун уҥуоҕа ааҕа биллэр. Дьэ кэргэн кэпсэтиэх киһи. Ол эрээри кини кэргэн кэпсэтэр баламат санаата суох эбээт. Сааһыран баран таптаабыт дьахтарын бэрт кылгас да кэмҥэ көрө түһэр санаалаах. Ол эмиэ улахан аньыы буоллаҕай, төһөтүн да иһин уустук дьыалаҕа соруммут. Туох дьөлө имнэммитэ буолла, үүтээнигэр төннүөх курдук кэннин хайыһан көрдө самолет атта оҕуста буолбатах. Кинини санаатыҥ да хантаччы тардан тохтоппоккун, төттөрү эргилиннэрбэккин. Күтүр дьаалы көрүлүү-көрүлүү иннин диэки мэҥиэрин эрэ билэр, онуоха эбии иһэ бүтэй эбит, барыта килэгир тимир. Дьоннор тимир дьааһыкка хаайтарбыттыы симсэн олороллор. Үксүлэрэ нухарыһаллар, сорохторо хаһыат ааҕаллар, барылара суолталаах сорукка айаннаан истэхтэрэ, бу оҕонньор курдук соһумардык көппөтөхтөрө биллэр. Бу тапталлара диэн киһини харааччы иирдэн кэбиһэр эбит. Оннооҕор бу түс-бас оҕонньору, сүүрбэччэлээх чолоҕор уолчаанныы быһыыланарыгар күһэйдэҕэ, кырдьан баран кылыыһыт буолбут диэбиккэ дылы баттаҕа маҥхайан баран таптыыр дьахтарын көрсөөрү бу түбүктээх айаҥҥа турунан истэҕэ. Оо, дьэ олоххо араас да баар. Ол эрээри бу айаҥҥа турумматаҕа буоллар олоҕо бүтүннүүтэ былыттаах күннүү болороххой буолуо этэ. Олоҕун устата баҕар ол айаҥҥа бэлэмнэммитэ буолаарай? Дьэ онон оҕонньор бэйэтин бэйэтэ бөҕөхсүтээри көхсүн этиппэхтээтэ, хаалтыһын иккиһин баанаары сиэбин хастымахтаан баран тохтоото. Бу көтөн иһэр дьоннордооҕор барыларынааҕар саамай суолталаах сорукка баран иһэр курдук сананна. Атыттара барылара сэмээр аһына санаата, олус суолтата суохха айаннаан истэхтэрэ. Өлөксөөн хаайан туран сэлээппэ атыылаһыннарбыта, ону буркун умнубута буолан Чылбыынап массыынатыгар хаалларбыта. Онтон билигин кэмсинэ санаата, баара буоллар тэллэччи кэтэн кэбиһиэх хааллаҕа. Хор этэргэ дылы таҥара имнэннэҕэ дуу. Оҕонньорго барыта табыллан истэ. Самолет болдьохтоох кэмҥэ Дьокуускай аэропордугар түстэ, бэл таксига улахан уочарат суох буолан биэрдэ. Оҕонньордоох элбэх тутуура суохтара эмиэ абыраата, иккиэн кыра чымыдааны Өлөксөөн тутта, икки кыра чымыдааны. Үөлбүт собо кэһиилээх саквояһын буркун бэйэтэ ылла. Ити элэйэн бүппүт саквояһы оҕонньор эмиэ бартыбыалын тэҥэ күндүтүк саныыр. Былыр оройуонтан ыһыыга тахса сылдьар боломуочунай бэлэхтээн барбыта. Улахан үлэһит бэйэтинэн бэлэхтээбит малын илиитинэн туттаҕына сэмээр бэйэтин ытыктана саныыр. Бу сырыыга тоҕо эрэ барыта табыллан иһэрэ оҕонньору дьиксиннэрэр. Оннооҕор таксист бэртээхэй уол буолан биэрдэ. Оҕонньорго элэккэй баҕайытык мичээрдээтэ, дьоннорго мичээр барар да эбит. Хор оннооҕор билбэт киһиҥ мичээрдээтэҕинэ, сонно тута эйиэхэ бэрт чугас киһи буола түһэр. Ити дьоннор бэйэ-бэйэлэриттэн мичээри тоҕо харыстыыллара буолла. Дьокуускай бу сылларга лаппа кэҥээбит, тоҕустуу мэндиэмэннээх дьиэлэр баар буолбуттар. Намыһах уҥуохтаах дьоннор ортолоругар үрдүк уҥуохтаах толуу дьоннор дьыраллан туралларын санаталлар. Сорох дьиэлэр тас көстүүлэрэ да тупсубут, ол дьиэҕэ дьиэлэр үлэҕэ кэтэр мара таҥастаах дьону кытта аргыстаһан театрга баран иһэр маанытык таҥныбыт барахсаттары санаталлар. Сайсарыга чугаһаатылар. Ол бэлиэтэ мас дьиэлэр эһиэкэйдии турар дьоннордуу кэккэлэстилэр. Оҕонньор сүрэҕэ күүстээхтик тэбиэлээтэ. Кини тыаһа такси мотуорун тыаһын баһыйарга дылы. Такси суол истэн күлүү гынаары Хата кыһаллыбаат. Балтараа солкуобай оннугар үс солкуобайы көрдөөтө, туох буоллаҕай кыратык эбии көрдөөтө дии. Чахчы бүгүн барыта табылынна. Махталы кытта биэс солкуобайын туттаран кэбистилэр. Дьиэлэригэр кэлбит үөрүүлэригэр таксист тоҥхох гынна культурнай да барахсан такси кыра балыгы мэҥиэстэн кэбиспит сордоҥ курдук сундулус гынна. Өлөксөөн Чымыдааннары иккилиитигэр тутаат дьиэтин кирилиэһин өрө сүүрэн таҕыста. Хаптаһын күүлэ иһигэр тилигир гынан хаалла, буркун буорун сыыһын тэбэммитэ буолан тиэргэҥҥэ хаалла. Сотору буолаат Өлөксөөн күүлэттэн таҕыста, туохтан эрэ дьиктиргээбит дьүһүннээх. «Буркун Пудович, хайа тоҕо тураҕын, баһаалыста дьиэҕэ киир, эйигин күүтэллэр». Күүтэллэр даа. Буркун тоҕо итинник ыйыппытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла уонна улгумнук дьиэ диэки тоҥхо тоҥхооройдоото. Кирилиэскэ атаҕын быылын уһуннук сотунна, ыстаанын сиэбиттэн хостоон хаалтыһын моонньугар иилиннэ, ыксаан сөрүөстүгэстик кэппитин билбэтэ, буруйу оҥорбут киһилии чугуруҥнаата, синигэр түспүттүү ааны хорсуннук арыйда, күүлэҕэ тардыллыбыт остуолга кини киһи икки киһи эбиэттии олороллор. Биирдэрэ Маайыстаан, былырыыҥҥытааҕар өссө тупсубут, иккиһин эдэригэр түспүт тэҥэ, күөх Быдьырыыт ойуулаах, боростуой сиидэс халаата кинини ордук киэргэтэргэ дылы, остуол уһугар хаһаайын курдук туттан, саас ортолоох эр киһи олорор. Улаханнык ыалдьан баран үтүөрбүт киһи курдук сирэйдээх. Быйылгы куйаас кинини кэриэрдибэтэх куп-кубаххай, харахтара сылаарҕаабыттыы санньыччы одуулууллар, Маайыстаан иэдэстэрэ тэтэрэн хааллылар. Долгуйбутун, соһуйбутун кыатана охсон мичээрдии-мичээрдии буркуҥҥа нусхайа хааман кэллэ. «Дорообо, кэлбитин соһуччута бэрт», ситэ эппэккэ кубархай сирэйдээх киһи диэки дьиксиммиттии көрөн ылла. Буркун эмиэ ол киһиттэн хараҕын араарбакка көрөн турда. «Ити мин кэргэним Павлуша». Павлуша диэн тылы Маайыстаан олус намчытык, нарындык эттэ. Павлуша диэн амарахтык ааттаммыт киһи аламаҕайдык мичээрдэ. Павлуша бу мин эйиэхэ кэпсээбит киһим Буркун Пудович. Кубархай сирэй мичээрэ ыт салаабытын курдук мэлис гынна, Буркуну тымныытык өрө-таҥнары көрүтэлээтэ, быһаҕас миннээх тэриэлкэтин тыастаахтык халбарыччы анньаат остуол уһугуттан турда, онно көрдөххө уһун синньигэс киһи эбит, кыыһырбыттыы чоноччу туттан дьиэҕэ киирэн хаалла. Маайыстаан кулгааҕын эминньэҕэр тиийэ тэтэрдэ. Буркун диэки буруйдаахтык көрүтэлээт киһитин батыһан дьиэҕэ киирдэ. Дьиэҕэ эр киһи кыыһырбыт саҥата иһилиннэ. Ити дьүүкээ оҕонньор тоҕо манна кэллэ, сибилигин киэр гын. Маайыстаан ыгылыйбыт саҥата туох эрэ тугу эрэ сипсийдэ, буркун сирэйгэ уоттарбыттыы тоҕо эрэ иэдэһин туттан көрдө. Сирдээн тимириэн иһин сир кытаанах. Өлөксөөн кинитээҕэр ордук ыксаабыт дьүһүннээх. Буркун үөлбүт балыктаах саквояһын дуомун муостаҕа уурда, титирэс буолбут илиитинэн сиэбин хаһынна. Бөппүрүөскэлээх киһи, бэйи мин таһырдьа салгын сии түһүүм. Таһырдьа тахсаат кирилиэс аанын кытыытыгар турар ыскамыайкаҕа нукус гына олордо. Моонньуттан сүүһүттэн көлөһүн бычыгыраан таҕыста. Хаалтыһа муомахтыыр курдук, тыына хаайтаран хаалтыһын уһулан тиэргэн ортотун диэки элиттэ. Көлөһүнүн соттоору ыстаанын сиэбин хаһынна, былаатын умнан уктубатах, сөмүйэтинэн сүүһүн көлөһүнэ ньиккириннэ. Өрүтэ уһуутаамахтаата, чабырҕайыгар тымыра күүскэ тэбиэлиирин мүлүрүтээри икки илиитинэн төбөтүн хам тутунна. Ыар таһаҕаһы санныгар сүкпүттүү нүксүччү тутунна. Кини кулгааҕар өһүөннээх тыллар үрүт үөһэ иһиллэр курдуктар. Дьүүкээрбит оҕонньор киэр гын. Кэбис бу дьиэттэн бара охсуохха. Ханна? Куоракка билэр ыала төрүт суох. Ээ, били андаатар бу уулусса нөҥүө олорор этэ буолбаат. Андаатар эрэйдээх холдьохпото биллэр. Оҕонньору кытта үүтээҥҥэ бииргэ олоро сылдьыбыта дии. Бэйи, дьиэттэн ким да тахса илигинэ кистии саба андаатар дьиэтигэр тахсыахха. Буркун атаҕа сири билбэт курдук. Кэлииккэ аанын тыаһаппакка сэрэхтээхтик сапта, хор хата көрбөтүлэр быһыылаах. Андаатар олбуора эмиэ кэлииккэлээх, кэлииккэ аанын аһаатын кытта ыт үрэн баргыйда. Олбуор түгэҕэр баайыллыбыт ыт тимир сыабын сибилигин быһа түһүөхтүү түһүөлүүр хардьыгыныы-хардьыгыныы оҕонньор диэки дьүккүйэр. Сыабын быһа түстэҕинэ оҕонньор эрэйдээҕи биирдэ ыйыстан кэбиһииһи. Күүлэ аана талыгыраата, андаатар бэйэтинэн бу ньалайан таҕыста. Харабыл, оргууй буол, ытыгар ордоотоото. Ыт кутуругун купчутаат, хаптаһын уйатыгар киирдэ. Онно да сытан оҕонньоро өһүөннээхтик кыҥастаста. Бу оҕонньор буруйунан тимир сыапка баайылла сытар курдук саныыр дуу, ыт уола. Андаатар күөх маайкалаах, кырааска биһиллибит эргэ ыстааннаах, сыгынньах атаҕа ньыҕаччы тэпсиллибит эргэ таапачканы анньыммыт, кэлииккэ аанын тутааҕыттан тутан баран чугуруҥнуу турар буркуну билэ оҕуста. Оо, күүтүллүбэтэх ыалдьыт тиийэн кэлбит. Ол иһин да муннум кыһыйбыта, көрсүһүү малааһынын биттэннэҕэ. Буркун бу куоракка биир киһи эйэргии көрсүбүтүттэн махтана санаата, дьиэ иһэ таһырдьатааҕар сөрүүҥҥэ дылы. Эйигин кэлиэ диэн түһээн да баттаппатаҕым кэпсиэ. Кэпсээн туох кэлиэй, тыыннаахпын. Өлүн эрэ курдук истибитим. Хата тыыннаах эбиккин. Эмтэнэ кэллиҥ дуо? Баҕар, таарыччы эмтэниэм да дии санаабытым. Онтум таах кэлээхтээбит эбиппин. Буркун туохтан эрэ улаханнык хомойбут, долгуйбут сирэйдээҕин андаатар бэлиэтии көрдө. Хата, чэй оргуйаатын кытта кэллиҥ, остуолга олор. Куукуна остуолугар иккиэйэҕин чэйдээтилэр. Буркун тугу да саҥарбакка үс үс ыстакаан чэйи субуруччу истэ. Андаатар сир быта оҕонньор туохтан маны долгуйбутун аймаммытын иһигэр сэрэйэ санаата, ыраахтан саҕалаан ону хайаан да билиэн баҕарда. Кэргэним үлэтигэр барбыта, онон бу дьиэбин бэйэм дьиэлээн олоробун, муостабын кырааскалыыбын, биир хоспун үөрэх оҕолоругар уруккум курдук куортамныыбын. Ээ, арба, Маайыстаан кэргэнэ төннүбүтэ, арыгыт тан тэмтэрийэн уонча сыл уулусса киһитэ буола сылдьыбыта. Билигин Ылтыпы диэн сиргэ икки сыл эмтэнэн таҕыста. Киһитийбит. Арай быһыыта-таһаата уруккута буолбатах. Кими да кытта кэпсэппэт, туора киһи дьиэтигэр сылдьарын абааһы көрөр. Онуоха эбии күнүүһүтэ бэрт. Маайыстаанын күнүүлээн сордуур. Урут киһи киэнэ үтүө майгылааҕа этэ. Ол өйдөбүлүгэр буолуо, Маайыстаан кинини билигин да таптыыр быһыылаах. Дьэ дьикти дьахтар. Итинник бэйэлээх дьахтар арыый ордугу да булан таптыа эбит. Дьылҕата итинник буоллаҕа. Эйигин хайдах көрүстэ? Хоруй ылаары мэктиэтигэр мылайда. Буркун киэр хайыста. Оҕонньор тугу да кэпсиэ суоҕун андаатар сэрэйдэ. Буркун дириҥник үөһэ тыынна. Чэйин иһэн бүтэрээт, ыстакаанын бүлүүһэҕэ умса уурда, бэйэтэ эмиэ умса көрөн саҥата суох олорбохтоото. Андаатар мүнүүтэҕэ да саҥарбатаҕына тэһийбэт быһыылаах. Өлөксөөн мин туспунан тугу диир? Тугу да аҥарбат. Аһаҕас айаҕа уох киһи. Андаатар дьиксиммит ааһа оҕуста мичээрдэн малаарыҥнас буолла. Били Улгумда күөл сис тыатыгар киис элбээн эрэр үһү. Боҕурҕана уола ол дойдуну булбутун Булбута хас да сыл буолла. Били куйахатын эһэ саралыы тардыбыта оһон турар. Арай сирэйэ уот сиэбит тириитигэр майгылыыр. Ол иһин тыытылба диэн хос ааттаабыттар. Күһүн эмиэ онно бары, бары бырахтарар үһү. Эн дьиҥэр куһаҕан киһи буолбатаххын. Ол боҕурҕана уола адьырҕаны кытта куодараһыма. Убайым оҕонньоор, сөпкө сүбэлээтиҥ быһыылаах, тыытылба кутуруга сөрөөтөҕүн үчүгэйгэ тиэрдибэтэ биллэр. Бэйэтэ салыҥнаах балык курдук киһи, туохтан барытыттан халты харбатар. Хаһан эрэ ыскалаат сэбиэдиссэйэ буола сылдьан улахан суумалааҕы арастараата оҥорбут сурахтааҕа. Обургуҥ дьолугар ыскалаат умайан хаалан буруйа дакаастамматаҕа. Онон ити кутуругунан оонньуу сылдьар. Түөкүн син биир хаһан эрэ харатыттан харбатыа, онон эн эрдэтинэ киниттэн тэй. Убайым оҕонньор өйдөтөн эппиккэр баһыыба. Арай мин иҥсэм тулуппа туһаныаха айылааҕы көрдүм да лабыктаны көрбүт таба курдукпун. Андаатар айаҕын атаат күлэн саһыгыраата. Буркун эмиэ киэр хайыста. Бэйдиэ тылласпытын өйдөөн андаатар албыннык ньылбаарыйда. Кырдьаҕас киһи айантан аһылайбытым буолуо, ити мин хоспор киирэн диваҥҥа сытан сынньан, мин сибиинньэлэрбин, кууруссаларбын аһата тахсыам. Буркун чахчы буор хаспыт киһи курдук сэниэтэ суох буолбут. Маайыстаанын кытта маннык көрсүөн сэрэйбэтэҕэ даҕаны, саатар биир сылаас, истиҥ тылынан кэпсэппэтилэр. Аан модьоҕоһун атыллаат куотар кэриэтэ төттөрү таҕыстаҕа. Саатар саҥата суох кинини таптыы одууласпата. Биир да тылы эппэккэ саатар аттыгар олоро түспүтэ буоллар, барыта толоос, хобдох буолан таҕыста. Бу куораттан атахха биллэрдэххэ, биллэрдэҕинэ табыллыыһы. Сатанара буоллар сарсын да дойдутун быһыа этэ. Оо, дьэ хобдох көрсүһүү буолла. Буркун кыра хоско соҕотоҕун дьыбааҥҥа токуллан сытта. Таһырдьа сибиинньэлэр ыйылаһаллар, бөтүүк үөгүлээтэ, икки бөтүүк үөдэн үөгүлүүр саҥата оҕонньор кулгааҕар тоҕо эрэ кэрэтик иһилиннэ. Хаһааҥҥыны эрэ сүппүтү, умнуллубуту өйдөтүөх курдук буолан эрдэҕинэ кулгааҕар өһүөннээх саҥа иһилиннэ: «Дьүүкэ оҕонньор, киэр гын!» Итинник тыллары Буркун олоҕун устатыгар истибэтэҕэ. Билигин эрэ аан маҥнай иһиттэ. Ити билбэт киһитэ ыарыһах оҕонньору тоҕо көрөөт итинник үлүгэрдээх абааһы көрдө? Күнүүлээн дуо? Буркун Маайыстааны былдьаспат эбээт. Көрүөн эрэ баҕарбыта. Хараҕынан көрөн эрэ таптыыра буруй үһү дуо? Оо, дьоннор арыт бэйэ-бэйэбитигэр наһаа да куруубайдык сыһыаннаһабыт, сүрэхпит араас эгэлгэ таабырыннарын мындырдык таайса сатаабаппыт. Хата ол оннугар сүрэхпитигэр хаһан да оспот дириҥ баастары бэрт чэпчэкитик оҥорсобут. Дьүүкэ оҕонньор, кэр гын. Өһүөннээх саҥа буркун кулгааҕар иһилин да иһилин. Кулгааҕар буолбатах, сүрэҕэр дьыбар сарсыардааҥҥы саа тыаһыныы сатарыйбахтыыр. Оо, оҕонньор буола охсубута тугун баҕас хомолтолооҕой. Сааһыттан саатар сылы ханнык эрэ албаһынан сарбынара буоллар, бэрт кыратык эдэр буола түһүөн хаһан да маннык күүстээхтик баҕарбат этэ. Хайдах да бэйэлэммитин иһин сааһыттан сарбынар кыаҕа суох. Кырдьар саас улуу дьаалы бэл хоодуот, дьорҕоот буркун хараҕын уотун умулуннарбыт, иэдэһин этин харбыппыт, сүүһүн дириҥ дьураалаабыт, ыас хара баттаан хаар маҕан оҥорбут, сыыйыллаҕас көнө тарбахтарын мутук курдук тоҕуруталаабыт. Оо, кырдьар саас! Сорохтор кырдьар сааһы төһө да арбааталлар, кырдьар саас кыһалҕата, эрэйэ элбэх, кэрэхсэтэрэ аҕыйах. Оо, кырдьар саас, эйиэхэ ымсыырар киһи бука сир үрдүгэр суох буолуо. Буркун тулуйан-тэһийэн сытымна дьыбааҥҥа олордо. Саһархай кырааскалаах муоста күн уотуттан итийбит. Бэл муоста мас муоста күн уотуттан сылыйар. Оттон мин илиилэрим, атахтарым тыбыс-тымныылар. Кинилэри күн уота сылыппат. Арай сүрэҕим. Сүрэҕим билигин да үчүгэйтэн үөрэр, куһаҕантан хомойор, кэрэни кэрэхсиир. Кини билигин тапталтан сылаанньыйар. Тапталтан. Баҕар ити сатаммата буолаарай? Кини таптыыр бырааптаах дуо? Кырдьаҕас оҕонньор тапталыттан ордук киһи күлүөҕэ, сонньуйуоҕа сир үрдүгэр суоҕа буолаарай? Оо, сорум эбит. Буркун ити санаатыттан дириҥник ынчыктаата, бэйэтиттэн кэлэннэ. Күүлэҕэ чэпчэки атах тыаһа иһилиннэ. Дьиэ аһаҕас аанынан ким эрэ киирдэ. Аан хоско ким эрэ тугу эрэ иһиллиирдии турбахтаата, кыра хос аанын ким эрэ сэрэхтээхтик тоҥсуйда. Буркун долгуйан күөмэйэ бүтэн хаалбыт тэҥэ буолла, кэһиэхтээхтик эттэ: «Киир!» Араҕас кырааскалаах аан сэмэйдик аһыллаатын, Маайыстаан киирэн кэллэ. Хараҕа кытаран хаалбыт, соторутааҕыта ытаабыт быһыылаах. Хап-хара суһуоҕа өһүллүбүт, түөһүгэр бураллан түспүт. Буркун дьыбааҥҥа хам сыстыбыттыы кинини одуулаан олордо. Маайыстаан ааҥҥа турбахтыы түһээт кини диэки атыллаата, туох эрэ көстүбэт харгыстан иҥнибиттии тохтоото, ким эрэ истиэ диирдии сибигинэйэ былаан эттэ: «Буркун Пудович, эн иннигэр мин буруйдаахпын». Буркун этэ тардыбыттыы дьигис гынна: «Маайыс, Маайыстаан, һыччыай, ити тугуҥ тылай? Мин иннибэр эн туох буруйдаах буолуоххунуй? Хата мин бэйэм буруйдаахпын, соһуччу кэлэн эйигин саакка киллэрдим быһыылаах. Ахтыбытым бэрт. Көрүөхпүн баҕарарым бэрт. Оо, сордоох, Маайыстаан уһун иһигэр саҥаллайда. Буркун диэки атыллаата, ким эрэ көстүбэт илиитинэн тардыбыттыы тардыбытыныы тохтоото. Ити мин кэргэним итинник майгылаах хайыамый? Кинини үүрэн кэбиһэрим кыаҕым суох. Мин киниэхэ олус наадабын. Хөпкө этэҕин, Маайыстаан, эн итинниккин билэрим миигин олус үөрдэр. Миэхэ кыһаллыма, ол, ол мин диэхтээн, миэхэ эн эрэ дьоллоох буоларыҥ наада. Буркуун, доҕорум, Баһыыба, Маайыстаан иннин диэки өссө биирдэ атыллаата. Нөрүс гынаат буркуну ыксарытык моонньуттан ыга кууста. Иэдэһиттэн убураат ылаат таһырдьа ыстанна. Маайыстаан сымнаҕас уоһа хаарыйбыт сирин буркун тарбаҕынан сэрэнэн бигээн көрдө, хараҕын быһа симэн таалан олорбохтоото, уоһугар ботугураата. Бу тугуй? Түүл дуу, илэ дуу? Маайыстаан миигин кэбис, манна кэлбиппиттэн хомойбоппун, аны бу күн сириттэн бардахпына даҕаны санаам чэпчээн барыам. Сорукпун ситистим. Билигин бу куоракка тугу да гынарым суох, кимиэхэ да эппэккэ, кими да сүпсүйбэккэ мантан бара охсуохха. Самолет аны икки чааһынан төннөр. Дьолго баҕар билиэт баара буолуо. Буркун сылайбыта ааһарга дылы гынна, үөмэн кэриэтэ таһырдьа таҕыста, кини дьолугар тиэргэҥҥэ ким да суох. Уулуссанан кураанах такси ааһан иһэр, илиитин ууммутугар өс киирбэх тохтоото, шофера саха уол эбит. Тукаа, миигин самолет көтөр сиригэр быраҕыаҥ дуо? Аэропорка дуо? Олор. Такси саанын арыйда. Буркун били хаарыаннаах сабыс-саҥа көстүүмүн чыбыдааныгар умнан кэбиспитин өйдүү биэрдэ. Хаарыан көстүүм. Сыаналаах таҥас этэ. Ону ылаары төннүөн дьулайда, хааллын. Аны кэлэн кини кимиэхэ анаан киэргэниэй? Ол эрээри саатар биир күн кэтэн көрбөтөҕө кыһыылаах. Ити көстүүмүн кэтэн баран Маайыстан Маайыстаан хараҕар көстөр санаалааҕа. Ону баара харыстаан айаҥҥа кэтиэн баҕарбатаҕа. Онто ити баар. Хаарыан көстүүм. Оҕонньор саараҥныырын көрөн таксист уола кыыһырда. Олорор буоллаххына олор, эбэтэр буркун олоро охсоругар тиийдэ, олороот кэннин хайыһан көрдө. Маайыстаан күөх ыстаабаннаах дьиэтэ төнүн диэн хаһыытыыр курдук. Буркун баһын быһа илгиһиннэ, уоһугар ботугураата. Маайыстааным, быраһаай, инньэ диэт кистээн хараҕын уутун сотунна. Шофер оҕонньор диэки дьиктиргээбиттии көрүтэлээтэ. 16. Буркун былыргы үүтээнин тиэргэнигэр чэйдии олорор. Кэрии тыаҕа хайа сахха сарт кутуруга буолбут. Оо, быйылгы сай түргэнник да көтөн ааста. Сайын оҕонньору Ыһыахха бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан ыҥырбыттара, киниэхэ сопхуос директора бэйэтинэн сыаналаах бэлэҕи туттарбыта. Буркун атаҕа сири билбэт буолуор диэри үөрбүтэ. Үлэ бэтэрээннэрин аатыттан тыл эппитэ. Тугу диэбитин өйдөөбөт даҕаны, арай хаста даҕаны былыргытын курдук биһиги бассабыыктар диэмэхтэһэбитэ. Дьоннор бэркэ сэргээн истибиттэрэ, ытыстарын да бэркэ сөбүлээбиттии таһыммыттара. Хор билигин да урукку араатара хаала илик буоллаҕа. Сыаналаах бэлэхтэрэ ити чуурка үрдүгэр турар. Аан дойду сонунун барытын тоҕо-хоро кэпсээн биэрэ турар тэрил «Океан» диэн радиоприемник. Истэр былаһын тухары сир үрдүгэр эйэ туһугар дьүккүөрдээх охсуһуу бара турар. Хор норуоттар харахтара арыллан эрэр. Аныгы сэрии иитэ-саҕата суох Иэдээни оҥоруоҕун оннооҕор кыра оҕолор өйдүүллэр. Оннооҕор былырыыҥҥы өрт уота манна улахан алдьархайы таһаарбыта дии. Оттон оттон билиҥҥи өлүү тэриллэрэ барылара эһиннэхтэринэ сиргэ туох ордон хаалыай? Ити Америка президенэ хайдах итини өйдөөбөтүй? Биһиэхэ кырыктаах өһө сааһа кинини таас дьүлэй уонна балай оҥорор буоллаҕа. Өстөөх өһүн хаһан да өһүлбэтэ биллэр. Ол эрээри аан дойдуну бүтүннүүтүн үлтү тэптэрэрин кэрэйбэт тойооскуну киһи диэн ааттыахха түктэри. Буркун улаханнык кэлэйдэҕинэ буоларын курдук сиргэ силлээтэ. Туох эрэ сидьиҥтэн сидьиҥ, ынырыктан ырык харамай туһунан санаан аһарбыттыы баһын быһал гиһиннэ. Хор сопхуос салалтата Буркуҥҥа анаан бөһүөлэккэ дьиэ тутан биэрэргэ уураах ылыммыт. Үтүө суобастаахтык олорбут хаһан баҕарар сыаналанар, ытыктанар эбит. Ол дьиэҕэ өтөрүнэн олорбото биллэр, бу дойдуга сирэ тарда туруо буоллаҕа, бу кэрэни хайдах быраҕыай. Буркун аҕас-балыс күөллэр диэки көрөн ылла. Харааннаабыт күөллэр хараара көҕөрөр урсуннарыгар өтөр-өтөр үрүҥ көмүс биһилэхтэр дьиримнииллэр, ити балыктар сэмсииллэр. Дьэ бу үөрүүлээх суол. Ити аата Буркун мээнэҕэ бу сааһы быһа ыам арыы иннинэ собо бөҕөнү атынан ыраахтан ырдан аҕала-аҕала бу күөллэргэ куппатах эбит. Ол сөбөлөр ман ол соболор манна саас ыабыттара, ыамалара хайы-хахха тахсыбыт. Ити аата аҕыс балыстыылар тиллэн эрдэхтэрэ. Хоптолор, кустар эмиэ манна түһэр буоллулар. Ол күөл ортотугар умсаах үөрэ хараара уста сылдьар, күһүҥҥү түүн кута саҕатыгар көҕөн маатыргыыр. Им балай хараҥаҕа күөллэр үрдүлэринэн аҥыр хааҕыргыы-хааҕыргыы көтөр. Ити барыта бу өлбүт күөллэргэ олох иккиһин эргиллибитин туоһулуур. Буркун эмиэ былыргы үүтээнигэр иккиһин көһөн кэлиэ. Оччоҕо бу иччитэх түбэ сэргэхсийиэ, бэл халдьаайыга соҥуоран турар киһи уҥуохтара сэргэхсийбит курдук буолуохтара. Арай Буркун түөрт атахтаах доҕоро Мойбор эрэйдээх суох буолуо. Баччаҕа кини арҕаҕын аттыгар сылдьааччы. Билигин үүтээн иһигэр уһуктубат уутунан утуйа сыттаҕа. Оҕонньорбут түөһэйбит, адьырҕа кыылы киһилии бочуоттаан үүтээнин иһигэр көмпүт диэн сурах ыыппыттар. Сорохтор оҕонньортон кэлэйбит курдук тутталлар. Дьиҥэ, дьоннор Кыыллары кыыллар эрэ курдук саныыллара тугун баҕас хомолтолооҕой. Кыыллар биһиги аччыгый бырааттарбыт эбээт. Буркун итини сүрэҕинэн өйдөөбүт араатта. Онтон бэттэх бэйэтин киһи курдук сананар. Буркун ити санаатыттан мичээрдээтэ. Андаатар өрөҕөтө истээх сэлиэччигин сиэбиттэн имиллибит кумааҕыны хостоото. Бу Өлөксөөн суруга. Хаста да аахпыта, билигин эмиэ ааҕыан баҕарда. Ачыкытын наҕыллык кэттэ уонна суругун ньилбэгэр ууран олорон ботугураан аахта. Доҕорум Буркун кырдьаҕас. Сурук ити маҥнайгы тылларын ааҕаат оҕонньор астыммыттыы мичээрдээтэ. Хор доҕорум диэбит. Эдэр киһи кырдьаҕас киһини кытта доҕордоһоро ордук истиҥ уонна долгутуулаах буолар эбит. Оҕонньор диэбэтэх ытыктабыллаахтык кырдьаҕас диэбэт диэбит эбээт. Ити эмиэ саныахха үчүгэй. Буркун суругу салгыы ааҕан барда. Эн соһуччу баран хаалбыккыттан улаханнык соһуйбутум, хомойбутум. Эйигин көрдөөн аэропорка киирэ сылдьыбытым, самолетунан көппүттэр испииһэктэригэр эн аатыҥ баарын билэн баран биирдэ уоскуйбутум. Итиннэ бэйэбин буруйданабын. Буркун ааҕарын тохтотто, оргууй үөһэ тыынна уонна ботугураата. Тукаам, Өлөксөөн, эн туох буруйдаах буолуоххунуй, хайабыт да буруйа суох. Мин ол күн баран хаалбытым хата үчүгэй, итинник түбэлтэҕэ туора киһи мэһэй буолар. Оҕонньор аас төбөтүн нөрүтэн олорбохтоото уонна салгыы аахта. Аҕабын буруйдуубун. Ол эрээри Аһынарым бэрт, төһөтүн да иһин төрөппүт аҕам. Манна даҕатан эттэххэ эн миигин аһыныгас буоларга үөрэттиҥ. Аан дойду эрэйин-муҥун дириҥник өйдүүр аһыныгас сүрэххэ биһиги Тыйыс үйэбит туохтааҕар да ордук наадыйарын мин дьэ өйдөөтүм. Буркун ити тыллары иккитэ аахта. Олус астыммыттыын астыммытын бэлиэтигэр бэл көхсүнэн этиппэхтээдэ. Сурук маннык түмүктэммит. Дьиҥэр мин аҕам куһаҕан киһи буолбатах. Кини курдук чараас тириилээх эрээри күүстээх санаата суох дьоннор бааллар. Оннук дьоннор бүдүрүйдэхтэринэ ким эрэ күүстээх илиитэ өрө тардыахтаах. Аҕам урукку алҕаһын көннөрүнэр суолга үктэннэ. Мин ийэбин кытта киниэхэ көмөлөһүөх тустаахпыт. Кистээбэккэ эттэххэ, аҕам иккиһин тиллибитин курдук саныыбын. Ийэм эрэйдээх эдэр сааһа иккиһин эргийбитин курдук саныыр. Онон биһиги дьиэ кэргэн дьоллоох буоларга эрэлбит эмиэ тилиннэ. Оҕонньор ити тыллары эмиэ иккитэ төхтөрүйэн аахта. Суругу ытыһынан имэрийбэхтээтэ, санаатыгар кинини кытта бииргэ тула барытын истинник ботугураата. Тула барыта истинник ботугураата. Оннук эрэ буоллун. Барахсаттар, дьоллоох буолун. Дьоллоох буол, Маайыстааным, дьоллоох буол оҕом, Өлөксөөн, дьоллоох буоллун эһиги аҕаҕыт. Буркун кубархай сирэйдээх киһини өйдөөн кэллэ. Эмиэ эрэйгэ түбэһэ сылдьаахтаабыт барахсан, ол миигин тулаайах оҕонньору хомоппута туох буолуой? Ол мин диэхтээн, мин аны кэлэн дьол көрдөһөрүм уурайдаҕа. Кэбис. Арыт мин даҕаны дьоллоох курдук сананабын. Билиҥҥэ диэри бар дьоммор уопсастыбаҕа туһалыы сылдьабын. Ол Дьол буолбакка тугуй, бу күннэргэ манна Өлөксөөн кэлиэхтээх, суругар инньэ диэбит, быйыл кыһын миигин кытта кыстыырга, бииргэ бултуурга быһаарыммыт. Кэбис, мин тулаайах соҕотох оҕонньор буолбатахпын, Буркун ити санаатыттан чэпчээтэ. Бай, ити ыраах туох ньирилэс тыаһа иһилиннэ? Трактор тыаһыгар майгылыыр. Трактор манна тоҕо кэлиэ эбитэй? Ээ, трактор эбит. Оо, аартык айаҕар мүлтүрүҥнээн киирдэ. Туох эрэ багдайбыты килэбэчигэһи тиэйиммит. Трактор өрө ньириһийэн бу тиийэн кэллэ. Кабинатыгар тракторист уолу кытта Өлөксөөн уонна Чылбыынап олороллор. Бу үөрүүнү били багдайан көстөөччү бульдозер эбит. Буркун күүппүт күндү доҕотторугар бүдүрүйэ-бүдүрүйэ тиэтэллик утары хаамта. Өлөксөөн кабинаттан ыстанан түстэ, оҕонньор кинини ыга кууста. Оо, оҕом, олус таҕынным. Мин эмиэ аҕынным. Ийэм кэһиитин ыыппыта. Оҕонньорго кыра чымыдааны туттаран кэбистэ. Буркун хапсамар чымыдааны арыйда. Маҥан соруочка, хаалтыс уонна били бэйэтин хара көстүүмэ. Эбиитин биир иһит шампанскай уурбут. Барытын кичэйэн суулаабыт. Буркун бачча сааһыгар диэри кимтэн да кэһии ыла илигэ. Үөрэн салҕалас буолла. Чылбыынап уоллаах оҕонньор истиҥ көрсүһүүлэриттэн туораттан олус үөрдэ. Көрсүһүү үөрүүтүгэр шампанскайы сибилигин аһа охсуохха. Буркун сөбүлэһэн төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Тракторист уол икки ыстакааны аҕала охсон биэрдэ. Чылбыына пүөрүйэх тарбахтарынан бытыылка бүөтүн тыастаахтык аста. Ыстакааннарга күүгэннээх шампанскайы кутуталаата. Буркун ыстакааны күн диэки көтөхтө. Оҕом Өлөксөөн баай тайҕаны бу айылҕа барахсаны мин курдук таптыырын туһугар Чылбыынап ыстакааныгар толору кутунна. Буркун Пудович ити бульдозеры көрөҕүн дуо? Эн урукку былааҥҥын олоххо киллэрээри ити тимир бухатыыры тиэйэн аҕаллыбыт. Ол мин туох былааннаах этибиний? Ити билиигэ хоруу былааннаах этим буолбаат. Бэтэрээҥҥи күөл уутун түһэрдэххэ бэртээхэй ходуһа тахсыа, сопхуос оттуур сир оҥостуо. Сатаммат. Бай, ол тоҕо? Көрбөккүн дуо, оҕонньор күөллэр диэки ыйда. Чылбыынап тугу да өйдөөбөккө күөллэри одууласта, буркун төбөтүн быһа илгиһиннэ. Хайдах тугу да өйдөөбөккүн, күөл ньууругар балыктар сэмсииллэр, күөллэр иккиһин тиллэн эрэллэр. Ити тимир бухатыыргын төттөрү тиэйэн киир. Чылбыынап оҕонньору утары этиэн тыла тахсыбата, тракторист суол кэтэҕин тарбанна. Таах сырыы тахсыбыт. Уолаттар солуурчаҕа бэрт түргэнник оргута оҕустулар, буркун кыра чымыдааны үүтээнин иһигэр киллэрэн былыр били эргэ бартыбыалын ыйыыр тоһоҕотугар тэйгэччи ыйаан кэбистэ. Ити саамай бочуоттаах миэстэ. Оҕонньор кэһиитэ үөрбүт күөнэх тиэргэҥҥэ тардыллыбыт остуолга чохчолуу кутулунна, Өлөксөөн ону олус минньигэһиргэтэн сиэтэ, Чылбыынап да хаалсыбата. Куруускаттан итии чэйи сыпсырыйа-сыпсырыйа манна тахсыбыт сүрүн соругун кэпсээтэ. Били браконьердар Улгумда күөлү эмиэ булбуттар. Кинилэргэ соһуччу ыалдьыттыыр санаалаахпыт. Буркун итини үөрэ иһиттэ. Айылҕа өстөөхтөрүн хараларыттан харбыыр уолдьаста. Эһигини кытта мин эмиэ барсыам. Бульдозердарын трактор прицебыттан түһэрэн бэйэтин туһугар эмиэ сатабылы эрэйэр эбит. Собуоттаан баран бэйэтин кэннинэн сыылларан икки суон былаах устун түһэрдилэр. Браконьердар хонуктарыгар тиийэрдии сибилигин тута барарга сүбэлэстилэр. Буркун кабинаҕа оттон Чылбыына Өлөксөөннүүн прицеп иһигэр олордулар. Улгумда күөл чугаһаабытын кэннэ трактордарын тохтоттулар, мантан антах сатыы бардылар. Мастар быыстарынан күөл урсуна дьиримнээтэ, күөлгэ түһэр үрэҕи икки сиринэн тимир сиэҥкэнэн быһыттаабыттар. Сиэккэнэн. Үрэҕи туора сүүстэн тахса миэтирдээх икки илими үппүттэр, дьэ дьиҥнээх адьырҕалар, кииһи эмиэ бултуур сурахтаахтара. Чылбыына абарбыттыы кигинэйдэ. Рюкзакка сүгэн кэлбит эрэһиинэ тыыларын үрдэрдилэр, иккилии буолан иккитэ кырынан үрэҕи туораатылар. Ол кэнниттэн Чылбыынап соҕотоҕун илими эһэ киирдэ. Маҥнайгы илими баһыттан субуйда, араас балык бөҕө иҥнибит, үксэ чыыр, быйыт, Эрэһиинэ тыы нэһиилэ уйарынан балыгы арааран баран Чылбыынап илими эстэ уонна тыаны былдьаста. Иккис илими эһээри Өлөксөөн киирдэ. Иккис илим үүтээн аннынааҕы тоҕойго үтүллүбүт. Илим быатын Өлөксөөн талахтан сүөрэн эрдэҕинэ үүтээнтэн саалаах киһи ыстанан таҕыста. Салгын харааччы сиэбит сирэйэ бытыгынан бүөлүү үүммүт, төбөтө тоҕо эрэ уот сиэбит дулҕатыгар майгылыыр. Дулҕа төбө суостаахтык бардьыгынаата. «Хара ыт, илими тыытыма, Сэрэн! Өлөксөөн соһуйан илим быатын төлө тутта. Буркун саалаах киһи диэки тиэтэллик хаамта. Чылбыынап тракторист уоллуун ууттан хостообут илимнэрин кытта астаһа турдулар. Саалаах киһини көрөөт Чылбыынап оҕонньор кэнниттэн батыста. Туохтан эрэ иҥнэн умса барда. Өлөксөөн соһуйбута ааста. Илим быатын холкутук сүөрэн барда. Быа ыйыллары баайыллыбыт быһыылаах дулҕа төбө иккиһин бардьыгынаата. «Хара ыт илими тыытыма диибин!» Буркун саалаах киһиэхэ ыга кэллэ. «Сааҕын бырах! Ити эн уолуҥ дуо? Уолгун буой, эбэтэр мин хара ыты! Мин уолум киһи! Мин уолум киһи! Хара ыт бу үүтээҥҥэ олордоҕо. Ыт бу баар!» Дулҕа төбө бардьыгынаат саанан Өлөксөөнү кыҥаата, Буркун саа уоһун түөһүнэн бүөлээтин кытта саа тыаһа бүтэҥитик тиҥ гынна. Оҕонньор түөһүн харбаммытынан күүстээх тыалтан силистиин түөрүллүбүт мастыы сууллан түстэ. Дулҕа төбө алдьархайы оҥорбутун дьэ өйдөөтө, саатын туппутунан даллайан турда. Чылбыынап сүүрэн тиийэн кини саатын былдьыы сатаата, дулҕа төбө дьэ өйдөнөн Чылбыынабы ытаары саатын былдьаста. Тракторист уол сүүрэн кэлэн түҥнэри хатыйда, үүтээнтэн боҕурҕана уола сүүрэн таҕыста, хаан билик буолан охто сытар оҕонньору көрөөт, былыргы аҕатын курдук көөҕүнээтэ. Түү сирэй алдьархайы оҥорбуккун. Манна бэйэҥ эппиэттиҥ. Мин туох да буруйум суох. Үрэх кытылыттан Өлөксөөн сүүрэн кэллэ. Түөһүттэн кыа хаанын тыргыалыы сытар буркуну көрөөт, тэмтээкэйдээн ылла оҕонньор иннигэр сөһүргэстии түстэ. Түү сирэйи чыбыынаптаах чылбыынаптаах икки илиитин кэдэрги туттулар, ол баҕайы ытыах курдук сирэйим эрбэҥнээтэ. Хара сорум эбит, үйэлээх сааспар хаайыттан тахсыбат дьылҕалаах эбиппин. Үс эрэ ый буолла аҕыс сыл олорон тахсыбытым. Бу тыытылба кутуругар сөрөөн манныкка тиэртэҕэ. Бэйэҥ буруйгун миэхэ көлбөрүтээри гынаҕын дуо? Тохтуур инигин түү сирэй. Бу сырыыга баҕас баскын хатарыахтара. Тыытылба охсуох курдук түү сирэйгэ ынан кэллэ. Түү сирэй кэдэрис гынаат төлө мөҥө сатаата, тыытылбаны сирэйгэ силлээтэ. Тыытылба сирэйин ырбааҕытын сиэҕинэ хотунна. Табаарыстар, боротокуолга бу быһыытын эмиэ киллэрээриҥ, ыстатыйатыгар ыстатыйа биллиэ. Бэйим кинини бэйэм кэлгийиэм. Боротокуолгутугар бу дьиккэри тутарга көмөлөспүппүн хайаан да ыйаарыҥ. Тыытылба түү сирэйи үүтээн эркинигэр тоһоҕоҕо иилиллэн турар муҥха быатынан кэлгийдэ. Түү сирэй хабырына-хабырына туран биэрдэ. 17. Трактор ыардык ынчыктыы-ынчыктыы үрдүк өтөх томтоҕор оройугар дабайан таҕыста. Тэллэх лабаатыттан нуоҕайыгар диэри саһарбыт сэбирдэҕинэн санньырдык таҥныбыт аар хатыҥ аттыгар тиийэн тохтоото. Хатыҥ күлүгэр дириҥ иин хаһыллыбыт. Трактор прицебыгар бүрүөһүнэ суох мас хоруоп кылбайар. Хоруобу үс киһи көтөҕөн ылан иин кытыытыгар эндир мастарга сэрэнэн уурдулар. Саҥа устуруустаммыт бэс мас хоруопка Буркун оҕонньор быар куустан сытаахтыыр. Били тыыннааҕар харыстаан кэппэтэх мааны хара көстүүмүн дьэ кэппит. Маайыстаанын бэлэҕин, маҕан сорочканы эмиэ кэппит, хаалтыс бааммыт, маннык үлүгэр киэргэммититтэн кыбыстыбыт курдук. Били олус күндүтүк саныыр эргэ бартыбыалын сыттанан сытаахтыыр. Оҕонньор баттаҕа өр долгуннуран баран саҥардыыҥҥыта чуумпурбут улахан күөл кытылын күүгэнин санатар. Маайыстааныгар күүлэйдии бараары киэргэнэн баран, хараҕын быһа симэн тугу эрэ толкуйдуу ыһытар курдук. Өр сыл устатыгар таптаабыт күндү дьахтарын хайдах көрсүөн саныы сытара дуу. Кинини тиһэх суолугар атаарааччы үс киһи төбөлөрүн нөрүтэн ыар аһыыга баттатан тураллар. Аар хатыҥ уонна тойон сэргэ эмиэ сөҥнүк күлүгүрэн санаарҕаан тураллар. Чылбыынап көхсүн этиппэхтээт, бүтэҥитик саҥаран барда. Буркун оҕонньоор, эн төрөөбүт айылҕан амарах тыынын уонна муудараһын эккэр-хааҥҥар, сүрэххэр-дууһаҕар иҥэриммит сэдэх дьоннортон биирдэстэрэ этиҥ. Киһи барахсан сир ханнык да чуумпу түбэтигэр ыраас, чэбэр, аламаҕай сулус буолан чаҕылыйар кыахтааҕын бэйэҥ бүтүн олоххунан көрдөрдүҥ. Ити иһин эйиэхэ бар дьонуҥ аатыттан сүгүрүйэбин. Оҕонньорго им-дьимник сүгүрүйдэ, оҕонньор тымныы сүүһүттэн убураан ылла. Өлөксөөн хараҕын уута иэдэһинэн быыстала суох субуруйар, куолаһа титирэстии-титирэстии эттэ. Мин кырдьаҕас доҕорум, эн миигин саа уоһуттан түөскүнэн бүөлээтиҥ. Миэхэ олоҕу бэлэхтээтиҥ, оттон бэйэҥ мин эйигин төрөппүт аҕабынааҕар күндүтүк өйдүү-саныы сылдьыам. Олоҕум устата эн курдук буоларга дьулуһуом. Бары албыны, сидьиҥи эн курдук абааһы көрүөм. Миэхэ эрэн. Өлөксөөн көмөгөйүн туох эрэ бүөлүүргэ дылы гынна, тохтуу түһээт иккиһин чиҥэтэн эттэ. Миэхэ эрэн. Тракторист уол тугу да эппэккэ буркуҥҥа сүгүрүйдэ. Хоруоп хаппаан сабыахтарын аҕай иннинэ аар хатыҥтан соҕотох саһархай сэбирдэх санньыардык тэлээрэн буркун түөһүгэр түстэ. Оҕонньор көһүйбүт түөһүгэр кыһыл көмүс мэтээл буолан үйэлээх сааска хатаннаҕа. Үс киһи хоруобу санньыардык дьиппиэр ииҥҥэ түһэрдилэр. Үс киһи үс ытыс буору хоруоп үрдүгэр бырахтылар. Үс киһи үс тимир күрдьэҕи ыллылар. Аар хатыҥ тойон сэргэ уонна буркун оҕонньор уҥуоҕа. Бу эргэ өтөххө үс нүһэр, үс чуумпу өйдөбүл үйэлээх сааска хаалыахтара буоллаҕа. Уолбар үйэлээх саас тухары ытык харабыл буолуом диирдии саһарбыт ытык хатыҥ амарахтык санньыардык суугунуур. Эрэллээх иччибин өлөрбүт сиэхситтэри хаһан да бырастыы гыныам суоҕа диирдии тойон сэргэ тайыстык дьиппиэрдик лүҥкүрэр. Көрүҥ эрэ, тракторист өтөх саҕатын диэки ыйда. Үрдүк тиит чыпчаалыгар хара улар хантан эрэ көтөн кэлэн олордо. Баай хара тыа саамай маанылаах былыргы көтөрө буолан билинэрдии хобургуу-хобургуу улуутук чоноччу тутунна. Ытык оҕонньорбутун кытта ити Байанай кырдьаҕас бэйэтинэн хара улар буолан бырастыылаһар, Чылбыынап итэҕэтиилээхтик ботугураата. Ити тыллара кырдьыктааҕын бигэргэтэрдии хара улар хообургуу-хобургуу иин диэки хайыста, төгүрүк харахтара хара уутун төгүрүк таммаҕыныы дьэрэлистилэр. Эмискэ өрө көтөн күөдэллэннэ, киирэр күн диэки куһугуруу турда. Тыа төбөтө үөһээ тыынардыы суугунаан ылла. Ити Байанай кырдьаҕас былыргы ырыатын ыллыыр. Дьээ бу, дьээ бу, ити ырыаны ким салгыай? Чуумпу эргэ өтөххө тугу эрэ дириҥи, ырааҕы санаан үс киһи сэргэстэһэн тураллар. Эпилог Түүн үөһэ им-дьим, үрдүк кырдал ыйдаҥаҕа кырдьаҕас киһи чанчыгыныы кыырыктыгар: «Оо, буркун оҕонньор!» ботугуруур саҥа иһилиннэ. Тыа хараара тунаарар саҕатыттан ким эрэ күлүк курдук үөмэн кэллэ, аар хатыҥ маҥан туоһун имэрийбэхтээтэ, сэргэҕэ саннынан өйөнөн турбахтаата. Онтон саҥа хаһыллыбыт иин иннигэр чугаһаата, чугурус гынаат тохтоото. Ээ, били оҕонньор үөлээннээҕэ, баай Байанай эбит, өр сылларга доҕордоспут күндү киһитиниин ким да туох да көрбөтүгэр-истибэтигэр бүччүмҥэ, бүөмҥэ бырастыылаһа кэллэҕэ. Оо, буркун оҕонньор, эйигинэ суох миэхэ олус чуҥкук буолуо. Байанай ынчыктыыр курдук истиҥник саҥа аллайда, мыччыстыбыт иэдэһинэн харах уута субуруйда, дьикти баҕайытык дьэрэлийэн иин буоругар түстэ. Тугун дьиктитэ, Иин хара буора түгэҕиттэн көҕөрө сырдаан барда уонна туман курдук долгуйбахтаата. Тыый, иин буора ыраас уулаах көлүйэ ньуурун санатта. Кини түгэҕэр Буркун оҕонньор холкутук, быар куустан сытара көһүннэ. Буркун үөлээннээҕин Байанай кырдьаҕаһы көрөөт чуумпутук мичээрдээтэ. Байанай кырдьаҕаас, тугун тылай, эн бу сир үрдүгэр куруук баар буолуохтааххын. Эн бу сир үрдүттэн букатын барарыҥ букатын сатаммат. Бай, ол тоҕо? Эн суох буоллаххына сир үрдүгэр дьиҥнээх кэрэ, дьиҥнээх амарах үтүө санаа суох буолуо. Оччоҕо бу сир үрдүгэр олох олорон да диэхтээн, олус хобдох, олус чуҥкук буолуо. Буркун оҕонньор этэриҥ эттээҕиҥ да тоҕо эрэ бу хара тыаҕа кутум-сүрүм тохтообот буолаары гынна. Аны эн курдук барахсаны кытта көрсөрүм биллибэт. Атыттар бары хайдахтар эрэ, хайдахтар эрэ. Кэбис, инньэ диэмэ. Сир үрдүгэр мин доҕотторум хааллылар. Өлөксөөн, Чылбыынаап. Кинилэр эйигин доҕордоһуохтара. Оо, ким билэр. Үйэ уларыйара түргэнэ бэрт. Икки атахтаахтар адьас атын буолан иһэллэр. Кинилэртэн мин куттанабын, дьиксинэбин. Кистээбэккэ эттэххэ ардыгар кэлэйэбин. Бэл, олорор бөһүөлэктэрин аттынааҕы кэрэ тыаны кэрдэн кэбиһэллэр. Куораттар тустарынан этэ да барыллыбат, барытын бөх-сыыс оҥороллор. Бэл, кыратык сылдьан, сынньанан ааспыт сирдэрин кэбилииллэр. Оттон уһуннук олохсуйбут сирдэрин Хомойуох иһин ити баар суол. Ол эрээри икки атах сүрэҕин, өйүн хараҕа сотору аһыллыа, айбыт айылҕаны кэбилээһин олорор мутугун кэрдинии буоларын өйдүө. Дьэ хоппотум, кинилэри өйдөтө сатаан тыл бөҕө этиллэр. Ол тыл-өс дорҕооно бэл утуйа сытар эһэкээн арҕаҕын түгэҕэр тиийэ дуораһыйар. Хата ону икки атахтаахтар сорохторо төрүт истибэттэр быһыылаах. Хомойуох иһин икки атахтаахтар ортолоругар кыыллааҕар адьырҕалар бааллар. Ол аата бу сир үрдүгэр мин сатаан сылдьыбаппар тиийдэҕим. Кэбис-кэбис санааҕын түһэримэ. Эн ити Өлөксөөн курдук ыччаттарга күн аайы айылҕа алыптаах былыргы ырыатын ыллаа. Ол ырыа кинилэр сүрэхтэригэр үтүөнү уһугуннарыа. Эһиги икки атахтар айылҕаттан эрэ ылан, айылҕаттан эрэ аһаан-таҥнан олороҕут. Онон айылҕаны алдьаппакка, хоро таспакка олоххутун оҥостунар кыаххыт суох. Онон мин Байанай кырдьаҕас элбэх хобдох тыллары этиэх эбит да, хайа муҥун дьэ холкутугар түһэ сытар үөлээннээҕин долгутуон баҕарбата ах барда. Буркун тугу эрэ түгэхтээҕи ырааҕы толкуйдуурдуу сөҥ түһэн сытта. Ый былыт быыһыгар саста, тыа күлүгүрэ хараарда, түүн үөһэ, им-дьим, тыа саҕатыттан түөрт атахтаах хара күлүк аа-дьуо хааман күдүйэн кэлэн Байанай аттыгар тохтоото. Кини хараҕа тыыннаах кыыл хараҕынааҕар атыннык тымныытык чоҕулуйар. Силлибит кулгаах эн кэллиҥ дуу? Буркун саҥата сир түгэҕиттэн бүтэҥитик эрээри амарахтык иһилиннэ. Эйигин кытта бырастыылаһа кэллим. Эн миэхэ туох да куһаҕаны оҥорботуҥ. Ол эрээри икки атахтаахтар сорохторун абааһы көрөбүн. Кинилэр уоту ыытаннар, хара тыа хара сымаланан ытаабыта, хара сут буолбута. Мин аччыктаан торҕоннообутум, тыыным харааран биир туора хараҕы силлибит кулгаах киэр хайыста. Тыа саҕатыттан аны уһун дыраҕар атахтаа иккис күлүк хааман кэллэ. Били искэ ыттаран сэниэтэ эстэн хаана баран, бөрөлөргө сиэппит түөрт саастаах эдэркээн тайах эрэйдээх эбит. Буркун оҕонньоор, мин эмиэ бырастыылаһа кэллим. Арай, арай аар тайҕабын ахтарым бэрт. Мин иһим түгэҕин сытыы буулдьа супту сүүрбэтэҕэ буоллар, ардай аһыылаахтар миигин тырыта-хайыта тыытыахтар суох этэ. Ол аччык бөрөлөр мин сүрэхтээх быарбын кирдиргэччи кирэр тыастара мин кулгаахпар билигин даҕаны ынырыктык иһиллэр. Мин көмүллэммит уҥуоҕум сэмнэҕин Ийэм эрэйдээх көрбөтөҕө үчүгэй. Тыа төбөтүнэн сытыы кынат тыаһа сирдиргээтэ. Бай, кынаттаах хардааччыта кыырт мохсоҕол эбит. Хараҕа иччитэ суоҕунан эрилийдэр даҕаны улуутук чыначчы туттар. Буркун оҕонньор миигин өйдүүр инигин, били соһо хайа сирэйигэр саас аайы сымыыт баттыыр этим. Түү мээчик саҕа биэбэкэлэрбин көрө-көрө ийэ уулуу улуу үөрүүтүнэн үөрэрим. Ону баара хотой ороспуонньук биир оҕобун уоран кытаахтаан истэҕинэ мин кинини ийэ уордаах дьүүлүнэн дьүүллээбитим. Бэйэм кинини кытта бииргэ. Өйдүүбүн, эн көмүс уҥуоххун мин көтөхпүтүм. Ити иһин эйиэхэ махтанабын. Тыа саҕатыттан эмиэ түөрт атахтаах күлүк уунаҥнаан кэллэ. Мойбор, Мойбор эрэйдээх. Иин аттыгар кэлээт чугурус гынна, баппаҕайынан хараҕын уутун киһи курдук туора-маары соттуммахтаата, кырдьаҕас киһилии көхсүн этиппэхтээтэ. Оо, доҕорум Мойбор, мин эйигин харыстыы, хараһыйа сатаабытым. Ол кыаллыбатаҕа. Онтон олус хомойобун. Мин эйигин бэйэм түөспүнэн бүөлээбэтэхпиттэн эмиэ олус хомойобун. Икки доҕордуулар дириҥник үөһээ тыыннылар. Тыа саҕатыгар кыһыл чох курдуктар, уоттаах чолбон курдуктар чоҕулустулар. Ити буркуну кытта бырастыылаһа кэлбит тыа тыыннаах көтөрдөрө уонна кыыллара эбиттэр. Буркун оҕонньор көр эрэ Байанай чуордук саҥа аллайаат тыа саҕатын диэки ыйда. Тыа саҕатыгар лабаа быыһын аайыттан чөҥөчөк кэннин аайыттан араҕас, күөх, кыһыл уоттаах харахтар чоҕулуһаллар. Көрөбүн, көрөбүн. Мин доҕотторум элбэх эбиттэр. Ити аата, ити аата. Буркун үөрбүт саҥата үрдүк кырдал үрдүнэн иһилиннэ. Былыт быыһыттан ый тыкта, соҥуоран, санаарҕаан турбут аар хатыҥ уонна сэмэй сэргэ күлүмнүү, сырдыы түстүлэр.